Үһүс олук. Далла ураһа. Аартык бэлэҕэ. Тунах ыйа туругуран турара, ойуулаах от-мас иччилэрэ, оторой-моторой уолаттара, чэчик оттоох хонуу ымыылара эмдэй-сэмдэй кыргыттары сиэттиһэн, сэнньэлиһэн тахсаннар, ырыаһыт чыычаахтардыын, алаас сыһыы, алар хонуу аайы үөрүү-көтүү тэрийбиттэрэ үҥкүү-битии таппыттара. Иэйэхситтээх илин халлаан иититтэн итии салгын илгийбитэ, иэнигийбит итир былыттан илгэлээх самыыр ибиирбитэ, хонуу ото хобугунаһа-хобугунаһа хойдубута, сыһыы ото сыыгыныы-сыыгыныы тахсыбыта. Аҥаат-муҥаат алаастара алаҕархаан тэлэгэркээн сир симэҕинэн арда суох ыга аспыттара. Ол оннук аан чэлбэр айгыр-силик айылҕа барахсан муҥутаан турдаҕына, силигин ситэн силигилээн эрдэҕинэ дьоллоох эбэ Туймаада хотун аҕа баһылыга Тыгын Дархан тунах ыйын биир бастыҥ күнүгэр дьонун-сэргэтин мунньан хоту Ытык Хайа диэки айаннаабыта. Былыыр-былыр бу дойдуга киһи-сүөһү олохсуйа илигинэ Ытык Хайа тумсугар аҕыс салаалаах аал луук мас аннынан баҕах ааллаах Көпсө сэтиилээх Омоҕой баай дьоно аймалаһан ааһан истэхтэринэ, бэдэр бэргэһэлээх киис саҕынньахтаах дойду иччитэ бэйэтинэн хотун дьахтар үтүөтэ буолан мөлбөйөн тахсан туран, «Манна тохтоон олохсуйуҥ, кэтит тиэргэннэ тэрийиҥ, унаар буруотун уһаарыҥ, киһи-сүөһү буолуҥ» диэн уруйдаан ыҥыра хаалларбыта эбитэ үһү. Кэнники урааҥхай сахалар бу дойдуну дуга олохсуйан бараннар, хоту Ытык Хайа анныгар биир сүдү хайа хапчаанын буланнар, ол онно төрүттэрин Омоҕойдоох Эллэйи уҥуох туппуттара. Урааҥхай саха удьуордара күннээх Күөрээйигэ, саргылаах Сайсарыга Ытык Күөлгэ тарҕанан олохсуйдаллар даҕаны, өбүгэлэр көмүллүбүт ытык уҥуохтара кэлиҥҥи дьонтон ким даҕаны күн өттүнэн күөйэ хаампат сирдэрэ буола турбута. Ол ону бүгүн Тыгын Дархан кэстэ, Аартык бэлэҕэ диэн ааттаан дьонун субу үүрэн аҕаллаҕа, аал уот оттулунна, өҥнөөх сүөһү өлөрүлүннэ, Одуну ойуун бэрт улахан суолга кыырарыгар кэтэр кылырҕас бытырыыстаах алтан күннээх ыйдаах ойуунун таҥаһын кэтэн, түөрт баттыктаах түөлбэ хаан дүҥүрүн тутан, кулугуруу оонньуур кулан былаайаҕын ылан, тыстаах баттахтаах хардаҥ эһэ тириитигэр оҥостон олорон, аман өс киэнэ алыһа буолаарай диэн, ылыннарыылаах тыл киэнэ ыпсарыылааҕа буолаарай диэн этэн эҥсэлитэн, кутуран кулуһутан барбыта. Үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт урааҥхай, уон улуу ууһун ууһаппыт тэниппит улуу төрүттэрбит Омоҕой оҕонньор, Эллэй Боотур өбүгэлэрбит. Урукку өттүгүтүгэр өттүгэр үс күрүө бараа күлүккүтүн күн өттүнэн күөйэ хаампыт аньыыбыт суоҕа. Дьэ, бу урааҥхай бииһэ ууһаатын тэнийдин, уруккутун курдук улуу будун буоллун диэн, саха аймах саргыланнын диэн, сайда-үүнэ турдун диэн тоҕус тоҕойдоох дорҕоон суол хааны тобулар күммүт үүннэ. Аҕыс хараҕалаах аартык хаан ийэни арыйар кэммит кэллэ, алгыы тамалыйа хаалыҥ. 44 түллэр түүнүгүрбүт түбэлэр түптүрдэрин түннүктэрин төлөрүттэрбит диэн, уон улуу уустара унньуурбут олохторун уһугуннардарбыт диэн айаннаан эрэбит. Аҕыс хараҕалаах арҕаан айан суол тоҕус тоҕойдоох дорҕоон суол хаан иччитэ хотон хатан суодьуйа тойон иһэбит. Аартык иччилэрэ ап салбаныкылар, суол иччилэрэ обот чупчуйдар, Кирбии иччилэрэ киэлит дьаҥсахтар, тумул иччилэрэ уот чупчурукулар, хайа иччилэрэ хайа дапсыырдар диэн таҥсыйдаҕым буоллун. Ол кэннэ ойуун 12 сиэл бырахпыта, дьөлөккөй хамыйаҕынан кымыс аспыта. Кытыппыт кымыһа, туҥуйбут тунала, араҕаспыт асхала, аспыт үрдэ, айылгыбыт бастыҥа ахтан-санаан, аан уораан, айахтаан аһарар күммүт буолла. Аҕыс хаттыгастаах аартык иэнэ аһаҥ кулуҥ тоҕус тоҕойдоох дорҕоон суох хааны тобулан кулуҥ. Одуну ойуун алгыс тылларын этэн бүтэн олбоҕуттан турарын кытта өбүгэлэр сытар күтүр дириҥ хаспахтарын түгэҕиттэн эмискэ тыас бөҕө дэлби барбыта саталаах саҥа иччитэ аан талҕа холорук сулбу көтөн тахсан бастаан хаппыт оту-маһы халлааҥҥа диэри эрийэн бухатыыр киһи моҕол ураһатын саҕа буола улаатан хоту ытык хайа түөһүгэр тайанан турбахтаабыта, ол онтон хайа түөһүттэн тэбинээт улуу эбэ илиҥҥи халаатын эрийэ күүгүнэтэн барыахтаах аартыктарын диэки инникилээн түһэ турбута. Ону көрөн турбут дьон бука бары «Уруй, уруй, аартык аһылынна, уруй туску улаатта» диэн хаһыытаспыттара. Баҕах аал Урааҥхай сахалар көмүскэлэрин уутун курдук көрөн харайан илдьэ испит суруктаах таастарын улуу эбэ дириҥ уораҕайыгар мүччү тутуохтарыттан ыла, Кырдьаҕастартан ыччаттарга бэриллэн испит хохолҕолор кэрэһилииллэринэн, кинилэр аттанан, атыырданан, ынахтанан оҕустанан баҕа хаалларга олорон модьу көпсөлөргө тиэйинэн, көйөргөн хамылла ойуун сүбэтинэн Улуу Эбэ аата-ахсаана суох үүнүүлээх үгүс өҥ хочолорунан саба халыйан киирэн тэнийэн испиттэр. Үс үөстээх Улуу Эбэ икки өттүттэн тэнийэн нэлэһийэн сытар эҥсиллэр эҥсиэли дьоллоох Туймаада Иэйэхсиктээх Эркээни үтүөкэннээх хочолоругар олохсуйбут урааҥхай сахалар кини кэтит тиэнин уһаты-туора өрө-таҥнары сыыйбахтаатылар ини, сыыйбахтаабатылар ини. Элбэх таһаҕастаах көс дьон буоллахтарына Улуу Эбэни баҕа хаалынан көпсөнөн туорууллара. Соҕотох киһи көннөрү да тыынан иҥнибэт буолара. Аакка киирбит түргэн сырыылаах тирэх тыыларга олордон сэрэх киһи Тыгын үс эр бэрдин дьону-сэргэни көрдөрө инники ыыппыта, ол дьон өрүһү туоруур охсон кутаа оттон бэлиэ биэрбиттэрэ. Түргэн сырыылаах тирэх тыыны урааҥхай сахалар маннык оҥороллоро. Быһа холуйдахха икки былас уһуннаах, харыс кэриҥэ суон дүлүҥү талан ылан баран эрэпчилээн, чэгиэнэ хаалыар диэри тириэрдэллэр, ол кэнниттэн иккилии харыс кэриҥэ сиринэн үүттүүллэр уонна онно тыы ойоҕоһо түгэҕэ бачча халыҥнаах буолуохтаах диэн мас тоһоҕо саайаллар. Онтон ол тоһоҕо уһуктара быган тахсыар диэри кыһыаҕынан ийэтинэн кыһыйаллара. Тыы иһин хаһан бүтэрэн баран, эндир маска ууран туран уу кутан илитэллэрэ, илийбитин кэнниттэн маһынан тэптэрэллэрэ. Оччоҕо тыы быһыытын курдук тирэх мас тэнийэн улаатан кэлэрэ. Тумус өттө харыс кэтит буоллаҕына, икки киһи бултуур тэриллэрин кытары мэҥэстэр улахан тыыта тахсара. Маннык тыы хаптаһын тыыга холобура холобура суох аллаах буолара. Тыалга ордук үчүгэй этэ. Долгуннанан долгуҥҥа бырахтара сылдьара, ханнык баҕарар кэмҥэ иҥнибэккэ Улуу Эбэни туорууллара. Оттон баҕа хаал оҥоһуута букатын атын буолара. Арыыта хатарыллыбыт, арыыга Арыыга хатарыллыбыт хас да бэс хаптаһыннарынан түгэхтээх, эккиннээн, мас тоһоҕолорунан тигэн оҥостоллоро. Ортотугар чараас сарыыны тиирэн, тыалга үрдэрэр гына баҕах туруораллара, ол иһин баҕах аал диэн ааттыыллара. Киниэхэ олорон ханнык да тыалтан-куустан куттаммакка, уонтан тахсалыы киһини эмиэ оччо сүөһүнү тиэйэллэрэ. Өрүс эҥэригэр олорор улахан аҕа уустара биирдии-иккилии эрэ баҕах ааллаах буолаллара. Тыгын Бороҕон дьуоттуларга тахсарыгар Дьөппөөн, Нөмүгү тойоттор аҕаларын ууһун ийэ сэптэрин уларсан, үс баҕа хаалынан уонна икки көпсөнөн айанныырга быһаарыммыта. Баҕа хаал биир эрдииһитэ Батас ким да булан көрбөх хаххатыгар хойуу үйэттэр быыстарыгар үрүҥ үйэнниин утарыта көрсөн турбуттара. Таптаһар дьоҥҥо таптал хаһан даҕаны бараммат. Этиллиэхтээх барыта хайдах даҕаны иһитэ этиллибэт. Арахсар санаа кинилэргэ букатын суоҕа. Батас бу баран эрэр айана кини бастакы мүччүргэннээх сырыыта этэ, онтон кини улаханнык саллара. Батас куруутун арай бу чараас чарааһынан чапчылыйбыт минньигэс-минньигэстик мичилийбит кыбы, кыбыстан кыыһа түһэр чараас субалаах харсар хаастаах чэмэлкэй кэрэ кыысчаан тэп-тэтэркэй уостарын ууруон эрэ баҕарара. Кини иирэ талах курдук имигэс, кулуһун курдук синньигэсчээн биилин кууһан баран бу күөх алардарынан бу Сир симэҕэ чэчик оттоох хонууларынан кэрийэ хаама сылдьыан саныыра. Орто Аан Ийэ дойдуга уһугунан дугуннаран усталаах туоратыгар урааҥхай саха барахсан бэйэтэ билэринэн тоҕо көтөр чыычаах курдук көҥүл босхо сылдьыбата эбитэ буолла. Уол оҕо ат кулун буорта дойдуга кэлэн баран саадаҕын үс төгүл курданан киһи хара буолар дииллэр. Үрүҥ үйэн сыста түһэн уолун өһөс хара баттаҕын имэрийэ-имэрийэ уураабыта ыһыллаабыта. Бу эн бастакы сырыыҥ буоллаҕа. Илин атаҕыҥ ибили көрбөтүн, кэлин атаҕыҥ кэбири билбэтин, охтоохтон охтума, саалаахтан самныма, уоттаах харахтаах утары көрбөтөн татаар тыллаах таба эппэтин, алгыс баһа сыаланнын, уруй баһа улааттын. Кыыс ити тиһэх тылларын кэнниттэн күлүктүү үүммүт хойуу үөттэр быыстарынан чэпчэки-чэпчэкитик элэстэнэ турбута. Үс атастыылар Туймаада дьоно барыта долгуйан айдаарар түгэннэриттэн матыах бэйэлээхтэрэ буолуо дуо, ким хайа иннинэ кистээн кэлэн хоту Ытык Хайа хаспаҕар баар өбүгэлэр уҥуохтарын таһыгар саспыттара быданнаата. Кинилэр эмиэ ыраах айаҥҥа бэйэлэрин киһилэрин Дьэллиги атаарар баҕалаахтар. Дьэллик саҥа хаһан да көрбөтөх сирдэрин көрүөн баҕата олус этэ. Албан кырата бэрдэ төһө да чабынан тугу да тулуппаттар, ыраах айаҥҥа ычата чахчы тиийбэтэ. Оттон тойук улахан убайдара Чаллаайылаах курдук хайаатар даҕаны боотур буолар баҕалаах киһи бу сырыыга ийэтиттэн туттуммута. Ийэтэ Ньырбачаан улахан дьоннор ити тэриниилэрин таһыгар төһө даҕаны таарбатар адьас абааһы көрөрө. Улахан дьон мунньустан ыраах айанныыр мүччүргэннээх сырыыларыгар кыра оҕону ылбаттара биллэр, ол иһин дьэллик саһан барсыан эрэ сөбө. Кини хайдах эрэ гынан үгүс дьон араллааныгар балыйтаран биллибэккэ-көстүбэккэ көпсөлөргө тиэллибит туос түрбэлэр быыстарыгар кыбыллан, улуу эбэни туорааһын анараа эҥээрэ булара буоллар ханна үүрүөхтэрэй, илдьэ сылдьаллар эрэ тиийиэхтэрэ этэ дии саныыра. Оттон Дьэллик бэйэтин хапсаҕайынан ханнык даҕаны улахан киһиттэн итэҕэһинэн адьас ааҕыммата, уолаттар сүбэлэһэн киһилэрин тэрийии бөҕөнү тэрийбиттэрэ, тымныы түүннэргэ хаттык буолуо диэн Албан аҕастарын сарыы сонноруттан уоран аҕалбыта, тойук этэрбэс биэрбитэ, Дьэллик бэйэтэ хантан эрэ бадаҕа хоролор эргэ өтөхтөрүттэн тостубут батас булуммут этэ. Уолаттар дьонтон балачча тэйиччи тоҕоостоох кэми күүтэн чуҥнаан көрө сыппыттара. Одуну ойуун аартык алгыһын этэн бүппүтүн дэлбиргэ ыйаабытын кэнниттэн барааччылар аны атаарааччылары төбүрүөннээн олорон аһаабыттара, өлөрбүт сүөһүлэрин этин сиэбиттэрэ. Атастыылар манна эрэ кэлэн туос аччыктарын өйдөөннөр силлэрин быһан истыбыттара, киһилэрин өйүөтүн диэки ымсыырбыттыы көрөн ылбыттара. Ол эрээри эр дьон ааттаахтар бэйэ бодолорун тардынан иҥсэлэрин кыаммыттара, уолаттар кэтэспит санааларыгар айаҥҥа барааччылар уонна атаарааччылар олус уһуннук аһаан-сиэн чампалаабыттара. Чэллик ып-ыраас кумах кытылга бэлэмнэниллибит көпсөлөргө аллараа хайда биллибэккэ киирэн саһыан аттара саныы сыппыта. Кини бу өйдөөн, дьүүллээн көрдөҕүнэ хайдах даҕаны биллибэккэ-көстүбэккэ киириэ суох, арааһа уолаттар эрдэттэн оҥостубут суолларыгар ол биир улахан сыыһалара быһыылаах. Хайдах гыныахха, бары да мунчаарбыттара. Ол икки ардыгар улахан дьон аһаан-сиэн бүппүттэрэ, бары өрүс кытыытыгар тоҕо сууллан киирбиттэрэ. Итинтэн Ордук тоҕоостоох түгэн көстөрө биллибэт дии санаабыттара, үс атастыылар имнэниһэн кэбиһээт, дьэлликтэрэ саспыт аппатыттан ойон тахсан тугу да билбэтэх-көрбөтөх оонньуу сылдьар көрүҥү ылынан бөлөх дьоҥҥо барбыта. Тойуктаах Албан кини хайдах буоларын кэтэһэн сыппыттара. Кинилэр «Оо, бу уол тоҕо манна кэллэ» диэн хаһыытыы түһүөхтэрэ уонна үүрэн ыытыахтара диэн куттаммыттара. Хата, ону киниэхэ эрэ кыһаныа киһи суоҕа. Бары букатын сололоро суох сылдьаллара. Аалларга көпсөлөргө таһаҕас таһаллара, сорохтор кытылтан ааллары ууга анньаллара, сорохтор быаны туталлара, аттары сиэтэллэрэ, эрдэллэрэ, мэнээк сылдьар уолга болҕомтотун хатыах көстүбэт этэ. Дьэллик бастаан тиийэн кыһалҕата суох сис туттан, хайдах таһаҕас таһалларын көрөн турбахтаабыта, онтон тулуйбакка көмөлөспүтүнэн барбыта, ол сылдьан дьон хараҕа аралдьыйбытын кэмигэр түбэһиннэрэн тыаһа-ууһа суох көпсөҕө дьылыс гыммыта уонна ураһа туоһун түрбэлэрин быыһыгар киирэн саһан хаалбыта. Атастара хайдах буолан кыраҕытык кэтэһэ сытар тойуктаах чэпчээбиттии үөһэ тыыммыттара, киһилэрэ таһаҕас быыһыгар саһан барар кыахтаммыта. Ол икки ардыгар көпсөлөр ааллар бэлэм буолбуттара, эрдииһиттэр оннуларын булуммуттара, өрүс күүстээх сүүрүктээх сүрүн үөһүн көпсөлөрү холбонон аалынан эрдэн туоруохтаахтара. Онтон тыыларга, аалларга, көпсөлөргө холбоммут сүөһүлэр бэйэлэрэ харбыахтаахтара. Улуу эбэни урут даҕаны туоруур сүөһүлэр онно үөрүйэх этилэр. Бары-барыта бэлэм буолбута. Арай ол кэмҥэ кэнники көпсөттөн көҥдөй бас саҥата өрө баҕаарыйа түспүт. Доҕоттоор, хайа бу эмиэ киммит атаҕа түрбэ быыһыттан быган кэллэ? Һуу-һаа буолан бары үмүөрүһэ түспүттэрэ, туос түрбэлэр быыстарыттан саспыт дьэллиги атаҕыттан таҥнары хостоон таһаарбыттар. Дьэллик, били сатай уола дии! Тутук Баатыр ыга куттаммыт дьэллиги куобах курдук тэйгэччи өрө ыйаан кытылга таһааран иһэн саҥарбыта: «Бу саспытын, доҕоор, бу кимтэн бачча айылаах саһар буолаҕын?» Сиргэ дьэ туруоран баран ыйыппыта: «Суох, бэйэм», эрэ диэбитэ буруйдаах дьэллик. «Биһигини кытта барсааҥҥынаҕын дуо?» «Ээ» Тутук Сатайы дьөлө хаһыытаан ылбыта: «Көр бу, уолуҥ көпсөҕө киирэн саспыт!» Сатай уолун көрөн кыыһыран бабыгырыы түспүтэ, сибилигин бэрт сотору кини эмиэ уолун кэбин кэтиэхтээҕин хантан билиэй, үөдэт, үөдэт, эмиэ киһи тылын истибэтэх, моһуоратын көннөрөрүм буолуо, онтон тула турар дьоҥҥо туһаайан сордоох өһө суол төрөөн эрэйдээтэ, бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ таһыйбытым, син биир истибэт буоллаҕа диэбитэ, онтон эмиэ уолун диэки хайыспыта, оҕо оонньуута буолбатах, эр дьон сырыытыгар баран эрэбит, ону өйдүүгүн дуо бэдик, Бар, бэрт түргэнник дьиэҕэ эттэбин. Дьэллик иккистээн этиттэрэ барбатаҕа уолаттара саһан сытар аппаларыгар буут биэрбитэ. Тойуктаах ыксаабыттара чыпчахай кинилэр иэннэригэр даҕаны эмиэ ыаллыан сөбө. Туран саһа-саһа сүүрэн көҥүскэ түспүттэрэ. Дьолго ону ким да көрбөккө хаалбыта. Улаханы дьаһайбыт кыайбыт-хоппут курдук туттан айанныыр ол-бу татылҕатын сүгэн кыра холуочук сатай Тутук Баатырга тиийбитэ олус хоччоххой дьаһаллаах сэрии тойоно ону букатын сөбүлээбэтэҕэ. Суох эн барсыбаккын, ааспыт да сырыыга баран моһол буолбутум, сөп. Улахан төрүттээх пин оҥостон сатай өһүргэниэн сахсас гына түспүтэ, Тыгыҥҥа үҥсэ тиийбитэ. Тыгын даҕаны кинини өйөөбөтөҕө хата кырдьык сымыйа икки ардынан сүбэлээччи буолбута. Сатай манна бастаах-көстөөх эр киһи хаалбата, Онон түөлбэҕэ хаалар дьахталлары оҕолору харабыллаа, көр-иһит, атын уустар урдустара кэллэхтэринэ барыларын ньылбы үүрэн илдьиэхтэрэ. Сатай Тыгын ити тылларыттан мунаара быһыытыйбыта. Кырдьык даҕаны онно баран үтүөх-батаһыах сылдьыаҕынааҕар Майаҕатталаах урукку табыллыбатах сырыытын санатталлара чахчы. Манна Тыгын Дархан курдук тойомсуйара ордук буолаарай? Ити уолаттарга, дьахталларга баҕас тылбын иһитинэрэр инибин дии санаабыта. Киһи барахсан бэйэтин атын киһиттэн үрдүктүк сананнаҕына тосту даҕаны уларыйар, саҕахха баҕа хааллар, маҥхаҥныыр сарыы кынаттара көстүбүт көстүбэт буолалларын кытта сатай букатын атын киһи буола түспүтэ. Кытыыга хаалбыт оҕолору дьахталлары дьаһайбытынан үүртэлээбитинэн түрүтэлээбитин барбыта, бэйэтин чахчы Туймаада соҕотох тойонун тойонунан санаммыта. Кытылга киирбиттэр бука Кинитэ да суох дьиэ дьиэлэригэр тарҕаһыа эбиттэрэ буолуо да, суох, ону ол диэбэккэ сатай дьаһалымсыйдар, айдаана-куйдаана кытылы алары толорбута. Чахчы, тойон көрүҥүн ылынан дьонун барытын иннигэр үүртэлээн иһэн, сатай Тыгын этиитин кырдьыктанан атын урдуста кэлэллэриттэн дьиксинэн барбыта. Кини төбөтүгэр былыр тоҥ уустар Тыгын Дархан ийэтин уоран илдьэ барбыттарын туһунан сэһэн киирбитэ. Ол түбэлтэ маннык буолбуттаах. Оччолорго тоҥ уустар арҕааҥҥы, илиҥҥи тыалларынан мэнээктииллэрэ. Тыгын эһэтэ дойдуһа Тархан олус кырдьан алтан араҥаһыгар сытан тахсар буолбут кэмигэр биирдэ илиҥҥи тыаттан сылдьар тоҥ уус урдустара кэлэн кийиитин Тыгын ийэтин тутан ойох гынаары илдьэ барбыттар. Мунньан Дархан ол кэмҥэ ханна эрэ ыраах сэриилэһэ сылдьар суох кэм эбит. Дьахтары илдьибит тоҥ уустар Дьөппөн сиригэр тумуһахха үрэххэ тиийэн кини оһоҕостооҕун билэн хаалларан кэбиспиттэр. Ону сылгыһыттар булан дьиэтигэр аҕалан биэрбиттэр, онтон кэмэ кэрдиитэ ситэн, киниитэ оҕолоноро кэлбитигэр дойдуһа Дархан оҕонньор тоҥ уустан оҕолонноҕо дьэ үөһүн үөстээтэҕим диэн кыбдьырынан турбут. Онуоха эмээхсинэ улуу күтүөр ити курдук тыллаһыма, кинииппит мантан хат барбыта, онон биһиги оҕобут оҕото буолуохтаах диэн буойбут. Маны бары аймахтар сөбүлээннэр, кинииттэрин көрөн-истэн оҕоломмутугар уолугар Тыгын диэн аат биэрбиттэр үһү. Ол гынан баран дьахтар быыһанарыгар тулуйбакка бэйэтэ күн сириттэн матаахтаабыт. Ити сэһэни Сатай бэккэ диэн билэрэ, ол былдьаһыктаах кэмнэр төһө даҕаны ааспыттара быданнаатар өс киирбэх Сатай Туймаада ыаллара кинитэ суох сатамматтарыгар чахчы итэҕэйбитэ. Оттон дьахталлар Сатай айдааныгар бөрүкү кыһаллыбакка, ынахтарын биэлэрин ыы, титиик-титииктэригэр тарҕаспыттара. Туймаада саҥа тойоно дьонун наһаа салгытыаҕын хата күнүс эмиэ уохтаах кымыһыттан уймахтыы охсон, онтуката төбөтүгэр тахсан көбдьүөрэн иһэн сайыҥҥы күн кини убаан эрэр баттахтаах оройун дьөлө көрүүтэ бэрт сотору хойуу хатыҥнар күлүктэрин булан онно утуйан хам баран киһини-сүөһүнү сынньаппыта. Ат тыбыырбытыттан сатай утуйа сытан уһуктан олоро түспүтэ. Күн арҕаалаабыт, күлүк арыллан күн тыган дэлби тириппит этэ. Марҕа кэлэн тохтоон атыттан түһэн эрэрэ кини тиэтэйбэккэ атын көнтөһүн синньигэс хахыйахха баайан баран уутун хаммакка баттаҕа арбаллан олорор Сатайга чуо кэлбитэ, кыл дэйбииринэн бырдахтары сабыта охсо-охсо ыалын сирэйин хараҕын одууласпахтаабыта. Марҕа ириҥҥэ эҥэргэ тахсыспатаҕа, ким да кинини онно тахсыс даҕаны диэбэтэҕэ. Арай аҕата инньэ диэн тыл көтөҕүө эбитэ буолуо, ону баара кини эһэтин сүөһүтүн туһунан кыһыҥҥы кэпсэтии кэнниттэн дьонугар үктэнэ илигэ. Илиҥҥи тыаҕа тахсыспатаххын дуу? Марҕа туох дии санаан ыйыппытын Асатай сэрэйбэтэҕэ. Тахсыспатым дии, Тутук Баатыры кытта кэпсэтиини умнубатар даҕаны киһиргии охсон ылар санаа Сатайга бэйэтиттэн тутулуга суох киирэн тахсыбыта. Тахсыһан дьаһайсарым хааллаҕа. Сири-уоту, дьону-сэргэни үчүгэйдик билэр киһитэ суох эрэйдэнэ сылдьаллара дуу. Сатай саҥатыттан Марҕа бытыгын иһигэр мичээрдээбитэ, таһыгар ону биллэрбэтэҕэ. Манна түс-бас дьон суох, онон дьоҥҥун сүөһүгүн көр, иһит диэн хааллардылар. Баҕар, тоҥ устар кэлиэхтэрин сөп. Сөпкө дьаһайбыттар. Хайа аны хоролоруҥ да абааһылара тахсан кэлиэхтэрэ. Бу сырыыга Марҕа биллэр гына үгэргээбитэ. Ол эрээри киһитэ ону өйдөөбөтөх ойон турбута. Ама хайа үлүгэрэй? Оонньоон оонньоо этэбин, бу да киһи тугун кэнэнэй? Дьабыннарыгар көппүттэрэ ыраатта ини. Ол ханна? Салгын куттара салгын буоллахтара, буор куттара буор буоллахтара, оттон ийэ куттара ийэ сирдэригэр бардахтара. Итини аны аны аныаха диэри билбэккин дуо? Кыра оҕо даҕаны билэрин алҕас ыйытан кэбиһэн сатай киһи эрэ буоллар кыбыстан саҥата суох барбыта. Марҕа кута ыстана сыспыт ыалын аттыгар олорбута. Дьэ, доҕоор, мин эйигин кытта кэпсэтээри кэллим. Сатай бу дуоспуруннаах киһини көрөөтүн уйатыгар уу киирбитэ бүгүһүн Марҕаҕа саҥа хотону тулуппакка тутан ынахтарын эмис тот сыл таһаарыах буолан тылын биэрэн чабыланан баран саас тиийэн чалбахха охторон улахан буруйдаах сылдьара. Онон ол куһаҕан кэпсэтиини арыый уталытардыы туран чэпчэкилэнэ ыраах тыаҕа баран балачча буолан кэлбитэ. Туох туһунан кэпсэтээри гынаҕын? Сатай туох баар эр санаатын киллэрэн, киһитин аттыгар кэлэн олорбута. Хотон, ынах туһунан. Суох, суох, аны хаһааска ылбаппын. Оччоҕо өлөрбүт ынахтаргын хайдах төлүөм дии саныыгын? Марха саҥата кытааппыта. Ынахтарыҥ оннугар сылгыларбыттан биэрэбин. Суох, мин ынахтан атыны ылбат киһибин. Сылгы ынахтан туох куһаҕаннааҕый көрүүнү-харайыыны көрдүөбэтинэн ордук эбээт. Бачча кырдьыахха диэри кыраны да билбэтиҥ эчи сүрүн. Сылгы диэн биир дьыл хаарын хаһыҥа. Онтон ынах сүөһү эрэл, кинини сүрэҕэлдьээбэккэ көр эрэ. Сылгы өҥ кэмҥэ кини үөскүүрүгэр сөптөөх эрэ дьылларга дэлэччи үөскүүр. Син биир куобах мэнээҕин курдук. Эмиэ да оннук сата сатай ыктаран олорор киһи сөбүлэһэ охсубута. Ол эрээри муус тоҥоттор уот курааннар кэллэхтэринэ биир сылынан эстэн хаалаллар. Буолуо. Мин билгэбинэн муус тоҥот суттар уот курааннар иһэллэр, оччоҕо сылгы сыһыылары сыһыыларга үрүҥ тунах курдук охтор күннэрэ күһэйиэхтэрэ. Сүүһүнэн сылгылаах муҥаат баайдар биир сылынан кураанах илиилэрин соттуохтара. Ол иһин мин ити оту дэлби хаһаанан ынах сүөһүнү элбэтэ сатыыбын. Ынах сүөһү оттоох буоллуҥ даҕаны туох да буолбат. Сөп буоллаҕа, Сатай уһуну-киэҥи өйдүү сатаабакка эмиэ сөбүлэһэригэр эрэ тиийбитэ. Быйыл эйиэхэ эмиэ сүөһү хаһааска биэрэбин, олору сыл таһаардаххына, быһаас чалбахха булаабыт сүөһүгүтүн аахсыбаппын. Марҕа тылыттан Сатай чэпсии түспүтэ, аны тугу салгыы этэрин чөрбөйөн иһиллэспитэ. Кини өскөтүн Сатай былырыын сүөһүлэрин кыайан сыл таһаарбатах буоллаҕына, быйыл хайдах сыл таһаарыа диэн саныыр буоллаҕай? Марҕа кырдьык мэнээк кэлбэтэх эбит, сүбэлээх кэлбит. Онтуката маннык буолан биэрбитэ. Сатай бэйэтигэр олороругар анаан туттубут балаҕанын тула өттүнэн хотонун кэҥэтинэ туттар, Быһата, ортотугар дьон олороллор, оттон ол тулатыгар сүөһүлэр долборуктара. Оһоххо оттуллубут уот сылааһа хотоҥҥо сүөһүлэргэ тиийэр, оттон сүөһүлэр сылаастара тыыннара дьиэни ититэр. Ол курдук дьиэҕэ үс өттүнэн долборук оҥордоххо, кыра да үлэнэн киһи балачча сүөһүнү кыстатыан сөп. Хайа уонна ынаххын тымныыга дьиэттэн тахсыбакка сылдьан көрөрүҥ-истэриҥ адьас субу дьукаахтаһан олорон ыарыйдаҕына, моһуогурдаҕына көмө-ама туохха тэҥнээх буолуой? Оччоҕуна көрөр сүөһүҥ хасааһа да элбиир, үлэтэ да чэпчии түһэр. Оҕуруктаах өйдөөх тус түс бас көрүҥнээх марҕа ылыннарыылаах тылыттан-өһүттэн сатай эгди буола түспүтэ. Кырдьык даҕаны, тоҕо итини эрдэ өйдөммөтөҕө бэрдэй. Атын сирдэргэ ол курдук дьиэлэри хотоннору оҥорбуттара быданнаата. Ол эрээри Сатай эмиэ муҥкуран ылбыта. Ону кини хайдах сатаан оҥоруой, туос салаҥа сыттаҕа дии. Марҕа ону сэрэйэ охсубута. Ону эн хайдах оҥороргуттан санаарҕаама, уус дьону булан ыытыам. Чэ, мин оччоҕо сөбүлэһэбин, Сатай кэпсэтии бүппүт бүттэҕэ диэн туураары гыммыта. Марҕа буоллаҕына турар санаата суоҕа. Сатай, мин аны биир этиилээхпин. Оччо хотоннонон тэринэн баран, онтуҥ иччитэх турара куһаҕана бэрт буолуо. Мин сүөһүбүн куруутун туруоруоҥ суоҕа буоллаҕа. Оччоҕо эн биһиги аймахпытыгар биир кырдьаҕас төрүттээх киһибит буоллаҕыҥ. Ол иһин былыргылыы ынахсыт тардан ала мылахсын хотунтан төрүөх көрдөһөн көрдөхпүтүнэ ынахсыт таттаран дуо? Соһуйума, Марха уоскуппута. Биһиги бу Хаҥалас ууһугар өтөрүнэн ынахсыт таттара иликпит уонна мин түүрбүнэн бүппүнэн улахан куһаҕан содуллаах суо дьыллар иһэллэр. Ону мин хайдах тэрийиэмий тугум да суох эбээт. Ээ, онтон эн куттаныма, соболоҥун мин бэйэм уйунум. Арай оннук буоллаҕына, эн сайылыккар ынахсыт таттарыахпыт. Марҕа тоҕо оннук буолуохтааҕын туһунан санаатын барытын Сатайга кэпсээбэтэҕэ. Толору тиэллибит баҕах аалларга эрдииһиттэр олохторун булуталаан олорон кытыыттан анньыммыттара, сонно тута сүүрүк хабан ылан ыарахан ааллары аргыый уһааран уһуннаран барбыта. Кинилэр кэннилэриттэн сүөһүлэр ууга курбар түспүттэрэ, өрүс сүөһүгэ устарга үөрүйэх ууһут этэ. Бэл ынахтар бүтэй тирии хааһахтыы тимирбэккэ устан дэгдэспиттэрэ, эрдии мастар күөрэҥнэспиттэрэ, кытыл тэйдэр тэйэн испитэ. Тыгын олорон иһэр ордук улахан баҕах аалын хаҥас сүүрүк охсор өттүгэр батас, харах харбастыын хотоҕойдуун харса суох эрдэллэрэ. Ол эрээри уол санаата сибилигин аҕай арахсыбыт, кинини сыыр үрдүгэр иирэлэр быыстарыттан кистээн көрөн турар кыысчаанын туһунан этэ. Сотору-сотору эрдииһиттэр ходьох гыныахтарыгар диэри Тыгын баргыытаан ылаттыыра. «Хаҥастар! Хото тардыҥ! Оҕустараары гынныбыт! Биитэр уҥалар олорумаҥ күүскэ тардыалаан биэриҥ!» диэн ордоотуура. Улуу өрүү сиэнэ кэтит этэ баҕа хааллар бытааннык дэгэһэ усталлара. Туймаада баһылыга тутан аҕалбыт уолугар кыыһын кэргэн биэрбэтэ буолуо, онуоха эбии мааны кыыһын Айталы Куону бороҕоттор дьадаҥы киһилэрэ ойох ылбыта. Хаҥаластар бу сырыыларыттан батас төлкөтө даҕаны улахан тутулуктаах буолуон сөп. Баҕах аал улахан үөс ортотугар киирбитэ, сүүрүк охсоро улааппыта, «Кытаатан эрдэн иһиҥ, кумахха оҕустараары гынныбыт!» Тыгын соруйара үксээбитэ, эрдииһиттэр тириппиттэрэ. Батас болҕомтотун эрдэригэр уурбута эрдэригэр уурбута. Кини улахан үөстэн чаҕыйар да буоллаҕа, санааҕа уу кырсыгар сыста түһэр баҕа хаал иэдэһиттэн улуу эбэ күндээрэр иэнэ устата-туората бүппэттик ырыы-ыраах килэйэрэ. Батас саҥа тутуллан киирдэҕин утаа биир күһүн өрүһү туоруубун диэн өлө сыспытын өйдөөн кэллэ. Олдьот уол көҥүлгэ, көҥүлэ күөйүллэн, илин эҥэргэ туораан дойдутугар күрүүргэ экчи сананан сананан сылдьар абалаах-саталаах сахтар этэ. Санаатын көөчүгэ буолбут олус баҕалаах илин саҕаҕы одуулуу, кытыы устун хаамыталыы сылдьан батас киниэхэ сөптөөх тыы турарын көрө биэрбитэ, куотарга оччо дьол тосхойбутун кэннэ киирэн олоро биэрээт, уҥуор кытыы туһа диэн устан сундулуппутунан барбыта. Тыы да аллааҕа, уол да дойдутугар тиийэ охсуон баҕата сүрдээҕэ. Уол төһө да кыаҕа тиийэринэн эрдинэ сатаатар, били бастаан чугас дии санаабыт үөһэ үөһэ ырааттар ыраатан испитэ. Кытылы кэллэр кэлбэтэҕэ сүүрүк охсоро диэн диэни ону туора тутары өрүскэ хаһан да устубатах тыа уола өйдөөбөтөх этэ. Кэмниэ кэнэҕэс уу, тыа, иирэ барылара силбэһэн хараҥанан бүрүллүүтэ уол дьэ кытыыны булбута. Ол эрээри ол тиксибит сирэ улахан арыы кытыла буолан биэрбитэ. Улуу өрүс сүрүн үөһэ аны да иннигэр кини тахсыбыт арыытын уҥа өттүнэн устан билгиһийэ сытара. Батас бэтэрээҥҥи кыра салааны туораабыт этэ, оттон улахан үөһү туоруурга сананан да көрөр табыллыбат гына тыал түспүтэ. Аны тыалы утары төннөр да кыаҕа мэлийбитэ. Уол кубус-кураанах талах арыыга соҕотоҕун хоммута. Тоҥор аччыктыыр муҥун кини манна билбитэ. Тыал уһуур кутталламмытыгар талах тоһуталаан кыракый элбэлээн дуома оҥорбута тохтообокко биир сиртэн супту үрэр тыалтан онно кини хорҕойбута, күрүүр санаалаах буолан быһах уонна чокуур таас ылбыта, инньэ гынан уот оттон иттэрэ. Аҕыйах күҥҥэ анаан аҕалбыт аһылыга төһө даҕаны кэмчилээтэр уһаабатаҕа бүппүтэ. Ким да кэлбэтэҕинэ хоргуйан өлөр куттала суоһаабыта. Арыы ортотугар уу олорон хаалар хотоолугар чычаас чалбах баара, онно тахсар балык ыамаларын бултаһа сатаабыта даҕаны таба туттарбат этилэр. Батас кыра сылдьан кини дьоно үөрэ ото аахта Сардаана куба аһылыга хомуйан кыһыҥҥыга хаһааналларын өйдүү биэрбитэ. Сайын унньуула силиһин хомуйан ону хатаран баран үлтү сынньан аска кутан сииллэрэ. Батас бу маҥан ыылаах амтаннаах үүнээйинэн аһылыктаммыта. Кэнники муммут уолга күүс кыах эстэн бастакы хоодуот санааларыттан туох да хаалбатаҕын кэннэ балыксыттар булан илдьэ тахсыбыттара. Ол онтон ыла Батас улаатыар диэри улуу эбэни толло көрөрө уурайбатаҕа. Ол да буоллар улуу өрүһү ханан ханнык үөстэринэн үөстэринэн киһи дэбигис туоруурун билэ-көрө сылдьыбыта. Бөрө оҕотун төһө даҕаны дьиэҕэ иитсин биир тыатын одуулуо. Батас бу сырыыга бэйэтигэр туох суолталаах баарын көтүппэккэ бэлиэтии көрөн иһэрэ. Улахан баҕах ааллар кыра тыылар курдук кыырпах арыыга тохтообокко алларанан ааһан хатыҥ тумуһахха тиийэн туттуммуттара уонна ол онно сүөкэммиттэрэ. Бороҕон дьуоттулар сугуннаах суоттуларын сирдэригэр этэҥҥэ үктэннибит курдук. Тыгын Дархан көһүйбүт атаҕын көннөрө кытыл устун хаамыталаан баатыйалаабыта эрдэ туораабыт боотурдар тойонноругар утары кэлбиттэрэ. Хайа бөтөстөөр, туох эмэ биллэр-көстөр Куйахтарын кэтэ охсубут кураахтаах сааларын саадахтарын сүкпүт боотурдар туох да биллибэт уу чуумпу дэспиттэрэ. Бороҕон дьуоттулар түһээн да баттаппакка олордохторуна тиийиһибит быһыылаах. Оннук буолуохтаах этэ. Одуну ойуун эдэр боотур өйөбүллээх кытыыга тахсан иһэн астыммыттыы саҥарбыта. Ол эрээри тула өттүгүт кыраҕатык кэтээҥ, Тыгын сэрэтэрин умнубатаҕа. Сугуннаах Суотту уолаттара Тэбэники сүүрүк, Иҥэрчэ, Тэбэр, Сигэнэй Боотур мантан чугас олохтоох буолуохтаахтар. Ол намнары Кыайан-хотон өрөгөй үрдүгэр сылдьар чолоҕордор санаалара модун, быһыылара-майгылара харса суох чобаа буолуоҕа, көрүстэххитинэ даҕаны аргыый наллаан кэпсэтээриҥ. Туймаада дьоно өрүс үрдүгэр хатыҥ тумуһахха хонон-өрөөн сытан сынньанан, аалларын көпсөллөрүн тыыларын аата-суола суох кыракый үрэх төрдүгэр таһааран баайталаан баран, нөҥүө күнүгэр астарын-үөллэрин иһиттэрин, ураһаларын ыҥыырдан, аттарын миинэн уһун үрбэни иннилэригэр үүрэн, кэтит сэтиини кэннилэригэр сиэтэн суолга туруммуттара. Сырыыны-айаны арыйар үөрүйэх боотур хотоҕо икки эдэр сытыы-хотуу бөтөс сытыы-хотуу бөтөс кынаттардаах суолу тэлэн бастаабыта. Суо-дьаҕыл суку маҥан атын миинэн Тыгын Дархан ортоку иһэрэ, кырдьаҕас Тутук Боотур 40 боотурдарын кэннилэриттэн чаҕардар илии-атах дьоннор батыспыттара. Батас эдэр, сырыыны-айаны кыайар буолан хотоҕойу кытары барсыбыта. Сир симэҕинэн кэрэтик киэргэммит сарсыарда эрдэ алтан төбөнөн арылыччы көрөр түөртүүр ынахха чээл күөҕүнэн көҕөрөр унаар күөх хонуулар ахсым миҥэ үрдүгэр олорон иһэр уолан киһи иннигэр бииртэн биир саҥаттан саҥа арыллан испиттэрэ. Аттар суол кытыытынааҕы оту кирдиэхтии холкутук хаамсаллара, иччилэрэ да кинилэри бастакы күн тиэтэппэтэхтэрэ. Иннилэригэр хас да хонуктаах, баҕар, ыйдаах даҕаны сындалҕаннаах айан күүтэн турара. Буор балыксыт Тыгын Дархан дьалхааннаах олоҕун устатыгар Саха сирин барытын көрбүтэ. Сир-сир бэйэтэ тус-туһунан уратылаах, тус-туһунан кэрэлээх буолар эбит. Кини Тыгын Дархан бэйэлээх туора миинэн олорор улуу эбэтин эҥэр унаар хочолоро, таалар налыы сыһыылаах Таатта үрэҕэ барахсан, кыыс кэрэ Амма эбэ, уһуктаах очуостаах таас дьааҥы, бүөрэм бүччүм хото тоҕойдордоох Бүтэй Бүлүү, оттон Бороҕон Дьуотту, Сүүрдээх Дүпсүн сирдэрэ аҥааттара алаастарынан аатыраллара Чаҕылыма Чаҕылытта, Кыыс Тыганы, Кыыс Хаҥа, Маҥан Түөллүмэн, Таргылдьыма Эбэ, Киҥиир Бэйдиҥэ, Ытык Дьаадьылыҥма сүдү иһирдэр. Урааҥхай киһи санаата хонор, хараҕа туолар дойдулара. Ол да иһин былыр-былыргыттан манна Омоҕой баай удьуордара олохсуйан, үрүҥ-хара сүүрүгү үрүлүтэн һай-һат диэбиттэрэ. Ол да иһин Туймаада эбэ курдук сир аҕа баһылыгын Тыгын Дарханы кытта атах тэпсэн олорон аахсыахтарын баҕараллар. Ордук Чаҕылыма Чаҕылыттаны бас билээри ачыыһыран эрэр тоҕус ойохтоох атыыр Лөкөй. Лөкөй тойон. Уу дьоруонан анньан иһэр суо-дьаҕыл суку маҥан атын үрдүгэр саҥыарбыт тойон Тойон кыыл курдук саҥата суох нүксүллэн иһэр Тыгын Дархан көхсүгэр көймөстө, ыар таһаҕас санааларын үүнүүлээх алаастар тунах ыйыгар тупсан турар үтүөкэн көрүҥнэрэ арыый дьайҕардарга дылы гыммыттара. Баай хара тыаны быһа түстэх аайы бииртэн биир нэлэмэн киэҥ алаастар барахсаттар куотуспут курдук күн эгэлгэ дьэрэкээн өҥүнэн долгуҥнуу, халыҥныы, налыҥныы, сир симэҕинэн ситэрэ симэнэн, сүүтүк от күлүмүнэн күлүмүрдүү күлэн, алтан от өҥүнэн алаарыйа сырдаан, сардаананан сандааран турдахтара олус киэркэйэн, кэрэтийэн көстөллөр. Эһиги кэрэ долгураҥҥытын, ынах-сылгы ииттэн киһи-хара буолаары олорон турбакка хачыгырыйар, саха киһи хайдах нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйбакка, хайҕахтаах хара быара хамсаабакка анаара анаарыа буоллаҕай, Тыгын Дархан даҕаны олус үүнэн-ситэн эрэр торҕо күөх алаастара аттанан-атыырданан, ортолорунан тоҕута кэстэрэн иһэн, санаата көнньүөрэн кинилэри кинилэргэ киһи төһөлүү сылгыны ынаҕы иитиэҕин барыллыы саныы испитэ. Бу илиҥҥи эҥэр аҥааттар алаастарын барахсаттар быйаҥнарын үмүрү тардан киллэрэн, арҕааҥҥы эҥэр үс толуу толоотторун илгэлэригэр ханыылаабыт киһи, ама урааҥхай саха ууһуо-тэнийиэ, уһун уотун оттуо эбитэ ини, Тыгын Дархан көмнөҕүрэн эрэр көп хаастаах киэҥ эрүкэ харахтарынан киирэн ааһыталыыр алаастарын үтүөкэн дуолларын кэриччи көрүтэлээн ылаттаабыта. Кини харахтара ким даҕаны көрбөтүн өтө көрөллөрө, кини дириҥ далай чөмчөкөтө ким даҕаны өйдөөбөтүн курдары өйдүүрэ. Оо, оччоҕуна Бороҕон Дьуотту уонна Хаҥалас улуустарын икки ардыларыгар тэргэн суоллар тэриллиэхтэрэ этэ, ааттаах аартыктар арыллыахтара этэ. Туймаада хотуҥҥа кини сырдык ыгай киинигэр Күөрэгэйдээх Күөрээйигэ, Саргылаах Сайсарыга сайын аайы долгуйар дохсун ыһыахтар ыһыллыахтара этэ. Ол онно сахалар уон улуустарыттан барытыттан мустаннар сул бөҕөстөр тустуохтара, сулумах сүүрүктэр сырсыахтара этэ. Аалык үҥкүү үҥкүүлэннэ, кэкэ чуораан ырыа ылланыа, дорҕоон дьаҥсал олоҥхо олоҥхолонуо этэ буоллаҕа. Суон саалы туос ууруу, халыҥ хаһаны хапса оонньуу онно кэлиэ этэ. Оччоҕуна дуо, дуу дуо, дьоллоох Туймаада дьоһун баһылыга кини Тыгын Дархан аата Саха сирин аҥааттара алаастарын халдьаайыларынан, үүнүүлээх үрэхтэрин үөстэринэн, түллэр түбэлэрин түгэхтэринэн атыыр оҕус буолан айаатыа, соноҕос буолан дьохсооттуо этэ буоллаҕа. Ол оннук кэскиллээх кэлэр кэмнэри өтөрү көрө испитэ Туймаада баһылыга Лөкөй быстах санаалаах киһи эбит. Тыгын Дархан итинник дириҥ далай санаатын сатаан таайбакка, быһайын тутах быһыыланнаҕа. Тыгын бэйэлээххэ тэҥ кыахтаахпытын көрдөрдөҕүм диэн, аны кини онон киэн туттар буолуохтаах. Суох, Тыгын оннук чычаас, бэтэрээнэн киһи буолбатах. Ол да иһин маанылаах кыыһыгар диэн ааттаан кини буор балыксыт эригэр уһун үрбэ үүрэн кэтит сэтии сиэтэн истэҕэ. Дьэ билигин көрүөҕэ кини атыыр лөкөй Туймаада баһылыгын харбааһыннаах куорай далаан ытыһыттан хайдах гынан төлөрүйэрин. Ити буоллаҕына дьэ, өһөс да мөккүөр, үтүө аакка, суон сурахха тиийэн Бороҕон дьуоттулар бастыҥ алаастарыгар Чаҕылыма Чаҕылыттаҕа уруу ыһыаҕын түһэриэҕэ. Урааҥхай сахалар эһэ-эбэ саҕаттан олохсуйбут үгэстэрин быһыытынан Тыгын Дархан кыыһын энньэтин икки мөҥүрүк ынах, икки мөҥүрүк сылгы сүөһүнү үүрэн иһэрэ. Маны таһынан иһит кэһиитин, ураһа кэһиитин, ындыы кэһиитин эмиэ сүөһүнэн аҕал сүөһүнэн аҕалбыта. Илдьэ иһэр дьонуттан сорохторо холобур быкый кыыс курдуктар сүҥкэҥ эргэ тахсыба тахсыбыт кыыһыгар Айталы Куоҕа Нэктэл кулут буолан хаалыахтаахтара, аҕата түүрэн баран ыҥыырдан илдьэ иһэр ойуулаах-мандардаах моҕол ураһатын кыыһыгар туруоран кэлиэхтээҕэ, икки улуу уустар муҥаат баайдарын оҕолорун уруулара эбитэ буоллар, холобур, Лөкөй уола Чыҥаада Бэргэҥҥэ кыыс барбыта буоллар, итини барытын таһынан, күтүөт дьоно Хараамньыйа энньэ диэн ааттаан быа түспэтэх тэһии сылгы сүөһүнү күүстэрин-кыахтарын көрдөрөр таарыйа төһөнү кыайалларынан күүстээх киһинэн туттаран ылаллара хааллаҕа. Тэҥ кыахтаах муҥаат баайдар урууларыгар күтүөт оҕо киниэхэ тойон кылыныгар кыыһын ылбытын иһин өлгөм сулун кутуохтаах этэ. Ону баара кини күтүөтэ буор балыксыт туохтаах буолан тугун биэриэй? Тыгын кэтит көхсө эмиэ кыараан ылбыта. Ол иһин санаатын атыҥҥа алгыстаах түгэҥҥэ аралдьытан кэбиспитэ. Мэҥэ муҥаат баайа Мөҥүрүөн кырдьаҕас сиэнин Унаалдьыйа Куону кини уола Марха кэргэн ылыытыгар уруутун курумар 12 кур оҕуһу, сыҥаах хоҥноруутугар биир мөҥүрүк сүөһүнү, хоонньоһор кэһиитигэр эмиэ биир мөҥүрүк сүөһүнү уокка кэбиһии диэн үс баайтаһын сүөһүнү, уруу түсүһүүтүгэр үс байтаһын биэни барыта 50-тан тахса сүөһүнү куппута. Оо, онно икки үтүөлэр урууларыгар дорҕоонноох оонньуулар көр буолла дьэ да этэ. Тыгын Дархан ол үтүө сахтары санаан эмиэ манньыйан кэлбитэ. Ол марҕа уруута нөрүөн көрсүһүүлээх, дьол былдьаһыылаах, хатат саҕыылаах буолбута. Сүүстэн тахса аттаах түҥүр ходоҕой тыгыннаахтан, хаҥаластартан баран кинииттэрин сүгүннэрэн кэлбиттэрэ. Марҕа ойоҕо Унаалдьыйа Куо таҥалайдаах хонун муостаах бэргэһэтин кэтэн толору симэхтээх көмүстээх атын миинэн баран дойдутуттан таба баалы хотунтан дьонуттан-сэргэтиттэн арахсарыгар былыргы ытарҕалаах бастыҥ сэргэтин күнү батыһа үстэ эргийэн тахсыбыта. Оттон дьоллоох Туймаадаҕа саргылаах Сайсарыга Тыгын киниэхэ анаан муостаах кураахтаах тойон сэргэ туруорбутун Марха ойоҕун атын сиэт ойоҕун атын сиэтэн күнү көрсө үстэ төгүрүччү эргиппитэ, тэһиин тутааччы уол тэһиин туппута нэктэл кулут ат буолан биэрбитигэр сирэйэ сабыы аҥнахтаах кийиит онно үктэнэн күөх окко түспүтэ. Марҕа кэргэнин торҕонон сиэтэн дьиэли диэли аһан ураһаҕа киллэрбитэ. Абаҕата Одуну ойуун алгыс бастыҥын алҕаан көрсүбүтэ. Киэһэ уоллаах кыыс бииргэ утуйалларыгар икки өттүттэн икки үтүө хатат охсооччулар аал уоту дьылҕалаан, күн уота күндүл чаҕаан, ый уота сырдык чаҕаан дии-дии хатат сахпыттара. Урууну түһэриигэ нөрүөн көрсүһүүтүгэр мэҥэлэр бэттэрэ кыайыылаах тахсыбыттара, хаҥаластар утары ыыппыт аттарын куотуталаан кэлэн урутаан, модьоҕону туора хара кытыылаах аас тэллэххэ олорон чороонноох кымыһы тоҕо уулаабыттара. Ол кэнниттэн кыайбыт, хоппут мэҥэ бэрдэ мүһэ сиэн хадьырыйбыта. Ол эрээри урууттан аттаныыга Дьол былдьаһыытыгар хаҥаластар обургулар, дьоллорун мүччү тутуох бэйэлээхтэр буолуо дуо, кинилэр сүүрүктэрэ түҥэттэрин, аттарын ойоҕолоон ааһан, иннилэрин быһа күөйэн сундулуһан кэлбиттэрэ. Хаҥаластар үөрэн үс төгүл уруйдаабыттара. Тыгын күтүөтэ Майаҕатта арааһа түҥ хааһах бүтэй киһи быһыылаах, уруутун саатар бэйэтин кыайан тэрийбэт буоллаҕына аҕатын ууһунан тэрийтэрийбит, Туймаада аҕа баһылыга мээнэ кылын буолбатах, эбэтэр кини күтүөтүн аймахтара аҕаларын уустара соччо ахсарбат киһилэрэ дуу. Ол эрээри буор балыксыттан туох үчүгэйи күүтүллүөй? Аллаах аттар Атахтарын аннынан бороҕон алаастара аһаталаабыттара, үрдүк сыыр үрдүттэн Майаҕатта олоҕо кыыс хаҥа эҥэлдьийэн көстүбүтэ. Халлаан күөҕүнэн күлбүт уоһах араҕаһынан убаммыт тэтэрэ кыыспыт эгэлгэ өҥнөөх сир симэҕин симэммит сылгы ынах тоҕуоруйуон курдук көнө хонуулаах дэлэй улахан күөллээх эбэ эмискэ иннилэригэр арылла түспүтүгэр үүрэн испит сүөһүлэрэ тыа кыараҕас суолунан үтүрүһэ-үтүрүһэ быйаҥнаах хонуу диэки таласпытынан барбыттара. Туймаада дьоно бэри диэн бэккиһээн, бэккиһиэхтэрин, сөрү диэн сөҕүөхтэрин иһин иннилэригэр долгуйар үүнүүлээх алаас кубус кураанах турара. Киһи хараҕар быраҕыллар күрүө-хаһаа, хааччах бүтэй диэн суоҕа. Арай куула кыһыл кумах сыыр анныгар кыстык угун саҕа кыракый балаҕан турара. Харах саҕа кытах кытыытыгар соҕотох кугас ынах мэччийэ сылдьара. Ол олорор күтүөтүн киси Чаллаайы көмүс уктаах дэйбииринэн кыһыл сыыр анныгар баар балаҕаны ыйан көрдөрбүтэ. Кини бадаҕа быһайын бороҕоттор кинилэри хаҥаластары күөрт ыт күлүүтүгэр ыыппыттары умнар санаата суох дьэбир хаанын киллэрэн өһүк өйүн өйдөнөн иһэр быһыылааҕа. Аҕата даҕаны ону өйдөөбүтэ. Киһи этиэн, саҥарыан иннинэ уһаты-туора сыыһа-халты туттуна сылдьаайаҕын, Тыгын уолун мас-таас курдук кытаанахтык сэрэппитэ. Төрдө-ууһа суох күтүөттэммититтэн аҕаҥ үөрэрэ буолуо дии саныыгын. Бөтөстөрбүн ыытан кинини дьарыйтаран да туран Айталыбын көһөрөн киллэриэхпин баҕарарым кэмнээх буолуо дуу? Ол гынан баран, билигин кэм-кэрдии атын. Мин улахан оҕом, эн, олохтоох, өйгүн тутан эрэр киһигин. Биһиги тоҕо бу дойдуга тахсыбыппытын биһиги сырыыбыт биирдиилээн киһи иннэ буолбатын тириэрдэ өйдөө. Майаҕатта Бэт Хара Бороҕоттон күөн киһилэрэ. Биһиги диэки оҕуннаҕына инники өттүгэр күтүр улахан кыайыы. Буор балыксыт күтүөт баҕайы да диэн балык оннугар баҕана уган ыыппыкка дылы. Итинник санааҕын искэр тут. Кини баҕас биһигини биһи диэки буолан тугу абырыан диэбитэ Чаллаайа өһөстүк. Хорум эрэ! Тыгын буойуох буолбута бэйэтэ талбытынан сылдьа үөрэммит улахан уола атын быһа тиҥилэхтээт аҕатыттан тэйэ охсубут этэ. Хаҥаластар үүнүүлээх алааһы ортотунан тоҕо кэстэн аттарын балаҕан диэки халайбыттара. Бачча үтүөкэн алааска булан-булан олорбут сирин Тыгын көрдө көрөөт күтүөтүн өйүн-санаатын түүйбүтэ. Бачча быйаҥнаах дойдуга киһи төһө эрэ хоноҕор муостааҕы хототор сыспай сиэллээҕи сырыырҕатар этэ. Күдэн күүһүгэр, быһый атаҕар булчут идэтигэр эрэнэрэ олус буоллаҕа кини күтүөтэ. Арай эчэйдин, эбэтэр кырдьан сырыыны-айаны булду кыайбат буоллун, оннук туһунан ханыыр уһун киэҥ санаата, дириҥ өйө суох киһи эбит кини күтүөтэ Майаҕатта Бэт Хара. Эрэйдэниэхтээбит, эрэйдэнээхтээбит, аны да эрэйдэниэ турдаҕа кини оҕото Айталы Куо. Аны оҕолоннуннар, урууланныннар, булт этэ аһа татын буолаарай? Оо, Чыҥыс хаас хаан ыйааҕа кытаанах одун хаан оҥоруута онно суох, таҥха хаан таҥхата таҥнары да буолар эбит. Итинник буоллаҕына кини бу таһаарбыт үрүҥ-хара сүүрүгүн бултууруттан ордорон сүрэҕэлдьээн кыайан ииппэккэ кырыалаах кыһыны кыайан туораппакка сиэн-аһаан үргэҥнэтэн биир сайыннаах баай гынан кэбиһэрэ чахчы. Тыын хайдах гыныан баҕайытай? Эмискэ үлүгэр алаас мутугунан муҥунан аттаах сатыы дьон тигинээн кэлбиттэригэр буор сыбахтаах балаҕантан Айталы Куо ойон тахсыбыта. Хаҥаластар бастыҥ мааны кыыстарын бастаан билбэккэ атыҥырыы, хайа дьахтар таҕыста диэх курдук санаан, мунаара быһыытыйан турбахтаабыттара. Айталы ол курдук холлубут, оннук мөлтөх мара таҥастаммыт, саптаммыт этэ. Кыыс даҕаны бэйэтин тас көрүҥүттэн кыбыстан килбигийбиттии ыраахтан чугуруҥнуу турбута. Балаҕан таһыгар соҕотох иҥнэри барбыт саадах ыйыыр сэргэттэн ураты киһини-сүөһүнү тохтотуохтуох да суоҕа. Тыгын Дархан тэһиинньит уолаттарыгар тэһиинин быраҕан биэрэн баран бэйэтин сааһыгар холооно суох чэпчэкитик атыттан ыстаан түспүтэ уонна чугуҥнуу турар кыыһыгар утары хааман тиийэн кини ис санаатын эндэппэккэ эрэйэн саҥата суох кууһан ылбыта. Аҕа киһи атыыр лөкөйгө абаланыыта, күтүөт дьадаҥытыттан кыыһырыыта улам көхсүгэр көөнньөн эрэрин билбитэ. Оттон төрөппүттэрин аймах аймах, билэ дьонун көрбөтөҕө өр буолбут кыыс аҕатын эрэллээх көмүскэллээх түөһүгэр сыстаат уйадыйан ытаан, саҥырҕаан барбыта. Тыгын кыыһын уп-уһун сымнаҕас ньаассын суһуоҕун имэрийэ-имэрийэ уоскутаары төбөтүн оройуттан сылгы турбута. Хайа тукаам, бу туох буоллуҥ? Бу биһиги тиийэн кэллибит дии, үөрүөххүн билиминэ тоҕо тыгын? Суох, суох, ити бэйэм, дии-дии кыыс аҕатын бобо кууһан төбөтүн кини түөһүгэр сыһыаран турбахтаабыта. Айталы дьонун олус ахтыбыт. Хайа бу соҕотоххун дуу, эрэҥ киһи ханна баарый, тоҕо биһигини көрсүбэт, бастакы көрсүһүү омуна ааспытыгар Тыгын тэйэ түһэн уоскуйбут сирэйин-хараҕын соттуммут кыыстан ыйыппыта. Хаҥаластар чаҕар дьонноро чугаһаан Айталаны тула көтө сылдьан көрбүттэрэ-истибиттэрэ. Кыыс ыарахан этэ. Сырбаҥ татай этэ-сиинэ имэ-хаана кууран, уларыйан, дьахтар киһи киэптэммит сааһын тухары таҥныбыт мааны таҥаһыттан туох да хаалбатах этэ, онтуттан олус килбиэйэриттэн бары даҕаны кыыстарын аһына көрбүттэрэ. Киһим бултуу барбыта, оттон ийэ кылыным балаҕаныгар баар. Айталы сахалар төһө даҕаны дьадаҥы буоллаллар ыалдьытымсахтарын сиэринэн дьонун балаҕаныгар ыҥырбыта, ол эрээри айан дьоно ааҥҥа тиийэн өҥөйөн көрөн баран иһирдьэ киирбэтэхтэрэ. Тукаам биһиги үгүспүт, эн балаҕаҥҥар син биир батыахпыт суоҕа, Тыгын кыыһын хомотумаары алы гыммыта уонна бөтөстөрүн соруйбут. Нохолоор, тэйиччи баран кырдал көнөтүн булан ураһалары туруортааҥ, сүөһүлэргитин, астаргытын хараххытын далын быраҕа сылдьыҥ. Бу бүтэй күрүө-хаһаа суох сиригэр быдан, быданан ыһыллан хаалбаталлар сөп буолуо этэ. Чугас сылдьан дьиэтийдиннэр. Тукаам бар, ийэ кылыҥҥын манна ыҥыран таһаар. Айталы балаҕаҥҥа киирэн Эбирикээн эмээхсини ыҥыран таһаарбыта. Дьиэ таһыгар үмүөрүспүт дьон иннигэр бэрт улахан уҥуохтаах, тайах тириитэ сону бүрүммүт, эбирдээх сирэйдээх эмээхсин саҥата суох сукуллан турбута. Бу киниитиҥ Айталы аҕата Тыгын Дархан диэн Туймаада аҕа баһылыга кэлэн турабын. Истэр этиҥ дуо, Омолуй? Истэн, истэбин. Бу айын ыһыахха күтүөппэр тылбын биэрбитим курдук, киниитин кэтит сэтиитин сиэтэн уһун үрбэтин үүрэн аҕаллым. Ол бааллар көрөн кэбис. Сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи хонуу тухары хоноҕор муостааҕы. Көрдүм. Эбирикээн эмээхсин уолуҥ бултаан кэллэҕинэ уталыппакка миэхэ кэлэн кэпсэтиэ этэ. Эһиэхэ диэн анаан киһилии таҥас-сап ас-үөл аҕаллыбыт. Тыгын Дархан ол кэнниттэн чаҕардарын соруйбута. Хоруктар ону булан дьиэҕэ киллэрэн таҥыннарыҥ, аһатыҥ-сиэтиҥ, киһилии көрүҥнээн. Ити кэнниттэн көмүс уктаах дэйбиирин туппутунан киэҥ-киэҥник дайбаан, Тыгын дьонун батыһыннарбытынан түһэр сирин диэки хаама турбута. Дьиэ таһыгар хаалбыт Хаҥалас Боотур уолаттарын икки ардыларыгар маннык кэпсэтии буолбута. Көрүҥ эрэ бу хатаннахха ыйанан турар ох сааны, хатанахха ыйанан турар сааны Эдэр дьон көбдьүөрбүтэ: «Ооксио, тугун улаханай? Эмээхсиэн, эмээхсиэн, бу ким саатай?» Кулугур Боотур дьиэтигэр киирээри гынан эрэр эмээхсин тайыппыта. «Ити мин уолум Майаҕатта саҥардыы туран иһэн сааламмыт саата. Дьаарын, ылан тардан көр эрэ». Дьаарын сатанахха ыйанан турар ох сааны ылан аҥаабыллаан көрбүтэ даҕаны иҥэрчэтин кыайан атыппатаҕа. «Доҕоттоор, маннык саанан ким сааланар үһү?» диэбитэ кини. «Сымыйа ини, аҕал эрэ мин тардан көрүүм, сааны киспэл Боотур ылбыта, аҥаабыллаан бэрт эрэйинэн атыппыта, кирсэ олус кытаанах эбит. Боотурдар бары былдьаһа-былдьаһа ох сааны тардыалаан көрбүттэрэ, кыайбатах өттүлэрэ саҥалаах буолбуттар. Маннык саанан сааланыахха сатаммат, көрүнньүккэ эрэ турар сэп быһыылаах, кэлбит-барбыт дьону дьулатаары. Ол эрээри ох саа таһыгар олус халы-мааргы оҥоһуулаах гынан баран бөдөҥ-садаҥ үҥүүнү, эһэ тайыытын, онтон да атын булт сэбин-сэбиргэлин көрөн баран, бары даҕаны хайдах эрэ саҥаларыттан маппыттара. Айталыылаах Эбирикээн эмээхсин дьиэ таһыгар баар дьону балаҕаҥҥа ыҥырбыттара, боотур уолаттар иһирдьэ киирбиттэрэ туос сибиэ сандалыга ас-үөл бөҕө тардыллыбыт этэ. Ол гынан баран барыта балык ас, арыы-сыа алла сылдьар хах барча ону кытта буспут эмис собо, Сонун аһы уолаттар тотуохтарыгар диэри сиэбиттэрэ, эмээхсин саҥата суох астааһара. Айталы эн дьоҥун ахтыбаккын дуо? Батас ыйыппыта. Ахтан, ахтымына, диэбитэ аҕата аҕалбыт саҥа таҥаһын таҥнан уруккутугар түспүт кыыс. Ол гынан баран үөрэнэн эрэбин. Бастаан дэлби ытыыр этим, билигин суох. Кэргэниҥ хаһан кэлэр? Ыраата барааччы дуо? Көкөт ыйыппыта. Ыраах сирдэринэн эҥсэн бултуур быһыылаах, киэһэ кэлээччи. Кэргэниҥ атаҕастыыр дуо? Киспэн ыйыппыта: «Төһө үчүгэй майгылаах-сигилилээх киһини?» «Суох, атаҕастаабат, көнө үчүгэй майгылаах. Мин киниэхэ кыра оҕо курдук атаахтыыбын», кыыс күлбүтэ. Киспэн курус гына түспүтэ. «Маннык үтүө дьахтардаах киһи ама атаахтаппат буолуо дуо?» диэн иһигэр күнүүлүү санаабыта. Кини уруккуттан Айталыны олус сөбүлүү көрөрө. Аһыы охсон боотурдар бары таһырдьа тахсыбыттара. Нохолоор, ити дьиэлэрин сыта барыта балык сыта буолан тугун ыараханай диэн көкөт сибигинэйбитин бүөргэ анньан имнэнэн тохтоппуттара. Наар балыгынан аһаан хайдах олороллор эбитэй, суох кэбис, атын эмиэ астаахтара буолуо. Киэһэрэн барбыта сайыҥҥы күн тиит баһыгар түһүүтэ, сөрүүн буолуута тыгын көкөттөрө сэргэхтик тула көрө-истэ кэтэһэ сырыттахтарына арай куула диэкиттэн Көмнөхтөөх харыйа курдук бэрийбит киһи баам улахан тымтайы сүгэн иһэрэ көстүбүтэ. Балаҕаҥҥа тиийэн кэлбитигэр Эбирикээн эмээхсин тахсан ол тымтайы уолуттан ылан тыа саҕатыгар иппитэ уонна онно баар киһини быһаҕаһынан дириҥ туос эккиннээх алыннаах халыҥ хаптаһын хаппахтаах умуһаҕы аһа биэрбитэ. Уола сүгэн аҕалбыт чарт тымтайын ол умуһахха таҥнары туппута. Хаҥалас уолаттара тиийэн оҥойон көрбүттэрэ онно балык эгэлгэтэ барыта баара. Илим тэрээгиттэн мундутугар, чохотугар баҕатыгар тиийэ. Эбирикээн эмээхсин ыраастыы эҥин барбакка умуһахха иһигэр киирэн балыгын тэпсэн барбыта. Быһыыта кыһыҥҥы бэлэмнэнэн сыма оҥороро. Хытыйан эрэр балык ыарахан сыта муннуга саба биэрбитэ, Туймаада уолаттара сыманы билбэт, кини сытыгар сымарга үөрэммэтэх дьон муннуларын, уостарын саба туттубуттара. Батастаах Киспэн балаҕаҥҥа киирэн Туймаада тойонун илдьитин аһыы олорор дьиэлээххэ тириэрдибиттэрэ. Онно көрдөхтөрүнэ арыы саһыл хааннаах олус улахан төрөл киһи уһун түнэ сонун да устубакка кэтэҕэриин оронугар дыгдаллан олорон кэргэнэ кэтэһэн туран өрөһөлүү иннигэр кутан биэрэр бөдөҥ үөрбүт соботун эттээн эрэйдэммэккэ оргууй аҕай күөннэ күөнэҕи биир сиир курдук ыстаабыта буола-буола ыйыста олорор эбит. Кылынын илдьитин сэргээн истэн барыах буолбута. Айаҥҥа сырыыга үөрүйэх эрэттэр. Тыгын бөдөстөрө өр гыммакка Майаҕатта балаҕаныттан тэйиччи уҥуоргу кырдалга тойонноругар далла ураһаны туруора охсон кэбиспиттэрэ. Ол тула уот оттон, отуу туттан, биэ тутан, ыан, кымыс оҥорон киирэн барбыттара. Тойоннорун дириҥ оҕуруктаах ханаатын билбэт көннөрү дьон күтүөттэригэр балачча уһуннук хонон-өрөөн барарга сүөһү өлөрөн кымыс иһэн түспэтэх түспэтэх урууну түһэрэргэ, оонньоммотох оонньууну оонньуурга кэс бараан тылы кэпсэтэргэ санаммыттара. Ол эрээри күтүөт киһи бэйэтэ көрсөр тоһуйбатаҕа, ыалдьыт хоноһо кэлиэ диэн оҥостуммут быһыыта суоҕа, уруу-аймах дьон сэргэ мэлигирэ, Хаҥалас дьонун хайда эрэ харааһыннара майгыннаабыта. Арай Тыгын Дархан бэйэлээх санаабыт санаатын оннук кыра моһоллор тохтото аралдьыта сылдьыахтара баара дуо? Хаҥаластар кэтэһэн олордохторуна оччотооҕу дьон үгэстэринэн саадаҕын илиилиммитинэн кырыктаах үҥүүтүн кыбыммытынан, ньир муос саатын туппутунан күтүөт киһи сир ньиргийэр диэри лиһирдээн кэлэн, ураһа кэтит диэрин тэлийэ баттаан иһирдьэ көтөн түспүтэ, саҥаран лиҥкинэппитэ. Нөрүөн нөргүй аҕа кылыным Тыгын Дархан Нөрүөн нөргүй диэн хардарбыта Тыгын, онтон тута чаҕардары дьаһайбыта. Күтүөт оо, көҕүөрбүтэ буолуо, көхсүн астардын, уохтаах кымыһынан айахта тутуҥ. Аан таһыгар турар чаҕар иһиттиэм истибэтиэм диэбиттии бэлэмнэммит чороонноох кымыһы Майаҕаттаҕа туттаран кэбиспитэ. Майаҕатта ороҥҥо олор диэн ыҥырыллыбатах киһи батыйатын сиргэ батары анньаат ол үрдүгэр олоро биэрбитэ уонна чороонноох кымыһы иһэн киллиргэтэн барбыта. Ол кэмҥэ ураһа диэрин уҥа өттүгэр турбут Чаллаайа Боотур ыстанан кэлэн Майаҕатта суон моонньун төрдүнэн кыҥаан, сытыы батаһынан охсон кууһуннарбыта. Онуоха күтүөт толуу көрүҥэр холооно суох сымсатык, кымыһын да дьалкыннаппакка төҥкөс гынан аһара охсон биэрбитэ. Кини умса халаахтаан Көнүөн иннинэ өрүһүйэн Чаллаайа аны төбөтүн сиигинэн түһэрбитэ. Күтүөт киһи халбарыс гына аһаран биэрбитигэр сири харыс холобурдаах хайах дайбаабыта. Майаҕатта чороонноох кымыһын иһэн бүтэрэ охсон, чороонун чаҕар киһиэхэ туттараат, батыйатын сулбу тардан ылан кылын уолга кылын уолга сирэй-сирэйгэ эргиллэ түспүтэ, кыыһар хаан кыыспыта, буһар хаан буспута. Үс өргөстөөҕүнэн көрөн туран саҥа саҥарбыта. Тыгын Дархан эн Мин чэгиэн эппин сэймэктэтээри кыа хааммын тоҕоору оҥостон кэлбит эбиккин. Мин ону сэрэйбэккэ эн уор аҕайгар киирэн биэрбиппин. Дьэ, ити буоллаҕына, уһуктаахха уолдьастахпыт буолуо, умсарсан да көрдөхпүт, кырыылаахха кыттыстаххыт буолуо, кыдыйсан да көрдөхпүт. Үгүстэн үгүс охтуо, аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Майаҕатта баргыытаабытыгар батыйатынан тэлэкэччийэн барбытыгар Тыгын Дархан эһэ тириитэ олбоҕо тойон туран «Нохтооҥ! Нохойдоор, туох буоллугут? Чаллаайы! Оонньоотоҕум баҕас тугун холуонай, тутуннаҕым баҕас тугун толооһой, киэр буола оҕус, икки харахпар көстүмэ, диэн уолун саба бардьыгынаат, ураһаттан үүрэн таһаарбыта. Онтон дьэ күтүөтүгэр эргиллэн хоолдьуктаах бэйэтэ хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн туран тыл эппитэ, саҥа саҥарбыта. Күтүөтүм Майаҕатта Бэрт Хара, уордайбыккын уҕарыт, кыыһырбыккын кыйдаа, үүс түүтэ буолан мөлбөй, сыалыһар быара буолан сылаанньый, уһуну-киэни санаа, Ити хос акаары, хас акаары улдьаа мэник уол харса-хабыра суох туттунуутун аахсыма. Ити кини наһаа аатырбытыҥ, олус сураҕырбытыҥ иһин, ону итэҕэйиминэ соруйан үтэн-анньан көрбүт быһыыта бадахтаах. Мин субу Сибилигин көрдөхпүнэ, кырдьык даҕаны аатырыаххын аатырбыт, сураҕырыаххын сураҕырбыт эбиккин. Ситэри силгэлээх, толору оҥоруулаах гына айыллыбыккын. Сөҕүү бөҕөнү өһөхтүм, хайгыы улаханын хайҕаатым. Майаҕатта утарылаһар киһитэ суох буолан соҕотоҕун көрдөһөр аҕа кылынын иннигэр саҥата суох буугунуу турбута, батыйатын санньыппыта. Күтүөт оҕом, дьэ, киһилии сиэрдээх кэпсэтиини кэпсэтиэх, дьэ, аймахтыы ыллыктаах саҥаны саҥарыах. Сэп, сэпкин-сэбиргэлгин, таҥаскын-сапкын устан уурталаа, ыйаталаа уонна бэйэҥ кэлэн көҕүл олоххо олорунан кэбис. Ылыҥ эрэ, чаҕардар, сандалыгыта аҕалан күтүөт оҕо иннигэр туруоруҥ, ас талбатын кымыс уохтааҕын тартыҥ, тардыҥ. Туймаада аҕа баһылыга Тыгын Дархан сүһүөҕэр сүгүллэн оҥостон анаан-минээн дьаҥыдыйбыт сүгэ-балта тылларын истэн Майаҕатта Бэрт Хара уордайбыта, уҕараабыта, кыыһырбыта, кыйдаммыта, өлөрсөөрү өрөһөлөммүтэ тохтообута, сэбин-сэбиргэлин киэр ууран тас сонун устан ураһа бастыҥ олоҕор олорунан кэбиспитэ, этэн баран эҕирийиэх, көрөн баран чыпчылыах иннинэ чаҕардар ойуулаах-мандардаах туос мас сандалыны көтөҕөн мадьалытан аҕалан күтүөт оҕо иннигэр туруорбуттара уонна ол онно суон саалы, халыҥ хаһаны, сыалаах эти, уохтаах кымыһы сөҥ сүөгэйи өрөһөлүү таппыттара. Маннык мааныга үгүстүк түбэспэтэх киһи сиэринэн Майаҕатта Бэрт Хара кэтэмэҕэйдии барбакка саҥата суох киэҥ симиир иһиккэ иҥнэри аспыт курдук аһаан-сиэн кимирийбитинэн барбыта. Тыгын Дархан урут биир тылы атастаһан кэпсэтэн көрбөтөх киһитин кини иннигэр олорор күтүөтүн көрөн, түүлээх чөмчөкөтүн иһигэр одуу быспыта, чинчи-чинчилээбитэ олус диэн сирбитэ, адьас диэн астымматаҕа. Туттарыттан-хаптарыттан, аһыырыттан-сиириттэн көрдөххө, чахчы күүстээххэ, күүстээххэ, көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, сырыыны-айаны кыайыах киһи дии санаабыта. Туймаада баһылыга Ол эрээри күтүөтүн өйүн-санаатын кини тас көрүҥэр букатын тириэрдибэтэҕэ. Ол кини олоҕуттан-дьаһаҕыттан даҕаны ырылыччы көстөрө. Бачча бэйэлээх киэҥ, бачча бэйэлээх быйаҥнаах эбэҕэ олохсуйан олорон хайдах баай байбат булуохха сөбүй? Ама хоноҕор муостааҕы хойуннарыахха, нэлим сиэллээҕи дэлэтиэххэ мантан ордук үтүө сирдэри кини киһи хантан булуой? Арай күөх сүрэх көппөйөрө мэлийбит биитэр далай акаары эрэ бу быста сыа, бас да арыы тардыллан сытарын атыллаан ааһыан сөп. Ол да иһин аан бастаан Тыгын Дархан буор балыксыт күтүөтүн туохха да холообокко ааһан иһэн күөрт ыты быһа тэбэн кэбиһэрдии өлөрөн баран кыыһын дойдутугар төттөрү тиэйэн киллэрэр санаа эмиэ киирэн ылбыта. Ол тоҕо эрэ табыллыбакка хаалла. Уолун туттуута солоҕойо дуу, биитэр кырдьык күтүөт күүһүнэн-күдэҕинэн, сытыытынан-сымсатынан ордугуттан дуу, соччо сөбүлээбэтэр аанньа ахтыбатар даҕаны Тыгын күтүөтүн кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэригэр тиийбитэ. Майаҕатта сибилигин аҕай өлө сыспыт ураһатын сандалытыгар бөрүкү кыһаммакка аһыы-сии олорорун ама өйдөөх быһыы дии санаабатаҕа, ити Дьаҕа баһыгар дьуоҕаран сытар дьон уодаһыннаах майгытын билбэт, наар булдунан эрэ дьарыктанар киһи өс киирбэх, итэҕэйимтиэ быһыыта буолар. Арай да мэйиилээҕэ эбитэ буоллар, ньалҕархай тыл аайы итинник дэбигис киириниэ суох этэ. Бу эһэ-бөрө түбэтин түбэтин түгэҕэр бүгэн олорор, кэнэн буолан баран күрүлүүр күүстээх, орулуур уохтаах уола хааны Туймаада баһылыга хайдах туһаныан эргитэ саныы олорбута. Күтүөт оҕо Майаҕатта Бэрт Хара мин диэтэх киһи этэр тылбын саҥарар саҥабын долоҕойгор түһэрэн, таллан таас оройгор хатаан болҕойон истэн олор эрэ. Майаҕатта аһыырын тохтоппотоҕо, аҕа кылынын тылларын соччо истэрэ-истибэтэ биллибэккэ мүһэттэн мүһэни хадьырыйа, чороонтон чороону иҥэртии олорбута. Мин быһайын биэрбит тылбын толорон күтүөппэр эйиэхэ мааны кыыһым айаҕа айаҕынан ааспатын, саннынан тыарыйбатын диэн Айталы энньэтин уһун үрбэни үүрэн кэтит сэтиини сиэтэн аҕалан, аны ити алааһым муҥунан ынах сылгы бөҕөнү тоҕуоруттум. Көрөбүн, күтүөт киһи биир тылынан хардарбыта. Тыгын бэккиһээн көхсүн эрэттэн кэбиспитэ. Тугу эмэни махтал биитэр сирии мыыныы тылларын эбии этээрэй диэн кэтэһэн олоро түспүтэ да, атын саҥа суох буолбута. Күтүөт аһыырын кубулуппатаҕа. Мин Сүөһүбүттэн-аспыттан талан-талан аҕаллым, мааны кыыһым эригэр эйиэхэ Майаҕатта Бэрт Хара күтүөппэр икки мөҥүрүк, ол аата 24 ынах сүөһү талыытын, икки мөҥүрүк, ол аата 24 сылгы сүөһү бастыҥын, эйигин үс ууһу үөскэттиннэр, түөрт ууһу төрүттээтиннэр, дьон-сэргэ төрдө буоллуннар диэммин, аал уоту оттуннуннар диэн, алаһа бараан дьиэни тэринниннэр диэммин. Иннилэригэр-кэннилэригэр илбиинньик курдук оҕолоннуннар, урууланныннар диэммин. Күтүөт киһи аһаан-сиэн маалайа туолла бадахтааҕа уоһун тииһин түнэ сонун сиэхтэринэн хардата соттуммахтаата. Быта халыҥ иэдэстэрдээх кэтит сирэйин кылына кырдьаҕас диэки хайыһыннаран булчут сытыы харахтарынан утары көрөн олорон дьэ тыл ыһыктыбыта. Тоҕо даҕаны оччо үгүс сүөһүнү биһиэхэ аҕаллахпыный, аҕаллаххыный? Санныбытыгар таҥнар таҥаһынан таарыйа иликпит, айахпытыгар аһыыр аспытынан ааһа иликпит. Эргэнэ хара тыаҕа таҕыстахпына кыыл элбэх, дириҥ далайга киирдэхпинэ көмүс хатырыктаах дэлэй, баайга-дуолга кыһаммаппын. Күтүөт киһи итинник тыллара Тыгын Дарханы сирэйгэ биэрбиттээҕэр ордук хомоппуттар. Ол да буоллар, олох үгүс очурдарын көрөн-билэн баччаҕа кэлбит кырдьаҕас бэдэр мэйии бэйэтин туттуммута, кыатанан саҥатыттан матан балачча олорбохтоон баран эппитэ: «Мин мааны оҕом Айталы Куо күннээх халлааҥҥа көстүбэккэ, былыттаах халлааҥҥа быкпакка, мааныга далбарга үүммүтэ-үөскээбитэ. Ол эн маннык олоххо үөрэммитиҥ иһин кини уйан буолуо, булт сиикэй, түлэкэй аһын сөбүлүө уоҕа, буор ыыспа кэр-дьэбэр сытын уйуо суоҕа, сыма сытыган сытын тулуйуо уоҕа. Кини онно үөрэммитэ» диэн кэбиспитэ Майаҕатта. Тыгын эмиэ көхсүн эрэ этитэригэр тиийбитэ. Иннигэр субу дыгдаллан олорор халыҥ искэн киһини хайа өттүнэн киирэн ыллыктаах санаатын ылыннарыан, кэскиллээх этиитин кэрэхсэтиэн билбэтэҕэ. Хайа да күн булт дьолуота диэн кэрэгэй буолааччы, бүгүн баар, сарсын суох, булдунан байан-тайан үчүгэй олохтоммут саас тухары суох. Оҕо-уруу үөскүүр-тэнийэр кэмигэр сорсуйар, кырдьар сахтаргар сылаастык сымнаҕастык олороргор оҕолорун иитэргэ сылгыны ынаҕы көрүөххэ, үөскэтиэххэ, кини сөҥ сөлөгөйүнэн эмис этинэн аһыахха. Кылыным кырдьаҕас этэриҥ эттэҕин гынан баран, мин сааспар оннугунан дьарыктамматах киһибин. От оттуурга, хотон оҥосторго сүрэҕим санаам сыппат. Мин күн тура-тура көҥүл дуолу кэрийэрбин сөбүлүүбүн. Буур тайаҕы кытта бурайсарбын, эһэни кытта эрийсэрбин. Инньэ диэмэй, бу бэйэлээх үскэллээх, күүстээх-уохтаах эдэр киһи санааҕын уурдаргын эрэ кыайыаҥ, хатыаҥ, үөрэниэҥ, таптыаҥ. Бачча бэйэккэлээх үтүөкэн сыһыыга сыспай сиэллээх кистээбэккэ, хоноҕор муостаах маҥыраабакка турдаҕына, уордаах дьөһөгөйө барыа, аламырахсын хоргутуо. Хайдах гыныах бэйэм буолла кылын кырдьаҕас тыллара күтүөт киэнин таллаан таас оройугар киһи эрэ буоллар саҥа санаа кыымнарын дьэ сахтылар быһыылааҕа. Тыгын Дархан ылыннарыылаах тыл ыпсаҕайа буолаарай диэн саҥара олорбута. Быйыл биһиги бэйэҥ көрбөт буоллаххына аймах-билэ дьоҥҥун ыҥыртаан ылан хаһааска биэртэлээ, ону хайдах аахсары Айталы бэйэтэ билиэҕэ, итиччэ баайдаах киһи ынахтанан барах Айдам уорук алаһата тутун, киэҥ тусаһата кэтит тиэргэннэ тэриннин, кыбыыта, хаһаата оҥоһун, илии-атах чаҕар билэ дьон дьоҥҥо булатала дьонно «Мин эһиэхэ уоллаах кыыс икки чаҕар кулуту аҕаллым, олор мантан инньэ Айталы Куону көрсүөхтэрэ, истиэхтэрэ, дьиэҕит үлэтин үлэлиэхтэрэ». Тыгын Дархан үгүс дьону аалсыспат буолан аалсыспыт буолан киһини таһыттан көрөн эрдэттэн билэбин дии саныыра. Онтуката букатын атыннык тиэрэ эргийэн тахсыбыта. Бороҕон дьуоттуу атыыр лөкөйү тас көрүҥүттэн үтүө сэбэрэтинэн тойонноон киһи киэнин килбиэннээҕэр өйдөөх кини киэнин үтүөтүгэр холоон улахан сыыһаны оҥорбутун курдук төрүөн баран кураанаҕа кууспута суоҕа. Ол эрээри бу сырыыга оннук хатыланыа суоҕа. Туймаада тойоно күтүөтүн Майаҕатта Бэрт Хараны төһө да сүөһү ииттэн баай байарга сүбэлээбитин иһин, санаата атын этэ. Бу киһиттэн киниэхэ бу дойдуга тирэх буолуох, дьон санаатын хайа тардыах аҕа ууһун баһылыга тахсыбата чуолкай. Көннөрү балыксыт буор балыксытынан хаалыа, ол иһин кини кинини атын, оннооҕор ордук суолталаах сорукка туһаныахтааҕын хайыы-үйэ чопчу санаан олороро. Өскөтүн ол табылыннаҕына, кини хаҥаластарга син биир туһалыаҕа. Айталы Куо хаҥаластартан тахсыбыт дьонтон батаһы чопчу ыҥыран ылан, эмиэ уруккутунуу бэйэтигэр көмөлөһүннэрбитэ. Туймаадаҕа эрдэҕинэ даҕаны балтыгар эриллэр уолу куруутун соруйан үлэлэтэн тахсара, уол ону хаһан да утарбат этэ, кини этэрин үөрэ-көтө толороро. Кэрэ кыыс этиитин бука хайа да эр бэрдэ утарыа суоҕа эбитэ буолуо, батас үгэһинэн эмиэ кэлэн көмөлөспүтүнэн барбыта. Сааһын тухары илиитинэн үлэлээбэтэх атыттары үлэлэтэр былыттаах халлааҥҥа быкпатах Туймаада мааны кыыһа манна кэлэн буор балыксыт ойоҕо буолан талыы Асчыкка кубулуйбутун Батас сөҕө көрбүтэ. Кыһалҕа киһини үөрэтэр диэн манныгы этэр эбит буоллахтара дии санаабыта. Батас улуу өрүс үрдүгэр олорон улаатан өрүс балыктарын кыһын кыһан сиэниллэр муҥуру, хатыыһы, били тууччаҕы, кэччиктээн сиэниллэр үүкүүнү, кулуһун уотугар үтүллэн сиэниллэр синньигэс кээчэрэни бэрт үчүгэйдик билэттиирэ. Оттон күөл балыктарын арааһын манна Бороҕон дьуоттуларга аан маҥнай көрөттүүр. Кини арай кыра эрдэҕинэ Боотур уустарга буспут үөлбүт алаас соботун эмис күөл мундутун эрэ сиир буолара. Балыгы эҥин да эҥинник астыыр буолаллар эбиттэр. Сыма, лыыба, аҕыраан, буһурук, баттыалык, хах, куйах, барча, хачыр. Булт аһын барытын иҥнибэккэ астыырга үөрэнэ охсубут Айталы киниэхэ үгүһү кэпсээбитэ. Балыгы буһаран таһааран баран, туос иһиккэ тигэн, тыын тахсыбат, уу киирбэт гына дабаххайынан сыбаан, быалаан уу түгэҕэр дириҥ сиргэ хаһааныллар эбит. Ону уу сымата диэн ааттыыллар. Кыһын ойбон алларан ылан сиэтэххэ букатын эргэрбэккэ бэйэтэ бэйэтинэн сытар буолар үһү. Мундуну буһар-буспат икки ардынан итии ууга уган ылан баран хаһааналларын хохту диэн ааттыыллар эбит. Аны ону эмиэ кыһын ылан үтэһэҕэ үөлэн үөрэҕэ кутан сииллэр үһү. Күһүн муус тоҥуон аҕай иннинэ балык уойбутун кэннэ туулаан мунду бөҕөнү хотороллор эбит уонна түөрт муннук гына титиригинэн оҥоһуллубут эмиэ ити Эбирикээн эмээхсин сыматын умуһаҕын курдук иин оҥорон куталлар уонна кыһын сииллэр. Ону лыыба дииллэр. Айталы батаска собону үөлэн баран хатырык холбоҕо күн уотугар хатаран сытыарарын барча оҥорторон, кэлиигэ уган соҕоҕунан үлтү сыстарбыта. Ол уол кэлиилии олорон амсайан көрбүтэ даҕаны сылгы ынах этигэр үөрэммит киһи сиэх-аһыах буолбатах этэ. Айталы ол кэнниттэн Майаҕатта аҕалбыт эмис баҕайы сордоҥун, тэҥилитин астаабыта, төбөлөрүн лапчааннарын быһыталаабыта, истэрин хайыталаан ыраасталаабыта, ыраастаталаабыта, систэрин тоноҕосторун ойоҕосторун уҥуохтарын араартаталаабыта, онтон быһаҕынан туора бысталаабыта. Кини барытын олус үөрүйэхтик сымсатык оҥортообута, батас балыктары күн уотугар хатара аргы маска ыйаталаабыта. Батас маҥнай утаа мара таҥастаах-саптаах ыарахан сылдьар Айталы дьүдэйбит көрүҥүн урукку Туймаада саҕанааҕы кэрэтигэр тэҥнээн олус атыҥыраабыта, онтон Туймаадаттан таһаарыллыбыт мааны таҥаһыттан оноолоох сон, сарыы тэрэҥсэ ойуулаах-дьарҕаалаах торҕо таҥас кэтэн кэбиспитигэр атыҥыраабыта ааһан Айталалыын уруккуларыныы тардыммакка кэпсэппитинэн барбыта. «Айтадыы, Айталыы, төһө бэккэ олороҕун, дьоллооххун дуо?» Батас ким да истибэтигэр биһирэмнээн ыйыппыта. «Туох дьоло кэлиэй?» Айталы тардына хаҥарбыта. «Оттон оччоҕуна биһини кытта дойдуга төнүн ээ, аҕаҥ даҕаны мин санаабар утарыа суоҕа». «Суох, туохха анаммыппыный да сырыттаҕым». Батас дьахтар улааппыт иһин көрөн саҥата суох барбыта. Кырдьык, хат буолан баран ханна сир өтүөй дии санаабыта. «Ахтыбаккын дуо дьоҥҥун-сэргэҕин?» «Ахтымына, ахтабын», диэбитэ Айталы судургутук. «Бастаан олус ахтар этим. Билигин арыычча ахтылҕаммын мүлүрүйэ быһыытыйда, син үөрэнэн эрэбин быһыылаах». Дьахтар балыгын кытта бодьуустаһан балачча саҥата суох ах барбыта, онтон бачча тухары иһигэр тута сылдьыбыт санаата түмүллэн буолуо биирдэ тоҕо тэбээбитэ. Кырдьыга дьоммун олус ахтабын. Манна дьаҕа баһа ким даҕаны быкпат дойдута бэрт дэҥҥэ дьон таарыйан ааһаллар, бэрт дэҥҥэ дьон таарыйан ааһаллар. Эр, эрбиттэн толлоллор эбитэ дуу, олус иллэҥ-салаҥ буолан дьонун-сэргэтин кытта уруурҕаспатыттан Туймаада эбэҕэ тэҥнээтэххэ олус чуҥкук, киһи тэһийбэт сирэ. Оннук буолуо. Оо, дойдум Туймаада барахсаҥҥа үчүгэй даҕаны этэ, киһитэ-сүөһүтэ үксэ, кэлиитэ-барыыта хойуута, хонун кэпсээн кэпсээн дэлэйэ. Манна чыҥха атын. Кэргэним күн аайы бултуу, тыаны-ууну кэрийэр, Мин ити саҥата-иҥэтэ суох ийэ кылына эмээхсинниин күнү-күннүктээн олорон тахсабын. Эрим аҕалар булдун алдын булдун аһын бэлэмнээн астаан хаһаанабыт, онтон эмиэ чочумча тохтуу түһэн ылбыта, билигин иһин иһин тоҕон баран саҥарбыта. Ахтабын, тоҕо ахтыбат буолуохпунуй, ахтабын аҕабын, ийэбин, бииргэ төрөөбүт аҕаспын, балтыларбын, инилэрбин, убайдарбын, ордук Тыаһааныны уонна Үрүҥ Үйэни, бииргэ оонньообут, көрүлээбит, бииргэ улааппыт оҕолорбун, дьоммун. Сэргэбин, аймахтарбын, Одунуну, Малдьаҕары, Эргини, Нөмүгүнү, кинилэри кинилэр нүһэр ыллыктаах кэпсээннэрин, ахтабын сайыҥҥы долгуйар ыһыахтары, күһүҥҥү көрдөөх муҥхалары, уйгулаах уруулары, кийиит сүктүүтүн, күтүөт кэлиитин, барытын барытын ахтабын. Батас дьахтар дьиҥнээх ис сүрэҕин ыарыытын саҥата суох истибитэ, быстан-ойдон быралыйан сылдьар киһиэхэ кырдьык да ыарахан буоллаҕа диэн урукку ааспыт бэйэтин олоҕор тэҥнии туппута. Батас, эн үрүҥ үйээнниин үчүгэйдиигин мин билэбин, ол иһин ким даҕаны суоҕар эйигин кытары кэпсэтээри бу ыҥыран көмөлөһүннэрэбин. Кырдьык дуо? Эн аҕаҥ боотур уустар баһылыктара буолар дииллэр, дьонно кистээн инньэ диэн кэпсэтэллэр этэ. Кырдьык, мин аҕам Аан Өрүөчэй, хотугу боотур уустар баһылыктара. Ол үчүгэй, диэбитэ Айталы. Куһаҕантан куһаҕан дьахтарга дьадаҥы киһиэхэ эргэ тахсар буолар эбит. Таппыт тараһа, тиийбэт тирии, мэлдьитин кыһалҕа. Мин кыыс оҕо, кэрэ кыыс Туймаада күнэ буола сылдьан, дьону бэйэбэр тэҥнээбэт этим. Улуу уустар аҕа баһылыктарын уолаттара сиритэлээн ыытарым. Сааттым оҕолор, сааттым курдук, ол аньыыбар бу түбэстим. Айталы муҥатыйа курдук буолан иһэн туттуммута. Дьахтар киһи мөлтөөн-ахсаан кэдэйэн биэриэҕин Хаҥалас Кындыах хаана кыайбыта, саҥата эпчимирбитэ. Балтым үрүҥ үйэн мин курдук дьылҕаламматыгар баҕарыам этэ, мин курдук кэмим иннинэ кэхтибэтигэр, сааһын иннинэ сарбыллыбатыгар. Дьадаҥы киһи дьахтарыгар туох барыта кыһалҕа, киэһэ аһыыр, таһырдьа таҥнан тахсар. Мин бастакы кэммэр быт ыспытыгар кыайан тулуйуо суохпун дии санаабытым. Ол гынан баран инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан күн сырдыга күндү, син бу тиийэн кэллэҕим. Кэргэниҥ таптыыр дуо? Батас ыйыппыта. Таптыыр, ол эрээри бэйэтин быһыытынан-майгытынан. Мин кэргэним тахса иликпинэ, кэргэн тахса иликпинэ, атын нарын-намчы тапталы күүтэр этим. Дьахтар киһи өрүүтүн даҕаны оннугу күүтэр идэлээх. Оттон дьахтар батастан ыйыппыта: Оттон эн үйэни таптыыгын да? Олус таптыыбын, уол тугу да хардарбатаҕа, тута хардарбатаҕа. Онтон үүйэ кини эмиэ таптыыр. Биһи бэйэ-бэйэбитин таптаһабыт. Мин кинини хаһан даҕаны хомотуом, хоргутуннарыам суоҕа. Инньэ диэн саныырыҥ эмиэ үчүгэй. Эһиги дойдугут төһө үтүө дойдунуй? Дойдулаах киһи сирим сириэм дуо? Ол гынан баран Туймаадаҕа тиийдэх тиийээхтиэ дуо? Мин эмиэ инньэ диэн сэрэйэ саныыбын. Маннык дьаҕа баһа бүтэй хааһах дойду буолуохтаах. Эн үйэни онно бэдьимэ, кини киэҥ сиргэ үөрэммит эн үйэни онно илдьимэ, кини киэҥ сиргэ үөрэммит киһи, тэһийиэ суоҕа. Кыһыҥҥы ылларбыт күһүҥҥү ньургуһуннуу кэмин иннинэ кэхтиэ, эмиэ мин курдук эрэйдэниэ. Эһиги Туймаадаҕа ыал буолуҥ ээ, сөп дуо? Мин аҕам Аҕаҥ баай киһи буоллаҕына, баҕар, кыыһа эйиэхэ кэргэн тахсарыгар сөбүлэһиэ, сөбүлэһиэ. Ким билээр, мин олус толлобун. Хайыа эбитэ буолла. Мин аҕабын кытта кэпсэтиим. Бу сырыыга батас ыксаабыта. Суох-суох, кэбис кэпсэтимэ куттанабын. Эмиэ эр киһи буолаахтааҥҥын, Айталы дьэ мичээрдээбитэ. Сөп-сөп этиэм оо, оо, олус даҕаны оҕочоосторгут. Туох-туох эһигини күүтэр эбитэ буолла диэн бэйэтэ бэйэтигэр саҥарбыта Айталы саҥатыгар аҕас дьахтар аһыныгас кийиит биллибитэ мэйиитэ иэйиитэ аһыныгас иэйиитэ биллибитэ. Ол кэнниттэн Айталы көмөлөспүт киһини уолу балаҕаныгар киллэрэн бастыҥ аһылыгынан ынаҕын сүөгэйигэр буспут талыы собонон күндүлээбитэ, аҕыраан иһэппитэ. Үгүс түбэлтэлэри эрдэттэн өтө көрөөччү, улаҕалаах өйдөөх Туймаада баһылыга күүппүтүн курдук буолбута. Кини күтүөтэ киһийдэх кылына кэлэрин күүппэтэх, уруутун оҥороругар өйө тиийбэтэх, тугу даҕаны бэлэмнэммэтэх, бэл, дьонун-сэргэтин сэрэппэтэх этэ. Хаҥаластар баһылыктара Кыыс Хаҕаҕа хаҥаҕа кураанах алааска тардыллыбакка, уруу даҕаны түһэрбэккэ бэйэ-бэйэлэрин билсэр дьон таһаарбыт астарын бэйэлэрэ аһаан-сиэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта атах-илии оонньоон туох киһи кэрэхсиирэ кэлиэй? Чаҕылыма чаҕылыттаҕа тиэтэйбитэ. Туймаадаттан туруоҕуттан төрүт даҕаны кини оннук кистэлэҥ санаалааҕа. Оттон күтүөтүн Майаҕатта Бэрт Хараны ыраах Танда үрэҕэр чуумпу суукка олохтоох Бахсыгыр оҕонньорго сорудахха ыыппыта. Инньэ гынан Майаҕатта Бэрт Хара өтөрүнэн икки атах үктэммэтэх иччитэх дуолларынан соҕотоҕун айаннаан иһэрэ, кылына Тыгын Дархан ыраах баай аҕа ууһугар кинини ыыппытыттан кырдьыга Майаҕатта бэрики хомойботоҕо. Аан чалбар айылҕа барахсан көччөх көҥүл уола икки атах ииччэх-бааччах уустук сыһыаныгар кини иирсээнигэр кыттыһыан, онно төбөтүн сынньыан букатын баҕарбат этэ. Ол кэриэтэ баай хара тыатын кыылларын, күөх далайын балыктарын кытта бодьуустаһара киниэхэ быдан судургута, быдан ордуга. Майаҕатта тугу саныырын дэбигис таһыгар таһаарбатаҕын, чымпык-чымпык кэпсэтиилэрин тумнарын, инньэ гынан кэпсэтинньэҥэ суох курдугун иһин бэйэтин иһигэр син өйдүүр өйдөөҕө, саныыр санаалааҕа. Кылына Туймаада баһылыга аҥардас кыыһыгар эрэ тахсыбатах диэн кини таайбыта. Үүрэн таһаарбыт сүөһүлэрин сороҕун хаһааммыта барытын биэрбэтэҕэ. Ол аата киниттэн ураты Бороҕон улахан аҕаларын уустарыгар сылдьар, онно тиийэн куолутунан ыһыах ыһар буоллаҕа. Биллэн турар, бороҕоттор кииннэригэр Чаҕылыма Чаҕылыттаҕа Лөкөй тойоҥҥо барыан сөп, арааһа кини аатын ааттаан таҕыстаҕа. Оттон кини ол тугунан диэлийэн тахсара биллибэт күрсүүгэ хайа даҕаны өттүгэр кыттара сатаммакка дылы, букатын орооспокко бу дойдуга суох буолар ордук. Майаҕатта ыһыах күрэхтэһиитигэр иэрэҥ суолтан туораары илии-атах оонньуутугар кини бороҕоттор диэки буолан кытыннаҕына тойон кылынын утарара, хаҥаластар диэки буоллаҕына дойдутун дьонугар утары барара кылына соруйбутугар тута сөбүлэспитэ. Дьон икки атах сыһыана диэн олус даҕаны уустук. Оо, онуоха хоруйдахха аан чалбар айылҕа оҕолоро барахсаттар тыа кыыллара, уу балыктара диэн киниэхэ чахчы чугастар. Бэйэтин үөскүлэҥ таһаатыгар сөрү-сөп сырыыны, айаны тулуйуох бадахтаах, бигэ-таҕа көрүҥнээх кытаанах систээх, бөдөҥ-садаҥ маҥан аты миинэн иһэн Майаҕатта хор, өйдөөх оҕонньор миэхэ күтүр, сөптөөх миҥэни булан аҕалбыт ээ эбит диэн Тыгын Дархаҥҥа махтана санаабыта. Ол эрээри кини кылынын кими кимиилээх кэпсэтиитин ончу иһигэр киллэрбэтэҕэ. Сылгы ынах ииттэн онон дьарыктанан олор диир. Кини сааһын тухары кэмин үтүөтүн атаарбыт баай хара тыатыттан, күөх далайыттан хайдах арахсыай? Байдам тутуу барылы кэскил, баай байанайын күөх ньамах бытыктаах, күрэҥ хара дьүһүннээх күөх боллох оҕонньору хайдах умнуталайай? Оо, саас ыам саҕана ардьа тууну быһаҕынан Быһаҕаһынан киирэр талыы собо барахсан лаһыгырыыра үчүгэйин эриэхсит. Сайыҥҥы сииктээх сарсыарда тыы үрдүгэр олорон кыл илимҥэ кыаһаан гына иилистибит илим тэрээгин араарар астыгын, сайынын кини букатын эрдэ дьонун саҥа туруута чарт тымтайы толору эмис собону сүгэн кэлэрэ. Онтон сааскы күн уһааһын саҕалааҕы куйуур, мууска бугул курдук өрөһөлүү кутуллубут кып-кыһыл бөдөҥ соболор. Майаҕатта итинтэн сиэттэрэн куйуурдуу турдаҕына бэрт өрдөөҕүтэ буолбут биир түгэни өйдөөн кэлбитэ. Кини төһөлөөх даҕаны халыҥ мууһу тулутан алларбат буоллара, сытыы анньыынан курдурҕаччы анньан ойбонун тэһэ биэрэн бидиличчи тэптэрэрэ. Онтон сүүрүүнэн мууһун араастаан куйуурдаабытынан барара. Ол курдук куйуурун түөрэйин үүтүгэр маҥкытын уган ойбон нөҥүө хаар сиҥэтигэр күөрэйэн аҥар өттүн тирээн, аҥар өттүн атаҕынан үктээн баран куйуурдуу турбуттааҕа. Ол кэмҥэ ат ыҥыыр аттаах айан киһитэ суолтан туораан киниэхэ чуо тиийэн кэлбитэ. Майаҕатта хайдах куйуурдуурун сонурҕаан көрө, ону-маны тыл бырахсыбыта. Майаҕатта сөп буоллаҕа диэн маҥкытын эргитэн тохтотон куйуурун ойбонтон таһааран балыгын Чарт тымтайыгар сүөкээн эрдэҕинэ кэлбит киһи кини ойбон хайыҥар туруору аспыт түөрэйин сулбу тардан ылаат атын үрдүгэр түһэн киэр ойуппута. Майаҕатта бастаан олус соһуйан хаалан чочумча даллайан турбахтаабыта, онтон күрүлүүр күнүс халатан кыыһырбычча ох саатын сулбу тардан ылан куотан эрэр аттаах киһи көхсүн туһаайан кыҥаталаан көрбүтэ. Ол эрээри илиитэ барбатаҕа. Хара тыаҕа куйуур түөрэйэ буолуох мас үгүс, ол аайы киһи тыынын быһар диэн дии санаабыта. Букатын кэнники истибитэ Мэкчиргэ аҕатын ууһун дьоно куйуурдуулларыгар түөрэй диэн билбэт эбиттэр. Ойбону алларан баран илиилэрин күүһүнэн күөлү булкуйаллара эбитэ үһү. Мэҥэлэр бороҕоттор диэки түөрэй оҥостон куйуурдуулларын истэн биир хоодуоттарын тэрийэн түөрэй диэннэрин булан аҕал диэн ыыппыттар эбит. Оттон ол киһилэрэ киһилии көрдөөбөккө күүһүнэн былдьааччы буолан өлө сыспыт. Айан ыраах, суол уһун, Майаҕатта кэтит көхсүгэр үгүс санаалар киирэн тахсаллара. Дьон эһэттэн куттанааччылар. Хардаҥ эһэни арҕахтаах кырдьаҕас тыатааҕы диэн чаҕыйан аатын даҕаны ааттааччылара суох. Арай Майаҕатта эһэттэн куттаммат. Күүстээх, күүстээх дииллэр даҕаны суос суос сымыйа. Эһэ күүһэ орто киһи күүһүттэн адьас ордуга суох. Кини эһэни бултаата ини, бултаабата ини. Ону баҕас үчүгэйдик билэр. Биирдэ кини күһүҥҥү ытыс таһынар ыас, ыас хараҥаҕа балыктаа тымтайын сүгэн баран, тыа суолун устун истэҕинэ «һөө» диэбитинэн сүүнэ эһэ кууһа түспүттээҕэ. Ол ону соһуйан кини сабырҕаҕыттан ылан баран тииккэ үнтү сыбаан кэбиһэн турардаах. Соһуйбут уоҕар буолан эбитэ дуу, Ону эчи чэпчэкитэ өлбүтэ кэбэҕэһэ бэрдэ. Майаҕатта күүстээх буолар кырдьык даҕаны үчүгэй дии санаабыта. Кини саллар сааһын тухары кимтэн даҕаны туохтан даҕаны куттаммакка бачча тухары олорон кэллэ. Улуу уустартан мин бэппин диэбит өттүлэрэ кинини сурах сураан, аат ааттаан күөн көрсө күрэс былдьаһа кэлэн баран тыл көтөхпөккө утары көрбөккө им-дьим сылдьан тэскилииллэрэ. Кини таас көрүҥүттэн саллаллара эбитэ дуу, Тыгын Дархан улуу тунах ыһыаҕар тустубутуттан ыла уон тарбахтаахха утары ууннарбат, куорай далаан ытыстаахха куду харбаппат, Дуолан Даадар Бэт Хара дуо диэн аатынан кинини сүгүн бүтүн саха урааҥхай барыта биллэҕэ. Майаҕаттаны кытары иэмэх курдук эрийсиэххэ, эрбии биитин курдук тардыалаһыахха сөп киһи бу уон улуу ууска ама сөп суох буолуо дуо? Бу баран иһэр бай аҕатын ууһугар Дара Бөҕө диэн киһи баар эбит этэ. Майаҕатта сиһин этэ ситэн, буутун этэ буһан, аатырыан-сураҕырыан иннинэ букатын эдэр сылдьан кэнники Дараҥаҕа үрэҕэ диэн Дараҥа үрэҕэ диэн аатырбыт Бороҕоттор уонна Быйаҕантайдар Байаҕантайдар икки ардыларынааҕы быыстарыгар харабыл буолан төттөрү-таары хаамыталыырын көрөн улахан улахана бэрдиттэн дьулайан турардаах. Дара Бөҕө күүстээх даҕаны сурахтааҕа. Киниэхэ ыаллыы олорор олус куһаҕан киҥнээх бахсы киһитэ Кучара Кучара Дара Бөҕөлөөх сүөһүлэрэ Туйма үрэх быыһыгар тиийэн мэччийбиттэригэр мин сирбин кирэллэр диэн бардьыгынныы түһээт, эккирэтэ сылдьан батыйанан быһыта сыспытын иһин бүк баттаан сытыаран торбос сыадьатын сулбурутан, кыһыл мунду буолуор диэри үнтү таһыйан хаһыытаатан, хаһыытатан, ыһыытатан ээҕин этиппит этэ. Ол дара бөҕө билигин кырыйдаҕа. Урааҥхай сахалар күүстээхтэриттэн арай Найахылар уоллара Тиит Буурай билигин баара буоллар киниэхэ тиийэр киһи этэ. Тура күүһүнэн киниэхэ төһө даҕаны сабыраттардар эдэр буолан сымсатынан тулуспута. Тиит Буурайы баай хотохооттор ыһыахтарыгар албыннаан ыҥыран өлөрөн тураллар. Сааһын өрөгөйүгэр сылдьар эдэр киһи туох даҕаны сэрэҕэ суох баран иэдэйбит этэ. Дьиэҕэ киириитигэр мас атахтаах Токорой диэн оҕонньордоро аан кэннигэр саһан туран быһаҕынан үллэр бүөргэ түһэн кэбиспит. Киһилэрэ хотохооттор бэйэлээхтэр дьолгутун тоҕута сыстаҕым буоллун дии-дии симэхтээх сири иһиттэрин, киэргэллээх кэриэн ымыйаларын томторҕолоох чороон айахтарын тоҕута тыытан өлбүт диэн кэпсээбиттэрэ. Ол курдук Дэлэбинэ киһи тэҥнэспэт орулуур уохтаах, күрүлүүр күүстээх улуу даадыр тахсыах киһитин мас атахтаах доҕолоҥ оҕонньортон өлөн турар. Дьылҕа хаан дьылҕалаабытынан Кэлтэгэй Хаймыык ханна күүтэн туран үөстүөҕүн ким билэр, Майаҕатта сүрэҕэ эмискэ хаһан даҕаны билбэтэх курус иэйиититтэн ытырбахтаан ылбыта. Кылына бэйэтигэр сирэйгэ эппэтэ гынан баран уруу оҥорботоҕор оҥорор даҕаны санаата суоҕуттан хомойдо быһыылаах. Майаҕатта кэлэрэ-барара таайыллыбат, Туймаада баһылыга хаһан тахсарын билбэккэ, бэлэмнэммэккэ хаалбыта. Урууну оҥоруон саныыра эбитэ буоллар, кылына эрдэттэн киһи ыытан сэрэтиэ этэ буоллаҕа. Ол гынан баран кэргэнинэн холбоспуттара биир сыл ааспытын кэнниттэн уруу түһэрэрэ туох эмиэ үчүгэйдээх буолуон сөбүй? Ис дьиҥинэн эттэххэ Майаҕатта кылына кэлбитин да кэннэ чугас аймах билэ дьонун мунньан син урууну тэрийиэ эбитэ буолуо. Ону аан маҥнай көрсө көрөөт, өлөрө сыспыттарыттан кини улаханнык кыыһырбыта. Тыгын Дархан уус тылынан төһө даҕаны уҕарыта-ньаҕарыта сатаатар кини ону ылыммакка санаатыгар туппута. Кэргэнин эрэ аһынан өлөрсөргө өлөрсөрүн туттуммута. Тыгын Дархан сорудаҕа судургу этэ. Аллан өрүс уҥуор бултуу тахсарыгар мас үрэххэ баар чуумпу сурка таарыйан, баай аҕа ууһун баһылыга буолбут Бахсыгыр оҕонньорго бэлэх-туһах илдьэн биэр диэн. Майаҕатта ол кылынын күндү маллаах хааһаҕын атыга төргүүлэнэн иһэрэ. Тыгын Дархан киниэхэ сүөһү-ас бөҕөнү үүрэн таһаарбыт, сүөһүнэн дьарыктанарга санаммыт. Тохтуо эбээт Майаҕатта ону адьас сөбүлээбэт, хотон сытын, ынах сааҕын иигин тулуйбат, сайыны быһа кылынын баҕатынан от охсуохтаах, кыһынын быһа сүөһү көрүөхтээх. Ханна даҕаны барбакка-кэлбэккэ, бултаабакка биир сиргэ хам хатанан олоруохтаах. Суох, суох, Майаҕатта көҥүл оҕото, кини кынатын ким даҕаны сарбыйыа суоҕа, бултуу эҥин-эҥин сирдэри кэрийэ сылдьара көҥүлэ үчүгэйиин. Хайа уонна баай Байанай эмискэ-эмискэ уунаталыыр, байам-сайам биэриитэ, Майаҕатта көҥүл босхо сылдьарын туохха да атастаспат. Бачча тухары кини суос-соҕотоҕун ынахтаах олорон кэллэ, ол онно даҕаны кини кыһаллыбат этэ. Ийэтэ Эбирикээн эмээхсин ол от оттоон, көрөн-харайан аҕалла. Билигин эмиэ ити аҕалбыт баайдарын ойоҕун энньэтин кылына Туймаадаттан таһаарбыт дьоннору көрүөхтэрэ эбээт. Кини олорбутун курдук олоруоҕа, бултаабытын курдук бултуоҕа. Майаҕатта ойоҕун Айталы Куону санаан ааспыта. Бастаан кэллэҕинэ санааргыыр быһыылааҕа саҥата-иҥэтэ суох хотуна эмээхсининиин күнү быһа иккиэйэҕин олорон тэһийбэт да этэ. Кини бултаан кэлэрин олус күүппүт буолара. Билигин син үөрэннэ, аны доҕор дьоннор кэлэннэр күө бааччы олоруо, эрэ төһө баҕарар уһуннук даҕаны сырыттаҕына кыһаллыа суоҕа. Ол даҕаны иһин үһүс хонукка уһун айаҥҥа ыраата баран истэҕэ. Далла ураһа Бороҕоттор аҕаларын уустарын биир баһылык киһилэрэ Лөкөй тойон аллаах атын тиэтэйбиттии соруйан айаннатан дибдитэн испитэ, сылдьымахтаабыт ахан алаастара үрэхтэрэ түргэн-түргэнник ааһыталаабыттара, күн киириэн сөрүүн түһэн барбыта, күөллэртэн уулартан бастакы сиик күдэнэ устаҥныы көппүтэ. Чаҕылыма чаҕылыттаах олохтоох кырдьаҕас Бырдьаттан тэҥсик бэҕэһээ кэлэрин кытары тиэтэлинэн үгэс курдук сыл аайы аттанар окко киириэх иннинээҕи дойдутун сирин кэриирин ситэрбэккэ төннүбүтэ. Хайа Туймаада аҕа баһылыга Тыгын Дархан бэйэтинэн көтөҕүллэн кэлбитин кэннэ ходуһа кэрийэ сылдьыах баара буолуо дуо? Лөкөй тойон туора дьон кини олоҕор орооһоллорун адьас абааһы көрөрө. Кырдьыга Тыгын буоллар сылдьыа этэ эбээт диэн баран бэйэтин санаатын хоту тоҕус алаас аайы олохтообут тоҕус ойоҕун кэрийэ баран хаалыан бэккэ баҕарталаабыта. Ол эрээри уһуну-киэни өйдүүр сэрэх санаа ону баһыйбыта. Туймаада баһылыгар оҕо курдук уолҕамчытык быһыыланар табыллыбатын, кэнники өттүгэр улахан сүүйтэриилээх буолуон, буолуон өйдөөн ылбыта. Кини сырыыны сылдьар сытыы урдустарын аллаах аттар үрдүлэригэр түһэртээн, илин-арҕаа, хоту-соҕуруу олохтоох улахан аҕа уустарын тойотторун ыҥырталаабыта. Тыгын Дархан Чаҕылыма Чаҕылыттаҕа ыһар уйгу тунах ыһыаҕар сэптэрин-сэбиргэллэрин кичэйэн кистээн, бары бөтөстөрүн киэнэ бөртөлөөҕүн илдьэ кэлэн кэллиннэр диэн сибис гыммыта. Тыгын Дархан хара санааны сананан кэлбит буолуо буоллаҕына, бэйэтиттэн бэйэтэ хоргутуо. Дьабака Дьуотту кини илдьитин истиэ эрэ кэрэх, кэлэрэ чахчы. Инникитин да кини Лөкөй тугу этэринэн буолуо. Сугуннаах Суотту да, Суотту да кэлиэ, ол эрээри кини икки улахан улуу уустар икки ардыларынан кыбыллан олус халбаҥ, эрэлэ суох киһи буолан эрэр. Тыгыны алы гына сатыыра дуу? Ити гынан баран Туймаадатааҕар Чаҕыллыма Чаҕылытта чугас, Лөкөйтөн ордук куттанар ини. Куду курбуһах ырааҕа сүрдээх, суолуттан-ииһиттэн ыарырҕатан кэлбэккэ хаалара дуу. Лөкөй тойон ордук кэлиэҕин баҕарар киһитэ сүүрдээх дүпсүн уонна өспөх баай этэ. Киһититтэн киһитинэн, сүөһүтүнэн, баайынан-дуолунан өспөх Лөкөйтөн букатын итэҕэһэ суоҕа, онуоха эбии өсөһө, этэн баран төннүбэтэ, бэйэтэ таптыырынан, талбытынан сылдьара. Кинини хайдах эмэ гынан Тыгыҥҥа утары туруорар туруордар. Өспөх баай кэллэр ыйааһын бэскитэ хайдах да бороҕоттор диэки тардыахтааҕа. Оттон ыраах, туора олохтоох куруутун бэйэ-бэйэлэрин кытта бэрт былдьасыһан, өстөһөн, саастаһан тахсар Тиит Буурай аймахтарыгар уонна баай хотокоотторго эрэммэт этэ. Биирдэстэрэ кэллэҕинэ атыттара кэлиэ суохтааҕа. Бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэн икки аҕа ууһа иккиэн да кэлбэтэхтэринэ көҥүлэ. Оттон күөн оҥостор гына бүк эриммит киһититтэн Майаҕаттаттан кэлэйии бөҕөнү кэлэйэн өһүргэнии улаханын өһүргэнэн сылдьара. Быһайын кини Лөкөй тойон бэйэлээх, Ким даҕаны билбэт дьаҕа баһын иччитин Туймаадаҕа киллэрэн урааҥхай сахалар уон улуу уустарын түрбүөннээх түһүлгэлэригэр Бэт Хара диэн аат бэрдэрэн ат таппат аатырдыытын аатырпыта, Хаҥалас аҕа баһылыгын мааны кыыһын ойох ылан биэрбитэ. Ол үтүөтүгэр харда махтал тыла диэни буор балыксыттан истибэтэ. Лөкөй тойон киниэхэ хаҥаластар хаҥаластары кытары хабырыйсыы тахсыан сөбүн туһунан эппитин киһитэ миинин даҕаны таттаран көрбөтөҕө. Дьэ, киһи бүтэй, хааһах да буолар эбит. Лөкөй Майаҕаттаны албан аатын аатырдан дьоһун сураҕын дьохсотон Бороҕон ууһун күөн киһитэ умса түстэхтэринэ сүүстэриттэн өйүүр, тиэрэ түстэхтэринэ кэтэхтэриттэн тирээбиллиир суон дугда, халыҥ хахха оҥостор санаалааҕа. Онтугата ханна баарый, сиик, симэһин, сүүрбэт дьилэй куҥ киһи эбит. Ол буоллаҕына сылдьан көрүө эбээт. Ордуос майгылаах Лөкөй тойон өһүргэммиччэ Майаҕаттаҕа илдьи тыыта барбатаҕа, бэл Хаҥаластарга күтүөт буолбут киһи Тыгын Дархан диэки охтуон сөбүн куойатыгар-маҥкытыгар оҕустаран көрбөтөҕө. Кини бэйэтин дьайыытын атын иккис өттүн хаһан да удумаҕалыы соруммат, эргитин өйдөөбөт үгэстээҕэ. Ол да иһин быһайын Туймаада тойонугар киһи эрэ буоллар, кураанаҕы кустардым, чалбахха тайаннардым диэн улахан кыайбыкка хоппукка холонон Кини туох да этиитигэр киириммэт санааланан, суос бэринэн сылдьара. Эгэ, киэҥ сирдээх-уоттаах үгүс киһилээх сүөһүлээх Улахан Бороҕон ууһун аҕа баһылыгын итинник уолҕамдьы быһыыта-майгыта уһуну-киэҥи олоон көрөр өйө-санаата тиийбитэ, тиийбэтэ. Урааҥхай сахалар кэнники дьылҕаларыгар хайдах-туох содулланан тахсан тахсыан санаан көрүө дуо? Айаннатан дибдитэн иһэн аллаах атын үрдүгэр Лөкөй тойон Тыгын Дарханы кытта кэпсэтии хайдах буолуохтааҕын саныы испитэ. Туймаада баһылыга илин эҥэргэ тахсыталаан олус да талбытынан айбардаталаан эрэр. Кини бөҕөстөрө бүгүһүн Бороҕон алаастарын кэрийбиттэр сурахтааҕа. Быйыл саас эмиэ быгыалаабыттарын булчуттар көрбүттэр этэ. Аны тахсан ыһыах ыһан эрдэҕэ, хаҥаластар сүгүн олор хаҥаластар сүгүн олордоллоруттан аастылар. Бороҕон Дьуотту улахан аҕаларын уустара кини ыҥырыытын курдук түмсэллэрэ буоллар күүһү-уоҕу көрдөрүөххэ, муоһу тоһуйуохха сөп этэ. Аны хаҥаластар көҥүл кэлэн көччүйбүттэрин курдук гына Туймаада тойоно Улуу Эбэ икки үтүөкэн хочолоругар Эркээнигэ Туймаадаҕа астыммакка кинилэр бороҕоттор алаастарыгар элиэтээн эрдэҕэ. Бороҕон Дьуоттулар улахан уустарын бөтөстөрө, боотурдара бары муһуннахтарына хаҥаластар аны кинилэргэ дьүккүҥнэспэт буолалларын курдук. Лөкөй уон Лөкөй тойон Туймаада баһылыгын кытары эгилитэ-бугулута суох кытаанах сүбэ быһах тылынан кэпсэтэргэ биир бигэ санааны ылыммыта. Киэһэнэн мөлтүү быһыытыйбыт атын Лөкөй соруйан биэрбитэ. Маҥан түһэхтэй Лөкөй ортоку кэргэнэ күнүүлүү хаалла. Дьахтар өйө диэн аһынааҕар кылгас, тугу даҕаны өйдөөбөт, эдэр ойоҕор тиэтэйдэ дии саныыр. Тойон эрин хоннорботох хоннорботохтуу түһэн ахтыбыт дьахтар таҕылын тарҕатарыан тарҕаттарыан эрэ баҕарар, атыны өйдөөбөт. Хата, маҥан түбэхтэйтэн уолаттара иккиэн үкчү кини бэйэтин курдук эр бэттэрэ буола улаатан эрэллэр, ол дьэ үчүгэй. Оттон дьахтар диэн, кини эдэр эрдэҕиттэн дьахтары туһаныллар мал эрэ курдук саныыра. Бастаан үчүгэйгэ дылы буолан баран баҕата ханнаҕына бар, тур, киэр буол диэх санаа киирэр, сиргэниэх курдук буолар этэ. Ол да гыннар кинилэри кинилэрэ суох эмиэ сатаммат, сүөһүтүн аһын бэйэ ойохторуттан ордук кичэйэн кыһанан ким көрүөй? Лөкөй тойон тоҕус ойоҕуттан ордук эдэрдэрэ Боттоко Чаҕылыма Чаҕылыттаах олороро. Бу киэһэ тойон онно хоно кэлбитэ. 900 сүөһүнү иитэн сыл таһаарар манан аххан буолбатах этэ. Үгүс үлэни, сыраны эрэйэрэ, ол иһин Лөкөй тойон тоҕус сиргэ тоҕус алааска ойохторун тус-туһунан оһохтообута. Дьахтар эмиэ син сүөһү курдук иччитэ, эр киһитэ суох хатаммат, ол иһин кини бэйэтэ көрдөҕүнэ-иһиттэҕинэ хатанара, кинилэри кэрийэн тахсара. Хайа эмэ сүөһү сүтүө, хотон тымныйыа, бэйэлэрэ даҕаны тымныыга маһынан-отунан быстарыахтара турдаҕа. Үлэҕэ-хамнаска үөрүйэх кырдьаҕас ойохтор олоруохтара, оттон бу аҕыйах сыллааҕыта иичим ойох гыммыт, ол аата кыаммат-түгэммэт ыал кыыһын дьүһүнэ үчүгэйэ бэрдин эрэ иһин ылан, эдэр ойох оҥостуммут дьахтара уон сэттэлээх Боттоко хайдах олорорун билэ-көрө Кини үгүстүк сылдьара, ол иһин атын ойохторо ордук эдэр өттө күнүүлүөх да курдук гыналлар. Сааһа 50-уттан лаппа тахсыбыт баараҕадыйбыт, тоҕустаах буур лөкөйдүүк, күүһүн үгэнигэр сылдьар эрин ботохоно курдук саҥа эт тутан эрэр кыыс дьахтар куруутун даҕаны килбигийэ былаастаах үөрэ көрсөрө. Оччоҕуна эр киһи сырыыттан, кыһалҕаттан кураҕадыйбыт сүрэҕэ хайдах эрэ сымныырга дылы буолара. Төрүү-ууһуу илик чэп-чэгиэн эдэр эти сиини кууһа имэрийэ сытан хаһааҥҥыта эрэ умуллубут эдэр эрдэҕинээҕи имэҥ баҕа санаалар көбөн кэлэллэрэ, ол имэҥнэр ханнахтарына өтөрүнэн билбэтэх уоскулаҥ кыната кинини сымнаҕастык кууһара. Баҕар, ордук онтон эбитэ дуу, Лөкөй тойон кэнники кэмҥэ чаҕылыма чаҕылыттаҕа хойуутук тиэстэр буолбута. Түүн ырааппыт дьон утуйбут этэ. Уһун айантан көһүйбүт атахтарынан ыҥыырыттан арыычча арааран тэмтэрийэн ылбыт атыттан Лөкөй ыараханнык сиргэ түспүтэ. Икки салаалаах хатанахха тэһиинин иилэ быраҕаат, тойон дьэрэкээннээх диэли силэйэн ураһа иһигэр киирбитэ. Үөһээ ураанан киирэр сырдык кэмчи ураһа иһэ борук-сорук, туох да көстүбэт, тугу эрэ күүппүт курдук им-дьим этэ. Дьиэлээх тойону маннык көрсөллөрүттэн саатар, биир да хамначчы турбатаҕыттан Лөкөй кыыһыра санаабыта, эдэр дьахтары кини наһаа атаахтатан эрэр дуорааһа. Мантан инньэ буойан-хаайан истэҕинэ дьахтар киһи тойон эрин күүтэр-кэтэһэр, көрсөр буоллаҕына сатаныыһы. Үнүргү сырыытыгар хамначчыттарын кытта олус куодарыһар диэн этэн эрэллэрэ. Бу киэһэни эмиэ быһа мэниктээн, көрү көҕүлүттэн тутан баран утуйан онтуран хааллахтара. Хотун дьахтар хамначчыттарын кытта тэҥҥэ оонньуо суохтаах. Тойону, хотуну маһынан оҥоһуллубат хамначчыттар чаҕардар оннуларын билиэхтээхтэр. Үргүөр олохтон Маахылла эмээхсин ойон туран ас-үөл тардан хатагырайан барбыта. Лөкөй сапсыйан кэбиспитэ, Маахылла куттаммыттыы күөдэл курдук оронугар хаптайан хаалбыта. Лөкөй аһыыр санаата суоҕа, олус сылайбыт этэ. Сүөм, сүөм кэгит кыалыктаах, инньэликтээх үс салаа тиил тиэрбэстээх түнэ курун сүөрэн ылан көхөҕө иэйбитэ, даххын олоххо тас таҥаһын ньылбырыта биэрээт дьахтар хаппахчытын ойуулаах мандардаах аанын аргыый сэгэтэн киирэн кэлбитэ. Сөп-сөрүүн хабыс-хараҥа хаппахчы иһигэр дьахтар чэпчэки-чэпчэкитик тыынан утуйа сытара. Лөкөй эдэр дьахтары соһутумаары киис суорҕанын аргыый арыйан дьахтар сып-сылаас саннын таарыйбыта. Сыччыай, бу мин кэллим, уһугун диэбитэ хаһан да намыыннык саҥарбат бэйэтэ бэрт симиктик. Дьахтар эргичис гынан уһукта биэрбитэ уонна эр киһиэхэ оннун биэрээри дуу, биитэр куотардыы дуу улаҕа диэки сыҕарыс гыммыта. Лөкөй сып-сылаас дьахтар хоонньугар киирээт, эт-этэ бүтүннүү минньигэс сылаанньыйыы иэйиитинэн туолбута, уһун айантан сылайбыта, түүҥҥү сииктэн дьагдьайбыта, кыыһырбыта барыта ханна эрэ суй гынан сүтэн иҥэн хаалбыттара. Арай Киниэхэ ыга сыстыбыт ипитии сып-сымнаҕас ахтыбыт эдэр дьахтар этэ-сиинэ эрэ баара. Һиччиэй, аҕынныҥ дуо миигин, таптыырым быыһыгар Лөкөй сибигинэйбитэ. Ахтымына, кыыс дьахтар эр киһи кэтит түөһүгэр төбөтүн кистээбитэ. Лөкөй бастакы уоҕа харыыта сүүскэ бэрдэрбит атыыр оҕус курдук сэниэтэ суох тиэрэ түспүтэ. Атахпын туппахтаа диэн арыычча ыган таһаарбыта кини. Ити Лөкөй үгэһэ этэ. Ойохторо киэһэ аайы тойон атаҕын туппахтыыллара имэрийэллэрэ. Ол оннук сытан кини утуйара. Боттоко имигэс баҕайытык эрин бакыр-такыр тарбахтардаах, чэрдийбит таас курдук кытаанах уллуҥахтаах улахан халыҥ атаҕын баппаҕайын туппахтаабытынан барбыта. Лөкөй сымнаҕас үөрүйэх илиилэринэн илиилэртэн атаҕын уллуҥаҕыттан уҕарыйар утуйар уоскулаҥ долгуна тарҕанан Халтаһаларын улам ыараан, сабыллан испиттэрэ, минньигэс уу кыната кинини сабыыта сытымсах муннуга туох эрэ биллибитэ, атын туспа ыһыт баар диэх курдук саныы сытан нухарыйан барбыта. Сытар оронун анныгар аллараа туох эрэ тыас тыаһаабытыгар Лөкөй хараҕын көрөн кэлбитэ. Ити тугуй, туох тыаһыыр? Кини уутун быыһынан бүтэҥитик ыйыппыта. Кутуйах ини, дьахтар саҥата ыраахтан иһиллэргэ дылы гыммыта. Тиэрэ түһэн сытан ыараханнык быччыгынаан Лөкөй тойон утуйбута. Орон анныгар тыаһааччы ханнык да кутуйах буолбатах этэ, өлөрдүү куттаммыт Дьорҕоот уол кини иһин тыаһа этэ. Боттоко уонна Дьорҕоот иккиэн сыҥаах абыйакаан аҕатын ууһуттан төрүттээх 66 арыы хатыҥнаах бороҕоттор Баттама диэн аатырбыт биир сайылыктарын оҕолоро этилэр. Олус кэрэ кыыска уолаттар куттанан чугаһаабаттарын курдук Дьорҕоот эмиэ Боттоко кыыс эрдэҕинэ таһыттан ыраахтан эрэ ымсыырар баҕарара, чаҕылыма чаҕылыттаҕа Боттоко Лөкөй тойон иичим ойоҕо буолбутун кэннэ көссүүлэһиэҕиттэн ыла Лөкөй суоҕар уол куруутун кэлэн хонон барара, тугу да билбэт уу туҥуй уола дьахтар хоонньоһорго аан бастаан үөрэтиэҕиттэн дьоллоох даҕаны түүннэрэ кини билбитэ. Уол ону куруутун кыһынын-сайынын саныыра, сайын төһө да ыраах сиргэ от оттоотор Лөкөй ырааппыт сураҕын иһиттэр эрэ, атын харыстаабакка тибилиннэрэн кэлэн, түүн кистээн таптаһан барара. Маахылла эмээхсин сэрэйэр быһыылааҕа, бэйэлэрин кытта бииргэ үлэлэһэр букатын даҕаны кинилэри мөхпөт-эппэт эдэр эйэҕэс хотуннарын хамначчыттар бары аһыналлара, ким да тугу да саҥарбат этэ. Ол гынан баран бу түүн дьорҕоот табыллыбатаҕа, өлөр куттал киниэхэ илэ бэйэтинэн суоһаабыта. Киһини үксүгэр олус үлүһүйүү иэдэтэр буоллаҕа. Сэрэх сүтэр, куттал умнуллар, дьорҕооттоох ботоко күүстэрэ эстиэр диэри таптаһан баран уол оронугар төннөрү сүрэҕэлдьээн утуйан онторон хаалбыт этэ. Тойонноро Маахыллалыын кэпсэтэр саҥатыттан Боттоко бастаан уһуктубута, туох да саҥата суох уутугар аҥаарыйа сылдьар уолу оронун анныгар симпитэ, онтон атын барыах-кэлиэх сир суоҕа уонна бэйэтэ утуйбута буолан кубулуммута. Дьолго ол барыта табылларга дылы гыммыта, олус сылайан илистэн кэлбит эрэ Лөкөй аһыыр-сиир кыаҕа суох баҕатын эрэ ханнараат утуйан хаалбыта. Эр киһи утуйарын кытары дьахтар кутталыттан сыалдьатыгар холлубут уолу хаппахчытын оронун анныттан таһаарбыта. Уол таһырдьа тахсаах хоту тыаҕа кистээн бааллан турар атыгар ыстаммыта. Тыаҕа дьэ арыый холкутуйан дүөдэҕэ таҥаһын эҥин суунан баран аны иккиһин эргийбэтэрбин диэн санаалаах туос бөтөрөҥүнэн дойдутун диэки көтүппүтэ. Сороҕор суоһар суоллар ол курдук этэҥҥэ ааһаллар. Тыгын Дархан дьоно сүөһүлүүн-астыын ньиргийэн кэлэн Бороҕон дьуоттулар бастыҥ алаастарын чаҕылыма чаҕылытта килэдиэр киинэ буолбут, кинилэр сайын аайы киэҥ сиринэн тайаабыт алаас бары хоннохторуттан-быттыктарыттан оронон тахсан бииргэ мустан сайылыыр чараҥ сайылыктарыгар чуо тиийэн тохтоон ураһа туруорунан түһүнэн кэбиспиттэрэ. Хаҥаластар эмиэ сүөһү өлөрөн, биэ ыан, кымыс кымыстаан, ыһыах ыһан сириэдитэн барбыттара, симиир иһиттэр сэлэлээбиттэрэ, чороон айахтар чуоҕуспуттара, кэриэн ымыйалар кэккэлэспиттэрэ. Ыһыахтарга буоларын курдук сул бөҕөлөр тустубуттара, сулумах сүүрүктэр сырсыбыттара, ааттаах аттар хатыспыттара. Ол гынан баран бу сырыыга хайда эрэ аан бастакыттан ыһыах Тыгын санаатын хоту барбатаҕа. Туймаада баһылыгын таайыытынан Чаҕылыма Чаҕылытта ыһыаҕар Лөкөй уонна кини дьоно эрэ кэлиэхтээхтэрэ. Кини Лөкөй кистээн Бороҕон улахан аҕа уустарын аайы тэҥсиктэри ыыталаабытын билбэт этэ. Бороҕон дьуоттулары барыларын аһатарга буолбатах, Лөкөй тойон аймахтарыгар эрэ сөп буолар ас-үөл аҕалыллыбыта. Оттон олохтоох дьоннор буоллаҕына ыҥырсан тардыһан үрдэ суох муһаннар мустан испиттэрэ. Ким хайа иннинэ Лөкөй тойон уҥа илиитэ Дьабака Дьуотту дьоно баар буолбуттара. Кинилэри кытта даҕаспытынан сугуннаах Суотту уонна Куду Курбуһах кэлэннэр кэккэлэһэн кэбиспиттэрэ. Арай тоҕо эрэ кинилэртэн быстан Сыҥаах Абыйакаан кэлбэтэх этэ уонна кини сорудаҕар сылдьа таарыйа Байаҕантайтан Байаҕантайынан Аллан уҥуор бултуу тахсыбыт күтүөтэ Майаҕатта Бэрт Хара суоҕа. Бороҕон дьуоттулар өттүлэриттэн киһи сүөһү наһаа үксэ Хаҥаластара хаһан да түбэспэтэх олуона кыбыстыылаах суолларыгар киллэрбитэ. Тыгын Дархан онтон дьиксиммитэ, кыра даҕаны алҕас хамсаныы айа кылыытын курдук тыҥаан турар сыһыаны төлө тардыан сөптөөҕө. Ол да иһин Тыгын Дархан уталыппакка бэйэтин ураһатыгар Бороҕон уустарын бастаахтарын барыларын ыҥыртаалаабыта. Аҕа уустарын баһылыктара Тыгын Дархан айаҥҥа илдьэ сылдьар ойуулаах-мандардаах далла ураһатыгар киирэн оннуларын булбуттарыгар чаҕардар тута уохтаах кымыһы улахан чорооннорго кутуталаан аҕалан иннилэригэр намыһах туос сандалыларга туруортаабыттара, кытыйаларга сойбут сылгы этин өрөһөлүү тардыбыттара, кэскиллээх кэпсээни кэпсэтии уораҕайдаах ханааны бигэһии саҕаламмыта. Аан бастаан Туймаада аҕа баһылыга Аман өһүн амалыйбыта. Бороҕон Дьуотту аҕаларын уустарын аҕа баһылыктара, мин киһи этэр тылбын болҕойон истэн олоруҥ эрэ, бачча ыраах сиргэ сүгүҥҥэ сүктүбэтим, мээнэҕэ бэһирбэтим. Эһиэхэ этэр тыллаах, саҥарар саҥалаах буолан эһигини бу умустум. Урааҥхай туһа диэн Туймаада эбэ хотуммуттан бу хотуммун, дьонум-сэргэм туһа диэн туруннум, хоҥуннум. Ол буоллаҕына тоҕо туох туһуттан эһиги бэйэлээхтэр дорҕоонноох суол хаан ийэни туттугут диэтэргит кэлбит сурукпун иһитинэриим. Кэлин кэмҥэ сыта-тура сыымайдаан көрдөххө, уһаты-туора уурталаан ыллахха, орто туруу дьаҕыл дойду олохтоох саха урааҥхай уон улуу ууһа түөрэккэй төлкөлөнөөрү, кэрэгэй кэскиллэнээри, Огдохой олохтоноору гынна. Ол иһин урааҥхай саха улуу уустарыттан улаханнарын эһигини Бороҕон Дьуоттулары кытары ыллыктаах санааны санаһаары, кэскиллээх кэпсэтиини кэпсэтээри, уһун тускулу оҥостоору аны биирдэ сананан кэллим. Халлаан хара дьаҕыл хотойун курдук уоттааҕынан Хаҥалас тойон эргиччи көрүтэлээн ылбыта, тугу да барытын тоҕута кэһиэх көрүҥнээх, тоҕустаах атыыр тайахха маарынныыр Бороҕон улуу ууһун аҕа баһылыктарын күөн киһилэрэ Лөкөй тойон дьоно туох диирин кэтэһэн саҥата суох бадьырыллан олорбута. Сытыары сымнаҕас сымаан сирэйдээх-харахтаах ньылбарыйбыт намыын киһи сугуннаах суоттуу хайаларыттан даҕаны бастаан саҥа саҥарбыта, тыл быктарбыта. Туймаада аҕа баһылыга тойон убайбыт тугу-тугу эттиҥ буолла сатаан тобулбакка олоробут, таллан таас оройбутугар таба түһэр гына дьаҥыдыйбаккын ээ. Онуоха Тыгын Дархан туох санаатыттан санааттан этилиннэ диирдии сугуннаах суоттуну баһыттан атаҕар диэри таҥнары көрөн түһэрбитэ. Биһиги халыҥ үгүс Хаҥалас ууһа, урааҥхай сахалар тумус дьоно, кулгаахпыт сэргэх, харахпыт сытыы, биһигини араҥаччылыыр хомпоруун хотой кыыл курдук үөһэттэн үрдүктэн ырааҕы көрөбүт. Мин бу орто Аан ийэ дойдуга олорбутум устатыгар сахалар ууһаан-тэнийэн олорор 44 түллэр түбэлэрин өҥөйдүм. Ол көрөн мин биир санааҕа кэллим: салгыы саманнык олорор сатаныа суох. Кэнникинэн кэнники, хойутунан хойут алдьархайга аҕалыыһы, иэдээҥҥэ тибииһи, тэбииһи. Ол иһин өбүгэлэрбит былыргы үгэстэринэн улуу илгэ иллэ тэриниэҕин, сыл аайы 10 улуу уустар ааттаахтарын ыҥыран, долгуйар ыһыахтары тардыаҕыҥ, 10 улуу уустар икки ардыларыгар ким даҕаны куттаммакка-тардыммакка сылдьар гына аартыктара аһыаҕын, кыра аайы кыргыһа-охсуһа сылдьыбат гына алаастарбытын, үрэхтэрбитин үллэстэн кэбиһиэҕиҥ. Мин ити санаабын эһигинниин холбоһон олоххо киллэрээри былырыын уйгу тунах ыһыаҕар уруурҕаһа сатаабытым. Ол ону эн Лөкөй тойон киэр эппитиҥ. Дьэ бу билигин аат ааттаан суол солоон эмиэ таҕыстым. Бу биһиги урааҥхай сахалар икки улахан уустара өйбүтүн-санаабытын холбооторбут, атын улуустарга тылбыт ыйааһыннаах, этиибит ылыннарыылаах буолуо этэ. Тыгын Дархан ыар төргүү гынан кэлбит санаатын истэн, Бороҕон Дьуоттулар аҕа баһылыктара ах баран балачча таалан олорбуттара. Кырдьыга, кинилэр итинник этиини хаһан да истибэтэх тылларын саҥа таһаарбакка түүлээх холбукаларыгар буһараллара. Тыгын ити тылларын кэннигэр туох баарый? Тоҕо кинилэргэ бачча бэһирдэ? Туохха үктэтэн ылыан баҕарарый? Урукку үгэстэринэн Туймаада баһылыгын итэҕэйиэхтээҕэр түгэх түһэн кини этиитигэр туох уодаһыннаах санаа баарын таайа сатаабыттара. Арай айан атаҕын анныгар суол кытыытыгар олохтоох сугун сугуннаах суоттуу Тыгын Дархан саҥатын иһигэр олус сөбүлүү истибитэ. Саҥатын иһигэр Улуу уустар иллээхтик олороллоро эбитэ буоллар, кинини ааһалларыгар билиҥҥи курдук куттана тардына, сэрэнэ-дьааххана олоруо суох этэ, хата ону-маны атыылаһан абыранара хааллаҕа, биитэр намнар курдук күүстэринэн өттөйөн сир былдьаһа кэлиэхтэрэ суох этэ. Ол эрээри ньуолбар Суотту ити санаатын иһигэр туппута. Боотур уустарын кытта кыргыһыыга эчэйбит курбуһаҕын быһа ыттаран Куду Курбуһах диэн ааттаммыт уһук аҕа ууһун баһылыга балачча сааһырбыт киһи иһигэр эмиэ Суотту курдук санаабыта, кинилэр Лөкөй тойон туох диирин күүппүттэрэ. Бороҕоттор бас-көс киһилэрин хоруйа быһаччы буолбута. Тыгын Дархан, эн ити тылларгын биири даҕаны итэҕэйбэппин. Киэҥ суоллары да тэлэһийиэ, соргулаах ыһыахтары да ыһыа, кэскиллээх или да тэрийиэ дии санаабаппын. Эһиги, хаҥаластар былыр-былыргыттан биһиги уйгулаах алаастарбытыгар хараххытын хатыыгыт. Ол иһин да бу кэлэн олордоххут, ол иһин да онон-манан албастанан киирэн тахсан эрдэххит. Ол гынан баран онтон туох да тахсыа суоҕа. Лөкөй тойоҥҥо дьабака дьуотту аллараа сыҥаах буолбута субу аҕай этиһэн-охсуһан барарга бэлэм курдук саҥаран-иҥэрэн хабыгыраабыта. Дьэ, биһиги бороҕоттор дүспүттэр алаастарбытын туран биэрбэт дьон буолуохпут. Уус тылгытынан, уодаһыннаах өйгүтүнэн сүүйүөххүт суоҕа. Кылааннаах батас, кырыктаах үҥүү да күүһүнэн кыайаргыт саарбах. Кэпсэтии хайда эрэ хара маҥнайгыттан ымсыыта кыттыбакка икки үрэх баһынан айанныах курдук буолбутун истэн Өспөх баай эйэлэһиннэрэрдии дик саҥаран дьабаканы быһан кэбиспитэ. Туймаада аҕа баһылыга эн кэскиллээх ыра санааҕын биһиэхэ аһаҕастык эттиҥ, биһиги бороҕоттор, дүпсүктэр туох диэн саныырбытын эмиэ тумалаан минньиппэккэ, эгэлитэ-бугулута суох аһаҕастык этэрбитин сөбүлүүбүт. Ону эн ити иһиттиҥ, бука диэн санааҕар тутума. Бороҕон дьуоттулар сорох-сорох аҕаларын уустара итинтэн атыннык саныахтарын эмиэ сөп диэбитэ сугуннаах Суотту. Оттон мин санаабар хаҥаластар эһиги этиигит соһуччута эбэт. Куду Курбуһах эмиэ улахан аҕа уустарын утарбыта. Сугуннаах Суотту сөпкө этэр, икки улахан аҕа уустара биһиги барыбыт иннигэр хоруйдаан кэбиһэллэрэ сатаммат. Биһиги эмиэ санаабытыгар төбөлөөх дьоммут, туспутугар туулаах Туулаан кэлбиппит бэйэбит иннибитигэр бэйэбит быһаарыныахпыт. Кыргыһыы охсуһуу куһаҕанын эппитинэн-хааммытынан билбит киһи мин ити сиэрдээх этиини дьоммор-сэргэбэр тиэрдэммин сүбэлэһиэм. Лөкөй тойон куду курбуһаҕы үөһэттэн самнары көрбүтэ. Аҕыйах киһилээх сүөһүлээх үрэх баһыгар дьөлө түһэн олорон чобооххойон чолоҥноспута буолар акаары, кыра аҕа уустарын тылын кырдьыктана сылдьыма. Бороҕон Дьуотту улуу алаастарын миинэн олорор улахан аҕа уустарын тылын иһит, кинилэр ити мин саныырым курдук саныыллар, ити мин эппитим курдук этиэхтэрэ. Оннук-оннук биһиги бары инньэ дии саныыбыт, Дьабака Дьуотту Лөкөйү бигэргэппитэ. Субу Өспөх баай Амыр оҕонньор баай хотохооттор улуу Нуутуйаан бары даҕаны тылбыт биир буолуо. Итинник тыллары истэн баран Одуну ойуун түөлбэ хаан дүҥүрүн ылан охсон бүрдьүгүнэтэн кэбиспит аа аа диэн кыыһыран кыыран бараары гыммыттыы сыҥааҕырдаан улахан баҕайытык саҥа аллайбыта. Ураһа иһигэр олорооччулар бакары бары ходьох гына түспүттэрэ кэпсэтиилэрин тохтотон имдьин баран ойууну одууласпыттар. Оок-сиар татай, бороҕон дьуотту дьону көрөр хараххыт сабыллыбытын ньии, истэр кулгааххыт бүөлэммитин ньии. Туох ааттаах үлүгэрэй субу киэҥ чаҕылыма чаҕылытта эбэ хотуҥҥа Биир эмэ харах уоттаах, ичээн эттээх, дьигиһийэр хааннаах, арбаҕар суһуохтаах, иччилээх тыллаах суох муҥа буоллаҕа дуу. Өркөн Быраайы ойуун уол Улуу Эбэ төрдүгэр хоту суорума таас хайаҕа олохтоох саҥар удаҕан сарыы саппыйатыттан тахсыбытыҥ балачча өр буолла эбээт. Саатар эн көрүүлэнэн көрбөккүн дуо? Уһуну, киэҥи, инникини ырааҕы ыатарбаккыан. Дьонун баһыгар, быыһыгар кириэйиэҕинэн кирийэн, кумунуоҕунан кумунан, куттанан толлон олорор Дьабака Дьуотту уола Өркөн Быраайы улахан ойуун ыйытыытыгар арыычча хардарбыта: «Суох, суох, убаай, ол мин арбах бастаах улуу ойуун курдук киэҥ хардыыта кэтит ыллыга суох киһибин, тугу билиэм-көрүөм баара, хата убайым эн хараххар туох ханнык көстөрүн кэпсээни иһитиннэр». Одуну ойуун турбута уу испит сылгы курдук дьигиһийтэлээн ылбыта, онтон дүҥүрүн охсон кутуран кулуһутан барбыта. Бой-бой-бой-бой, дьээн ойоттоор, бороҕон дьуоттуу дьуордара ырыган ат ыатарбат, ыар дьиппэ тылбытын ылынаайаллар диэммит, соноҕос сылгы уйбат суон модун санаабытыгар суолга биэрдэллэр, суолта биэрдэллэр диэммит, аат ааттанан айан айаннатан тиийэн кэллэхпит, бой-бой-бой-бой, харахтаах буоллаххытына көрүҥ, кулгаах Таах буоллаххытына истиҥ, билэҕиэт билбэккиэт, көрөҕүөт көрбөккүөт, суо дьыллар үүннүлэр, суостаах хонуктар турдулар, 44 түбэлэргэ төрөөн-үөскээн эрэр урааҥхай саха бииһин уон улуу уустарын төрөтөр оҕото төннөр, иитэр сүөһүтэ иҥнэстэр иэдээн эргийдэ, өлүү-сүтүү үгүрүөтэ, алдьархай ааҥнаата, Өс-саас тыына туҥуйда, кыһыл хаан кырыыстаах, кыырыктаах үҥүү тутуурдаах кыргыс кэмэ кэллэ, истэҕиэт, истибэккиэт, быйаҥ төҥүлгү тиһэх кыланыытын, хара быарын хааннаах ол хараҕалаата, ох хараҕалаата. Иллээх боотур уустар уонна миҥэлэр икки ардыларыгар илбис ырыата ылламмытын, көрөҕүөт көрбөккүөт байаҕантайдар батастарын сытыылыылларын, өймөкөөннөр өргөстөрүн өрө туппуттарын, бөтүҥнэр бөлүөх хааҥҥа бөппүттэрин, наахаралар хара хааннарын киллэрбиттэрин, өс-саас өйү-санааны көтүттэ, кини хара күлүгэ хараҕа хараҕы сапта хааннаах киһи баһа төргүүлээх кыргыс аллаах миҥэтэ айан аартыктарын бүөлээтэ, бой-бой-бой, хара сор буолар эбит үтүө тыл тэпсиллэрэ диэн кэскиллээх санаа кэһиллэр күнүгэр ыһыахтар ыһыллыбатахтарына ыһыллыахпыт, суоллар тобуллубатахтарына суоллуохпут, ил тэриллибэтэҕинэ эстиэхпит, домини дом, домини дом. Ураһа иһигэр охсуллан дүҥүр тыаһа иччилээхтик лүҥкүнээтэ, улахан ойуун баарына кыра ойуун кыырбата даҕаны ордук эбит ээ диэбитэ чаҕыйбыттыы өркөн бараайы ойуун «Окси, улуу убайбыт олуһу да туойдуҥ, сүрдээҕи да эттиҥ, оттон мин Саха сирин боруку-соруку халлааныгар арай оһуу былыттан оһол уола обот соллоҥ уруйдуурун, иринньэх былыттан илбис кыыһа иҥсэ мэнэгэй иэхэйдиирин эрэ истэбин ээ. Икки дьаҥсал ойууттар тыллара-өстөрө ураһа иһинээҕи дьону салытыннарбыта. Кыргыс төрөтөр оҕону төннөрөрө Кыргыс төрөтөр оҕону төннөрөрө, иитэр сүөһүнү эһэрэ биллэн турар суол, куду курбуһах куолулаабыта. Иллээх-эйэлээх олох диэн кыргыһыыттан өлөрсүүттэн ордуга дьэҥкэ, ама ким ону утарыай? Ил тэринэн бары бииргэ холбоһон биир тыынынан тыммыппыт ордуга чахчы, сугуннаах суотту кинини бигэргэппитэ. Ол гынан баран ким биһигини түмэр? Ханнык дойду киин чүөччэр буолар? Окси, доҕоттоор, оттон дойду-дойду киинэ буолан туругурбут дьоллоох Туймаада эбэ хотуҥҥа ханнык алаас дуу, үрэх дуу тэҥнэһиэй? Тыгын Дархан улахан уола Чаллаайа саҥаллайбыта. Аат эттэххитин. Оттон мин көрдөхпүнэ, биһиги маанылаах эбэбит Чаҕылыма Чаҕылыттаттан ордук сир-дойду баара буолуо дии санаабаппыт, Дьабака дьуоттуу утарбыта. Дьэ, тугу да диэҥ, тугу да туойуҥ, Бэйэлээхтэр бэйэҥ алаас бэйэм алаастарбыттан ханна да барар санаам суох, Өспөх баай өһөстүк кыараҕас хараҕын симириҥнэппитэ. Ил буола-буола эһиги даҕаны илэ суох олорор инибин бачча тухары олорбутум. Лөкөй тойон Өспөх баай тылларыгар үөһүн таба этитэн өндөх гына түспүтэ. Хата ити сөптөөх этии, биһиги ким да эйэтигэр да илигэр да кыһаммаппыт, бэйэбит бэйэбитигэр олорорбутун сөбүлүүбүт. Бачча тухары олорон кэлбиппит, инникитин даҕаны биһиги да биһиги ким да орооһуута суох олоруохпут. Күтүрсөп Дьабака Дьуотту ытаһалаабыта. Бороҕон Дьуоттулар Дүпсүн баһылыга. Ол аата биһиги Хаҥалас тойон ууһун ылыннарыылаах үүннээх-тэһииннээх ытык тылбытын ылыммат буоллаххыт. Тыгын Дархан олбоҕор ыараханнык эргиллибитэ. Барыларыгын аатыттан түмүк тылы этээри урутаан Лөкөй тойон олоҕуттан ойон турбута. Тыгын Дархан, эн уҕалдьылаах тылгын уодаһыннаах өйгүн таба таайан олоробут, онон биһиги бэйэбит бэйэбитигэр олорбуппут ордук, кими даҕаны кытары ыксалаһар санаабыт суох. Дьэ, эн этиигин ылынымаары гынабыт, Лөкөй тойон кэнниттэн Дьабака Дьуотту чардырҕаабыта. Одуну ойуун эмиэ дүҥүрүн охсон бүрдьүгүн эппитэ, үстэ куоҕастаан хаахаарбыта, үстэ суордаабыта, үстэ кэҕэлээбитэ. Ол кэнниттэн былаайаҕынан чарапчыланан көрбүтэ, Мин тугу көрөрбүн, тугу этэрбин салгыы истин, тугуй бу, тугу көрөбүн, арҕааттан диирим дуу, анысхан биллээри гынна дуу, үс саха олоҕо үөдэн-таһаан түһэн үгдэрийээри гынна дуу, урааҥхай уон улуу ууһун олоҕо огдолуйаары гынна дуу, үрэх үрэх баһынан үрүө-тараа барар чинчилэннибит үлүгэр даа буолар эбит, хор бу бобо туппут таҥастаах уу чалахайын курдук харахтаах, улахан муруннаах, үрэр саалаах үгүс даа дьону көрөбүн. Окси, Бороҕон Дьуотту сүрдээх дүпсүн бас-көс дьонноро, көрөр хараххыт сабыллаахтаабыт да эбит, истэр кулгааххыт бүөлэнээхтээбит да эбит, уһун санааҕыт кылгаахтаабыт да эбит, дьолгут-соргугут Тоохтообут да эбит, урааҥхай саханы таҥнары дьылҕалаатаххыт, кэлэр кэскили кэҕиннэрдэххит, дьолун-соргутун умса уурдаххыт сүрүн ньии. Өспөх баай иһит, миигин эппэтэҕэ диэйиккиний, умайан өлбүт дьонуҥ күлүн таптайа-таптайа лөкөй тойону кырыы-кырыы хаанынан ытыы олороргун субу көрөбүн. Оттон эн үрэх-үрэх аайы айаатаан лаҥкынаппыт атыыр лөкөйө холоммут Лөкөй тойон, мин этэрбин эмиэ иһит, эппэтэҕэ диэйэҥий, эн бу киэбирэн хонойон олороргун умнаҥҥын атах анныгар сыылла сылдьаҥҥын өлүмээри күр үпкүн толук туттуоҥ, күндү оҕоҕун бэлэх ууна-ууна ааттаһыаҥ, оттон атыттар аата суола суох аҕа уустара. Эһиги кутуйах курдук хорооҥҥо хаайтарар күҥҥүт кэлиэ, Дьон дьорҕоотторо үрэх баһын өҥөйүө, Дьааҥы баһын тайаныа, миигин эппэтэҕэ диэйэҕит. Ыраах дойдуттан ыйаахтаах, туспа дойдуттан туураалаах, төрүт дойдуттан төлкөлөөх, аан дойду аччыһыта, улуу дойду домньута, сүүнэ дойду сүллүүрдьүтэ, арбах бастаах атыыр ойуун айдаардаҕым буоллун. Хаҥалас улуу ойуунун ыар дьаҥсал саҥатыттан дьулайан, Бороҕон уустарын аҕа баһылыктара тугу даҕаны кыайан утары эппэккэ быһа кымньыылыа диэн куттанан, биир-биир тыаһа-ууһа суох аргыый аҕайдык барбыттара. Ураһа иһигэр дүҥүр тыаһа лүҥкүнүү хаалбыта. Асканаан аҕалбыт сүөһүбүт бүттэ, ходьутаан сүөһүнү аһылыгы көрүөхтээх киһи Тыгыҥҥа киирэн тыллаабыта. Өлөрүөхтээх, илдьэ кэлбит сүөһүбүтүн барытын өлөрдүбүт, дьон буоллаҕына ыһыахха харыыта суох кэлэ турар. Ас диэн кыра, мин атынтан улаханнык ытырыктатан бардым. Үгүһү көрбүт-билбит сэрэхтээх тутук Баатыр саҥарбыта. Туохтан? Тыгын Көҕүл олоххо олорон ыйыппыта. Найахылар уонна баай хотокооттор кэллилэр. Аны Амыр оҕонньор Лаҕа Баатыр иһэллэр үһү. Найахылар тиит буурайдарын өлөттөрөн эбитэ дуу, ыһыаҕы ыһыах диэбэккэ, кыргыһар сэптэрин-сэбиргэллэрин аһаҕастык тута сылдьаллар. Итини этэр эбиккин дуу, диэбитэ Бөдьөкө хотокооттор икки, найахылар икки өлөр өстөөхтөрө өрдөөҕүттэн биллэр. Буолбутун иһин ыһыахха өлөрсөр сэби-сэбиргэли илдьэ сылдьыы диэн урааҥхай быһыытыгар-майгытыгар баппат суол, Одуну ойуун эмиэ онтон дьааххаммыттыы саҥарбыта. Ол эрэ буолбатах, Тутук Баатыр тохтооботоҕо. Мин кулгаах-харах бөтөстөрүм улахан даҕаны уустар, боотурдар эмиэ таҥастарын иһинэн кистээн куйах кэппиттэрин сэрии сэптээх сэбиргэллээх сылдьалларын көрбүттэр. Мин эмиэ ону бэлиэтии көрбүтүм, Хотоҕой кыргыдьаҕас мындыр боотур этиитигэр холбоспута. Бороҕон дьуоттулар боотурдара бу ыһыахха батыйаларыттан батастарыттан арахсыбатылар. Оччоҕо биһиги эмиэ сэппитин-сэбиргэлбитин илдьэ сылдьыаҕын, чугас туттуоҕун. Уларытынан киһи утарытынан киһи Чаллаайы чиккэс гына ойон турбута. Олор-олор, кинини аҕата буойбута. Саҥам диэн аата саҥардаҕыҥ, самаан сайын үөрүүтүн көрүн ыһыаҕы хайдах оннук кыргыһан бараары өтөрүтэ түсүһээри сылдьан ыытыахпытый, саҥата суох олор, хайдах буолабыт? Онуоха Одуну сөҥөдүйбүтэ: «Дьэ, доҕоттоор, Бороҕон Дьуотту дьоно соруйан, киксэн олус үгүс киһини тардыбыттар. Собулҕаҕа мустубут өрт тураахтарыныы чуоҕуһан дьолбутун-соргубутун, өҥмүтүн-быйаҥмытын супту оборон, быһа уулаан хаалаары гыннылар. Былыргы үгэһинэн ол диэн улахан сааттаах алыс аньыылаах суол. Ол онтон дьол тохтуохтаах, соргу самныахтаах, кэскил кэхтиэхтээх, туох буолар сүбэбитин тобула охсуоҕун. Тыгын Дархан дьон тылын истэ, тугун-ханныгын аттара өйүгэр ырыта балачча саҥата суох олорбута, этиэхтээхтэрин этэн бүтэн бары дириҥ далай санаалаах тойонноро тугу этэрин кэтэһэн иһийбиттэрэ. Тыгын Дархан олоҕуттан туран кэлбитэ. Мин Хаҥалас хорсуннарын баһылаан-көһүлээн сылдьыбыт сырыыларбыттан хайаларыттан даҕаны ордук ыарахан сырыы буолаары гынна дуу диэн санаталаан ыллым. Оннук буоллаҕына мин эрэллээх эрэттэрим, бэйэ бодоҕутун тардыныҥ, санааҕытын түһэримэҥ, мин эһиэхэ этэрим маннык. Бу түүн сылайбыт уонна кымыстан итирбит дьон түлэй ууларыгар түһүүлэрин саҕана биһиги мантан хоҥнобут, биһиги барбыппытын эрдэ билэн эккирэппэтэллэрин туһугар далла ураһаларгытын аҥар өттүн эрэ хастыы тардан ылыҥ, оттон бороҕоттор диэки өттүлэрин хаалларыҥ. Тыаһа-ууһа суох аттары тутан түүн элэс гынан хаалыаҕын, ходьутаан сүөһү бэстээҕэр көөнньөрүллүбүт уохтаах кымыскын харыстаама барытын иһэрт. Ити сөптөөх этии, хайдах буолалларын тугу гыныахтаахтарын билбэккэ кэтэһэн иэдэйбит Тутук Баатыр быһаарыылаах дьаһалтан сүргэтэ көтөҕүллэ түспүтэ. Оччоҕо тута бэлэмнэммитинэн барабыт. Оттон биһиги дьоммутун сэрэтиэҕин дэспиттэрэ ходьутааннаах хотоҕой. Ол гынан баран чып кистэлэҥинэн. Сып-сап курдук туттан боотурдар ураһаттан тахсыбыттара иһирдьэ Тыгын уонна Одуну хаалбыттара. Иккиэйэҕин хаалан баран абаҕата сиэнин сэмэлээбитэ. Мин эйигин эрдэттэн сэрэппитим эбээт, бороҕоттору сэнээмэ диэн. Өһөстөрүнэн, бурулҕалларынан, киһи тылын өйдөөбөттөрүнэн былыр-былыргыттан төрүттэрэ Хинньэ Быргыдай, Баргыдай Баатыр саҕаттан биллибит дьон. Үүннээх-тэһииннээх үтүө тылбытын икки төгүл киэр эттилэр, үсүһүн мин кинилэргэ үтүөнэн эргиллибэт киһи буолуом. Бу дойду муҥаат баайдара Лөкөй тойон, Өспөх баай тугу да ырааҕы эргитэн өйдөөбөт, ынахтарын сылгыларын кутуругун эрэ ыксары туппут түҥ хааһах, сыҥаҕа баайдар эбиттэр. Сугуннаах суоттуну куду курбуһаҕа хайытан бэйэ диэки тардыахха сөп курдук көрдүм. Сыҥаах Абыйакаан эмиэ кэлбэтэх, улахан аҕа уустарын этиилэрин ол аата эмиэ аанньа истибэт киһи буоллаҕа. Тыгын абаҕатын санаатын таайа охсубута. Найахылар хотохооттору кытта эмиэ тахсыбаттар. Аныгы сырыыга итилэри барыларын туһаныахха сөп эбит. Мин халыҥ үгүс хаҥас Хаҥалас улуу ууһун түмэ тардан ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буола тахсыам. Ол сөптөөх анаа. Хаҥаластар ханнык даҕаны ыар түбэлтэҕэ быыһы-хайаҕаһы булаллара. Билигин эн биһикки аҕыйах боотуру ылан эрдэ барыах, атыттары хотоҕойдоох Чаллаайы илдьэ хааллыннар, Тутук уонна чаҕардар биһигини кытта барыстыннар. Сайыҥҥы күн кылбаарыйа сандаарыйан тахсан кэлбитэ, чаҕылымы чаҕылытта барахсан киэҥ күөлүн килбэйбит, иэнэ тахсан эрэр күн уотуттан харах саатар сырдыгынан күлүмүрдүү, күлүмнүү түспүтэ. Ол да иһин ону сөҕөн, бэккиһээн урааҥхай сахалар уус тыллаах, Дорҕоон дьаҥсал тойуксуттара Чаҕылыма чаҕылытта диэн уран, кэрэ тылынан ойуу быстахтара, өлбөт-сүппэт үтүөкэн ааты иҥэрдэхтэрэ. Көөнньөрүүлээх кымыс бөҕөнү испит, сойбут, сыалаах сылгы этин сиэбит, сөҥ сүөгэйи ыймахтаабыт ойбон арыыны оймообут оонньоон-көрүлээн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн таҕыллара тарҕаабыт чараҥ сайылык олохтоохторо наҕылыйан астына утуйбуттара, тиэтэйэллэригэр төрүөт суоҕа, от үлэтэ аны даҕаны ырааҕа. Лөкөй тойон эрдэ уһуктубута уохтаах кымыстаан, этэ-сиинэ эдэригэр түспүт, ордук тэбиэһирбиккэ дылы буолбут этэ, сып-сылаас, сып-сымнаҕас эдэр ойоҕун этин-сиинин бэйэтин аҕыраабат күүстээх улахан этинэн-сиининэн эрчимнээхтик туттан-хаптан уһугуннаран астыннара таалалаабыта, онтон дуоһуйаат эмиэ түҥнэри хайыһан кэбиспитэ. Махтаммыт эдэр дьахтар эрин кэтит көхсүн кууспаҕалаан сыллаан-уураан баран утуйан эмиэ муннун тыаһа сурдурҕаан барбыта. Лөкөй тойону төһө даҕаны атыыр лөкөй диэтэллэр, баараҕай буур тайахха маарыннатан уонна үгүс ойохтооҕун иһин ааттыыллара. Кини дьахталлары маныгайым аҕай диэн өрө туппатах баҕайыта. Билигин эмиэ баҕата ханаат түҥнэри хайыһан көхсүн көрдөрөн кэбиспитэ. Дьахтара уйаннык тугу эрэ сибигинэйбитин истэ да барбакка, бэйэтин санаатын саныы сыппыта. Тыгын Дархан ыар нүһэр тыллара даҕаны одуну ойуун сүрдээх кэптээх көрүүлэниитэ даҕаны Лөкөйү долгуппатахтара. Кини халыҥ тириитин өтөн иһирдьэ киирбэтэхтэрэ. Кини соҕотох биир санаалааҕа: Тыгын Дарханы утары көрөн туран аахсар, албан аат былдьаһар, суон сурах сууйсар урааҥхайдартан суос-соҕотох киһинэн бэйэтин бэйэни ааҕыныы. Ол иһин Туймаада тойонун сиэрдээх да этиитэ, ыллыктаах да тыллара очуостар быыстарынан охсуллар ойдоох буурай охсуһууга, күөнтэһиигэ ыҥырар айаатааһынынан ойун ойун дуораана буолан иһиллэрэ. Хаҥаластар бас-көс дьоннорун улуу ил туһунан кэскиллээх этиилэрэ даҕаны, хааннаах кыргыс кэмнэрин туһунан сэрэтиилэрэ даҕаны, үрэр саалаах үгүс дьон кэлиэхтээхтэрэ даҕаны кини өйүгэр-санаатыгар тиийбэтэхтэрэ, сүрэҕин-быарын таарыйбатахтара. Хата, төттөрүтүн, кини хаҥаластар бороҕоттору баһылыыр албастарын курдук санаан кэбиспитэ. Лөкөй тойон оннук далай акаары буолбатах, уҕалдьылаах тыл аайы киирэн биэриэ суоҕа. Туос ураһа иһэ чуумпу сөрүүн этэ. Таһырдьа эмиэ им-дьим сатыылаабыт, бэл диэтэр бэҕэһээҥҥиттэн ырҕаччы топпут ыттар, үөдэттэр үрбэттэр. Хаппахчыы дьэрэкээн ойуулаах чар түннүгүнэн сарсыардааҥы сырдык кэмчити көтөн киирбитэ, сымнаҕас үүс тэллэхтээх, киис тириитэ суорҕаннаах кэтит ороҥҥо сытарга үчүгэй даҕаны, Лөкөй нухарыйан барбыта. Таһырдьа атах тыаһа тибигирээбитэ, киһи аҕылаан-мэҥилээн кэлбитэ, диэл арыллыбыта, ким эрэ эрэ ураһаҕа тилигирэйэн киирбитэ, холумтан иннигэр тохтообута. «Лөкөй тойон, бааргын дуо, уһугун тур!» Лөкөй дьабака дьуотту саҥатын билбитэ. «Туох буолла дьабакаа? Тура тат, көрбөтөхпүн көрөн, истибэтэхпин истэн кэллим. Дьабака олус омуннааҕын, солуута суоҕун билэр буолан Лөкөй тойон олус тиэтэйбэккэ, холкутук таҥнан ураһатын хаппахчытыттан тахсан кэлбитэ. Кырдьык ыксаабыт, буор хара сирэйэ ордук боролуйбут, халыҥ уостара эбии сылластыбыт, кып-кыараҕас харахтара көстүбэт буолбут Дьабака дьуоттууну көрөн, дьэ, туора буолбутун итэҕэйбитэ. Туохха бойулаах тыын быһаҕаһа тыынан кэллиҥ? Дьэ, доҕоор, хаҥаластарбыт суох буолбуттар, халлааннаан да көппүттэрэ, сирдээн да тимирбиттэрэ биллибэт. Бу сырыыга Лөкөй эмиэ соһуйбута: «Тугу-тугу тыллааҕын, саас-сааһынан киһилии кэпсээн, урааҥхайдыы омолуй. Киэһэ олус үгүс кымыһы иһэн кэбиһэммин, ким хайа иннинэ хабаҕыран быһа сытыйан, ойон туран таһырдьа таҕыстым, арай ол турдахпына хайдах эрэ хаҥаластар турбуттара буолуо дуо диэн санаа дьөлүтэ кэйдэ. Мин Сыалдьабын баанаат ырыа арыы хатыҥы эргийэ көтөн Тыгын Дарханнаах түспүт сирдэригэр бардым. Кинилэр обургулар таппыт далла ураһалара тахсан эрэр күн уотугар субу сандаара туттайан тураллар ахан. Арай им-дьим. Мин, бэйэ эрэ, кинилэр диэтэх дьонтон баччааҥҥа диэри ким да турбакка тоҕо сыта сытыахтара эбитэй дии санаан баран чугаһаатым арай доҕоор, онно тиийэн көрбүтүм ураһаларын аҥара эрэ биһиги диэки өттө тураллар, оттон күлүк өттүлэрэ суох кубус кураанаҕынан аҥаспыттар. Но! Ол аата тугуй? Оттон бэйэлэрэ мин туох буоллахтарай диэн ону-маны көрүтэлээтим, суох ким да хаалбатах, барардыы тэринэн барбыттар, күрээбиттэр, куоппуттар. Күрээбиттэр? Лөкөй тойон истибэтэҕин истэн дьэ ыксаабыта, ол аата хайдаҕый, хаҥаластар обургула обургулар ол эмиэ туох киһи үөйбэтэҕин билбэтэх албастарай? Барыах! Лөкөйдөөх дьабака ураһаттан тахса охсубуттара сайыҥҥы ып-ыраас күн үүммүт этэ бороҕоттор түспүт түөлбэлэригэр дьон хайыы-үйэҕэ туран көбүөхтэһэн эрэллэрэ Лөкөйдөөх түргэн хаамыынан хаҥаластар ураһаларын диэки барбыттара. Хаҥаластар туруорбут ураһалара туох да буолбатаҕыныы туналыһан тураллара, арай күлүк өттүлэрэ саралыы тардыллан ылыллыбыттар. Ол ону Дүпсүн икки эдэр боотурдар ра күтүр эмээхсин уолаттара Күрэһэр уонна Бууйас диэн дьоннор тиийэ охсон дал оҥостон кураахтаах сааларынан ытыалыы саатыы сылдьаллара. Боотурдар охторо ыраахтан куһууран тиийэн ураһа орто курдуутугар хорос гына түһэрин көрөн Лөкөй боотурдарын буойан тохтоппута. Хаҥалас бэргэннэрин кытта далла мэндэһимээри гыммыппыт ити баар дии. Ол иһин кыһыыбытыгар эрбэхпит эрчимин таһаара оонньоотубут дэспиттэрэ кыбдьыгырбыт эдэр дьон кураахтаах сааларын тайахтанан туран. Ол икки ардыгар хаҥаластар күрээбиттэрин истиһэ охсубут куду курбуһах, өркөн бараайы сугуннаах суотту өспөх баай хотокооттор тиийэн кэлбиттэрэ хаҥаластар хаалларбыт ураһаларын тула туран кэпсэтии буолбута. Дьэ ити аата тугуй? Өспөх баай өһүргэммиттии саҥалайбыта. Ити аата күрээбиттэр. Дьабака дьуоттуу хабыаламмыта бороҕон бастаахтарыттан хайаларыттан даҕаны кини тугун эрэ улаханнык албыннаппыт киһилии туттубута. Албыннаабыттар, кураанаҕа куустарбыттар. Тоҕо инньэ гыммыт буоллахтарай сугуннаах суотту олус бэккиһээбиттии ыйыппыта. Тыала суохха мас хамсаабат туохтан эрэ кыраҕыйдахтара дуу. Ыһыах ыһылларыгар ыһалларыгар күрээри ыспатахтара чахчы диэбитэ куду курбуһах. Оттон мин хаҥаластар биһигини бороҕооттору эриэн ыт элэгэр күөрт ыт күлүүтүгэр ыыттылар диибин. Маны хайдах даҕаны тулуйуохха сатаммат, дьабакка кыыһыран хайысхаламмыта. Атыттар холкутук туран таайа сатаабыттара. Сүгүннээмээри гыннахтара диэтэхтэрэ. Бэҕэһээ кэлбит хотохооттор найахылар боотурдара кыргыс сэбин аһаҕастык тутан килбэҥнэппитинэн сылдьыбыттара. Куду курбуһах күрэһэрдээх бууйас диэки көрөн кэбиспитэ. Бу дьон сибилигин да сэриилэһэр барарга бэлэмнэр. Үтүө тахсымаары гыннаҕа диэтэхтэрэ. Суох, суох, мин адьас эһигини кытта сөбүлэспэппин, дьабака көмө көрдүүрдүү Лөкөй тойон диэки көрүтэлээн ылбыта. Соруйан күлүү-элэк оҥостоору күрдьүккэ мустубут тураахтарга холоон бардахтара, эккирэтэн тиийэн ээхтэрин этитиэххэ баара. Оннук-оннук, күрэһэрдээх буойус охторун өрүтэ анньыалаабыттара. Уодьуганнарын тардыахха, үөстэрин үөстүөххэ. Далла ураһалар аҥардарын тула дьон эбии мустан, саҥа-иҥэ улаатан өс-саас уотунан умайыах буолан барбытыгар Лөкөй тойон туойбута. Төксө, айдаарымаҥ, иирдигит дуу, аньыыны-хараны тыллаһан бардыгыт. Ханна көрүллүбүтэй күөх сайын күндү көрүн-нарын кыргыска-кырыыска кубулуппуту. Сатаммат, ити курдук тыллаһымаҥ. Иним Лөкөй күтүр сөпкө этэр диэбитэ улахан баҕайытык өспөх баай. Мин бачча ыраах сиргэ охсуһа өлөрсө кэлбэтэҕим, хата, ыһыахпытын салгыаҕын. Ыалдьыттар барбыттарын курдук санаан эрэ кэбиһиэҕин. Саҥа сандалыларда тардыҥ, саҥа оонньууну тэрийбитинэн барыҥ. Бар, дьабакаа, дьону түһүлгэҕэ ыҥыртаа, акаарыны түөһэ турума, Лөкөй соруйбута. Сөп, сөп, дьон баһылыыр-көһүлүүр тыллары сөбүлүү истэн хаһыытаспыттара, арыы хатыҥ анараа өттүгэр түһүлгэ диэки хаамсыбытынан барбыттара. Тойон туттубут киһитин тылын иһигэр сөбүлээбэккэ гына-гына дьабака дьуотту эмиэ батыспыта. Хата хаҥаластар бэйэлээхтэр аанньанан аттаммыттарыгар махтаныаҕын диэбитэ сугуннаах суотту өркөн быраайы ойууну кытта сэргэстэһэ хаамсан иһэн. Ити эн аҕаҥ дьабака мээнэҕэ дьүһүлэнэр. Кини тылын аахсымыҥ, диэн кэбиспитэ Өркөн Бараайы. Ол эрээри мин куһаҕан битим хаҥас иҥим быһыта тыытар, ол туохха эбитэй? Хаҥаластары кэннилэриттэн чуҥнаан көрдөрө дьон ыытарын сыыста, Лөкөй соро сэрэхтээх суотту ытырыктатар санаатын быктарбата, быктарбыта. Титииккэ Саргылаах Сайсары сайылык барахсан күөҕүнэн көрөн, ойуу киэргэлинэн симэниэҕинэн симэнэн сириэдийэн турара. Сайын аайы тахсар ыала мустан, киһитэ-сүөһүтэ тобус-толору тип-тигинэс этэ. Туймаада баһылыгын кытта тойон эрдэрэ барсаннар, арыый көҥүл босхо барбыт дьахталлар хатан чаҥкынаһыылара, чугастааҕы алардарга сөтүөлүүр оҕолор айдааннара, тиэргэттэргэ оҥоһуллубут түптэлэргэ мустубут ынахтар маҥырааһыннара, атыыр оҕустар айаатааһыннара сайылык киэҥ көхсүн толороро. Марҕа баай аҕатын Тыгын Дарханы кытта барсарга сананан да көрбөтөҕө. Киниэхэ манна сайылыгар даҕаны үлэлиир үлэ үксэ, ат үрдүгэр түһэ-түһэ дьаарбайар соло суоҕа. Кини күн тура-тура сүөһүтүн аһын бэрийэрэ, үлэһиттэригэр чаҕардарын Көрөрө-истэрэ, соруйара-дьаһайара хаһан даҕаны иллэҥ буолбат, олорон турбат этэ. Өҥ, үтүө дьыллар субуруччу кэлэннэр сүөһү-ас харыыта суох үөскүү туруох курдуга, кинини көрөр-харайар киһи тук буолбата. Ол да иһин Марҕа бэйэтинэн аттанан, таймаланан сүппүт ынахтарын көрдүү баран истэҕэ. Маҥаачый Марҕа таптаан миинэр кугас маҥаас кырдьаҕас ата ааһан-арахсан биэрбэт күүгэс үөнтэн кэҕиҥнии-кэҕиҥнии, тиэтэйбэккэ аргыый аҕай сиэлэн лэбийэн иһэрэ. Иирэ талаҕынан иилии үүммүт сааскы халаан уута ылар синньигэс төбүлэҕин Марҕа быһа бидилгэхтэтэн тахсыбыта. Кыракый сыыр үрдүгэр тахсарын кытта иннигэр дьикти кэрэмэн көстүү арыллыбыта. Туос сандалы ньуурун курдук ыраас, көбүс-көнө кырдалга киһи соруйан аҕалан наардаан ойуулуу олордуталаан кэбиспитинии иирэ талахтар, бэс чагдалар, харыйа былаастаах тиит тыалар, хатыҥ чараҥнар көһүнэн ыраах тунаарар мырааннар анныларыгар диэри тилийэ тардыллыбыттар этэ. Дьэ, олор быыстарыттан сүппүт ынаҕын булар уустуга. Марҕа ол арыы тыалар диэки атын салайбыта. Сайын аайы тахсан сайылыыр Сайсары сайылыкка киһи-сүөһү олус хойунна, сүөһү мэччирэҥэ тииһинэн тото-хана аһаабат буолла, үүтэ татта мэччирэҥ көрдөөн наар хааман тахсар ыанньыйбат, эгэ күһүн оторго тахсыахха диэри хайдах буолуон сөбүй, Марҕа мантан инньэ туһунан ханна эмэ атын сиргэ сайылыыр буоллаҕына табыллыыһы, бүччүм, дэлэй мэччирэҥнээх сиргэ. Кини ким даҕаны орооспот сиригэр олоруон баҕарар, бэйэтин баһын бэйэтэ билинэн. Ол ону аҕата сөбүлүө суоҕа турдаҕа, кини уолаттарын, дьонун бука барытын бииргэ биир сиргэ ыга тутан олоруон баҕарар. Ол хайдах табыллыай? Сорох сайын үтүөтүгэр дьэ үлэлиир-хамсыыр кэм үгэнигэр ахсым от үрдүгэр тарайа сылдьара, сорох сайын үчүгэйин көрбөккө үлэлээн тахсара диэн. Сүөһүнү көрөр-харайар үлэһит кэмчи, кини унаалдьыйатынаан, чаҕардарынаан тук буолбаттар, тиийбэт тирии, таппат тараһа курдук сылдьаллар. Маннык салҕанан бардаҕына Марҕа кэргэттэринээн сиргэ да охтубуттарын иһин кыайан сүөһүлэрин астарын иитиэ суохтар. Хайдах гыныа баҕайыта буолла. Чугастааҕы дьонум Марҕа эргитэ санаан көрөр кими даҕаны ордорон ылыах киһитэ суох. Арыы тииттэр, хатыҥнар быыстарынан тардыллыбыт көнө хонуу өтөрүнэн бүтүө суохтук утуу-субуу арыллан испитэ. Дьоллоох Туймаада хонуута тунах ыйыгар Туолан тупсан да тураахтыыра, унаар күөх урсуннаммыта, хампа күөх хадьааһыннаммыта, алаҕархаан тэтэгэркээн араҥас алтан далбардаммыта алыс да бэрт буоллаҕа. Марҕаҕа силигилии ситэн турар айгыр силик айылҕа барахсан айыы тыргыл тыына этигэр-сиинигэр иҥэн киирэн, киэркэйиэҕинэн киэркэйбит киэҥ унаар хочолорун, баай хара тыатын тула көрбөхтөөбүтэ, күөрэгэй чыычаах ырыатын кэҕэ кыыл чугдаарын истимэхтээн ылбыта, сай ортото хайыы үйэҕэ буолан эрэр эбит дии эрэ санаабыта. Кини сүрэҕэр-быарыгар онтон ордук сылаанньыйыы, дуоһуйуу, сөҕүү-махтайыы, үөрүү-көтүү киирбэтэҕэ. Арай ыксал-тиэтэл, түбүк, от оттонуохтаах кыһалҕатыттан атын иэйиини маанылаах айылгы кэрэ көрүҥэ киниэхэ көбүппэтэҕэ. Бачча ыксаллаах, былдьаһыктаах кэмҥэ сүтэн хааллахтар үһү диэн Марҕа аҕатын аахха уонна кинилэри кытта Бороҕон Дьуотту сиригэр барбыт эр дьонугар кыыһырбыта. Аҕата Тыгын Дархан Бороҕон Дьуоттуларга ити бастакы эрэ сырыыта буолбатах этэ, урут эмиэ хаста даҕаны тахса сылдьыбыта. Өрдөөҕүтэ Бороҕоттортон Мутуккучча диэн алаастан биир эдэр уолчааны тутан киллэрбитэ. Тайыылаах диэн ааттаан боотур оҥостубута баара. Онтон ситэн-хотон Тыгын Тойон буолан баран ытык Дьаадьалымаҕа олохтоох Көтөр эмээхсиҥҥэ, Кыыс Тыгынаҕа олохтоох Тоҕой оҕонньорго тахсыталыы сылдьыбыта, ол үтүөкэн дойдулары көрөн олус хайҕаан астынан киирбиттээҕэ баара. Оттон тоҕо кини билигин таҕыста? Марҕа аҕата тохтообокко тура-тура сири, дойдуну кэрийэ барарын адьас өйдөөбөт. Одуну ойууннуун мунньан дархан кэс тылын толорон ил-эйэ олохтуубут дэһэллэр. Ол туох суолталаах буолуой, итиччэ ыраах дойдулар га олорор дьоннорго илиҥҥи уустар кинилэргэ орооһору сөбүлүүллэрэ да биллибэт. Күтүр эмээхсин уолаттара күрэһэр бууйас уонна суор курдук аҕата боотурдарынаан чугаһаабыттарыгар алаастарын тумул халдьаайытыгар дьыбарга тахсан салаалаах сэргэттэн тардыстан туран эрэн илбис ыҥыран үөгүлээбиттэр хаһыытаабыттар этэ. Кыыс тыганы иччитэ буолбут тоҕуй оҕонньор тыгын туос тыытын түгэҕин быһаҕынан хайа суурайан суруйан ууга түһэрэ сыспыт сурахтааҕа уонна баран оннук дьону кытта эйэргэһэ сырыт. Кинилэр бэйэлэрин олохторугар Хаҥаластар Туймаадаҕа тустуһунан олорбуттара быдан ордук. Хойуу иирэ иһигэр турар ынах харааран көстүбүтүгэр Марҕа атыттан ыстанан түспүтэ. «Һый, эбэтэ, бу турар дии, дьэ буллаам», кини саҥа аллайбыта. «Тоҕо манна кэлэн хараҕаланан хааллаҕай? Киһи күнүн-дьылын бараан диэн мөҥүттүбүттүк төгүрүк муостаах саадьаҕай ынах диэки хаампыта. Ынаҕа тугу эрэ салыыра. Марҕа ыкса кэлэн көрбүтэ ынах сүүһүгэр туһахталаах сабыыс-саҥа төрөөбүт ньирэйин салыы турара. Ньирэй иччитэ суоҕунан күп-күөҕүнэн көрө-көрө тураары сипсинньигэс көнтөрүк атахтарын хомуна сатыыра. Салҕалыы-салҕалыы баһын өндөтөрө, Марҕа аҕатын сырыыларын өйдөөн курастыйа испит көхсө эмискэ сылыйан кэлбитэ. Атын тэһиинин хахыйахха быраҕаат торбоско төҥкөйбүтэ. Чии, кыратын баҕаһын, аны биир ынах эбилиннэ, эчиҥсэтин! Ньирэйи имэрийбитэ, сөмүйэтин эмнэрбитэ. Бэйи, көҥөнүмэ! Ыҥырана түспүт ынаҕа киэр үтүрүйбүтэ. Дьиэбитигэр барыаҕыҥ. Хайа ынах хонууга төрүүр баҕайыный, баҕайытай? Марҕа түнэ сонун уста биэрэн ньирэйин онно суулаабыта уонна көтөҕөн бэккэ эрэнэн атын миинэн дьиэлээбитэ, кэнниттэн төрөөбүт ынах батыспыта. Саалыыр кытыт далаҕа сайа сүүрэн киирэн саадырыын уутун испитэ, самыытыгар тахсан сайаҕас налыгыр саҥаска хайа таттаран ылан, саар ыаҕас муҥунан саамал кымыс оҥотторон сарсыардааҥҥа диэри саатыыр буолуоҕуҥ диэн эгэй туллук иһиллэр-иһиллибэттик ыллыыра. Аҕыс муннуктаах кулун титиигэр хатастаах туллук биэ ыы сылдьаллара. Кыыс ыыра хатас кулунун тутан биэрэрэ. Түптэ буруотунан ыһаарыллан бырдаҕа көйүгэһэ суох сөрүүн титииккэ тардыллыбыт тоҕус хараҕалаах тойон сэлэҕэ кэккэлэччи кулуннар бааллан тураллара. Ол онно биэлэри биир-биир киллэртээн, бастаан кулуҥҥа эмтэрэллэрэ, онтон эгэй туллук уҥа атаҕын тобуктаан, хаҥас атаҕынан үрдүгэр ыаҕайатын ууран ыыра. Оттон хатас ол кэмҥэ уҥа илиитинэн кулуну баһын быатыттан хаҥас илиитинэн кутуругуттан ылан ийэтин иннигэр туруорара, биэ мөхсүбэккэ туран ыаттын диэн. Сайынын күҥҥэ үстэ-түөртэ ыата үөрэммит биэлэр мөхсүбэккэ хам бааччы туран биэрэллэрэ. Ыаммыт өттүн тиэргэнтэн үүнүүлээх хааччахха мэччитэ таһааран иһэллэрэ. Мин аҕам Тыаһааны удаҕанынан ынахсыт таттарар, диэн кэпсээбитэ Хатас Туллукка Улаанчыгын оҕотун тутан туран. Туллук биэтин ыы олорон чөрбөс гына түспүтэ. Хаһан? Өйүүн. Тоҕо ынахсыт таттараллара буолуой? Ынах сүөһү үөскээтин-төрөөтүн диэн биһиги ынахпыт олус аҕыйах ээ, ол иһин. Улаанчык ыанан бүппүтэ, кини оннугар бэрбээкэйи киллэрбиттэрэ. Ынахсыт тардарга барыаҥ дуу? Ким билэр. Бараар ээ, мин күүтүөм. Оччоҕо барыаҕым. Онтон Туллук тохтуу түһэн баран эмиэ ыйыппыта: «Ынахсыт тардарга ити тоҕо ойуун битииһиттэнэрий?» Битииһиттэр ынахсыт төрдүгэр ала мылахсын хотуҥҥа киирэннэр кини күрүөтүттэн ынах сүөһү кутун-сүрүн үүрэн таһаараллар үһү. Хатас кэпсээбитэ. Оҕолору ала мылахсын хотун олус таптыыр үһү. Ынахсыт төрдүгэр киирэн истэххэ моһол оҕуһа муус күрүөдү хайа буомугар тоһуйар үһү. Ол оҕус ынах кутун-сүрүн ынахсыт төрдүттэн бу орто дойдуга таһаараары гыннахха күөйэн ыыппат мөккүөрдээх үһү. Ону ойуун харсан кыайыахтаах. Битииһиттэр ынах кутун-сүрүн ханна да куоттарбакка күөйэн хаайан үүрэн таһаараллар. Оттон ойуун ол оҕуһу кыайбатаҕына, оччоҕо туга да суох төннөр. Кыайдаҕына муус моччолуун уолаттар суон сүллүгэһи төлөрүтэн биэрэллэр. Оттон битииһиттэр куоттардахтарына, ынах кутун-сүрүн үөрэ тоҕо түһэн куоттаҕына эмиэ мэлийэн тахсар. Эн битииһит буолуоҥ дуо? Оттон эн? Буолуом. Сайылык оҕолор бары буолуохтарын баҕарааччылар. Ынах кутун-сүрүн үүрсүбүт оҕолорго сороҕор ол баайтан эмиэ тиксээччи. Битииһит буолуох. Туллук ыаҕаһын киэр ууран ылбыт тиһэх биэтин титииктэн үүрэн таһаарбыта. Ким билэр, саатабын ээ. Туохтан? Ойуун битииһиттэриттэн аньыыларын-хараларын этитэр үһү дии. Андаҕардаах тумулга тиийдэҕинэ ойуун бэйэтин буруйун аньыытын ааҕынар уонна оноолооххо орооспотох, биилээҕи билсибэтэх, туох да аньыыта-харата суох тугуй оҕолору бу илдьэ иһэбин диэн оҕолор аньыыларын этитиэхтээх. Онно туох баарый? Оттон эн биһи, Туллук кыбыстыбыттыы умса көрбүтэ, биһи туох куһаҕаны оҥордубут? Суох да буоллар, мин эйигин таптыыбын диэбиппэр туох да куһаҕан суох, ол аньыы буолбатах. Чэ, хата бараар, иккиэн битииһит буолуохпут. Сөп, барыаҕым. Ким даҕаны көрбөтүгэр уол кыыска сыба кэлбитэ, кууһаары гыммыта. Кыыс төлө көтөн ыаҕастаах үүтүн дьалкытан ылбыта. Үүтү тохтороору гынныҥ, кэбис-кэбис, кэнники хайа удаҕан оноолооҕу кытта орооспутуҥ дуо диэн ыйыттаҕына туох диэххиний? Кыыс куота көтө-көтө чачыгыраччы күлбүтэ. Хатас кыдьык даҕаны оннук диэбиттии тохтоон, тохтоон хаалбыта. Оттон кыыс титииктэн тахсыбытын кэннэ арай Тыаһааны инньэ диэн ыйыттаҕына туох диэхпиний дии санаабыта. Туллугу кууспута, ыллаабыта-уураабыта билиннэҕинэ, сайылык да оҕолоро күлэн сүгүн сырытынараллара биллибэт. Суох, чэ кэнники. Бэйэ-бэйэни биэс тарбах курдук билсэр мэлдьитин бииргэ сылдьар, бииргэ олорор, ыаллыы, аймахтыы дьоннор икки ардыларыгар сайылык иһигэр ханнык да кистэлэҥ суоҕун кэриэтэ буолара, Хатастаах эгэй туллуу бииргэ куодарыһыыларын кулуттар-чаҕардар билэ охсон атыннык тойоннообуттара, ол эрээри аҕа ийэ кулгааҕар кэнники тиийбитэ. Унаалдьыйа биир сарсыарда эрдэ атыырын үөрүн көрө бараары олорор олорор эригэр Марҕаҕа чабычахтаах үүт үрдүн холбуйан, дагда оҥоро туран аргыый аҕай саҥаран сыыйбыта. Туллук бөөлүүн эмиэ олус хойут кэлэн утуйда. Букатын атыны күннээҕи кыһалҕатын саныы олорор Марҕа кэргэнигэр соччо аахайбакка хардарбыта. Оонньоон оройдотто ини. Ол да буоллар олус хойукка дылы. Онно эмиэ тоҕо кыһалыннаххыный оҕо эрэ куолута оонньуур сааһа, оонньоотун ээ. Кэргэнэ кини санаатын дэбигис өйдүү охсубатаҕыттан унаалдьыйа саҥата арыы саҥатын арыы үрдэппитэ. Мин оонньооботун диэбэппин эбээт, күүскэ ытыллыбыт күөччэхтэн үп-үрүҥ күүгэн кытыйа иигитин таһынан бысхалдьыйан ылбыта. Чаҕардар атыннык кэпсииллэр. Ол тугу? Марҕа санаата үлэтин кыһалҕатыттан арахсан дьэ бэттэх кэлэргэ дылы гыммыта. Ол эмиэ тугу хобугунаһаллар? Биһиги улахан кыыспыт Туллук уонна Хатас тустарынан. Бу дьахтар олоро сатаан ону-маны итэҕэйэн, Марҕа болҕомтото тута уоста охсубута. Мөкү сурах-садьык сыыллан сыарҕа быатын быһа кэрбиир, үтүө ааты-суолу алдьатар, үүнэ-тэһиинэ суох кыыс аны эҥин-дьүһүн буолан хаалыа, кэргэн бардаҕына кылынын аах модьоҕолорун атыллыырыгар кыыһыҥ кыабакатын симэҕэ тыаһаабатаҕына хайа бэйэҥ сирэйиҥ саатаарай? Аата бу дьахтар саҥам диэн саҥардаҕын. Оччо куттаннаргын ийэҕин дии, буой ээ. Оттон аҕа киһи эн сүгэ балта тылыҥ? Миэхэ онтон даҕаны атын кыһалҕа кыһаллыах үгүскэ дылы. Хатас үчүгэй уол, сытыары ымнаҕас майгылаах, көрсүө-сэмэй киһи, кини оннукка тиийиэ суоҕа. Мин кини курдук күтүөттэнэрбин адьас сириэм суох этэ. Хатас үлэһит оҕо, Унаадьыйа сөбүлэспитэ. Кыыһыҥ улаатан дьахтар буолан эр киһи болҕомтотун тардан эрдэҕэ, үөр хата, дьахтарга эр киһи илин-кэлин түһэрэ куһаҕан үһү дуо? Марха саҥатыгар элэк иһиллэн ааспыта. Мин оннугу билбэтэҕим, холбоһуохпут иннинэ бэл эйигин аҕыйахтык көрбүтүм буолбат дуо? Онтон Унаалдьыйа унунаарбыттыы эриттэн ыйыппыта. Биһиги курдук суорумньунан холбоһордооҕор уһуннук бодоруһан билсэн баран ыал буолар ордуга эбитэ дуу? Хайата баҕарар иһини төһө даҕаны уһуннук бииргэ бодоруспатахпыт иһин, эйиэхэ мин туспунан, миэхэ эн тускунан биэс тарбах курдук билиһиннэрбиттэрэ буолбат дуо? Бэйэбит көрсөн сөбүлэһэрбит эрэ хаалбыта. Көрсөн баран бэйэ-бэйэбитин сирсибэтэхпит уонна бу бииргэ олордохпут дии. Куһаҕаннык олоробут дуо? Ким да инньэ дии илик. Хатас төрдө-ууһа мааны, үтүө сүөһүттэн үтүө төрүөх тахсар. Аҕатын сатайа умуннуҥ дуо? Оо дьэ, кырдьык булан төрөөхтөөбүт киси. Дьадаҥылара эбэт уонна ырааҕынан да буоллар аймахтарбыт дии. Дьэ ол баар, аймахтыы дьон холбостохторуна кэнэҕэски ыччаттарыҥ ыччаттара кэхтэр. Эн букатын олоххо киирбэт суолу саҥарыма, Унаалдьыйа кэргэнин иннигэр оҥорбут дагдатын туруорбута уонна арыы үрүмэ аҕалбыта. Хата оҕобуттуун биһиги курдук суорумньунан биир эмэ атын дойду төрүт-уус баай киһитигэр биэрдэрбит диэн санаа. Кыыс оҕо омук анала. Оннук даҕаны. Марҕа аһыгар төҥкөйбүтэ, киниэхэ сүөһүтүн, сылгытын ынаҕын таһынан аны биир кыһалҕа, кыргыттарын олохторун булларыы эбиллэн эрэрин билбитэ. Этигэн хомус Тыгын Дархан кыра кыыһа Үрүҥ Үйэн Ньырбачааны эдьиийин курдук саныыра. Кырдьыга даҕаны кини төрүөн быдан иннинэ Туймааданы булбут эһэтин, Мунньан Дархан эдэр кэргэнигэр онтон атыннык сыһыаннаһара даҕаны табыллыбакка дылыта. Хаҥалас улахан аҕаларын уустарын төрүттээх, уустаах баай хотуттара Булумньу тоҥ уус кыыһын аанньа ахтыбат туттунууларын кыра оҕоҕо ордук чугас Ньырбачаан иллээх, эйэҕэс сыһыана баһыйбыта. Үрүҥ Үйэн кинини син биир эдьиийэ тыаһааныттан итэҕэс санаабакка улааппыта. Ол иһин төрдүн-төбөтүн тириэрдэ өйдөөбөт эдэр кыысчаан Мунньан Дархан өлбүтүн кэннэ Ньырбачааннааҕы аҕата көһөрөн аҕалан бэйэтин таһыгар олохтообутугар сүрдээхтик үөрбүтэ, кыһынын-сайынын кинилэргэ сылдьар буолбута. Сырбаҥ татай сааһыттан тахсан улаатан саҥа дьахтар буолан эрэр кыыс Үөрүүтүн мунчаарыытын истиҥ кистэлэҥин Ньурбачааннаахха арыйара. Манна кини батастыын көрсүһэрэ, уол Ньурбачаан уолаттарыгар үгүстүк тиэстэрэ. Бүгүн киэһээҥҥи ыам кэнниттэн ураан киэһэ буолбута. Үрүҥ үйэн Ньырбачааннаах ураһаларыгар киирбитэ, этэрбэс тигэр Ньырбачаан таһыгар олорбута, хоонньуттан хомуһун таһаарбыта. Уу чуумпуга дьикти тыас дьүрүһүйбүтэ. Бу сырыыга үйэн хомуһун ырыатыгар уруккулуу эдэр саас тэбэнэтэ суоҕа, санньы курус, күүтүү иэйиитэ кутуллубута. Ахтылҕан алыптаах кыната ураһа иһигэр дайбаҥныы көппүтэ. Былыр-былыргыттан күүтүү дьахтар киһи анала буолуохтаатаҕа буолаахтаатаҕа былыргы былдьаһыктаах сахтарга быйаҥнаах үтүө сирдэри көрдөрө хоту көтүппүт хотойдорун ийэ-аҕа ууһа барыта күүтэрэ. Ол гынан баран хоой сылааһыгар таалалаабакка, аргыардаах айан аартыгын туппут эр киһини хотун ойоҕуттан ордук ким ахтыай? Эдэр уол эрчимнээх илиитин эрилкэй хараҕын сырбаҥ татай кыысчаан суохтуура. Куом этэкэни эдэр дьахтары бүтэй бараан түүннэргэ кураҥсыйбыт хоой тымныыта утуппат буолара. Эмэн дьахтар көрүҥ тойтоҕо сааһын тухары бииргэ олорбут тойон эриттэн арахсан тулаайахсыйан эрэйдэнэрэ. Оттон сырбаҥ татай сааһыттан тахсан эрэр үрүҥ үйэн Этигэн хомуһун имигэс тылыгар сырдык имэҥ иэйиилээх дорҕоотторун сахпыта, Ньырбачаан тигэн испит ииһин киэр ууран баран долбууруттан муос кыысчаанын ылан көрө олорбута. Иэйэр, туойар хомус тыаһыттан кыракый муос кыысчаантан кини өйүгэр хаардаах киэҥ хонуулар арыллыбыттара тордох таһыгар мустар хойуу үгүс табалар, кыра сааһын доҕотторо Ничча, Ньөөкү, Богдуу көстөн ааһыталаабыттара. Ийэтин кэтит маҥан иэдэһэ сып-сылааһынан имэрийэр илиитэ, аҕатын уордаах харахтара. Киһи олоҕо манан буоллаҕына кылгас да буолсу. Ол быданнааҕыта ааспыт сыллар субу баарга дылылар, бэҕэһээҥҥи курдук элэҥнэстилэр дии. Кыһыл соһо таҥастаах аһыныгаһа суох туматтар хоһууннара муос кыысчаанын кытта иккиэйэҕин өрүһүнэн мүччүргэннээх айана Хаттыана эмээхсин, Мохсохо оҕонньор эрэйдээхтэр, Муос кыысчаан убайын тиһэх бэлэҕэ, кини эрэйдээх-буруйдаах олоҕун аргыһа Ньырбачааҥҥа чахчы ымыы буолан, бу урааҥхайдар дойдуларыгар аҕаллаҕа, киһи хара гыннаҕа. Ааспыт сахтартан саһара барбыт муос оонньуурун көрдөҕүнэ, киниэхэ билигин даҕаны уруккута тиллэн кэлэрэ. Муос кыысчаан уһуктаах чараас уостара эмиэ туох эрэ этиллибэтэх кистэлэҥнэри этээри сэгэйбиккэ дылылар. Ити хайдах Ньырбачаан санаата оонньуурун батыһа кини эҥинник уларыйан көстөрөй? Муос кыысчааҥҥа иҥэриллибит алын алып тыына эмиэ да тыаһааныга майгылыырга дылы, эмиэ да кини чыҥхатын. Ол икки ардын Ньырбачаан билиҥҥэ диэри билбэт. Киһи хараҕынан сатаан көрбөт, илиитинэн адьас туппат, ол биллэ-биллибэт уратыта бука кини өрдөөҕүтэ өлөөхтөөбүт убайын Өрөгөчөй өйө-санаата буолара дуу, биитэр олох олорон ааспыт өбүгэлэрин тыына эбитэ дуу. Ол да гыннар дьонун, дойдутун, кыра сааһын доҕотторун убайын, оччотооҕу охсуһуулаах сахтары санаан, кутурган, кутурҕан курас кууһуутугар киирэн тахсыан баҕардаҕына кини муос кыысчаанын өөр да өр одуулуура, оччоҕуна санаатыгар кыысчаан хамсаан кэлэрэ, урукку кэмнэрэ эмиэ тиллэн кэлэллэрэ. Ону Ньурбачаан Ньырбачаан сөбүлүүрэ, ордук субу маннык санаарҕабыллаах киэһэлэргэ. Хомус уйулҕаны көтүтэрдии эйээрбитэ Ньырбачаан иннигэр сайыҥҥы күөх нуурал киэһэлэр, түптэ буруота унаара тардыллыбыта. Ону кытта тоҥ уус тулаайах кыыһын кутун-сүрүн угуттуур, сүрэҕи-быары курдары көрөр аһыныгас аламаҕай харахтар субу көстөн кэлбиттэрэ. Ньырбачаан туох эрэ сатамньыта суоҕу оҥорон эрэрдии санаан куттаммыттык өрө тыыммыта күүһүн түмүнэн албын ыраны киэр үүрэн ииһин ылбыта, үгүс да кэмнэр аастылар санаатыттан саймыы, сүрэҕиттэн сүтэрэ сатаата ахан, сүппэт, оспот буолаллар эбит. Дьахтар киһи кылгас олоҕор дьиҥнээх таптал соҕотох, биир буолар эбитэ дуу. Этигэн хомус бу киэһэ сайдан туран ыллаабыта, санаарҕаан унаарыччы көрбүт үрүҥ үйэн Сырдык харахтарыгар сытыы ахтылҕан хараҥа күлүгэ түспүт этэ. Кини тулатыгар ким туох баарын барытын умнан туран оонньообута. Боччумурбут эдэр кыысчаан хомуһун хомуһуннаах тыаһа киэҥ алаастар кэрэ дуолларын үрдүнэн дьиэрэйэргэ дылы гыммыта. Ол онно тыалга долгуйар хойуу оту ыҥыыр аттаахтар кэстэрэн иһэллэрэ, кыл дэйбиирин туппутунан кини аҕата Тыгын Дархан маҥан атын миинэн бастаан, уу дьоруонан дайдарара, аҕатын кэнниттэн кини эрэллээх боотурдара, олорго кини батаһа эмиэ баара. Үйэн киэргэтэн тикпит түнэ сонун нэлэккэйдэнэн, үргүк көҕөччөрүн миинэн алаас барахсан чэгиэн салгынын түөһүн муҥунан толору тыынан үөрэн-көтөн тулатын сонургуу көрөрө. Эдэр эт-хаан үөрүүтэ киэптээн, атын Быһа тиҥилэхтээн аргыстарыттан ойдон уһулуччу түһэн инники ойутуон баҕарарын үйэн аҕатыттан толлоро тохтотор. Кыырпах былыт сыстыбатах халлааныныы кини доҕорун сүрэҕэ санаата ып-ыраас сып-сырдык. Оо, ол үүнүүлээх алаас дьэрэкээн сир симэҕэ чэчик от кырыстаах киэҥ дуолунан арай кинилэр иккиэн эрэ аллаах ат үрдүгэр олорон сэргэстэһэ хаамтаран иһэр буоллуннар, иннилэригэр бииртэн биир кэрэттэн кэрэ көстүүлэр арыллан истинэр, аҥааттар алаастар, үтүөкэн үрэхтэр, устата-туората кэмнэммэт киэҥ кэтит дуоллар. Алгыстаах дорҕооннор алыптарыттан босхоломмут Ньырбачаан субу аан маҥнай таптал албын ыратыгар ылларбыт эдэр кыысчааны бэйэтигэр тэҥнээн аһына санаабыта. Үйэн, олус да үчүгэйдик оонньуугун диэн кини аргыый сибигинэйбитэ. Төһө даҕаны аргыый этиллибитин иһин ханна баарын умнан олорор кыыс кини саҥатыттан соһуйан дьигиһис гына түспүтэ, хомус тыла тылыр гыммыта тойуга тохтообута. Кинини олус ахтаҕын дуу? Кыыс атын киһи баарыгар наһаа иэйэн-куойан оонньообутуттан килбигийбиттии умса көрбүтэ, уһун астаах үчүгэйкээн төбөтүн хоҥкуппута. Хайыахпытый, дьахталлар буоллахпыт, Ньырбачаан бэйэтэ бэйэтигэр саҥарбыта. Кини бу эдэр кыыс туҥуй тапталын таһыгар таһаарбытын үргүппүтүттэн кэмсинэ санаабыта. Мин кинини олус күүтэбин. Батас үчүгэй уол, киниттэн үтүө кэргэн баһылыга тахсыаҕа. Эһиги дьоллоох-соргулаах ыал буолуоххут. Үйэн аҕам дьахтар алгыстаах тылларын чахчы үөрэ асты истибитэ, үргүү кубаһалыы көрөн-истэн сэгэлдьийбитэ. Үгүс-үгүс оҕолонуоххут, урууланыаххыт. Кыыс эмиэ кыбыстан умса көрөн ылбыта. Мин аҕабыттан куттанабын, кини сөбүлүө уһуоҕа. Куттаныма, батас хорсун эрэт, оттон сир-дойду киэҥ, диэбитэ таайтарылаах соҕустук аҕам дьахтар. Ураһа таһыттан тыаһааны курбачыйан киирэн кэлбитэ. Эдэрдээх эмэн дьахталлар истиҥ кэпсэтиилэрэ тохтообута. Тыаһааны бу киэһэ тоҕо эрэ имин хаана киэйбит, туттара-хаптара эрчимирбит, санаата көммүт, саҥа таҥаһы таҥныбыт этэ. Куорсун нуоҕайдаах үрдүк бэргэһэни кэппит, Соҕурууттан ситээйикээн аҕалбыт торҕотунан таҥас тиктибит этэ, араҥа таас түннүк килбэгэр көрүммэхтээн иннинэн-кэннинэн буолбахтаан ылбыта. Хайдаайы кыргыттар, бэйэм тиктим. Тыаһааны ууһун бэккиһээн дьахталлар тылларыттан маппыттара. Хантан ылан кини итинник тиктэр? Кэтит Киис кытыылаах, уһун куорсун нуоҕайдаах үрдүк бэргэһэтэ, тобугунан охсуллар эҥин өҥнөөх торҕо киэргэллээх дьэрэкээннээх, бииллээх, оноолоох кыытта маҥан чараас сарыы соно, ойуулаах дьарҕаалаах тирэҥсэ этэрбэһэ. Кырдьык даҕаны кини хааман-сиимэн кынталдьыйдаҕына, көтөн хаалык хайалаах кыталык кыылы санатара. Муус торҕо киэргэллээх, үп-үрүҥ чараас сарыы сон тыаһааны үрдүк дьылыгыр көрүҥэр олус барара. Эргичийдэҕин аайы тэллэҕэ тэлээрэн, синньигэс имигэс билин ордук бэлиэтиирэ. Ньырбачаан олоҕуттан туран муос кыысчааны долбуурга кистии уурбута, кини хам-түм доҕоро маннык санаата көнньүөрбүт күннэрин көрөрө, ол иһин үөрэ түспүтэ. Кууһаары гыммыта, тыаһааны суох, киниэхэ саба туттарбатаҕа, хайдах эрэ халбарыс гынан кураанаҕа куустарбыта. Ньырбачаан дьүөгэтиттэн толлон куйахата тымныынан дьыр гынан ылбыта. Ити тыаһааны эдэр эрдэҕиттэн кыыбаҕата эмискэ-эмискэ баар-суох буолан ылаттыыр идэтэ. Ол иһин Ньырбачаан куттаммытын биллэрбэтэҕэ. Тыаһааны олус да үчүгэйдии, олус бэккэ тикпиккин. Ууһуҥ диэн, эн итини хантан ылан тигэҕин? Ньырбачаан ыйыппыта. Билэҕин дуо, ити мин түүлбэр кэлэр. Ол ону күнүс тигэбин Тыаһааны кырдьык-хордьук эппитэ уонна эмиэ уоһа уһуктанан тыла сытыырхайан этэн-тыынан дьигиһитэн ылбахтаабыта. Түһээммин мин тоҕус иилээх-саҕалаах, толомон маҥан хонуулаах, хаары хаһыҥҥа билбэтэх, хагдарыйан көрбөтөх күөгэл нусхал бэйэлээх, күөх оттоох мастаах күлүм чаҕаан күннээх, кырымах хаар түспэтэх, кыһын диэн кэлбэтэх самаан сайын сатыылаабыт сандал маҥан дойду баараҕай таһаатыгар тоҕус Толоҕой сэлэ тоҕуоруйан туругурбутун, аҕыс арыы чаллах тыа саҕа араҕас чэчир анньыллыбытын, чөҥөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэ турбутун, көр-нар аргыстаах көҥүл олохсуйбутун көрөбүн. Тугун бэрдэй? Үрүҥ үйэн сөхпүттүү саҥа аллайбыта. Мин түһээн дьикти үтүөкэн дойду чэчик оттоох дуолларынан мааны таҥаһы таҥнан хаамыталыыбын. Ол дойду күндү таас киэргэллээх. Айдам уоруктарын өҥөйтөлүүбүн. Окси. Мин түптээх уута суох түлүк түүллэрбэр киирэллэр, кэмэ-кэрдиитэ суох киэҥ дуоллар, сиэллэрэ-кутуруктара бураллаах аҥыллар хатыстыы сыыйыллаллар. Күүс, уох, хапсаҕай сымса быһаарсар, албан аат былдьаһар дохсун оонньууга миҥэлэр тарайар иэннэригэр уолан эриликтэр эриллэ мускуллаллар, үрдүк Тумалаттарга уот садаҕа моҕой ойуулаах олохторуттан аастыйбыт астаах аҕа баһылыктар ону одуулууллар, кыһыл көмүс хаймыылаах, күлүмүрдээх таас киэргэллээх куба түүтэ сонноох, куорсун нуоҕайдаах, үрдүк бэргэһэлээх кыталык куо кыргыттар кинилэргэ кыҥкыр ырыанан саататаллар, чороон айах туталлар. Дьахталлар соһуйан кэҥээбит харахтарын көрөн тыаһааны көрбүтэ. Мин итиннээҕэр буолуоҕу сатыыбын. Кини эргичийэн ылбыта эмискэ саҥатын дорҕооно уларыйан сибигинэйбитэ. Эһиэхэ эһээ бөрө буолан көрдөрүүм эрэ. Дьахталлар куттанан сарылаһа түспүт. Ээ, кэбис-кэбис куттаталаама, эмиэ туохпут эһэтэй бөрөтөй. Оччоҕуна сурдьубун кэрэмэһи киллэрэбин дуо? Ньырбачаан кубарыс гына түспүтэ, туймааран ылбыта, ону көрөн үрүҥ үйэн аҕаһын илиититтэн туппута. Тыый, көрбөккүн дуо Ньырбачааны, кэбис-кэбис! Чэ буоллун даҕаны, тыааны тута сөбүлэспитэ. Мин ийэ кыылым ойуун ыйык маһыгар иитиллибитэ ыраатта. Кини ситтэҕинэ-хоттоҕуна сурдьубун киллэрэн оччотооҕуга туох ханнык буолбутун хайаатар да билиэҕим. Билигин эрдэ. Хааннаах киһи баһа төргүүлээх омоллоон оҕо охсордоох сырыылара аны даҕаны инники тураллар. Тыаһааны куолутунан соччо өйдөммөт тыллары саҥарбыта. Эмискэ таһыттан сайылык оҕолоро көтөн түспүттэрэ, оонньууттан хаалыахтара дуо, үс атастыылар тойук, албан, дьэллик эмиэ бары баар этилэр. «Бачча мустан баран оонньуоҕуҥ!» диэн үрүҥ үйэни хаайан турбуттара. «Харахта симсиэҕин, чэйиҥ!» үрүҥ үйэн үөрбүттүү ойон турбута, дьиэлээх Ньырбачаан малын-салын өрө тардыбыта. Харах симсиитэ хараҕы көстүбэт гына таҥаһынан саба баанан баран, илиини быластаан, сэрэҕинэн тыас хоту сэрэнэн саһа куота сылдьааччылары тутуу, эмиэ кыыртаах кус оонньуу курдук киһи сымсатын, имигэһин, кытыгыраһын биллэрэр, сайын кыһын мэлдьитин оонньонор оонньуу этэ. Биир түһүмэх бүттэҕинэ бастаан тутуллубут киһи хараҕа саба баайылаах киһини эмиэ саҥалыы солбуйара. Улахан эр дьон суох буолан чугастааҕы дьиэлэртэн оҕолор-дьахталлар бары мустан өргө диэри көрүлээбиттэрэ. Арай тыаһааныны хараҕын хайдахтаахтык даҕаны баайа сатаабыттарын иһин син биир барыларын тутара, оттон кинини хайалара даҕаны кыайан туппатаҕа. Онтон бука атын кэм эбитэ буоллар чаҕыйыа, куттаныа этилэр, хата оонньуу үгэнэ буолан уруккуттан кини хомуһуннааҕын билэр дьүөгэтэ Ньырбачаантан ураты ким, ону ким да аахайбатаҕа. Ньырбачаан дьүөгэтин сити өрө көтөҕүллүүтэ, үөрүүтэ-көтүүтэ муунтуйуунан, бүөтүйэлээһининэн түмүктэнэрин эмиэ билэрэ. Онтукатыттан быыһанаары ким даҕаны көрбөт сиригэр тыынын таһааран хайаатар даҕаны кыырыахтаах этэ. Дьүөгэтэ итинник буолбута быданнаата, Ньырбачаан уонна ити хаһан эрэ куһаҕаннык түмүктэниэ диэн куттанан туой сэрэнэн кини билбэтинэн көрө-истэ сылдьара. Биирдэ эмэ абаҕатыгар Одуну ойууҥҥа этэн дьалбыттаран көрөр киһи, ол эрээри кыайан үтүөрдэрэ буоллар, ону төрөппүттэрэ кини да өйдөтүүтэ суох хайыы-үйэҕэ оҥорбуттара ыраатыа этэ. Тыаһааны куруутун кубаҕай сирэйэ итииргээбит киһилии олус искийбэхтик тэтэрбитин одуулуу олорон Ньырбачаан кини кыайан үтүөрбэт ойууҥҥа кыайтарбат буолан кыһамматтар быһыылаах дии санаабыта. Куруук маннык имэ-кэйэ, күлэ күлэн-үөрэн, хараҕа имэҥнээхтик чаҕылыҥныы сылдьара буоллар, чахчы кэрэ, харах хатанар дьахтара тахсыа эбит кини дьүөгэтиттэн. Ынахсыт тардыы Сатай бу күннэргэ киниэхэ тэҥнэһэр киһи суоҕун курдук киэбирэн, кэтэҕэ чохойон сылдьара. Туймаада баһылыга кинини Бороҕон дьуоттуларга илдьэ барбатаҕар улаханнык өһүргэнэн ылбыттааҕа да, ол ааспыта. Дьоһуннаах өйдөөх киһи кыра суолу аахсыбат куолута. Кырдьыга, илин эҥэргэ кини тахсыспыта буоллар, оннооҕу аҕа уустарын тоҕус тордуйа курдук тоҕо үктээн уу-хаар курдук илдьи кэһэн киирэллэрэ хааллаҕа. Ол ону тускулуох дьон үһү дуо? Үс тиит үрдүгэр баһылыгар Сатай бэйэтэ инньэ диэн үрдэтинэн ааттанара. Ынаҕын төрүөҕэ тахсыбат буолан хаалла, төрүөх аччаан-кыччаан иһэр, онон кини сэттэн ахсыт төрдүттэн ала мылахсын хотунтан көрдөһөн ынахсыт Таттарыаҕын баҕарбыта ыраатта. Дьэ ол иһин бу быйыл сайын ходуһа сир торҕо күөҕүнэн анньан барҕаран турбута сэбирдэх сиппитин кэннэ балтын Тыаһааны кыыһы ыҥыран ынахсыт таттарарга санаммыта. Чугас эргин Сайсары сайылык оҕото дьахтара Сатай ураһатын таһыттан кини тэлгэһэтиттэн арахсыбат буолбута. Ынахсыт таттарарга хайдах бэлэмнэнэллэрин көрөллөрө-истэллэрэ. Моойдоох ойуулаах төбөтө чопчулаах үс кыракый сэргэлэри оҥорон, дьиэ чугаһыгар сайыҥҥы күн тахсыытын диэки туһаайан үһүөннэрин кэккэлэччи аспыттара, тоҕус былас эриэн сиэгэни сэргэлэр моонньуларыгар эрийэн тиһэ тардан баайбыттара. Ол сиэгигэ хара, үрүҥ сиэллэри дэлбиргэ ыйаан намылыппыттара. Тоҕус ыал буолан холбоһон, ала мылахсын хотунтан көрдөһөр бэлиэлэрин тоҕус быыкайкаан томторук, тоҕус мас үрүө, тоҕус эбэ ыаҕайалары сэргэлэргэ тардыллыбыт эриэн ситиигэ ыйаабыттара. Харалаах аас тэллэҕи сэргэлэр иннилэригэр күөх окко угуран, онно тоҕус кыракый чабычах арыылаах суорат таппыттара, олору барытын ыт-кус киирбэт, сүөһү алдьаппат гына үс үүт мас баҕаланан күрүөлээн кэбиспиттэрэ. Тыаттан быһан киллэрин күрүө айаҕар тоҕус титириги, тоҕус хахыйаҕы сэлэлии аспыттара. Битииһиттэр күөйэн хаайан аҕалбыт сүөһүлэрин куттара-сүрдэрэ олонон күрүөҕэ киирэн хаайыллан олохсуйуохтаахтара. Күн арҕаалаан барыыта күрүө айаҕар түптэ түптэлээбиттэрэ, күөх оту тэлгэппиттэрэ. Тыаһааны удаҕан оҕуруолаах симэхтээх сарыы этэрбэһи, туһахталаах нуоҕайдаах үрдүк бэргэһэни, хаймыылаах кытыылаах сону кэтэн, икки өттүгэр битииһиттэрдээх уҥа диэки тоҕус уол, хаҥас диэки аҕыс кыыс, анньыта-харата суох туҥуй ыраас чороччу улаатан эрэр оҕолор арыалдьыттардаах алҕаан намылыппытынан барбыта. Эдьэн Иэйэхсит хотунтан иһэгэйдээх тиэргэн иннигэр дьол-соргу көрдөһөр күммүт буолла, төлөн түптэбэр уруйдуубун, уруй! Битииһит оҕолор кинини эмиэ үтүктүбүттэрэ. Уруй, уруй! Удаҕан салгыы салҕаабыта. Үүт маҥан сылгым тириитин тэлгии бырахпыт курдук үрүҥ толбон суол аһылын, сиэги быйаҥ кэскил аан айхалым. Бу кэнниттэн битииһиттэр бары илии-илиилэриттэн тутуһан баран удаҕаннарыныын айаннаан эрэр курдук тэпсэҥнии-тэпсэҥнии күөгэлдьиспиттэрэ уонна удаҕан тугу этэрин үүт-үкчү үтүктэн испиттэрэ. Дьоллоох тиэргэн туһа диэн туску көрдөһөр күммүт үүннэ. Эһиэхэйдээх тиэргэн туһа диэн эҕэрдэ этэр кэммит кэллэ. Эриэн сүөһү төрдө Иһигэй Иһэгэй баай хотун, Саадьаҕай сүөһү төрдө Айымньы баай хотун, Чуоҕур сүөһү төрдө Нуоралдьын баай хотун, Үрүҥ сүөһү төрдө Үрүҥ Үөдүйээн хотун, Хара сүөһү төрдө Харанай баай хотун, Салбырҕас сүөһү төрдө Дьыргыл баай хотун, Кугас сүөһү төрдө Кугас Куһаадай хотун, Араан аччынан аччылам аччылатаммын араҕас илгэнэн айхаллатаммын субанньыт айыы уолаттарынан уруйдатаммын төлкөлөөх төрүөҕүнэн төлкө уурдараммын сиэги быһан иһэгэһийинэн эҕэрдэ дьэллэргэлээммин аҕыс айыыттан айхал көрдөһөммүн сэттэ иэйэхситтэн эҕэрдэ ыламмын бу иһэбин туҥуй ынаҕым туран суоратын утары тутаммын, былыргы аан үөчэй ойууттар алҕаабыт алгыстарын алгыыр күнүм буолла алгыстарын. Сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйдүм, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйдум, нуоҕайдаах бэйэм нуоҕайдым, үс бараа маҥан күлүккэр үҥэ сүгүрүйэ киирдим, айан биэрбит атырдьах туйахтааххын адьарайга анаабатаҕын, аньыыта суох буолаайамый диэн кини кэниэрдээх кэрэҕи туруорбатаҕым, санньыардаах сандалыны таппатаҕым. Битииһит оҕолор удаҕаннарын тылларын чобурҕаччы үтүктэн испиттэрэ ити кэнниттэн муус күрүөдү хайа буомугар тоһуйбут моһол оҕуһун харсыһан кыайбыттара. Андаҕардаах тумулга аньыыларын эппиттэрэ, муус мочолуун уолаттар ынахсыт төрдө ала мылахсын хотуҥҥа барар аартык суон сүллүгэһин төлөрүтэн биэрбиттэрэ. Андаҕардаах тумул анараа өттүгэр өҥөйөр күммүт буолла, уруйдьут уолаттарым, айхалдьыт кыргыттарым илин өттүбэр эҕэрдэлээн киириҥ эрэ, сэттэ дьиэллээх иэйэхсит сиэллээх иһэгэй дугуй сиэҥигэ көстөр күҥҥэ Күнэ кэллэ, Нуоралдьын айыыга чуоҕуһар күн дьай буолла, чэйиҥ эрэ оҕолоор, үс Түннүктээх сиртэн сүгүрүйүөҕүн, дьоллоох уруйбутун уруйдуоҕуҥ, уруй, айхал! Тыаһааны бэргэһэтин кэтэҕэр түһэрэн баран тобуктаабыта, ол олорон үс төгүл уруйдаабыта, ол онно икки ытыһын нэлэтэ-нэлэтэ бэйэтин диэки нэлэлдьитэн тардыбыта. Битииһит уолаттар кыргыттар эмиэ тобуктаан туран кулун көҕөнүнэн ыаҕайаларынан удаҕаны үтүктэн уруйдаабыттара, онтон тыаһааны туран эрэн туойбута. Күн күрүө көмүс хайатын алын дьайыгыттан ынах сүөһү иһэгэйдээх быйаҥа иитиллэн ньээкэлэммит сириттэн иһэгэй дугуй кэллэ дии санаатыгыт дуо? Эккит-хааҥҥыт итийдэ дуо, уҥа уруйдьут уолаттар, уруй-айхал олохтонно дии саныыгыт дуо? Эккит-хааҥҥыт итийдэ дуо, хаҥас хотоҕой кыргыттар, оҕолор тэбис-тэҥҥэ үөрэ-көтө түһүрбүттэрэ, уруй-айхал олохтонно дии саныыбыт, тыаһааны салгыы туойбута. Биһиэхэ анаабыттарын күн күрүөтүн курдук күрүөлүү хааман күөйэн ыллыбыт, алаас сыһыы саҕа араҕас быйаҥы айхаллаан ыллыбыт, иһэгэй дугуйу эҕэрдэлээн иннибитигэр киллэрдибит. Удаҕан битииһиттэринээн тоҕонох-тоҕонохторуттан ылсан баран күнү көрсө эргийэ хаамсан барбыттара. Дьиэт, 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 мээ, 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 һый, һый, һый битииһиттэр тыаһааныны үтүктүбүттэрэ, сүөһү кутун-сүрүн дойдуларын диэки үүрбүттэрэ. Ол гына-гына кини бииртэн биир ыйытыыларыгар хардаран испиттэрэ. Дьоллоох өттүгүттэн тоҕус мөҥүрүгү туттугут доо, дьоллоох хороҕой уолаттар, туттубут! Ынахсыт кыргыттарым дьоллоох өттүттэн тоҕус мөҥүрүк сүөһүнү эҕэрдэлээн туттубут доо, туттубут! Күн күрүөтүн курдук күрүөнэн күрүөлээн, энчирэппэккэ күөйэн-хаайан иһэҕит дуо, иһэбит! Нутаҕалдьын эриэн бээгэй бургунаскыт бастаан иһэр дуо, иһэр! Сарбынньах саадьаҕай бээгэй оҕускут дьоллоох күөнүгэр үөрдэрин уган күөйэн иһэр дуо, иһэр! Арыы сандал чараҥҥа кэллибит дуо, Кэллибиэт, тунал арыы толооҥҥо кэллибит дуо? Кэллибиэт, аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдубут илин эҥийэтигэр киирдибит дуо? Киирдибиэт. Онтон бары бииргэ уруй-айхал, уруй-айхал, уруй-айхал диэн хаһыытаспыттара. Тунал маҥан толооҥҥут Туймаада ортотугар күөдү төлөн түптэҕит көһүннэ дуо? Көһүннэ. Хайа, үүрэн үтүрүйэн иһэр сүөһүбүт тоҕо түһэн куотан Туораата буолбаат дуо, туораата, кураанаҕа куустубут, ытыспытын сотуннубут, кураанаҕа куустубут, ытыспытын сотуннубут, ханнык урааҥхай ууһугар туораата диэтэргит, дьоллоох бастыҥ хотоҕой уолбар Хатаска туораата буолбаат, уруй, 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 биир эрэ мөҥүрүк сүөһү хаалла, тиэргэҥҥэ хаайыҥ, дьиэт, бай, Дьиэт һай, дьиэт һай, һай, дьиэт һай, күрүө аанын сабыҥ! Оҕолор сырсан тиийэн күрүө аанын сабан кэбиспиттэрэ. Аҕалбыт биир мөҥүрүк сүөһү бары бааллар дуо? Бааллар, бааллар, бааллар! Эмиэ бары тоҕонох-тоҕонохторуттан ылсан күрүөнү тула күнү көрсө эргийбиттэрэ, тыаһааны алҕаабыта. Аҕыс иилээх-саҕалаах аан дойду иччитэ иһэгий түүлээхпитин иҥиэ иҥэрт, дьоллоох быйаҥнаахпытын тут, ньуосугун түүлээхпитин үөрдээ, бу ийэ ууһун иннигэр тымныы тыыннааҕы сырыырҕатыма, оботтоох санаалааҕы одуулатыма, оһо иһэгэй ньээкэ хонноххор кистээ, алыас алаас сыһыы саҕа Бүтэй туйахтааҕы бүдүрүтүмэ, атырдьах туйахтааҕы араарыма, араҕас быйаҥы араҕас таҥалҕан чабычахха тэнит, сиҥ сөҥ быйаҥ бүрүөһүҥҥүн бүрүй, кэлэр кэнчээри туһугар, төрүүр ыччат төлкөтүгэр, айыллар ыччат айхалыгар үс үйэҕэ үүрэн таһаарбыппытын үгүөрүппэккэ үөскэт, эн бэйэм Эт бэйэм эймэнийэн тураммын, уҥуохтаах бэйэм уйадыйан тураммын, тоҕус уолан оҕо уруйун-дьолун, аҕыс сиппэ дьэрэкэ кыыс эҕэрдэтин илин туттан илин туттан тураммын көрдөһөн сиэги туттум, сирэм оҥордум. Ол кэнниттэн тыаһааны үс төгүл түөрэх кэбиспитэ, үс төгүл уруйдаабыта, айхаллаабыта. Ынахсыт тардыытыгар мустубут сайылык дьоно бары тиийэн, чабычахтаах суораттарын өҥөйөн көрбүттэрэ, арыылаах суорат үрдэ бэрт үгүс сүөһү тэпсибит тиэргэнин курдук ымырыыт-чымырыыт буола тоҥмутун көрөн үөрэн имнэссибиттэрэ, улаханнык саҥарсыман, билиҥҥитэ ыралаахха дылы дэһэн сибигинэспиттэрэ. Ол кэнниттэн оҕолуун-уруулуун бары төбүрүөннээн олорон хамыйаҕынан баһан суораттарын сиэн кэбиспиттэрэ. Ынахсыт тардыыта бүппүтэ. Дьон бары удаҕаҥҥа битииһитинэн киирбит хата суолу ордугургуу санаабыта. Кини хойут байарыгар-тайарыгар баай киһи буоларыгар чахчы итэҕэйбитэ. Сэргэ туруоруллубут, тоҕой сирэ тардыллыбыт түптэ түптэлэммит оҕо-дьахтар мустубут балаҕанын таһыгар Сатай Чахчы муҥур тойоннуу туттуммута, килбиэннээх киис бэргэһэтин кэппитэ, үүс саҥыйаҕын нэлэккэйдэммитэ, хара дэйбиир туппута. Тыгын Дарханы үтүктэн нүһэр-нүһэрдик үктэнитэлээн хаамыталаабыта, кини курдук утары этиттэрбэт күүстээх күөмэйдэммитэ. Сатай тосту уларыйбыта толооһо бэрдиттэн күлсүк муҥутаан куом этикэлэр тулуйбакка айахтарын саба тутта-тутта кистээн күлсүбүттэрэ. Сааһырбыт номоҕон күрүҥ тойтоколор уора-көстө мичээрдэспиттэрэ. Хаһааччыт Муттуйа эрэ күлүүтэ күлүүгэ элэккэ киирэн эрэриттэн кыыһыран баран тыаһааныттан толлон тохтообута. Кэнники сыллар төһө даҕаны өҥ буоллаллар арай сатай сүөһүтэ аһа үөтэлээбэт. Ол ону кини ынахсыт таҥарата ала мылахсын кынчарыйда, куһаҕан хараҕынан көрдө диэн саныыр. Сатай онно ас тардан Алы гынан кини кэтит тиэргэниттэн, дэлэй сүөһүтүттэн балачча соҕуһу баһан таһааран баҕарбыта, баһан таһаарыан баҕарбыта. Оччоҕо баҕас Сатай аҕыйах сылга хотунун Муттуйа мөҕүүтүттэн быыһаныа этэ, оронугар холкутук тиэрэ түһэн, кэтэх тардыстан сытыа этэ. Оттон ол үүрэн таһаарбыт сүөһүтэ бүтүүтүн саҕана эмиэ ханнык эмэ ойуунунан ынахсыт туттартарыа, сорох үтүө бэйэлээхтэр Үйэлэригэр ынах кутун-сүрүн үстүүтэ үүрдэрэн ылар сурахтаахтарын Сатай билэрэ. Арай кини ити тииһигириитин кэргэнэ Муттуйа адьас сөбүлээбэт. Ол эн төһө даҕаны сүөһүнү таһаартарбытыҥ иһин сүөһү гыныаҥ үһү дуо? Ханнааҕы сүрэххинэн, ханнааҕы үлэһиккинэн, хата охторон өлөрүөҥ, солуута суохха дьаабыланан эрэҕин диирэ. Эн баҕас Аскынааҕар кылгас өйдөөх дьахтар баҕайы саҥата суох сырыт, мин диэтэх киһи сөбүн булларыам, диэн Сатай ойоҕун саба саҥаран кэбиһэрэ. Сылгы, ынах кута сүрэ аны миэнэ буолла ини диэн Сатай бэлиэр байбыкка да айбыкка дылы хананан киэбирэн хайыы-үйэҕэ Туймаада муҥаат баайдарын кэккэлэригэр бэйэтин киллэринэн олордоҕуна ол битииһиттэр үүрэн таһааран иһэр ынахтарын сылгыларын куттара-сүрдэрэ соҕотохто тоҕо түһэн куоттахтара кыһыытын көрөрө. Кини бары сиэри-туому кэһэн, ордоотообутунан тура эккирээн, битииһиттэри кытта куоппут сүөһү кутун-сүрүн күөйсүбүтүнэн бараары соруммутун тыаһааны удаҕан былаайаҕынан төбөтүнэн таарыйарын кытта сатай соҕотохто утуйбут киһилии талбааран төттөрү олоро түспүтэ. Кэнники Ынахсыт тардыытын сиэрэ-туома бүппүтүн кэннэ удаҕан иккистээн былаайаҕынан таарыйан олоро көһүйэн хаалбыт киһини уһугуннаран туруорбута. Сатай тугу гыммытын ханна да баарын өйдөөбөт курдук арыычча сакыҥнаан балаҕаныгар киирэн хомойбутуттан эбитэ дуу, үс хонукка суорҕаннаах тэллэххэ сытан турбута. Суорума суолламмыттар. Абаҕам, дьэ эн киһи ыар дьаҥсал тылларын Бороҕон Дьуотту бастаахтарыгар бастаахтары ылымматылар, Тыгын Дархан атын тардан, Одуну ойууну кытта сэргэстэһэ сиэллэрэн иһэн саҥарбыта. Икки кырдьаҕас маҥан аттара сиэллэринэн кутуруктарынан дэйбиирдэнэн, чороонноох кымыһы долгуппат сэлиинэн Тутук Баатырдаах аттарыттан балачча кэнникилээн иһэллэрэ. Икки аҕа баһылыктара бэйэлэрин икки ардыларынааҕы иһирэх кэпсэтиилэрин истэллэрин сөбүлээбэттэрин билэр боотурдар, чаҕардар бэйэлэрэ даҕаны тэйиччи тутталлара. «Ытык тылбын ылымматылар» диэбитэ ыар санааҕа түспүттүү бүтэҥитик Одун ойуун. Көрөр харахтара сабыллаахтаабыт, истэр кулгаахтара бүөлэнээхтээбит эбит. Ити мин мэнээк Тыалга тыыммаппын, салгыҥҥа саҥарбаппын бэйэҥ билэҕин. Үкчү мин эппитим курдук буолуоҕа. Тыгын Дархан абаҕатын иччилээх тылларыттан куруутун даҕаны толлоро, ол иһин кэпсэтиини атыҥҥа аралдьыппыта. Лөкөй Бороҕон икки Байаҕантай Бахсыгыр оҕонньор икки сыһыаннара хайдах-туох буолан эрэр эбитэй? Кини бэйэтэ чуо санаан иһэр суолун ыйыппыта. Сиэним ыйытыаххын ыйытаҕын диэбитэ абаҕата Одуну. Ити син биир үрэх уҥуор бултуу тахсаары олорор күтүөккүн Майаҕаттаны Бахсыгыр оҕонньорго бэлэх-туһах ыытан олус сөпкө гынныҥ. Мин эн санааҕын сэрэйэбин. Уруккута уу тэстибэт атастыы дьон икки ардыларынааҕы сыһыаннары билигин ыраатан ардатан турар. Ол төрдө кэпсээтэххэ маннык. Бүгүһүн Атыыр Лөкөй уолун Чыҥаада Бэргэнниин Алдан үрэх нөҥүө кыыллыы, бултуу тахсан иһэн, чуумпу сурка олорор Бахсыгыр оҕонньорго хонон ааспыт. Өр баҕайы буолан баран көссүбүт атастыы дьон кэпсэтэн-ипсэтэн эйэккэлэһии бөҕө буолар. Ол кэпсэтэ олорон араҕас туос сабыылаах Иэн иҥиирэ сыһыарыылаах балык өлө силимнээх сабыс-саҥа оҥоһуллубут кураахтаах сааны көрөллөр-истэллэр, Бахсыгыр оҕонньор сааны олус хайҕаабыт, ымсыырбыт уонна тыл ыһыктыбыт: «Бэйэм биир таптыыр дуулаҕа кэтэр оҕобор сэбилиэхпин бэлэхтээ» диэн. Онуоха Лөкөй туруору муҥутаан: «Кэбис, ити сэп оҕом анабыла биэрбэппин диэн куолутунан сирэйгэ биэрбит курдук быһаччы этэн кэбиһэр. Бахсыгыр оҕонньор тыла хаалан онтон улаханнык өһүргэммит, оттон уола буоллаҕына кистээн тахсан саадах маска ыйаанан турар кураахтаах сааны араҥа тас сабыы туоһун тайах эбиэнинэн хастаан ис иэн иҥиирин хатыҥнары быһа анньан кэбиспит. Ол кэннэ оннугар саба туппут. Лөкөй Бороҕонноох Бахсыгыр оҕонньордоохтон арахсан бултуур сирдэригэр барбыттар. Аара айаннаан истэхтэринэ ол курдук үрэх куулатыгар биир аҥаалык атыыр хара улар тиит төбөтүгэр тахсан олорон биэрбит. Тиит төбөтүгэр. Чыҥаада саҥа саалаах киһи ылан ытаары анаабыллаабыта саатын сиһэ булгу баран хаалар. Онуоха ылан көрбүттэрэ сабыы-саҥа биилээҕинэн быһа анньыллыбыт суол баар буолан биэрбит. Дьэ бу Көрдүөбүтүн биэрбэтэхпит иһин өһүөннээн Бахсыгыр оҕонньордоох оҥордохторо, иэстэһиэххэ диэн буолар даҕаны Өлөкөйдөөх Байаҕантайдар сүүрбэччэлии үөрдээх 12 атыырдарын үөрүн ньылбы үүрэн дойдулууллар. Оччо үлүгэр сылгыны Өлөкөйдөөх үүрэн барбыттарын Бахсыгыр оҕонньор сылгыһыт уолаттара тута тойонноругар тыллаан биэрэллэр. Бахсыгыр оҕонньор тоҕус эр бэрдэ бөтөстөрүгэр баран эккирэтэн ситэн былдьаан төттөрү аҕалыҥ диэн ыыталаабыт. Ол дьон тиийбиттэрин Чыҥаада Бэргэн эккирэтэ сылдьан барыларын батыйанан быһыта сынньан өлөртөөн кэбиспит. Инньэ гынан Байаҕантай Бахсыгыр оҕонньор Лөкөй тойонтон атаҕастаныы улаханын атаҕастанан, дьоно өлөн, баайа халанан, ый ытыытын ытыы олорор кэмэ. Кини билигин барар-кэлэр сирэ бүөлэнэн былыр өрдөөҕүтэ сынньан кыраан үүрэн кэбиспит инитигэр Өймөкөөҥҥө Сэттэ эрэ хайаҕа олорор саһыл бытыкка көмө көрдөһө барыах тустаах. Майаҕатта тиийдэҕинэ кини миигин ол сэттэ сирэй хайаҕа сирдээ диэхтээх диэбитэ Тыгын санаа санаалара сөпкө түбэспититтэн астынан, бултаан, бултаан тыаны кэрийэ сылдьар Майаҕаттаҕа хайата даҕаны син биир барсыаҕа. Ол эрэйдээх сырыылаах ыраах дойдуга оҕонньор бухатыыр сирдьиттэнэн айанныаҕа, Аллараата хайдах көрсөллөрө ол биллибэт. Оҕонньор тиийэн ытаатаҕына-соҥоотоҕуна хайа уунан да сууйбат аймахтара буоллаҕа дии, киирэн көмөлөһүөхтэрэ. Оччоҕо Лөкөй Бороҕоҥҥо сөптөөх таһаҕас буолаллара буолуо. Мин ол кэнниттэн Лөкөйү кытта аны биирдэ көрсүөхпүн баҕарабын. Ол санаа күтүр сөп. Дьэ ол гынан баран сиэним, эн Ити уолаттары бэйэлэрин эрэ хаалларан биһигини кытары илдьэ кэлбэккэ улахан сыыһаны оҥордум быһыылаах. Хайа үлүгэрий, санныларыгар төбөлөөх дьон хайдах эмэ гынан аҕыйах алаас үрэх сыыһын көрөн киирэллэр ини. Арах-арах, диэбитэ Одуна Одуну ойуун. Бугуһуйбут уолаттар сүгүн сылдьыахтара суоҕа диэн дьиксинэбин. Олус мындыр өйдөөх, уус киһи соруйан оҥостон, намыччылаан, киэргэтэн олордон кэбиспитин курдук, 66 тус-туспа бөлкөй арыы хатыҥнаах, аатырбыт Батама сайылыкка сайыҥҥы түүн саба халыйан кэлбитэ. Күнүскү түбүктэн сылайбыт улахан дьон түлүк ууларыгар утуйбуттара. Оҕо аймах киэһээҥҥи сөрүҥҥэ оонньуу-көр тардыммахтаан баран эмиэ хаптайбыта. Ынахтар сайылык ураһаларын быыстарынан үллүктүү халыйбыт түптэ буруотугар сытан аргыый кэбинэллэрэ, күннээҕи айдаан намыраан тула барыта чуумпурбута. Оннооҕор ыттар үрбэттэрэ. Күнү быһа салгыҥҥа битийбит күөрэгэйдэр, халдьаайы, куула тыалартан Куотуспуттуу чоргуйбут кэҕэлэр, ырыаһыт чыычаахтар ах баран, күөх бараан түүн ийэ уоскутар, сынньатар алыптаах долгураҥар кирийбиттэрэ. Батама сайылыкка 30 ураһа сыҥаах аҕатын ууһа сыл аайы тахсара. Чугастааҕы кыстык алаастартан тардыһан манна мусталлара. Быйыл эмиэ отучча ураһа ыал сайылаан олороро. Сыҥаахтар кыра буолан баран Бороҕон сиригэр биир биллэр-көстөр аҕаларын уустара этэ. Төрүттэринэн Лөкөй тойону кытта тэҥнэрэ дуу, биитэр баһылыктара Сыҥаах Абыйакаан өйө-санаата тыла-өһөх өйө хардааччыта бэрдэ эбитэ дуу, кинилэр тылларын мэлдьитин аахсаллара. Онтон эр ылан Сыҥаах Абыйакаан Бороҕон аҕатын ууһун баһылыктарын бары түмсэн Тыгын Дарханы көрсөр хаҥаластар ыһар ыһыахтарыгар барбатаҕа. Кырдьыга бастаан Чаҕылыма Чаҕылыттаҕа барар санаа баара, ол гынан баран ытыйан аһы аһаан, онтон иһэ ыалдьан сыҥаах баран даҕаны тугу да аһаабакка-сиэбэккэ били этэллэрин курдук ыһыахха баайыллыбыт ыкка маарыннаатахха куһаҕана бэрт буолуо дии санаабыта. Ону таһынан иһигэр эмиэ даҕаны атын санаа баара. Тоҕо кэлбэтэ туох буоллаҕай дэтэн атын уустар аҕа баһылыктарын болҕомтолорун тардаары бэйэтэ даҕаны кыратык нэмнэспитэ. Кинини кытта аахсар буоллуннар, мэлдьи аанньа ахтыбатах курдук дьиэс-куос буолбатыннар. Киэһэтигэр сыҥаах Абыйакаан кэм даҕаны чаҕылыма чаҕылытта ыһыаҕар төһө эрэ көрө-нара көҕүлүттэн туттулар диэн санаатыттан арахсыбакка бастыҥ ураһатын налыгыр олоҕор утуйбута. Сыҥаах Амыйакаан төһө-хачча утуйбутун билбэтэҕэ, эмискэ дьон саҥатыттан-иҥэтиттэн аттар туйахтара тибигириспиттэриттэн уһукта биэрбитэ. Кини бастакы санаата эмиэ ханнык алыыр үөрэ бу сайылыкка кэлиэбитэй диэн этэ. Халтаҥ мэччирэҥҥэ чугаһанан атыыр үөрэ суохха дылыта, барылара ыраах үүнүүлээх үрэхтэр устун ыһыллан сылдьаллара. Суох, ол гынан баран бэрт сотору атыыр үөрэ буолбатаҕын кини үтүө аатыгар үрдүк сураҕар алдьархай ааҥнаабытын сэрэйэн сүрэҕэр ыттаран тута таҥнан хачыгыраспытынан барбыта. Ураһа иһинээҕи дьонун туруортаабыта куота охсоллоругар эппитэ. Ол икки ардыгар таһырдьа ыһыы-хаһыы улааппыта, соллоҥноох охтор туос ураһаны курдары тобулута көтөн суубурҕаспыттара. Сыҥаах Абыйакаан сыалдьатын да быатын ситэ бааммакка ураһаттан таһырдьа ойбута. Сарсыардааҥҥы үөл-дьүөлгэ ураһалар быыстарынан аттаах дьон сүөдэҥэлэтэ көтүтэллэрэ, халлаан сырдыгар куйахтара тымныытык килбэҥниирэ, ураһаттан тахсыбыт дьону биир-биэс тыла суох батыйанан кэрдэллэрэ, оҕунан ытыалыыллара. Уоттаах охтон ураһалар умайан күлүбүрээн күлүбүрэһэн эрэллэрэ. Уолуйан, соһуйан уһуктубут оҕо-дьахтар сарылааһына, өлөн эрэр дьон хаһыылара, сиргэммит сүөһүлэр үргэн тиигинэһиилэрэ уу чуумпутук турбут сайылык иһин толорбута. Хаһан да ким эрэ кэлэн маннык баламаттык харса-хабыра суох кыргыа, кэйгэллиэ диэбэтэх уоскулаҥ холку кынатын саба бүрүнэн утуйа сыппыт дьон уолуйан хаалбыттара утарылаһыы диэни букатын суох буолбута. Батаһын күөрэппитинэн барык-сарыкка киниэхэ субу тибилиннэрэн кэлбит тимир куйахтаах киһини атын тэһииниттэн харбаан туран сыҥаах абыйакаан хаһыытаабыта. Бу кимнээх кэлэн биһигини туох да буруйа суох сэмэтэ суох дьону туох иһин суорума суоллаатыгыт, туох иһин өлөрдүгүт сүтэрдигит, туох иһин аттаах киһи хоруйдуу барбакка аҕалыы-аҕалыы хайа өттүттэн табыгастаахтык охсорун оҥостон атын эргитэн мөҕүһүннэрбитэ бастакы киһиэхэ иккис аттаах үөл дьүөлтэн хаһыытаабыта: «Үөсчүт Боотур тугу бодьуустаһа тураҕын, тиэтэй! Бу кимнээх кэлэн өлөрөн-өһөрөн бардылар диэн үрүҥ аар тойоҥҥо үҥсэбит! Хааҥҥа суудайбыт хадаар өһөс санаалаах хаҥаластар диэр!» Үөсчүт Бүөтүр сытыы батаһынан киһини баска охсон түһэрбитэ. Үҥсүөн буоллар үҥсэн көр, өлөрсүү-өһөрсүү боотурдар биһиги дьарыкпыт. Үрүҥ Аар Тойон бэйэтэ оннук айбыт. Барыта түргэнник бүппүтэ, саба түһээччилэр үөрүйэхтик туттубуттара, сайылыгы тула өттүттэн төгүрүйэн баран ураһалары туос түрбэ кыбытыллыбыт уоттаах оҕунан умаппыттара. Онтон тахсан утарылаһаары гыммыт эр дьону барыларын өлөрбүттэрэ. Дьахталлары, оҕолору үүртэлээн таһааран биир сиргэ муспуттара, өлбүт дьону үүт умуһаҕар симэн баран сиҥнэрэн кэбиспиттэрэ. Туос ураһалар олус дөбөҥнүк умайан күлүм гынан Бүппүттэрэ, сайылыктан туох да хаалбатаҕа, ким да олоро сылдьыбатаҕын курдук буола түспүтэ. Арай ытаабыт-соҥообут, дэлби куттаммыт оҕо-дьахтар эрэ хаалбыта. Олору кыра өттүн акка олордон, улаханнарын сатыы хаамтаран, сүөһүлэрин иннилэригэр үүрэн кэлбит дьон өрүс диэки түспүттэрэ. Сыҥаах аҕатын ууһун 30 ыала Батама сайылык эстибитэ. Батас Батама сайылыкка киириэх иннинэ барык-сарыкка балыйтаран Чаллаайыттан тэйиччи саһа былаан сылдьыбыта. Кини итирдэр кымыһы испэтэҕэ, түүҥҥү сииктэн титирээн уута кэлэн уонна сылайан уку-суку айаннатан иһэрэ. Эмискэ сарсыардааҥҥы чуумпуну аймаан Чаллаайы ордоотообутугар кини ходьох гына түспүтэ. Онтон туос ураһалар умайан күүдэпчилэнэн барбыттарыгар аан алдьархай оҥоһуллан эрэрин өйдөөбүтэ. Кини умайан кытыастар ураһалар ортолоругар киирбэккэ сайылык түөлбэтин кытыытынан атын салайбыта. Чугаһаан эрдэҕинэ иннигэр баттаҕа ыһыллыбыт арбайбыт эриэн таҥалай саҕынньахтаах иирэ куттаммыт дьахтар күөл хомуһун быыһыгар түһэн хаалбыта. Болотун сыгынньахтыы туппут атыыр мохсоҕол обургу кинини эккирэтэн иһэн сүтэрэн кэбиспит быһыылааҕа. «Дьахтары көрдүҥ дуо? Манан сүүрбүтэ» диэн аҕылыы-аҕылыы хардьыгынаабыта. Батас «Суох» диэн хоруйдаабыта. Болотун хааннаабакка абаран сылдьар боотур атыттан түһэн умайан эрэр ураһа иһигэр ойон киирбитэ уонна онтон үстээх оҕону чаачыгыраппытынан үөлэн таһааран өрө туппутун көрөн, Батас ол ынырык көстүүттэн куйахата күүрбэхтээбитэ, этэ халаспыта. Өлөрбүт оҕотун киэр элитээт хааны бүрүммүт боотур иккистээн ураһаҕа киирээри гыммытыгар Батас тулуйбатаҕа. Атыыр мохсоҕолу халбарыччы анньаат, урутаан ураһа иһигэр ыстаммыта. Киһитэ үөхсэн баран атын үрдүгэр хап гына олоро түһээт, аһары көтүппүтэ. Умайан эрэр ураһа иһэ сып-сырдык этэ, сиэмэх Боотуртан куоппут биэстээх-алталаах уол оҕо бөх-сах быыһыгар муннукка саспытын батас булан ылбыта уонна кыбытан таһааран атыгар мэҥиһиннэрбитэ. Ураһалары уоттуу охсоору умайа сылдьар түрбэ туостаах ураҕастары туппут дьон сырсан иһэллэрэ, батас атын сайылыктан тэйэ салай атын сайылыктан тэйэ салайбыта кини кыргыһыыга кыттыыта онон бүппүтэ. Күн саҥа тахсан тэмтэйэ ойон эрэрэ. Дьорҕоот түүннэри айаннаатар даҕаны утуктуох быһыыта суоҕа, уол санаата табыллыбакка чаҕылыма чаҕылытта, ыһыаҕыттан төннөн сайылыгар Батамаҕа баран иһэрэ. Кини санаата наар Лөгөй тойон тохсус ойоҕун Боттоко туһунан этэ. Ыһыах кэмигэр хайдах да сатаан көрсүбэтэҕэ. Дьахтар хаадьылыырдыы мичээрдии-мичээрдии куота көтөрө. Оннооҕор түүҥҥү оонньуулар оһуохай кэмигэр хайдах эрэ оннук сатаан таба харбаппатаҕа. Дьахтар киһи таптаһыан баҕардаҕына туохтан да иннибэтин, оттон сүрэҕэ сыппат буоллаҕына эмиэ оннук сатаан мүччү түһэн иһэрин Дьорҕоот эдэр буолан билэ илигэ. Лөкөй тойон тохсус эдэр ойоҕун Боттокону кытта көссүүлэһэн Дьорҕоот уол хаста даҕаны иэдэйэ сыстаҕа үһү. Ураһаҕа Боттоко Хаппахчытыгар сыттаҕына Лөкөй киирбитин курдук суостаах суолга уол түбэһэ илик. Хата, ону дьахтар барахсан булугас өйө абыраабыта. Уол билиҥҥэ диэри хайдах-хайдах орон анныттан тахсыбытын өйүкү-төйүкү өйдүүр, бадаҕа кини онно дьаамыламмытыттан Боттоко сиргэнэн аны кинини чугаһаппата дуу. Мин оннубар ким барыта даҕаны сиик аллыа эбитэ ини диэн уол бэйэтин көмүскэнэ саныыр. Оттон Быһайын кини эмиэ өлөр-тиллэр кутталга киирэн тахсыбыттаах, ол эмиэ барыта Боттокоттон. Сайыҥҥы омурҕаҥҥа көстөөх сиртэн ат туох баар көтүүтүнэн атын алааска соҕотоҕун от мунньа турар дьахтарга ыстаннарар киһи буоллаҕа, тиийэн атын тыаҕа кистии баайан, саҥардыы бугул түгэҕэр олорон эрдэхтэринэ отчуттарын кэрийэн көрө сылдьар Лөкөй бэйэтинэн тиийэн кэлбитэ. Туох да хаххата суох ып-ыраас Нэлэгэр алааска саһар сир суох буолан Дьорҕоот субу субуу анныгар киирэн хаалбыт. Оо, онно эмиэ куттанна да этэ. Ордук Лөкөй «Хата доҕоор, мин эйиэхэ көмөлөһөн бугуллаан биэриим» диэн баран атырдьах ылбытыгар арай субууну бугуллуу тиийдин, эр киһи саһа сытарын булан ыллын дьалдьархай. Атырдьаҕынан үөлэн биитэр быһыта сынньан өлөрөр этэ. Хата ону эмиэ Боттоко быыһаабыта. Бэйэм да бугуллуом, хата баран нөҥүө алааска топпоту көр. Киһи этэрин истибэт. Эдэримсийэн адьас хотуҥҥа холообот, күнү быһа үлэлээбэккэ наар аһаан тахсар диэн чаҕардарын үҥсүбүтэ. Дьэ, мин киниэхэ хайдах курдук истибэт буоларын көрдөрүөм диэн кыыһыран хабыллан Лөкөй сонно тута атын миинэн атын отчуттарыгар барбыта. Эрэ барбытын кэннэ субуу анныттан титириэр диэри куттаммыт уолу ойутан туруоран «Оо, таптаатаҕа минньигэһин эриэхсит, сибилигин аҕай бүрүүкээбит өлөр куттал букатын умнуллуор диэри. Ол да иһин куттал буолбакка таптал, имэҥ эрэ уол сүрэҕэр-быарыгар иҥмитэ уонна иккис алдьархайга уган эмиэ өлөрө сыстаҕа. Тапталлара диэн ити буоллаҕа, олус даҕаны күүстээх буолар эбит, өлөрү утуйарга холуйан туох баар кутталы умнан дьахтар иннэ диэн дьүһүлэннии. Өлө-өлө тиллэр таптал, уоран таптаһыы, көссүүлэһии ордук таттарыылаах буолар эбит быһыылаах. Дьахтар барахсан бэйэтигэр тардар алыптаах минньигэс күүһүн эдэр уол дьорҕоот саҥа билэн олус ылларан эрэр. Боттоко биирдэ хоонньоһо сытан сылаанньыйан эн олус имэннээххин, ноко, мантан баһыҥ хатаарай диэн ууруу-таптыы сэрэппиттээх. Кырдьык санаан көрдөҕүнэ кини олус мүччүргэннээх, сыыһа-халты үктэниилээх сырыылара сылдьан эрэр дуу, онтуката туохха тириэрдэр. Билиҥҥитэ кини минньигэстик сүрэҕи өрүкүтэр, сүһүөҕү мөхтөрөр, ол эрээри куйаханы даҕаны күүрдэр кутталлаах суоллартан арахсан биэриэ суох. Кырдьык Боттоко илиитин эппитин курдук туохха-туохха тиийэр. Туора дьон ойохторун кэрийиэхтээҕэр ити Туймаадаҕа көрбүт кыыһы кыыһа барахсан курдугу көрүстэр, ойох ылан олох олоруо, ыал буолуо этэ. Дьорҕоот ата суол кытыытынааҕы оту сиэри кирдиэхтээбитигэр умса түһэ сыһан аралдьыйан тула өттүн көрүммүтэ, сайылыгар хайа үйэҕэ кэлбит этэ. Хайа? Тугуй бу? Кини сайылыга дуу, атын дуу? Тоҕо биир даҕаны ураһа көстүбэт? Ама бары көһөн хаалбыттара буолуо дуо? Хайдах-хайдаҕай? Атын сиргэ кэлэн турар дуу? Суох, суох. Кини сайылыга, ол сөтүөлүүр уута, ол уу баһар далаһалара, оттон дьиэ-уот, киһи-сүөһү ким хомуйан илдьэ барда? Дьорҕоот ата эмиэ туора куһаҕаны билбиттии сиргэнэн таныытын тардырҕаппыта хаһыҥырыы-хаһыҥырыы өрө мөхсүбүтэ. Уол бу өйдөөтөҕүнэ буруо сыта биллэргэ дылы, кырдьык ураһалар оннуларыттан онтон-мантан буруо сыккырыыр. Манна эрэ дьорҕоот өйдөөн көрбүтэ, ураһалар бары умайан суох буолбуттар. Ураалара сууллан үрүө-тараа түспүттэр. Кинилэр быыстарыгар умайар бөх-сыыс буруолуур эбит этэ. Туох эрэ сааһыгар билбэтэх ынырык куһаҕан быһыыта тахсыбытын, хара дьай оҥоһуллубутун дьорҕоот этинэн-хаанынан сэрэйбитэ. Тигинии-таҕыныы олорор сайылыгын хаалларан барбыта эбээт. Кини эргиллэригэр ким да имириир тыыннаах баара көстүбэт. Туох топпотох, дьэ хара сор эбит. Уол атыттан ыстанан түһэн, ураһатын сэлиитин арыйа арыйыыта тыытан көрбөхтөөбүтэ ким даҕаны суоҕа. Ким баарый? Ким маннык кэбилээтэ? Уол хаһытаталаан көрбүтэ, тула уу чуумпу этэ. Арай туохха эрэ тиксээйэбит диэбиттии чугастааҕы тииттэр төбөлөрүгэр түспүт тураахтар, суордар ол хаһыыттан үргэн көтөн даллаахтаспыттара. Ким эмэ тыыннаах баар дуо? Бу мин, Дьорҕооппун, куттанымаҥ! Чугас күөлгэ хомус суугунаабыта дэлби титирээбит таҥаһа илдьи сытыйбыт сыҥаах абыйакаан улахан кыыһа Майыара тахсан кэлбитэ. Хайа Майыара, бу туох айылаах буолла? уолуйбут уол кыыстан ыйыппыта. Ытаан-соҥоон, сирэйэ дыгдаччы испит кутталыттан тоҥмутуттан илибирэс кыыс тыынар тыыннааҕы буолан баран бэйэтин бииргэ үөскээбит уолун көрсөн туох да саҥата суох ыйытыыта ыйытыыга хоруйдуу барбакка уйа-хайа суох ытаабытын ытаабытынан киниэхэ саба түспүтэ. Умайбыт иччитэх сайылык таһыгар ол курдук уоллаах кыыс куустуһан баран иккиэйэҕин ытаһа турбуттара. Тиһэҕэр кыыс ытаан, тыынын таһааран, кэҥээн туох буолбутун дьэ быһааран кэпсээбитэ. Бу айылаах хайа сиэхситтэр кыыллыы кэбилэннэхтэрэй? Уол кыыс кэпсээнин истэн баран ыйыппыта. Ону мин хантан билиэхпиний, саҥаларыттан иһиттэххэ, урааҥхай сахалар этэ дии-дии эмиэ сыҥсыйан ытаахтаабыта. Төһө үгүстэрэй? Үгүстэр бары аттаахтар, куйахтаахтар. Хайа диэки бардылар? Соҕуруу, өрүс диэки. Оттон эн хайдах ордоохтоотуҥ? Мин аттар туйахтарын тыаһыттан уһуктубутум, онтон аҕам «Куотуҥ» диэн хаһытыырын кытта Хараҥанан туһанан күөл хомуһун быыһыгар киирэн саһан хаалбытым. Көрдүөхтэрэ диэммин муннараары таҥалай соммун хомуска ыйаабытым. Көр бу, ону оҕунан ытыалаан сэмнэх оҥорбуттар. Бэйэбин көрдөөн баран кыайан булбатылар. Мин хомус быыһыгар киирэн хороҥ отунан тыына сыппытым. Уол кыыс албаһын хайгыы санаабыта. Бу кэмҥэ сайын аайы бииргэ оонньуур, бииргэ бодоруһан аахайбат кыыһа ыксалга букатын атын киһи буолан көстүбүтэ. Дьэ билигин хайдах буолабыт кыыс уолтан ыйыппыта. Дьоҥҥо тыллыы барыахха. Оттон мин санаабар бастаан сайылыкпытын үчүгэйдик кэрийэн көрүөх, баҕар биир эмэ оҕо эҥин бу мин курдук тыыннаах ордон саспыта буолуо, биитэр бааһыран баран көмө көрдөһө сытыан сөп. Дьорҕоот Майыара этиитин эмиэ сөптөөх дии санаабыта. Арай сиэхситтэр төннөн кэллиннэр? Тыа кыыла таппыт сиэҥэр төҥнөөччү, оттон киһи төннүбэт. Кыыстаах уол ураһалар урут турбут сирдэрин ааҕа кэрийэн көрдөөбүттэрэ даҕаны кими да булбатахтара, арай куттанан орон түгэҕэр симиллибит буутун уонна уокка сиэппит кыракый ыт оҕотун дьорҕоот ороон таһаарбыта. Өлөрбүт дьоннорун симпит умуһахтарын кыайан хаспатахтара, куттаммыттара даҕаны. Иин таһыгар иһиллээн көрбүттэрэ тыыннаах киһи баар сибикитэ суоҕа имдьим этэ. Уоллаах кыыс сыҥаахтар үгэхтэриттэн эт, кымыс булан үссэммиттэрэ, ыттарын оҕотун эмиэ аһаппыттара. Ол гынан баран аттарын үһүөн мэҥэстэн уол кэлбит сирин диэки эргилиннэрэн хаамтаран лобута турбуттара. Сыҥаахтар эстибиттэрин туһунан алдьархайдаах сурах ыһыах өрөгөйүгэр иһиллибитэ. Оонньуу-көр сонно тута тохтообута. Көннөрү дьон туох-ханнык буолтун сиһилии истээри ураһаттан ураһаҕа төттөрү-таары аалласпыттара. Аҕа уустарын баһылыктара сүбэлэһээри Лөкөй тойон ураһатыгар мустубуттара. Ол айылаах өбүгэлэр үгэстэрин үлтү кэһэн кыргыс хааннаах кылыытын төлө таппыт төбөлөрүгэр холбуук мэйиитэ суох ханнык чолоҕордоруй кырдьаҕастара өспөх оҕонньор бастаан саҥарбыта. Бачча күөх тунах саҕана туох барыта үүнэргэ-үөскүүргэ тардыһар кэмигэр туох алдьархайдаах сиэрэ суох быһыытай? Харса суох хадаар хаҥаластартан тахсар, дьабака дьуоттуох хабыгыраабыта. Мантан даҕаны күрээн бараллара тоҕо эрэ дьикти этэ. Үтүө санааны санаммыт киһи түүн харахтаммат, ураһа аҥарын хаалларбат. Хаҥаластар барбыттара кырдьык дьикти этэ, куду курбуһах мунаарбыттыы саҥарбыта. Ол гынан баран бу дьабака харса-хабара суох тыллаһыытыттан күтүр эмээхсин уолаттара найахылар хотохооттор сэптэрин-сэбиргэллэрин оонньоон тахсыбыттарыттан хайа киһи дьааххаммат буолуой, ордук тыгын курдук сүрэх сэрэх сэрэх таамах киһи. Ама Тыгын Дархан ол баран өс ситиһиэ дуо? Сугуннаах суотта эмиэ саараабыта. Хайдах эрэ кини сырыытыгар майгыннаабат. Тыгын Дархан оннук санаалаах кырдьаҕас буолбатах, Өспөх баай эмиэ кинилэр диэки буолбута. Кини манна кыргыһыа буолбакка улуу ил, эйэ олохтуу тэрийэ кэлбит этэ буолбат дуо? Тоҕо кини аҕыйах ураһа сыҥаах аҕатын ууһун кырга сылдьыай? Оттон мин санаабар Тыгын Хаҥаластар хааннаах суоллара иистэрэ, чэйин көрөн олоруоххут дуо, аттар үрдүлэригэр түһэн сылааһына эккирэтиэҕиҥ, дьабака өрөһөлөнөн туран кэлбитэ, хаан иэһин иэс курдук иэстэһиэҕиҥ. Күтүр сөп, хаан хааҥҥа таһаҕастаах дьон ыраата охсубатахтара буолуо, күтүр эмээхсин уолаттара суор курдук күрэһэр бууйас киниэхэ холбоспуттара. Оҕолору, дьахталлары, сүөһүлэри-астары биэрэн ыытымыаҕыҥ, Тиэтэйиэҕиҥ, арҕаа эҥэргэ туорааталлар эрэ, онтон кинилэр ордууларыттан төттөрү өҕүтүөхпүт суоҕа. Чэйиҥ, чэйиҥ! Эдэр уохтаах санаалаах өттө кырдьаҕастарга уһуну-киэҥи өйдүү сатыыр түгэн биэрбэккэ өрө туран кэбиспиттэрэ. Чэйиҥ, хомунуҥ, оҥостуҥ! Лөкөй тойон дьаһайбыта. Аҕа уустарын баһылыктара баатырдаргытын бэйэҕит көрөн-истэн туруортааҥ, манна түөлбэҕэ харабыл дьонно хаалларыҥ. Оттон мин кырдьаҕас киһи суолбун быһабын, диэбитэ Өспөх баай. Алҕас кэлэммин төрүт даҕаны дьиэбэр сытыах киһи, айыы-кэйии умнуллубутун, кыргыс кэмэ саҕаламмытын билбэккэбин. Лөкөй тойон Өспөх өсөһүн эгэ эгэн баран эҕирийбитин билэри кынчарыйан эрэ кэбиспитэ уонна тугу даҕаны саҥарбатаҕа. Сыҥаахтары суорума суоллаабыт дьон Өспөх баайы даҕаны өһөрөллөрүн бука Лөкөй сириэ суох этэ. Бугуһуйбут аттар үрдүлэригэр түһэн кистээн аҕалбыт кыргыстарын сэбин-сэбиргэлин дьэ аһаҕастык иилинэн кылырҕаппытынан Бороҕон Дьуотту аҕаларын уустарын боотурдара тусаһаны тоҕо тэптэрэн арҕаа диэки көтүтэ турбуттара. Саадах арыыта Чаллаайылаах айдааран-куйдааран кэлэннэр Кийиит Бэйдиҥэ хотун эбэ киэҥ иэнигэр киэптии үүммүт арыы бэскэ тохтоон тоҕуоруйан кэбиспиттэрэ, хотоҕой оҕолору, дьахталлары күлүккэ олордуталаабыта, ходьутаан ынахтары, сылгылары сыһыы үүнүүлээх мэччирэҥэр киллэрбитэ. Боотурдар саадахтарын тииккэ ыйаан, аттарын ыыталаан, сындалҕаннаах уһун айантан сынньанардыы оҥостуммуттара, кутаалар тастарыгар сүөһү өлөрөн күөстэммиттэринэн астаммытынан барбыттара. Бастаан утаа уйа-хайа суох ытаабыт оҕолор дьахталлар куйааска, ыраах айаҥҥа сэниэлэрэ эстэн сирэйдэрэ дыгдаччы иһэн, кэнники диэкинэн ыҥырҕаһар эрэ буолбуттара. Кырачааннардаах ийэлэр эмиийдэтэн төҥкөйбүттэрэ, дьахталлар иһит-хомуос ылан ынахтарын, биэлэрин тутан ыан оҕолорун аһаппыттара. Кинилэри Өлөрбөттөрө биллибитэ ол кыратык даҕаны буоллар уоскуппута букатын саҥа сиргэ Тыгын Дархан уораҕайыгар Туймаадаҕа тириэрдэр быһыылаахтара. Сотору сүүдүҥүтүк буспут эт аҕалбыттара, кымыс бэрсибиттэрэ, санаа-оноо арыый дьайҕарарга дылы гыммыта. Туспан кутаа таһыгар мустубут боотурдарга уол оҕо дьоллоох, соноҕос ат соргулаах табыллан сырыттыбыт буолбат дуо? Чаллаайы кымыстаах Нортону өрө көтөҕөн туран ордоотообута бүгүн бу түөлбэҕэ киниттэн ордук кинини утарыах киһи суоҕа. Оннук-оннук бүгүн биһиэхэ соргу тосхойдо, инникитин да маннык буоллун дэспиттэрэ боотурдар кымыстарын хантата-хантата. Чаллаайы этиитин кини харса-хабыра суох быһыыланыытын хотоҕой сөбүлээбэккэ олороро. Дьиҥинэн Тыгын боотурдарга тойонунан тойонунан кинини хаалларбыта. Ол эрээри Чаллаайы Тыгын Дархан уола буолан кини тылын букатын истибэт этэ, талбытынан сылдьара. Тыгын Дархан Одуну ойуун Тутук Баатыр чаҕардарынаан быһа дойдулаабыттара, бары даҕаны баран хаалыахтаахтарын сөп этэ. Ону баара тойонноро эдэр боотурдарын ходуһа сирдэри төһө үүнэ үүлээхтэрин көрдөрө ыыппыта. Дьэ, ити баар. Ол барыта Чаллаайы көҕүлээһининэн эдэр боотурдары өрүкүтэн, кыылларын туруоран кини этиитин истибэтэхтэрэ. Бүтүн 30 ураһа сайылык дьону кыргыы хайдах иэстэбилэ суох хаалыа диэн саныыр эбитэй? Хотоҕой эккирэтиэхтэрэ диэн бэккэ эрэнэ тардына олороро. Хотоҕой тутук баатырдыын үгүстүк бииргэ сылдьан, киниттэн мындыр, сэрэх быһыыга үөрэммитэ. Тугу барытын иннин-кэннин өйдөөн, ырыҥалаан баран оҥороро. Оттон Чаллаайы бардам, харса суох сырыылары таптыыра. Онуоха эбии бу сырыыга эдэр боотурдарга саҥа оҥоһуллубут, кэтиллибит куйах, кыргыс сэбэ-сэбиргэлэ хорсун санааны харса суох быһыыны көбүтэллэрэ, ордук кыдьыгырдаллара. Боотурдары илбиһирдэн туох даҕаны буруйа суох дьону кырган мин санаабар улахан алҕаһы оҥордубут. Хотоҕой иккиэйэн хаалбыттарыгар сэмэлиирдии саҥарбыта. Туймаадаҕа киирдэхпитинэ сөбүлүөхтэрэ суоҕа. Көөнньөрүүлээх кымыстан өрө көтөҕүллэн олорор Чаллаайы сапсыйан кэбиспитэ. Мин аҕам адьас сыыһар. Ханнык даҕаны аҕа уустара көҥүллэринэн улуу или тэрийиэхтэрэ суоҕа. Ити кини уус тылынан уҕалдьылаан кэпсэтиитэ букатын туһата суох. Итинтэн туох даҕаны тахсыа суоҕа. Чаллаайы эмиэ кымыһыттан омурдан испитэ. Уот аан бастакыттан биһиги курдук күүһү-уоҕу көрдөрүөх баара, сүрдэрин тоһутан дьарыйталыа этэ. Оччоҕо мыык да диэбэккэ урааҥхай сахалары түмэр санаатын дэбигис толоруо этэ. Күүһүлэстэххинэ күүдээҕи даҕаны кыайыаҥ суоҕа диэн өс хоһооно баар. Күүс өттүнэн кырган түмэр хайдах даҕаны кыаллыбат. Ол туһунан эмиэ санаан өйдөөн көрүллүбүтэ. Уон улуу ууһу хайдах күүскүнэн бииргэ туттуохпунуй? Хайа уонна күүс да тиийбэтини Оттон ити эн курдук өлөртөөн истэххинэ кимнээҕий? Кимнээҕин хаалар? Иһэ олорор нортотун киэр ууран Чаллаайы хотоҕой түнэ сонун түөһүттэн бүүрэ харбаан бэйэтигэр ыга таппыта уонна атыттар истибэттэрин курдук сибигинэйэн сирдьигинэппитэ. Абаҕам одуну ойууну эппитиҥ иһиттиҥ дуо? Иччилээх тыллар. Мин эдьиийим тыаһаан эмиэ итинник тыллаһар. Олох уларыйаары, огдолуйаары гынна диэн. Миикээн, дьэргэлгэннээх ойууттар бары мин аҕам уһун буруота муҥур дьолун толору олорумаары гынна дииллэр. Ол мээнэҕэ буолбатах, тиэтэйиэххэ, тутуу былдьаһыахха. Чаллаайы хараҕа уоттанан, абатын-сататын арыычча кыатанан сибигинэйбит тылларыттан хотоҕой чаҕыйан ылбыта. Хасса суох баламат Чаллаайы Тыгын улахан уола аҥардас баай оҕото буолан бардамсыйбатын, тот ыал оҕото буолан дохсунурбатын, кинини эмиэ атын ыар санаалар ырыта тыыталларын билбитэ. Чаллаайы уоскуйан хотоҕойу уолуктаабыт илиитин арааран кымыһын иһитин ылбыта. Мин эһэм Мунньан Дархан Хаҥаластары хайдах холбообутун билэҕин дуо? Бастаан эмиэ ол-бу буолан мунньаҥнаспыттара. Ону күүс өттүнэн сотору кэминэн далбы туппута. Мин бу эн курдук ууга да уокка да киирэллэрин кэрэйбэт кыргыһыыга үөрүйэх икки сүүсчэкэ боотурдаан буоллар, ити түбэ-түбэ түгэхтэрин аайы ыга уойан баран ынахтарын сааҕар батары түһэ сытар сыҥаҕа баайдары атыннык хамсаталыам, биир модун илгэ бэл сотору түмүөм этэ эбээт. Дьэ ол кэнниттэн ойууттар куттуу оонньуур арҕааттан аҥылыйар анысхан тыаллара кэлэ баҕалаан көрдүн Күөн көрсүллүө, күрэс былдьаһыллыа этэ. Икки тэҥ саастаах сиппит-хоппут дьон балачча уһуннук сибигинэһэ былаан кэпсэппиттэрэ. Кинилэр ол туох туһунан кэпсэтэллэрин кэккэлэһэ сыппыт Батас үксүн өйдөөбөтөҕө, өйдүү да сатаабатаҕа. Кини санаата атыҥҥа этэ. Бүгүҥҥү күн быһылааннаах сырыытыттан өрүкүйбүтэ ааһан биэрбэккэ утуйар ууга уута уйгууран сытара. Өлөрөр-өһөрөр имэҥинэн өрө күүрбүт дьон сирэйдэрэ-харахтара ынырык да буолар эбит. Тыа сиэмэх кыылларыттан туохтарынан даҕаны атыннара суох. Батас быыһаабыт уолун бэйэтигэр ханыылыы санаабыта. Тыгыннаах кинини эмиэ күүстэринэн туппуттара. Улааппытын кэннэ боотур оҥостоору боотур үөрэҕэр үөрэтиэхтэрин баҕарбыттара. Ону уол сөбүлээбэтэҕэ. Бадаҕа ол иһин Батаска боотур үөрэҕин Барбыт дьоҥҥо баар буолар кырык диэн суоҕа. Бука илбис тардалларыттан итинник кырык үөскүүрэ буолуо. Ол үөрэҕи бүтэрэн түмүктүүллэригэр боотурааттары мунньан, абааһы сиэмэх ойуунун ыҥыран, боотур буолар саҥа киһиэхэ илбис иҥэртэрэллэр үһү диэн кини истэрэ. Ойуун боотур буолааччыга илбиһи иҥэрдэҕинэ киһитэ хаҥыл айаас ат курдук өрө мөҥөр үһү, онуоха кэтэһэн турар боотурааттар бүк баттаан куйах таҥаһын кэтэрдэллэр, сүөһүнү өлөртөрөн сэбин-сэбиргэлин хааннаталлар дииллэр. Оттон ыкса былыр өстөөхтөртөн тутуллубут киһини сүрэххэ түһэн саҥа боотур батаһын хаанныыра үһү. Батас бииргэ улааппыт даҕаны уолаттара илбис иҥэриллэн боотур буоллахтарына кыыһырыстахтарына хааннара-сииннэрэ алдьанарын, кэрээннэриттэн тахсалларын билэрэ, ол иһин кинилэртэн туора хааман биэрэрэ. Кытаанах Ыҥыырын сыттанан сытан кини санаата аны үрүҥ үйэҥҥэ көспүтэ, хаһан доҕоругар тиийэ охсор. Айаны, кыргыһыыны кини абааһы көрдө. Доҕорун эйэҕэс тылын, болҕомтолоох хараҕын истиэн-көрүөн баҕарбыта ыраатта. Тиийэн кыыстыын сыһыанын кини быһаарса оҕустаҕына сатанар. Хаһааҥҥа диэри икки арда биллибэккэ, эрдиитэ суох тыыга олорбуттуу биэтэҥнии сылдьыай. Ууну-уоту ортотунан сылдьыбыт буспут-хаппыт эр киһи аны батас кыыс аҕатын кытта улахан киһилии быһаччы кэпсэтиэн сөп этэ. Кини даҕаны төрүттээх-уустаах додо хаан буоллаҕа, инньэ диэн саныы сытан батас утуйан хаалбыта. Түүлэ эмиэ ыарахан этэ. Киниэхэ хара сирэй дьоҕудай көстүбүтэ, быһыыта, Чаллаайы кэпсээнин уутун быыһынан истэ сытан түүл гыммыта. Хара сирэй дьоҕудай сирэйэ эбии ыыстыйбыт, хараарбыт көрүҥнээҕэ, кини оччотооҕута улуу эбэнэн барарын-кэлэрин кэтиир сиргэ хоруол тумуһугар күннээн-күөнэхтээн олороро. Наахаралары бас бэринэллэригэр хара сирэй Дьоҕудай чаҕар оҥостоору икки оҕону илин эҥээртэн тутан киллэрбит. Ол гынан баран кыыһы күүһүлээри гыммытын сурдьа көмүскэспитин иһин иккиэннэрин өлөртөөн кэбиспит диэн кэпсээбитэ Чаллаайы. Оттон Батас түүлүгэр ол икки оҕо батастаах үйэн эбиттэр. Бу баҕайылартан үчүгэй үлэһиттэр тахсыахтара дуо? диэн хара сирэй Дьоҕудай эмээхсинтэн ыйытар. Үлэһит гыннымына хайаары аҕалбыккыный? Эмээхсинэ хоҥхолойдоммут кырдьаҕас дьахтар кыыһырбыттыы хардарбыта: «Бу кыыс сытыары сымнаҕас көрүҥнээх, ынах сааҕын күрдьүө» диир Дьоҕудай. «Оттон бу уол сирэйэ-хараҕа сытыыта эбэт, үлэһит буолан туһалыа суох, күрээн хаалыаҕа, өлөрөн кэбиһиэххэ». «Кэбис өлөрүмээ!» үрүҥ үйэн хаһытаабыта. «Ха-ха-ха!» Кип-киэҥ айаҕын аллаччы атан Дьоҕудай күлэн сатарытар кини күлэрин кытта тэҥҥэ араҥа таас түннүгү үлтү көтөн сар куорсуннаах оноҕос балаҕаҥҥа киирэн көхөҕө ыйанан турар түөрт илии кэтиттээх тайах тириитэ курун курдаттыы баҕанаҕа хамсаайбыта. Дьоҕудай эмээхсининиин бу алдьархайы Тыгын сэриитэ кэллэ дэспитинэн таһырдьаны былдьаспыттара. Батас уһукта биэрбитэ. Сып-сырдык буолбут, күн тииттэр быыстарынан саҥа тахсан кылахачыйан эрэрэ. Оттон Киниит Бэйдиҥэ хотуҥҥа айдаан айдаантан оппут дьоно хайы-һахха тура охсон аттарын тутан ыҥыырдаабыттар, батас ыҥыырын харбаан ылаат атыгар ыстаммыта. Алаас хоту Култук тумулун үрдүттэн икки муҥур тиит саҕа киһи арыы бэскэ мустан адаарыҥнаһар дьону аҥаабыллаан ох саанан ытыалаан куһуйан эрэллэрэ. Тумул үрдүгэр эҥин-эҥин өҥнөөх-дьүһүннээх аттаах-атыырдаах боотурдар бөҕө тоҕуоруспуттар этэ. Кинилэр иннилэринэн муус маҥан ураҕас туппут дьон ат үрдүттэн илбис ыҥыран төттөрү-таары көтүтэллэрэ. Аллараа Бэйдиҥэ толоонугар мэччийэ сылдьар сүөһүлэри биир кыл сыалдьалаах киһи ат атаҕынан бэйэтин дьонун диэки күөйэ үүрэн ньилбэгэ туртараҥнаан аҕай турар эбит. Кыргыһыыга, үөрүйэҕэ даҕаны суох киһи көрдөҕүнэ, бороҕоттор Хаҥалас боотурдарынааҕар быдан үгүс этилэр. «Тэскилиэҕиҥ!» Хотоҕой хаһыыта иһиллибитэ: «Иирдиҥ дуу, олус үгүстэр» Кини утары бараары атын эргичиннэрбит Чаллаайы тэһииниттэн хабан ылаат, арыы бэс күлүк өттүн диэки көтүппүтэ. Эдэр боотурдар кини кэнниттэн түһүспүттэрэ. Батас кыыла туран өрө холоруктуур атын арыычча миинээт бэс мутугар иилэ бырахпыт саадаҕын харбаабыта уонна дьонун кытта сампай уопсубута. Хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ бороҕоттор боотурдара ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрэн хоту халдьаайыттан таҥнары ыстаннаран эрэллэрэ. Тутуллубут оҕолор дьахталлар сүөһү-ас барыта хаалбыта, хаҥаластар тыыннарын тыыннарын эрэ тэскилэппиттэрэ. Чаллаайылааҕы ситэн куттаан тэскилэппит дьабака дьуотту баһылыктаах бороҕоттор урдустарын күөн дьоннорунан күтүр эмээхсин уолаттара күрэһэр уонна бууйас этилэр. Лөкөй тойон эккирэтиһиигэ кыттыбатаҕа, бачча куйааска ыарахан, төрөл тойон ыраах сирдэринэн ыадалыта көтүтүөн баҕарбатаҕа. Чаҕылыма чаҕылытта ыалларын харабыллыыр аатыран хаалбыта. Кырдьыга эдэр ойоҕуттан арахса охсор санаата суоҕа. Онуоха эбии сыҥаахтар кэһэйдиннэр, киһи тылын истэр буоллуннар, тоҕо соҕотоҕун олорон биэрбиттэрэй диэн иһигэр сэтэриир этэ. Өспөх баай кыргыһыы, өлөрсүү сураҕын истээт, тута дойдулаабыта. Кини онно икки хос эркиннээх, сүр күүдээх супту сүүрбэт, туох даҕаны киирбэт ордуутун туттарбыта быданнаабыта онтугар тиэтэйбитэ. Дойдутуттан сириттэн тэйбит, тэйбэт, биир сиргэ бүгэн олорорун таптыыр бэдэр мэйии кырдьаҕаска ол быдан эрэллээҕэ. Найахылар уонна хотокооттор бэйэ-бэйэлэриттэн күөтэһэн барсыбатахтара, аргыстаспакка утуу-субуу дойдуларын быспыттара. Ыраах үрэх баһа сүрдээх сирдээх-уоттаах куду курбуһах даҕаны бу от үлэтин саҕана тугун сырсыакалаһа оонньоотохпутуй киһи-сүөһү да тиийбэт диэн эмиэ дойдутугар тиэтэйбитэ. Дьабаканы кытта арай сугуннаах суотту барсыбыта. Кини улуу эбэ үрдүгэр олорор буолан кэнники даҕаны Хаҥаластарга кэһэлтэ буоллун Тииһи көрдөрдөххө сүгүн олордоойоллор дии саныыра. Онуоха эбии кини уолаттара боотурдар боотурдара намнары кыайаннар өрөгөй үрдүгэр сылдьар кэмэ этэ. Бороҕоттор бастаан өстөөхтөртөн быыһаабыт оҕолорун дьахталларын уоскуппуттара, аһаппыттара-сиэппиттэрэ. Күтүр эмээхсин уолаттара уонна кыл сыал дьалаах кылыһа сүүрүк былдьаммыт үрүҥ-хара сүүрүгү үҥүөр, үҥүө, үҥүөрбүттэрэ. Кыргыһыытааҕар майдааннарга ордук сытыы тыллаах-өстөөх дьабака дьуоттуу хаҥаластары чаҕыппыт киһи кини буолан быыһаммыт баайы-дуолу мин ылыахтаахпын диэн турбута, дьон ону истэн соһуйан эрэ хаалбыттара. Дьабака баҕайы дьаабыланан эрдэҕин, ньуура суоҕунан туһанан алдьархайтан ас таһаарар диэн олус кэлэйбиттэрэ. Дьабака иҥсэтэ-обото уруккуттан биллэрэ, ол эрээри дьоно итинник сирэйин буорга анньан туран харамнаһыа дии санаабатахтара. Хайа доҕоттоор, сүөһү-ас кимиэнэ да буолбатах, сыҥаах аҕатын уһун киэнэ этэ буолбат дуо? Сугуннаах суотту дэйбииринэн сапсына-сапсына төҥүргэскэ олорон аргыый сыыйбыта. Ким хаҥаластартан былдьаан төннөрдө? Дьабака кыараҕас киҥнээх харахтарынан тулатын көрүтэлээбитэ. Эһиги буолбатах, мин этэммин эккирэтэн баайы-дуолу төнүннэрдибит. Мин суоҕум буоллар билигин өрүс арҕаа эҥээригэр Тыгын Дархан бас билиитигэр киирбит буолуох этилэр. Көрөрө-истэрэ көмүскэлэ суох хаалбыт тулаайахтартан күүс өттүнэн былдьаан ылар хайа сүрүкэтэ бэтини, сугуннаах суоттуга Дьабака тыла-өһө, туттуута-хаптыыта тириитин таһынан киирбитэ. Суотту, оччоҕо эн дойдугар бу тулаайахтары илдьээри гынаҕын дуо? Инньэ гынарга сананар буоллаххына ыл, мин утарбаппын. Сугуннаах Суотту тугу да саҥарбакка дьиэс-куос буолбута сыҥаахтар баайдарын-дуолларын кини илдьэ олоруун олорорун иһиттэхтэринэ хаҥаластар сүгүн олордоллоро биллибэт. Ыкса чугастара эбэт, өрүс уҥуоргуга эрэ буоллахтара. Ол биһиги Бороҕон Дьуотту дьоно хайдах даҕаны буолуох, Дүпсүн кырдьаҕастара кымньыылаахтара даҕаны кыһыйара биллибэт. Тарҕаһын, дьиэ дьиэлэригэр бардыннар. Дьабака ким даҕаны утарбатаҕыттан эбии тэптэн саҥаран-иҥэрэн дьабдьыгыраабыта. Суорума суолламмыттары көрөр-истэр биһиги бороҕоттор иэспит, онуоха эбии уунан да сууйан кэбиспэт урууларбыт буолаллар. Мин санаабар, сыҥаах аҕатын ууһун чугас уруута-аймаҕа киһи мин кинилэри көрөрбөр-истэрбэр тиийэбин. Ол иһин бары баайдары-дуоллары, ынахтары-сүөһүлэри энчирэппэккэ мин илиибэр киирдэҕинэ сөп буолуо. Убайым Лөкөй тойон да ону сөбүлэһиэ, сөбүлүө. Куруутун буоларыныы кыргыһыы-өлөрсүү олоҕу огдолуттаҕына ким эрэ суорума суолланарын, ким эрэ алдьархайтан ас таһаарынан байан-тайан хаалар идэтинэн дьадаҥы дьабака дьуотту бэлэм илии-атах чаҕардаах кулуттанан, чаҕарданан кулуттанан элбэх сүөһүлэнэн астанан хаалбыта. Кэнники кинини ким даҕаны уруккулуу дьабака диэбэккэ Өнөр кырдьаҕас, Өнөр өлтөх диэн ааттыыр буолбуттара. Тылга киирбит тыал буолбуттар. Тыгыннаах ураһаларыгар ыксаабыт ахан үс атастыылар тойук, алба, дьэллик аҕылаһан-мэҥилэһэн көтөн түспүттэрэ. Ураһа иһигэр Аабыйа Дархан эрэ баара. Эдьиий, тыаһааны эмиэ бэргээбит, кыыран ахан эрэр, Ханна, бэдиктэр, Ньырбачааннаах ураһаларыгар Уолаттар оччоттон матыа бэйэлээхтэрэ буолуо дуо, таһырдьа элэс гыммыттара. Ньырбачаан кыараҕас ураһатын иһигэр сайылык оҕолоро, дьахталлара лыык курдук мустубут этилэр. Ураһа ортотугар кылырҕастаах бытырыыстаах удаҕан таҥаһын таҥнан, дүҥүрүн былаайаҕын охсо-охсо тыаһааны имигэс имигэстик хамсанан чэпчэкитик дыгыйан кыыран эрэрэ. Тугуй бу? Илин улуу уустары иин курдук иҥнэри үктүүргэ сананан, аргыардаах айан суолун аанын арыйбыт аар тойон аҕаккам аах хаарга хааман сииккэ сиэлэн кэллилэр диэтэҕиҥ дуу, Домини дом, домини дом. Оок-сиэ доҕоттоор, ол гынан баран кыырай халлаан кырсынан табых охсон хабырҕатын аастылар. Өлүү алдьаныы бэлиэтэ буолара дуу, Илбис кыыһа иҥсэ-мэнэгэй илин уустар диэки этэ дьиэһийдэ, оһол уола обот соллоҥ оһоллоох былыт тоһуутуттан ону уруйдаан уһуутаата: «Дом ини дом, икки атах иирдэ, илбиһирдэ, бөлүөх хааҥҥа бөттө, сөлөҥөй хааҥҥа сөтүөлээтэ, ол онтон хараҥым иирэр, хааным оонньуур, эмиэ испэр икки былас муостаах киирдэ, куйахам күүрдэ, сүрэҕим Тэптэ, сүһүөҕүм мөхтө, бэйбэҥ-бэйбэҥ эккирээн, дыгый-дыгый дыгыйан, дугуй-дугуй дугунан, кылыр-халыр хамсанан, хаҥкыр-иҥкир илгистэн, даҥ-даҥ далайан, доҥ-доҥ охсон, далыр-далыр дьалбыйан көрдөҕүм курдук дом ини дом, дом ини дом. Бэккэ тиэтэйбит ийэтэ Аабый Дархан Кыра кыыһынаан үрүҥ үйэнниин киирэн кэлбиттэрэ, ийэтэ Тыаһааныны тиийэн илиититтэн ылбыта: «Тукаам, тохтоо, болҕой!» диэбитэ ийэтэ долгуйан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү. «Туох буоллуҥ? Уоскуй, аҕаҥ, дьонуҥ суохтарына кырдьаҕас ийэҕин кыра балыстаргын куттаама, кыыһырбыттаах буоллаххына кыйдаа, уордайбыттаах буоллаххына уҕарый, үүс тириитэ буолан мөлбөй, сыалыһар быара буолан сылаанньый Тыаһааны, тыаһааны, уурайыый да! Ньырбачаан ааттаабыта. Тыаһааны ийэтэ эмээхсин элэ-была тылын истэн, дүҥүрүн санньытан сыыйа тохтоон, уу испит сылгы курдук бабыгыраан дьигиһийэн ылаттаабыта. Ол эрээри ийэтин сылаас, сымнаҕас илиитэ имэрийиэҕин аайы имэрийдэҕин аайы улам-улам намырыйан испитэ, умса туттан олорунан кэбиспитэ. Ньырбачаан Нортоҕо чөчөгөй аҕалан иһэппитэ, дьахтар ханна баарын дьэ быһааран билбиттии тула өттүн көрүтэлээбитэ. «Манна киирэн олорор эбиппин дуу» диэбитэ кини соһуйбуттуу. Чочур мураан чомчоҕойугар мохсоҕол буолан өрө күөрэйэн тахсан, үс үөстээх улуу эбэни үрдүнэн көтөн, илиҥҥи улуу уустары өҥөйөн көрөргө дылы этим ээ. Онтон эмиэ ойон турбута былаайаҕынан чарапчыланан көрбүтэ тугуй бу, тугу көрөбүн, ырҕа дьаама туолбут, дьаадьалыма эбэ хотун хантан манна күөрэйдилэр хаһан да харахтаабатах быдаммыт сах былыттара. Кэбис-кэбис, инньэ диэмэ тукаам, ийэтэ кыыһын кууһан ылбыта. Эн манна бааргын, удаҕамсыйан кыыраргын ууратар уураттаргын даа оҕом сыыһа, ойуун удаҕан хаһан да дьоллоох дьон буолбаттар, эрэй эҥэрдэнэллэр, сор суолланаллар. Ийэкэм эрэйдээх, эн этэриҥ курдук ол барыта бэйэбиттэн тутулуктааҕа эбитэ буоллар. Ити оннооҕор таайыҥ Одуну ойууну көр, улуу ойуун буолан олоҕун оҥостуммакка чороҥ соҕотох сааһын муҥурдаата. Эн ичээнимсийэргин быраҕан кэргэн таҕыс, киһи-хара буол, оҕото-уруута төрөт. Ньырбачаан ийэлээх кыыс кэпсэтиилэригэр кыттыспакка истэн олорбута. Кини Аабый Дархан этиитин сөбүлүүрэ, ол эрээри ол кыаллыбатын билэрэ. Тыаһааны ол дойдуттан уһуйтарыылаах, анараа дойдуттан анатыылаах улуу удаҕан буоларын арааһа киниттэн ордук лаппа итэҕэйэр киһи бу ураһаҕа суоҕа. Ийээ, эн миэхэ үтүөнү баҕаран этэргин билэбин, ол эрээри ити кыаллыбат. Баҕар хаһан эрэ ону эн өйдүөҥ, мин оннубар эн этэргин толоруох бу кыра балтым Үйэҥ кыыс баар, кинини көрүҥ, истиҥ, кини баҕатын толоруҥ, ол буолуо эн дьолуҥ. Оттон мин, мин атын аналлаахпын, ыраах ыйаахтаахпын. Һук, бу тугуй? Тыаһааны эмиэ чарапчыланан көрбүтэ. Тыал буолбут урдустар тумат омук тобохторо тоҕо туохтан тэскилээн бу дойдуну булаллар, кутурҕан өлүү төргүүлээх дуу, дьол-соргу аргыстаах дуу, эмискэ таһырдьа аттар туйахтара тибигирэспиттэрэ. Манна баар, манна баар, дьон саҥата ыйыта аймаласпыта. Таһыттан ыраах айан буорун сыыһын бүрүммүт, таҥастарын даҕаны устубакка тыаһааны аҕата Тыгын Дархан уонна Одуну ойуун көтөн түспүттэрэ. Одуну ойуун кыра кыл дэйбииринэн кутуран эрэр кыыс көмүс туһахтатын таарыйбыта уонна бохсуруйан баран сүүһүн үрбүтэ. Тыаһааны сытыы хотуурунан төрдүттэн быһа далайыллыбыт эдэр тэтиҥнии илибирии түһээт өйүн сүтэрэн уҥан нусхайбытынан барбыта. Ону аҕата Тыгын илиитигэр түһэрэн ылбыта уонна ураһаттан көтөҕөн таһаарбыта. Одуну кыыс дүҥүрүн былаайаҕын ылбыта. Эрэйдээх кыыс дьиэ иһинээҕи дьон аһыммыттыы өрө тыыммыттара. Дьэ ити, бороҕоттору көрөн кэбис, күннээҕинэн өй-санаа, бэтэрээнэн тыл-өс, урааҥхай сахалары бииргэ холбообот, былыргы курдук биир сомоҕо улуу илгэ түмпэт муҥмут кэлбит эбээт. Киэһэ ураһаларыгар иккиэйэҕин хаалбыттарыгар Тыгын кыырыктыйан эрэр баттахтаах ыарахан төбөтүн аллараа санньытан олорон муҥатыйбыта. Дьэ оннук, одуну ыараханы көрө тыыммыта. Бары биир тыллаах, биир дьүһүннээх, бары биир киһиттэн киинтэн тахсыбыт, биир чүөччэртэн төлөрүйбүт биир уус дьон буолан баран, тоҕо итинник эбитэй, абаҕам оҕонньоор? Чахчы, урааҥхай сахалар уон улуу уустарын санаата уон аҥы бытарыйда. Дьон билигин тус-туһунан түөлбэлэринэн дьөлө түһэн олорон бэйэлэрэ эрэ бэйэлэрин тайалларын саныыллар, атахтарын тумсуттан ырааҕы көрбөттөр, уһуҥу-киэҥи өйдүөхтэрин адьас баҕарбаттар. Тоҕо оннуга эбитэй, ама хайдах бары өйдөрө-санаалара баайылыннаҕай? Биир эмэ инники дьылҕаларын ыйдаҥардар сырдык өйдөөх киһи тоҕо суоҕа эбитэй? Ол барыта кыһалҕаттан. Үрэх-үрэх Баһынан быданан олорон сылгыларын ынахтарын сыл таһаарар кыһалҕаттан өйдөрө-санаалара оппот. Киһи барахсан өркөн өйө босхо баран көҥүл көтөрүн иннигэр туохтан даҕаны тутулуга суох буолуохтаах. Бу биһиги дьаныар дьаҥсал ойууттар биитэр дорҕоон чуораан олоҥхоһуттар курдук дьон үгүс өттө үтүөрүүн-мөкүлүүн сүөһү кутуругуттан тутан ынах сааҕар тимирэ сытар. Хаһан эмэ баҕар күүскэ байан-тайан күннээҕи кыһалҕаттан босхолонор кэмнэр кэлиэхтэрэ. Оччоҕо тула өттүлэрин дьэ сэргээн өҥөнөн көрүөхтэрэ. Оннук сахтар олус ыраахтар. Мин аҕыйах сыллаахха диэри уолаттарбын Чаллаайылаах Бөдьөкөнү мэник-тэник оҕолорунан ааҕар этим. Сыллар аастар ааһан иһэллэр, мин билигин кинилэри холлорун эрэ этэ хойдубукка, бууттарын этэ буспукка холуйдум. Бастаан Чаллаайы сыҥаахтара кыргыбытын истэн баран кыыһырбытым, мөхпүтүм. Оттон билигин өйдөөн-санаан көрдөххө, биһиги саныыр санаабытын олоххо киллэрэргэ чороҥ соҕотох суол хаалбыт эбит. Ол Чаллаайылаах суоллара. Абаҕам, киэҥ кулгаах сытыы харах истэн баран олордоҕуҥ. Чаллаайылаах сыҥаах Абыйакааннааҕы дьарыйбыттарын кэнниттэн Бороҕон дьуоттулар өргөстөрүн сытыыланан өһүөннээх харахтарынан биһи диэки көрөн олордохторо. Тыаһааны тииһигэр киирбит, дьаадьаламынан көппүт тыал буолбуттар күлүктэрин мин эмиэ көрөбүн. Арҕааттан көҥүллэрин күөмчүлэтэн, үүрүллэн-үтүрүллэн иһэр туматтар илин диэки түһэллэр. Кинилэр манан кэлэн көмүөл кэнниттэн хоту устуохтара. Туох алдьархайдаах улуу күүһэ истэҕэй? Өртөн күрэнэр тыа кыылларыныы ыт, таба көлөлөөх омуктар уолуйан-чаҕыйан туой илин диэки куота сатыыллар. Кинилэри ситэн иһэр кус оҕотунуу саба баттыыр улуу күүс тутуҥ тугун-ханныгын, төрдүн тууратын көрүөхпүн баҕарабын да, харахпын хара дьай саба хаппахтыыр. Дьэ, сиэним Оҕолааным, албыннаһар аалы алдьатар улуу илгэ түмэри өттөйөр модун күүһү даҕаны, уҕалдьылаах ньымаат албын тылы-өһү даҕаны барытын тутун, кытаат, тиэтэй, оҕонньум, түүл-бит бөрүкүтэ суох. Тыгын Дархан аастыйбыт төбөтүн өрө көтөхпүтэ, хотойдуу суостаах хараҕы уоттаммыта, кыһыыта-абата көөнньөн көймөстөн кэлбитэ. Урааҥхай саха туһа диэн, сордонор хаҥаластары куобах курдук эккирэтэ сылдьан сойуолуур диэн туох аатай, ол оннук хаһан да буолбатаҕа. Бэйэтэ эрдэ киирэн хаалан, уолаттарын бэйэлэрин эрэ хаалларан кэбиһэн Абаҕатын этиитэ куруутун даҕаны оруннаах, түгэхтээх буоллаҕа. Бу сырыыга икки ньыманы, албыны, күүһү иккиэннэрин туттуо. Кини биир тылы булуом, эйэни или олохтуом диэн тахсыбыта төрдүттэн сыыһа эбит. Хайаан ити хара ньүкэн Сыҥаҕа баай өспөх көтөрү, дагдайбытын аайы далай акаары атыыр лөкөйү кытта биир санааны булуом да диэбитэ баар, суох, кинилэри кытары кытаанахтык тимир илиинэн, хааннаах батаһынан өргөстөөх үҥүүнэн эрэ кэпсэтиэххэ сөп эбит. Хаҥалас ууһа күүһүн түмүнэн таҕыстаҕына Бороҕон дьуоттулар аҥааттар алаастара кыргыс миҥэлэрин туйахтарыттан ынчыктыаҕын ынчыктаатаҕына, ураһалара оҕуннаҕына, суртара суулуннаҕына, хаанынан ытаатахтарына сүбэ-таҥха ил-эйэ тугун билиэхтэрэ, ол эрээри хойутаан өйдөнүөхтэрэ. Тыгын Дархан бу сырыыга Хаҥалас улууһу улуу ууһун баҕатын түмэн тахсарга санаммыта. Абаҕа хаһан даҕаны күүстээх, ол кыайыылаах, ол мэлдьитин тойон, мэлдьитин кырдьык буолар. «Хайа, доҕоччуок, туох буоллуҥ?» Кыыс моонньуттан кууспут илиилэрэ батас тыынын хаайар курдук ыксары ылбыттара, сылаас истиҥ сипсиэрэ кулгааҕын кычыгылаппыта. Ол эрээри уолга уруккулуу уох, уохтаах имэҥ кыайан уһуктубатаҕа. Батас аттаммыт морохоно курдук сэниэтэ суох ынчыктаабыта эрэ. «Туох буоллуҥ?» Үйэн саҥатыгар соһуйуу, хомойуу иһиллэн ааспыта. «Суох, суох, Кыайбаппын, уол баһын буккуйбута. Санаам адьас атыҥҥа, харахпар атын көстүүлэр. Тыый, ол туохха? Тугу эмиэ саныыгын субу миигинниин сытаҥҥын Өйбүттэн-санаабыттан суорума суолламмыт бороҕон дьоно тахсыбаттар. Ону саатар билигин санаама да, харахпыттан адьас арахсыбаттар, кэлэ тураллар. Таҥалай саҕынньахтаах эн саҕа кыыс өлөрдүү куттаммыт кубаҕай сирэйэ, өргөскө үөлүллүбүт оҕо өлөр чачыгырааһына, инитин кэбилээбиттэрин көрбүт кыракый уолчаан муҥунан одуулаһар харахтара суу бааллар иннибэр. Кэпсээмэ даа, кыыс уолтан тэйэ түспүтэ. Үйэн Мин уохтаах кымыс иһиэхпин баҕарабын, Батас кыыстан көрдөспүтэ. Кини эт-этэ босхо баран титирээн ылбыта. Үрүҥ үйэн бэйэтин аатыныы тыаһа суох сымсатык ойон туран аргыый сыбдыйан тиийэн хаҥас диэкиттэн чохоохоҕо кымыс аҕалан уолга ууммута. Батас иҥсэлээхтик кэтэрдибитэ уонна кураанахтаммыт чохоону оронун баһыгар киэр уурбута. Үрдүгэр умса түһэн ууруур-сыллыыр кыыска кыһаммакка, уоскуйбуттуу саҥата суох тиэрэ түһэн сыппахтаабыта. Мин бу сырыыбар киһи тыынын тымнытан аньыыта аньыыга киирбэтин. Сэгэриэм ити даҕаны кэм даҕаны эйигин онно буруйдаабат эбээт. Бу орто аан ийэ дойдуга өлөрсүүттэн Кыргыһыыттан ордук куһаҕан туох да суох буолар эбит. Мин хаһан даҕаны боотур буолуом суоҕа, киһи тыынын быһыам суоҕа. Буолума ээ, ким эйигин буол, боотур буол диирий? Эн аҕам миигин боотур оҥостоору гынар. Оттон онно эн сөбүлэнимэ. Ону кини истэр үһү дуо? Дьон хаанын тоҕорго үөрэтээри ити илдьэ сырытта. Ол эрээри мин оннукка адьас үөрэниэ суохпун. Аҕал эрэ эбии кымыстаһыы. Хайа доҕоччуок, итирэн хаалаайаҕын. Итириим, итирээри иһэбин. Ол тоҕо? Сатай курдук итирэр үчүгэй үһү дуо? Мин утуйбатаҕым хас да хонно. Өйбүттэн-санаабыттан суорума суолламмыттар тахсыбаттар. Өлөн эрэр оҕо арахпат. Уохтаах кымыс истэххэ киирдэххэ баҕар харахпыттан сүтээйэллэр, өйбүттэн арахсаайаллар, оччоҕо утуйан барытын умнан сынньаныам этэ. Чэ, ис даҕаны, үйэн эмиэ туран чохооҕо кымыс кутан аҕалан биэрбитэ. Батас көөнньөрүүлээх кымыстан сотору итирбитэ, бөлүөстүгэстик ыһыах ханнык эрэ аҥардара суох далла ураһалар сор суолламмыттар, саадах ыйаммыт арыытын тустарынан быстах-быстах одоҥ-додоҥ кэпсии сытан утуйбута. Ураһалар тастарыгар ыраах айантан сындалҕаннаах сырыыттан эргиллэн кэлбит дьон аһаан-сиэн чалбааттыыллара, уохтаах утахтан холуочуйбут боотурдар көрүлүүллэрэ, нарылыыллара. Нухарыйбыт тапталлааҕын кытаанах өһөс баттаҕын имэрийэ-имэрийэ үрүҥ үйэн ону-маны эргитэ санаабыта. Сырдык тыыны быспыт киһиэхэ өлбүт киһи хаана ыстанар, ол иһин кини ханна эмиэ көҕөрө өлөр дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Хаана эмиэ көҕөрө өлөр дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Ити таһырдьа аймалаһар дьонтон аҕатын өлөрүөхсүттэрэ иччитэ суох харахтаах айаҕа мэлдьитин күлэ сылдьардыы аллайбыт атыыр мохсоҕол, тыҥырахтаах сиэмэх кыыллыы хоҥсоллубут хардааччы, тимир курдук дьэбидийэ сытыйбыт үөскүүр боотур кырдьык даҕаны айыы киһититтэн ураты киһи этэ тардар дьонноро. Үрүҥ үйэҥ кинилэртэн урут даҕаны туой тэйэ сылдьара, ол бадаҕа ити күтүрдэр хараҥа аньыыланан тыыннара ыараабытыттан, күлүктэрэ тымныйбытыттан буоллаҕа. Кыыс кыргыһыы өлөрсүү, өлбүт-сүппүт дьону эрэ буолбакка, кинилэри эһэн, кыайбыт-хоппут, аатырбыт да дьону эмиэ суорума суоллуурун, киһи аатыттан аһарарын үһү-бадах курдук өйдөөбүтэ. Тойон ууһа хаҥаластар Урааҥхай сахаларга тойон ууһа буолан күөнтээбит, хаҥаластар бэйэлээхтэр үтүө ааттарын, үрдүк сурахтарын түһэн биэрбит хомолтолоох сырыы кэнниттэн Тыгын Дархан Бороҕон Дьуотту сиригэр ыар ыалдьыт, нүһэр хоноһо буола тахсар гына, дьэ, дьиҥнээхтик ылсан, оҥостон барбыта. Киһи быһыылаах сиэрдээх кэпсэтии түбэлэр түҥ-хаах аҕа баһылыктарын чой оройдоругар тиийбэтэ биллибитэ, собус-соҕотох суол хаалбыта. Туймаада баһылыга кыргыһыыга миинэр кыһыл буулууратын ыҥыырдаатаҕына эрэ табыллар буолбута. Экчи биир санааҕа кэллэххэ, хайыта тыытар, муннарар-тэннэрэр атын санаалартан тэйдэххэ, инникиҥ барыта дьэҥкэ, далга. туһаайыллыбыт чопчу быыралыы судургу буолара. Туймаада баһылыгын дьаһаныыта, санаата, дьулуура барыта биир суолга түмүллүбүтэ. Тыгын Дархан Бороҕоҥҥо тахса сылдьан күтүөтүн, Майаҕатта Бэрт Хараны адьас астымматаҕа. Күүс-уох, көрүҥ-таһаа мааны киһитэ эрээри, сүрэҕэ суох, үлэни сөбүлээбэт быһыылааҕа. Итиччэ үтүөкэн алааска олорон оттон сүөдэҥниир эрэ киһи барыта сылгы-ынах ииттэн байыан сөп дойдута эбээт. Ол онно чороҥ соҕотох ынахтанан, буор балыксыт буолан айаҕы ииттэр диэн. Ити халлаантан босхо түспүт энньэ сүөһүтүн бүөбэйдээн элбээтиннэрэрин оннугар мэлитэн кэбиһэрэ дуу? Тыгын күтүөтүн эрэммэккэ сүөһүнү көрөр-харайар чаҕар дьону бэйэтиттэн хаалларда. Майаҕатта киһитин киһитинэн көнө, сүрэҕинэн ыраас быһыылаах. Ол билиҥҥи охсуһуулаах, одурҕаннаах сахтарга кэнэнниги күтүөт киһи Тыгыҥҥа туох даҕаны туһата суох буолуон сөп. Тыгын күтүөтэ хайдаҕын тугун билээри кэнники даҕаны туһанаары сорудах биэрдэ. Ону кыайан сатаан толоруо дуо? Кини улаханнык саарбахтыы түүйэ көрөн киирдэ. Ол гынан баран Туймаада баһылыгын хараҕын толорор, киниэхэ сөп түбэһэр киһи бу орто аан ийэ дойдуга баара эбитэ дуу? Тыгын Дархан бу тахсарыгар Бороҕон Дьуотту улахан аҕа уустарын үтүөлэрин мааныларын тылыгар киллэрэн, санаатыгар холбуом диэн эрэммитэ баара. Ол кини дьиҥин ыллахха барбыт сүрүн соруга этэ. Кини ону ситиспэтэ. Бороҕон Дьуоттулар сытан эрэ сына байбыт сынаҕа баайдар, кэскиллээх санаа кыайан киирбэт дьүлэй куҥ, ньүдьү-балай дьон буолан биэрдилэр. Инньэ Омоҕой баайтан төрүттэнээхпит диэн хаҥаластары кытта тэҥҥэ аахсаары тииһэллэр. Чэ, баҕар, оннук буоллун даҕаны. Саатар абаҕата Одуну ойуун ыар-нүһэр дьаҥсал тылыгар мииннэрэн таттарбахтара таттарбатахтара, кини тылын итэҕэйбэтэхтэрэ баар. Улуу ойуун этиитэ иччилээх, мээнэҕэ сээбэҥнээбэт, кураанаҕы саҥарбат. Абаҕатын көрүүлэниититтэн эбитэ дуу, тыгыҥҥа түүрэ эбитэ эмиэ куһаҕан этэ. Онуоха эбии били Тыаһааны кыыс тойугар киирбит тыал буолбуттар. Эмиэ хантан күөрэс гыннылар, кыыһын тылынан тыал үүрэр былытыныы туохтан эрэ куотан эрэрдии хантан эрэ арҕаа диэкиттэн кэлэн хоту түспүттэрэ. Тыгын баҕар ыалдьар кыыһын саҥатын кулгааҕын таһынан аһарыа этэ, ону баара хоруол тумуска олорор дьоҥҥо эмиэ эҥин-эҥин сурах-садьык иһиллэрэ. Абаҕата ол түһээн түүлүгэр киллэрэр, биттэнэн битигэр билэр алдьархайа арҕааттан ааҥнаан истэҕэ. Бүтэй өттүк ынахтарын-сылгыларын далыттан өйдөрө-санаалара ырааппат бороҕоттор муҥаат баайдара ону сэрэйбэттэр, куойаларыгар-маҥкыларыгар оҕустаран көрбөттөр, ону ааһан итэҕэйбэттэр даҕаны. Оттон ити эдэр ойууннарын Өркөн Бараайы этэрин аанньа ахтыбаттар. Кини саҥатын истэ да барбаттар эбит. Өй-санаа дириҥ далайыгар, эгэлгэ эйгэтигэр дьон дьорҕоот санаалааҕа өрө өтөн киирэр. Оттон туох даҕаны кыһалҕата суох байа сытар дьон ону билбэттэр. Итинтэн сэдиптээн Тыгын Дархан Чаллаайылаах Сыҥаах Абайкааннааҕы кырган баран төннөн иһэн, кийиит Бэйдиҥэҕэ кэлэн саадах арыытыгар Бороҕон боотурдарын көрсөн баран чаҕыйан куотан киирбиттэрин санаан ылбыта. Баҕар бу сырыыга уолун Чаллаайылаах курдук уот ааныттан суоһардык-хабардык туттан салытыннарар, дьулатар гына сылдьыа хааллаҕа. Ыһыах кэнниттэн бастаан утаа оннук санаалар киирэ сылдьыбыттара эбээт. Абаҕата кинини сөпкө сэмэлиир. Кини бороҕоттору сэниэ суох этэ, туох санаалаахтарын эрдэттэн сэрэйиэн да сөбө. Аныгыскы тахсыытыгар кини бэйэтин дьонун Туймаадаттан туруордаҕына уонна арҕаа эҥэргэ олохтоох хаҥаластар аҕаларын ууһун биэс малдьаҕардары, Кэлтээки Сабыйаны, Соххор Дуурайы, Кустук Бэргэни, Айаадыр Дуругу, Бабый Бабыччаны, кыҥаттарын, Уктаа Дьаарын уолаттарын, Нөмүгү Тойону, Эргис Ойууну, Маалтааны Бөҕөнү түмнэҕинэ онуоха эбии илин эҥэргэ олохтоох Нөөрүктээйи Чыппа Кэрэмэн ойууну, Дьөппөн Хара сирэй Дьоҕудайы холбуура буоллар балачча элбэх киһилэниэ этэ. Аны туран намнары кытта кэпсэтии кыаллан мамык күтүөт буоллар, оттон Майаҕатта сырыыта табылыннаҕына хайдах эмэ гынан Байаҕантайдары сөрүү көтөн туһаннаҕына, Туймаада эбэттэн өрүс арҕаа эҥэриттэн тахсан Таатта иһиригэр тохтобулга олохсуйбут Кээрэкээн Мохсоҕо ойуун Бэрт Бээчээн, Ыттаах ойуун уола Күөттэ, Саһыл Өндүөс Бөҕө, Кэҥис Боотур, Илгиэлэ уонна Иҥэрчи диэн Мэҥэттэн, Курбуһахтан, Боотур уустан барыларыттан хорсун-хоодуот кыргыс дьарыктаах дьону ыҥырталаан мунньар сурахтааҕа. Кини төһө көмөлөһүө эбитэ буолла? Үс курдуулаах моҕол ураһатын налыгыр олоҕор кэтэх тардыстан Туймаада баһылыгын итини барытын ырыҥалыы сыппыта. Тыгын Дархан аҕатын саҕаттан дьулуспут дьулуһуутун, охсуспут охсуһуутун бу дьылларга сүһүөҕэр туруоруо биитэр букатыннаахтык киэр этиниэ. Эмиэ Бороҕон сынаҕа баайдарын курдук этэрбэһин тумсуттан ырааҕы одуулаабакка олорсуйуо, сорсуйуо, бу орто дойдуттан арахсыа. Суох, туох иһин кини дьоллоох Туймаада тойоно Тыгын Дархан дэммитэй, туох иһин харса буурай санаалаах Хаҥалас улуу ууһун баһылыга аатырбытай, туох иһин сааһын тухары аллаах ат үрдүттэн түспэккэ, устата-туората кэмнэммэт киэҥ Саха сирин уһаты-туора сыыйбытай, суох, хайаатар даҕаны муҥур үйэтигэр саллар сааһыгар биирдэ түллэн бэйэтэ баарын урааҥхай сахалар уонна улуу уустарын уон улуу уустарын 44 түбэлэригэр биллэриэхтээх, дуолан атыыр оҕус буолан айаатыахтаах, сүүл атыыра буолан кистиэхтээх. Сүҥ дьаҥха сүҥкэҥ дьааһын саҥатын саха тыллаахха иһитинэриэхтээх. Ол оччоҕуна эрэ урааҥхай сахалар былыыр-былыр олоҥхо кэрдииһин саҕан ааҕылыы, биир айыы хаан аймаҕар, биир иллээх кэргэннии модун илгэ түмсүөхтээхтэр. Дьэ оччоҕо кинилэри таһыттан ханнык даҕаны хамсык тыала тыала тыалыран хотутуо суохтаах, модун ил кинилэргэ өлбөт-сүппэт дурда-хахха буолуохтаах. Аҕатын Мунньан Дархан саҕаттан саҕыллыбыт Кыым Туймаада баһылыгын көхсүн иһигэр сүдү уот буолан күлүбүрүү умайбыта, быһаарыылаах санаалар киирбиттэрэ, Тыгын бэйэтин сааһыгар холооно суох чэпчэкитик олоҕуттан ойон турбута, дорҕоонноохтук саҥаран кулут чаҕар дьонун ыҥырбыта. Чаҕар оннугар чороонноох кымыы тутан эмээхсинэ Аабый Дархан киирэн кэлбитэ, тойонун иннигэр чороонун туруорбута. «Ханна бараары хомуннуҥ? Мин анаан-минээн кэпсэтэрдээх этим» диэн баран эмээхсинэ наҕылыччы кэпсэтэрдии оҥостон кэккэлэһэ ларылаглаччы олорунан кэбиспитэ. Ол эмиэ туох туһунан? Тыгын чороонун ылан иһээри олорон соччо сөбүлээбэтэхтик ыйыппыта. Оҕобут тыаһааны туһунан. Тыгын чороонун сандалыга төттөрү уурбута. Кэнники кэмҥэ эмиэ бэргээтэ. Тииһигэ киирэрэ улам үксээн иһэр. Эһиги бороҕотторго тахсыбыкка кэннэ ордук моһуогурбута. Абаҕатыгар Одунуҥҥа этиҥ, бохсуруйан биэрдиҥ. Тыгын кымыһын иһэн бүтэн тураары тиэтэйбитэ. Кини эрэ үтүөрдүөн сөп. Бэргээтэҕинэ тииһигэ киирдэҕинэ ону-маны тыллаһар. Ыалдьыаҕыттан ыла Этэрин наар хатылыыр, ол тугу? Киһи соччо өйдөөбөтүн. Киһи өйдөөбөтө ол тугуй, сахалыы саҥарбат, хоролуу саҥарар дуо? Сахалыы да саҥардар киһи бэрики өйдөөбөт эбээт. Кэпсиэҥ буоллар кэлэҕэйдээбэккэ кэпсээн истэххинэ, Тыгын туруох курдук буолан иһэн төттөрү олорбута. Бу кэнники кэмҥэ тыаһааны туой сурдьун кэрэмэһэ тылыгар киллэрэр буолла. Удаҕаным кыыла ойуун маһыгар иитиллэн сытар, сотору ситиэхтээх торолуйуохтаах, оччоҕо мин хайаатар даҕаны тугум ханнык тугун ханныгын билиэҕим диэн тойуктаах. Тыгын эмээхсинин тылын истэн били тиэтэйэн тахсан барыах буолбутун умнан саҥата суох умса көрөн нүксүйэн нүксүллэн олорбохтоото. Ааһан арахсан да биэрбэт санаа аалыыта буолар эбит. Кэрэмэс былаҕайга былдьаммыта хаһыс-хаһыс сылыгар барда, төһөлөөх уу-хаар уһунна, өксүөн түһэн ааста. Соҕотох сурдьа буоллаҕа дии. Оттон инилэр балык Балыстар киниэхэ суохтар үһү дуо? Хоро кыыһыттан Күннэйтээн төрөөбүттэрин этэбин. Атыттарын бэрики бииргэ төрөөбүтүнэн ааҕыммат, наар Ньырбачааҥҥа ити тоҥ уус дьахтарыгар сөрөнөр. Эмээхсин хом санаатын оҕонньоругар үҥсэргэ курдук буолбутун биирдэстэрэ истэ да барбата. «Түксү!» диэбитэ уонна тиэтэйбиттии таһырдьа тахсан барбыта. Сэлэҕэ тэһиинньит уол тутан биэрбит үүт кэрэ дьоруо атын үрдүгэр олоро биэрээт, түргэн сэлиинэн тусаһаттан тахсан соҕуруу ытык хайа диэки салайбыта. Эмээхсинэ Аабый Дархан Эркээни эбэ хотун иччитэ буолбут уһун мырааҥҥа олохтоох Уктаа Дьаарын кыыһа этэ. Кини билигин ол кыҥаттарыгар сылдьа таарыйа малдьаҕардарга барбыта. Тууй-сиэ, ити эмээхсинигэр ону этээри олордоҕуна атынынан иирдэн умуннаран кэбистэҕэ үһү. Чэ, билигин кини ол аайы төннүбэт. Тыгын эдэр дохсун эрдэҕинэ Туймааданы кимниин да үллэстибэккэ соҕотоҕун баһылыан баҕарара. Билигин ол баҕата туоллаҕа. Ол эрээри онтон улахан үөрүү, астыныы баара биллибэккэ дылы. Ойуу хатыҥҥа хоролор олороллорун саҕана хайда эрэ ордук курдуга. Эдэр буолан эбитэ дуу, оччотооҕу бу дойду ото-маһа ордук чээл күөххэ, чаҕылхай ырааска, хатыҥын лабаата ордук хойууга, күнэ ордук сырдыкка дылыта. Хоролор аҕаларын ууһун баһылыга Асхар уонна үрүҥ оҕустаах Хоро оҕонньортон төрүттээхпин. Оҕус көлөлөөх хоролор биһиги бу дойдуну Омоҕойу, Һэллэйи кытта бииргэ булбуппут, онон Туймаада эбэ хотуну биһиги эмиэ бас билиэхтээхпит диэн мөккүһэр буолара. Урааҥхай сахалартан итэҕэс санаммыта. Ол да иһин Мунньан Дархан уолугар Тыгыҥҥа Туймаада күнэ буолан туналыйар аатырбыт кэрэ кыыһын Күннэйи кэргэн биэрбэтэҕэ. Уу чугаһа, уруу ырааҕа ордук диэн тылласпыта. Таптал кутаалаах уотугар умайбыт дохсун санаалаах эдэр киһиэхэ онно, бадаҕа аан бастаан уодаһыннаах санаа моҕойо уһуктубута. Ойуу хатыҥҥа бэккэ чэчирээн олорор, хорой маҥан кулан босхо сылдьар, көҥүл кутурук анньыһар боотур курдук буулаҕа бухатыыр дьону иитэн кыртаран кэбиспитэ. Тулаайах хаалбыт хоро кыыһа Күннэй кини кэргэнэ буолбута уонна киниэхэ икки оҕону, кэрэмэстээх тыаһааныны төрөппүтэ. Ол эрээри кыыс дьахтар чэмэличчи көрбүт ып-ыраас, кэрэттэн кэрэ хараҕар хаһан даҕаны ааспат-арахсыбат гына этиллибит, этиллибэт хомолто кутурҕан саспыта. Өлөр охтуутун охто сатан, өйүн сүтэрэ-сүтэрэ тыын ыларыгар олох оҥоһуллубут кэрдииһиттэн туораабат, син биир эйиэнэ буолуом этэ, ол аньыытыгар-харатыгар бу айылаах буолан эрэбин диэхтээбитэ. Кини Тыгын хара дьайдаах оҥоһуутун сүрэҕинэн-быарынан сэрэйэр быһыылааҕа. Хоролор былыргы төрүт дириҥ өйдөөх будуннар, олох айыллыбыт кэрдииһиттэн туоруо суохтаах диэн сөпкө даҕаны эттэхтэрэ. Кини Тыгын эмиэ ол кэрдии иһинэн олорон эрдэҕэ. Кини субу Туймаада эбэ хотуҥҥа кими даҕаны утары көрдөрбөт баһылык буолла, аны ол кэрдиитэ эргиллибит буоллаҕына урааҥхай сахалары барыларын биир улуу илгэ түмэн эмиэ баһылыаҕа. Күннэй кэнниттэн Тыгын Уктаа Дьаарын баай кыыһын Аабыйы ойох ылбыта, Туймааданы таһынан Эркээни эбэни баһылыыр кыахтаммыта. Уктаа Дьаарын сааһыгар кимиэхэ да дьорҕойботох, баһылыырга-көһүлүүргэ дьулуспатах сыта кырдьан эрэр киһи этэ. Эгэ уолаттара Нөмүгү тойон, Эргис ойуун, Маалтааны бөҕө кинини утары көрүөхтэрэ дуо, бэйэлэрэ даҕаны аҕаларын батаннар холку, нүһэр уһуну-киэҥи өйдүүр дьон этилэр. Тыгын хоро кыыһыттан төрөппүт оҕолорун Кэрэмэһи уонна Тыаһааныны өйдөөн ылбыта. Аньыылаах сахтан айыллыбыт туора хаан син биир атын буолар эбит дии санаан аһарбыта. Тыгын күүскэ көхсүн этиппитэ, иччитин санаатын өтө билэр ата сэлиитин эбэн биэрбитэ. Эдэр эрдэҕинээҕи ааспыт айаннарын күдэригэр муммут, сахтары эргитэн даҕаны диэн туох туһалаах буолуой? Үгүс сылларга сүрэх-быар аалыыта ыарык баттык буола сылдьар өйдөбүлүттэн аралдьыйаары атыны сүрүн соругун санаабыта. Бастаан тиийиэхтээх дьоно малдьаҕардар кэпсэтиэх диэтэххэ ыарахан майгылаах уола хааннар этилэр. Хаҥалас ууһун эмиэ биир кырдьаҕаһа Малдьаҕар оҕонньор биэс уолаттарынаан бииргэ Тойон арыыга сайылаан олороллоро. Иккис уоллара Соххор Дуурай Бүлүүгэ тахсан батымына аҥаар хараҕын тэһэ ыттаран ол иэһин иэс курдук ирдээннэр эчэйиитин толугар Бүлүүттэн киһинэн-сүөһүнэн төлөбүр бөҕөнү куттараннар эҥин улаханнык байан тотон олороллоро. Малдьаҕар оҕонньор уолаттары саастарын сиппиттэрин кэннэ тус-туһунан сирдэргэ олохтотолообута, ол охсуһуута-этиһиитэ суох ааспатаҕа. Улахан уол Кээлтээни да сабыйа, эдэр эрдэҕинэ охсуһан атаҕын илиитин тоһутан инньэ диэн аатырбыта. Аҕатын этиитинэн инилэрин ыйыллыбыт сирдэрэ түҥэтэлээн Олохтуу сырыттаҕына инитэ соххор дуурай саҥалаах буолбут: «Хайа убаай, наһаа нэмийэн эрэҕин дуу, миэхэ олус кыра сири ордордуҥ» диэн. Убайа оччону утары этиппит киһи тута кыынньа түспүт: «Тыыннаахыт ханан ылаары гынаҕын? Эн арҕаа сыһыыны миэхэ биэрэн ураахы баһыгар быыскын түһэриэҥ этэ». Онуоха убай киһи олус уордайбыт: «Хаарахаан Богдо улуу Кэтэмэттэн аатырбыт Харыйалаах Бэстээх үрэхтэртэн ордук тугу ылаары гынаҕын? Аны тыл көтөҕүмэ, харахпар көстүмэ, киэр бул диэбит. Соххор дуурайа утары мордьойбут, дойдуну барытын апчарыйбыт киһи итиччэ киэбириэҥ суоҕа этэ дуо? Кээлтээки сабыйа ыгым мугутаан, кыыһыран бабыгырыы түһэр да батыйанан батыйатын сулбу тардан ылан Инитин төбөтүн сиигинэн түһэрээри далайар. Соххор дуурай онуоха эргичис гына сыста биэрээт, бэгэччигиттэн хабан ылар уонна хаҥас илиитинэн убайын тиэрэ садьыйан кэбиһэр. Киһитэ ойон туран үстэ-түөртэ сыыһа-халты охсуталаан көрөн баран киһи эрэ буоллар чаҕыйан, дьэ тохтуур малдьаҕардар диэн хор оннук холуон дьоннор этилэр. Тыгын даҕаны эдэр сылдьан аҕата Мунньан Дархан баарыгар кинилэри кытта хабырыйса сымыахтаабыта. Кини олортон биир өрдөөҥҥү түбэлтэни Малдьаҕар оҕонньор биэс уола арахса иликтэринэ бииргэ олордохторуна өлөрсө сыспытын өйдөөтө. Тыаһааны оччоттон охсуһууну-өлөрсүүнү сөбүлээбэт оҕо буолан, тараҕай арыы туһунан биир чымдааттан Малдьаҕар оҕонньорго хаһыытаан сэрэтэ охсон кэбиспит этэ. Убайым оҕонньор иэдээн буолаары гынна, мин аҕам эн үрдүк ааккар үтүө сураххар аат ааттаан иһэр ох курдук оҥоһун, кустук курдук куоһан диэн Тыгыннаах тиийэн Малдьаҕар оҕонньор олус киэбирдиҥ, кэдэрги бардыҥ, кими да истибэт буоллуҥ, ол иһин күөн көрсө, күрэс былдьаһа кэллибит, бэйэ бодоҕун тардын диэн үөгүлээбиттэригэр бэлэм олорор малдьаҕардар ытыалаһан барбыттара. Кээлтээки сабыйа Тыгыннаах оноҕосторун муос чапчыырынан сабыта сынньан турара, оттон Кустук Бэргэн Тыгын бүрүөһүн сабыы куйахтаах бастыҥ атын бэрбээкэйин хайа ытан кэбиспиттээҕэ. Оннук үтүөкэн бэргэн ытааччы уол эбит этэ Кустук Бэргэн. Ол да буоллар кэнники уһун сыралаах охсуһуу кэнниттэн Тыгын аҕатынаан Мунньан Дарханныын син кинилэр сүрдэрин тоһутан тылларын иһитиннэрэр буолбуттара, оҥорбуттара. Биэс малдьаҕардар сайын куруутун түмсэн олорор сирдэригэр Тойон Арыыга аҕаларын Моҕол ураһатын таһыгар Туймаада баһылыгын тэһиинин тутан, диэри дэпсэ ууран, диэлаһан бэрт ытыктабыллаахтык көрсүбүттэрэ, киллэрэн ураһа иһигэр сөрүүн сиргэ бастыҥ көҕү олоххо олоппуттара. Ыраах айантан, куйаас күнтэн көхсө көймөһүннэҕэ буолуо диэн сөрүүн чөчөгөй аҕалбыттара, симиин кымыһынан айах туппуттара уонна өтөрүнэн өҥөйбөтөх мааны ыалдьыттарын тылын-өһүн истээри тоҕо кэлбитин билээри ураһа олохторугар биэс уол биэс тэҥкэ тиит курдук лиҥкинэһэн аҕаларын таһыгар кэккэлэһэ олорунан кэбиспиттэрэ. Туймаада аҕа баһылыга түнэ сонун нэлэккэйдэнэн, нуоҕайдаах чомпой бэргэһэтин устан, кыл дэйбиирин ууран баран, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй харахтарынан дьиэлээхтэри болҕомтолоохтук эргиччи көрүтэлээбитэ, аҕалара оҕонньор куҥа тааһа сүүдүйбүт, биллэрдик кырдьыбыт, кыччаабыт, оччообут этэ. Ол эрээри кэтит сүүстээх, томтоҕор сирэйэ эдэр эрдэҕинээҕитинии эрдээх көрүҥүн сүтэрэ илигэ. Тыгын тугу саҥарарын кэтэһэн аҕатын уҥа өттүгэр иҥнэри түһэн олорор улахан уол Кээлтээки сабыйа сааһыра барбыт көрүҥнэммит, оттон аҕатын хаҥас өттүгэр олорор аҥар харахтаах соххор дуурай баараҕадыйбыт, бөҕөс киһи киэптэммит этилэр. Онуоха биир ааһан иһэр урдус туох да сылтаҕа суох дьиэтин таһыгар үлтү сынньан барыаҕыттан кэнники сирэйдэххэ Бороҕон Боотура Тиит Буурай аат ааттаан кэлэн күөн көрсүбүт быһыылааҕа. Адьас абааһы тириитин кэтэн сылдьар үһүс уол Айаадыр Дуругу холбоотоххо бэйэтин билиммэтэх киһи мэнээк эккинэспэт дьоно дьэбидиһэн олорор этилэр. Төрдүс ини Кустук Бэргэн үс улахан уолтан ураты кыыс курдук кэрэ, сымаан көрүҥнээҕэ. Ол эрээри Тыгын ону кини олус кыраҕы харахтааҕынан бэргэн ытааччытын саҥа улаатан истэҕинэ бэккэ диэн билэн турар. Кыра уол Бабый Бабычча саҥа эт тутан тыыллан эрэр, кэлин ини-биилэртэн хайаларыттан даҕаны бөдөҥ-садаҥ, үтүөкэн бухатыыр киһи тахсар чинчилээҕэ. Туймаада тойоно симиин кымыһынан көлбөҕүрбүт көхсүн астара олорон тыйыс сэбэрэлээх сиэннэрин астына сөбүлүү көрбүтэ. Ордук кини хаҥыл хаҥалас хаанын сабыстыгас уоттаах харахтыын, сүһүөхтээх улахан муруннуун, кырыылаах көтөх иэдэстиин сибилигин туран олорон барыах эпчиргэ курдук иҥиир-ситии эт сула көрүҥнүүн кинилэр улуу уустарын араҥаччылаан сылдьар үҥэр таҥараларыгар хомпоруун хотойго ханыылыы суостаах быһыыларын, тутууларын ыһыктыбакка илдьэ сылдьалларыттан үөрбүтэ. Кэпсэтиини кырдьаҕас киһи Тыгын Дархан аҕатын инитэ Малдьаҕар оҕонньор саҕалаабыта, ыалдьыта кымыһын иһэн бүппүтүгэр кини аан аан аспыта. Нөрүөн нөргүй мэндэ дугуй буоллун, оҕолоох тойоммут, эн киһи бачча ыраах сиргэ мээнэҕэ мэнээхтээбэтэх, санаабычча айаннаабатах буолуохтааххын туох эмэ дьоһун сорук аҕаллаҕа. Аман өскүн амалыйан, ыллыктаах санааҕын үллэстэн көрүөххүн, истэн үөрүөҕү. Тыгын бэдэр түүтэ сотторунан уоһун соттон ылбыта. Убайым оҕонньор уһун кулгаах, мин быйыл сайын Бороҕоҥҥо тахса сылдьыбыппын истэн-билэн олорор буолуохтааххын. Оҕоҕор Айталы Куоҕа энньэтин илдьэ тахсыбыт сурахтааҕыҥ, былырыыҥҥыттан даҕаны ол дойдуга чугуулаары дьураһар быһыылааҕын. Дьэ, хайа туох хайдах сылдьан киирдиҥ? Кыыс оҕо энньэтэ диэн ол санаа-сорук биир өттө эрэ этэ, дьиҥнээҕэ атын. Тыгын Малдьаҕар оҕонньор ыйытыытыгар көнөтүнэн хоруйдаабакка түгэхтээхтик саҥарбыта. Малдьаҕардар чөрбөс гынан сэҥээрэн харахтара уоттана түспүт арай аҕалара оҕонньор эрэ үчүгэйдик истээри кулгааҕар сыһыары туттан олорор ытыһын уларыппатаҕа. Иккиһэ атын санаа этэ ол туолбата, быһата сииккэ сиэлэн хаарга хааман киирдим. Малдьаҕар оҕонньор бэргэһээбиттии иэҕэс гынан ылбыта. Ол туох санаалаах этигиний, кэпсээҥҥин кырдьаҕас киһи мин кулгаахпын сымнат. Баҕар биһиги туох эмэ күүс-көмө өй-сүбэ буолаайабытый? Тыгын Дархан дэбигис хардара охсубатаҕа кымыһыттан эмиэ ыймахтаан ылбыта. Дьэ, убайым кырдьаҕас иһит, эһиги атаххытыгар туран эрэр эдэр дьон ыччаттарым эмиэ истиҥ. Өйдүүр инигит мин аҕам Мунньан Дархан анараа дойдуга аттанаары сытан эппит кэс тылларын өйдөөмнө, өйдүүбүт дэһэ түспүттэрэ уолаттар. Хаҥыл хаҥаластары уон улуу ууска аатырдыбыт кинилэр албан ааттарын дьохсоппут мин аҕам Мунньан Дархан өлөрүгэр уон улуу урааҥхай ууһун холбоон улуу Иллэ тэриниҥ диэн кэс тылын эппитэ. Мин ону тэрийэргэ олук уура иилии-саҕалыы Бороҕон Дьуотту уустарыгар тахсыбытым баара. Ону туох диэтилэр, сөбүлэһэллэр дуо? Урааҥхай сахаларга мин Бороҕон Дьуоттулары ордук улахан уустарынан ааҕабын, эмиэ ол курдук киэҥ далай көҕүстээх, дэлэй былас санаалаах буолуохтара диэн эрэнэрим ханна баарый, ынах сааҕар батары түспүт балаҕаннарын иһиттэн быкпатах, тиэргэннэриттэн тэйбэтэх муҥур өйдөөх сыҥаҕа баайдар буолан биэрдилэр. Абаҕам Одуну ойуун биһиги ыар дьаҥсал тылбытын, үүннээх-тэһииннээх этиибитин ылымматылар, киэр эттилэр. Буолуох дьон буоллахтара, диэбитэ Малдьаҕар оҕонньор олус уолуһуйбакка, ороһуйбакка. Былырыыҥҥы да ыһыахха кэлэ сырыттахтарына тылларын-өстөрүн истэн төттөрү соҕус кэдэрги ырылаах дьон дии санаабытым. Хаҥаластар бастыҥ мааны кыыстарыгар биһиги буор балыксыппыт даҕаны сөп диэн киэбирэн эрдэхтэрэ, соххор дуурай толоос соҕустук саҥа таһаарбыта. Тыгын кини диэки сөбүлээбэтэх хараҕынан эриличчи көрөн ылбыта, хата ону Малдьаҕар оҕонньор тута мүлүрүтэн атыны саҥарбыта. Хайа тукаам били оҕоҥ Айталы Куо барахсан ол дойдуга хайдах-туох олорор, силистэнэн-мутуктанан кырыс тардан чэчирииһи дуо? Ол буор балыксыт кэргэнэ буолбут даҕаны диэхтээн, сүөһү-ас, ону көрөр-харайар дьон таһааран хааллардым. Күтүөт киһи тыаҕа кыыллыыртан, күөлгэ үөннүүртэн атыны билбэт даҕаны, сатаабат даҕаны дьуотту быһыылаах. Ол кини ынахха, сылгыга сыстыар диэри мин дьонум хаалан көрөн-харайан эриэхтэрэ. Буолумуна, ол гынан баран оҕоҥ киһитин сөбүлүүр буоллаҕына, Сөбүлээминэ ол дьахтар күүстээх үлэнэн дьарыктаммат, ыар, дириҥ санааҕа быһа мииннэрбэт, күннээҕинэн эрэ иһэ тото сылдьар атыыр буҕа курдук күүстээх-уохтаах киһини тоҕо сириэй диэн эрэ кэбиспитэ Тыгын. Ыалдьыта кыйаханан барбытын билэн Малдьаҕар оҕонньор кэпсэтии сүнньүгэр эргиллибитэ. Инньэ гынан туох диир буолаллар эбитий бороҕоттор диэн дьон, эһиги этэргитигэр туох диэн хардардылар Тыгын дьиппинийэ түспүтэ. Бороҕон Дьуотту Лөкөйдө биһиги ханнык даҕаны илгэ-эйэҕэ кыһаммаппыт, бэйэбит бэйэбитигэр олорбутун олорбутун ордоро олорорбутун ордоробут. Эһиги хаҥаластар онон-манан сылтаҕыран киирэ-тахса сатыыргытын өтө көрөн олоробут. Дьиҥэр, эһиги биһиги аатырбыт алаастарбытыгар санааҕытын уурбуккут, хараххыт уотун хатаабыккыт ыраатта. Эһиги иҥсэҕит обоккут уон улуу ууска бэрт үчүгэйдик биллэр диэн үөҕү былаан өһүргэтэн ыыттылар. Көр эрэ бу маҕайаллаахтары куһаҕан киҥнээх кинилэр боотурдарыттан атаҕастаммыт айаадыр дурук кыбдьыгырыы түспүтэ. Бу тыллара суоһун, тумустара тууһун кэһэтэлии түһэн биэриэх баара. Хардата суох хаалларыахха, көннөрү истэн эрэ кэбиһиэххэ сөбө суох саҥаны саҥарбыттар, тылы тылласпыттар. Соххор дуурай соҕотох хараҕа уоттанан чолбоодуйбута. Күр мыны иҥсэлээхтэринэн оботтоохторунан үөҕүтэлиир дьоннорум хаҥаластары булбуттар дии. Айаадыр дурук ордук кыйаханан кыынньан, бэйэтигэр бэйэтэ тэптэн сибилигин кыргыһа өлөрсө бараары гыммыттыы туран кэлбитин биитэ кээлтээки сабыйа санныттан хам баттаабыта. Аата кинилэр алаастарыттан ордугу Туймааданы, Эркээнини, Эҥсиэлини көрбөтөх-билбэтэх дьон гына санаатахтара диэбитэ холкутук Кустук Бэргэн. Хаҥыл хаҥаластар оннук атаҕастабыллаах тыллары сүгүн истибэт буолаллар этэ. Сабайа да кыһыйбыт этэ. Тыгын ол эрээри бороҕоттор олус үгүс киһини боотурдары муспуттарын соруйан иирсээн көрсөһөн тылларын-өстөрүн тардымматахтарын, онон кинилэр куота былаан киирбиттэрин малдьаҕардарга ымпыктаан-чымпыктаан кэпсии барбатаҕа. Сабыйа эн сөпкө этэҕин диэбитэ кини. Хаҥыл хаҥаластары былыр-былыргыттан ким даҕаны иэстэбилэ суох ордук хоһу саҥарбат буолара. Ол иһин мин Бороҕон Дьуотту Өлөкөйдөөҕө атын уустарга холобур буолар гына кэһэтэ түһэр санааҕа кэллим. Халыҥ үгүс хаҥаластары түмэ тардан тахсан биһиги тойон ууһа диэн кимнээхпитин-туохпутун, кинилэр кимнэрин ханныктарын биллэриэхпитин баҕарабыт. Баҕарабын. Дьэ ол сөп этэ, биһиги даҕаны хаалбаппыт дэһэ түспүттэрэ тута үс улахан уол кэлтээки сабыйа соххор дуурар айаадыр дурук. Икки кыра уол тугу даҕаны саҥарбатахтара убайдарын тылларыттан тахсыбаттара көстөрө. Дьэ ол иһин төһө киһилээх боотурдаах тахсары сүбэлэһэ-таҥхалаһа бу эһиэхэ кэлэн олоробун. Малдьаҕар оҕонньор саҥата суох олорбохтообута, дьэ буоллаҕа, урукку өттүгэр итинник харбааһыннаах хардыы суоҕа, оннук далааһыннаах сырыыны ким даҕаны оҥорботоҕо, диэбитэ кини аргыый аҕай. Эн аҕам мунньан дархан даҕаны, атыттар даҕаны. Ол кинилэр оҥорботохторун мин оҥоруохтаахпын, кинилэр кыайбатахтарын мин кыайыахтаахпын. Улуу уустары үлтү ыһынньан да туран улуу ил тэрийиэхтээхпин. Ким билээр, ол кыаллыа дуо, халтайга хаан тохтуутугар, өлүүтүгэр-сүтүүгэ эрэ тириэрдээрэй, өскө сааска ыытаарай? Суох, убайым кырдьаҕас мин олоҕум барыта ол улуу сорукка туһаайыллыбыта ол түмүк кэмэ дьэ тиийэн кэллэ, киһи эбэтэр кии буолар кэм. Ону кытта урааҥхай сахалар биһиги барыбыт дьылҕабыт. Тойон убайбыт сөпкө этэр биһиги эн диэкибит, бары барсабыт. Уолаттартан сорохтор ойон турбуттара, кинилэргэ былыргы соҕурууҥҥу улуу ордуу саҕанааҕы ордуос хааннара умайбыта. Малдьаҕар уолаттара бэһиэн кыргыс үөҕэ үөрэхтээх дьон этилэр. Тыгын манна кэлэригэр итинтэн атын тылы истиэм дии санаабатаҕа. Туймаада тойоно тылын ылыннаран астынан дуоһуйан, тимэҕэ сөллөн тириитэ тэнийэн, өһө тэстэн, сэһэн сэһэргэһэ, хоһох хостоһо, ыра ыралаһа хоно хаалбыта. Уһун мыраан олохтоохторо Уктаа Дьаарын уолаттара Тыгын Дархан кыҥаттара, Нөмүгү тойон Эргис ойуун уонна Маалтааны бөҕө биэс дьаҕардартан букатын атын майгылаах-сигилилээх дьон этилэр. Аҕалара өлбүтүн кэнниттэн икки улахан убай Нөмүгүлээх Маалтааны сирдэрин үллэстэллэригэр убай киһи Нөмүгү биир тииккэ соноҕоһун тобулу ыта оноҕоһун тобулу ытан баран, аны арахсан тус-туһунан олоробут, бу тииттэн хоту өттө эн сириҥ буоллун, оттон соҕуруу өттө мин сирим буоллун диэн бас билиилэрин тыырсан билигин тус-туһунан олороллоро. Кыра уол Эргис ойуун олоҕун Бэскэ уонна Харсаанай диэн сиргэ быһан биэрбиттэрэ, Эргис ойуун Аллантан быстарбыт тоҥ уус дьоннорун аҕалан, бэйэтин сиригэр олохтоон, бэйэтэ буоллаҕына үгүс оҕолонон-урууланан убайдарыттан итэҕэһэ суох байан-тайан олорбута. Тыгын Дархан аҕатын Уктаа Дьаарын олоҕор олорон хаалбыт улахан убайдарыгар Нөмүгү тойоҥҥо тиийбитэ. Кэпсэтии киэһэ аһылык кэнниттэн Уктаа Дьаарын урут күнүн саҕана туттарбыт алта тулааһыннаах улахан сөрүүн балаҕаныгар буолбута. Туймаада баһылыга кылынын Нөмүгэ Нөмүгү тойону малдьаҕардарга курдук уоттаах-төлөннөөх тылынан-өһүнэн өрө күүрдэн дэбигис сөбүлэһиннэрэ охсубатын билэрэ. Ол иһин кэпсэтиитин олохтоохтук тиэтэйбэккэ саҕалаабыта. Мин быйыл сайын илин эҥэр Бороҕон Дьуоттуларга тахсан киирбитим. Истэн олоробун, Нөмүгү тойон биллэрик ороҥҥо олорон холкутук хардарбыта. Эргис миэхэ барытын кэпсээбитэ. Ол иһин бу киэһэ эн кэлэр сураххын истэн икки инибин иккиэннэрин ыҥыртаабытым. Сүбэлэстэххэ табыллар суол буолбукка дылы. Тыгын Нөмүгү өйүн-санаатын уруккуттан даҕаны атыттартан чорбото саныыр буолара билигин эмиэ киниттэн астынан көхсүн этитэн ылбыта. Бу биһиги Хаҥалас аймах харабылланар сири буолбут Хоруол тумуска олорор буоламмыт атыттартан арыый үгүрүөтүк билэбит, эрдэ истэбит, кулгаахпыт-харахпыт аһаҕас сэргэх. Оннук-оннук, Тыгын сэргии истибитэ. Ол да иһин Хаҥалас ууһа эһиэхэ эрэнэр эбээт. Кэнники дьэ туох ханнык биллэр. Былырыын саас тоҥокко мин кыра уолум Мэник Чооҕур Эргис уолаттарын үтүктэн тоҥ уустары тутан ылан киһи хара гынаары биир хоһууну Мохсоҕоллоох хайаҕа көрсөн эккирэппит. Ону анараа эр бэрдэ оҕочооско киниэхэ туран биэрииһи дуо? Туут хайыһарынан хайаттан таҥнаран гынан куотан хаалбыт этэ. Ол тиийэн ыраатан кыыс хайа оройугар тахсан туран сааммыт: «Сэрэн бэйэккэй, аташкаан, сотору мин эһиэхэ йоохолорго саманнык муруннаах дьону аҕалыам» диэн баран кутуругун муннугар туттуммут. Аҕатын таһыгар олорор мэник чооҕур бэрики кыһаллыбаттык чап гыннарбыта, ол эмиэ хас эмэх. Эмэһэ саҥатын аайы кыһаллыма да аҕаа. Оттон Тыгын кини кэпсээнин олус сэҥээрэн истибитэ. Ол аҕалтыа буолуор дьоннорун таҥастарын-саптарын, сэптэрин-сэбиргэллэрин туһунан тугу эмэ эппэтэҕэ дуо? Уолтан ыйыппыта. Суох, тугу да эппэтэҕэ. Мин кинини этиттэрэ да барбатаҕым. Ох саабынан сыыһа-халты ытыалаан таас кэннигэр түһэрэн куоттарбытым. Дьэ ити, аҕата Нөмүгү кэлэйбиттик киэр хайыспыта. Охсуһа тиһэ барбакка киһилиин киһилии кэпсэтэн, туох дьонун сиһилии истиэх баара. Сотору Нөмүгү тойон ыыртарбыт инилэрэ Маалтааны Эргистиин тиийэн кэлбиттэрэ, төгүрүк түөлбэҕэ ас-үөл тардыллыбыта, аҕа баһылыктар бэйэлэрэ эрэ хааланар наҕыл, сиэрдээх кэпсэтии-ипсэтии дьэ сайдыбыта, дойдулаах сиртэн дьон мааны ыалдьыттарын нүһэр күтүөттэрин Тыгын Дархан тылын өһүн истибиттэрэ. Эдэр эрдэхпиттэн бу баччааҥҥа диэри мин урааҥхай сахалар манна кэлэн олохсуйбут сирдэрин уһаты-туора сыыйбахтаатым. Биирдэ илиҥҥи дойдулары олус ыраата сылдьан Богдо сиригэр чугаһаан иһэн олус улахан лөҥкүнэс тыа тыаһы истэн илиҥҥи халлаан харабыл бухатыырын хаһыыта буоллаа диэн дьулайан төннөн турабын. Тус арҕаа эмиэ ыраата сырыттым, Бүтэй Бүлүү хотун ханна тиийэн бүтэрин көрөөрү айаннаан баран хойутаан хаалан, кыдьымах киирэн суолбутун быһан төннүбүтүм. Ол сылдьан куотан иһэр тоҥ уустары көрсүбүтүм, кинилэр анараатах ыраах Турухаан диэн дойду анараа таһаатыгар балыгынан, түүлээҕинэн олус баай улахан өрүстэр бааллар диэн кэпсээбиттэрэ. Ол онно арҕааттан кэмэ суох үгүс саарбаһыт дьон кэлбиттэрин, кинилэр кими даҕаны тумнубакка, кимтэн даҕаны иҥнибэккэ-толлубакка күүстэринэн түүлээҕинэн эти аһы, баайы-дуолу барытын тутан ылалларын туһунан эппиттэрэ баара. Мин ону оччотооҕуга соччо итэҕэйбэтэҕим. Баай хара тыа халыҥ, тайылҕаннаах тайҕа киэҥ, сыыдам таба көлөлөөх дьон тоҕо куотан хаалбакка олорон биэрэҕит диэбиппэр түүлээх биэрбэккэ утарыласпыт дьону өлөрөллөрүн-өһөрөллөрүн, оҕолорун-ойохторун бас-көс дьоннорун аманаат диэн ааттаан тутан ылан хаайан сытыаран, онон мончуктаан баайдарын барытын эмэн сииллэрин кэпсээбиттэрэ. Кырдьыга ханна эрэ ыраах сир улаҕатыгар буолар суолтан мин онно соччо куойабар-маҥкыбар оҕустарбатаҕым. Оттон билигин кэлэн хайдах эрэ итинник кэпсээннэри иһиттэхпинэ уйулҕам көтөр буолла. Олус сөпкө этэҕин, тус түс-бас Нөмүгү тойон сөбүлэспитэ. Биһиги эмиэ бу улуу өрүс суолун ортотугар олорор дьон улаханнык дьиксинэн эрэбит. Онуоха эбии эһэбит мунньан дарҕан үгүһү билбит-көрбүт киһи мээнэҕэ кэс тылын эппэтэх буолуохтаах. Мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Абаҕам Одуну ойуун кэнники кэмнэргэ олус иччилээх түүллэри көрүтэлиир, олус суостаахтык дьаҥыдыйан көрүүлэнэр буолла. Биһиги эргиспит эмиэ сээбэҥниир ээ, диэбитэ Маалтааны. Хайдах-хайдах буолан иһиэх баҕайы бэйэбитий? Мин Бороҕон бастаахтарыгар тахсан улуу Иллэ олохтуоҕун, урааҥхай сахалар улуу уустарын бииргэ түмүөҕүн, түллэр түбэлэр икки ардыларынааҕы бүппүт-оспут суоллары иистэри тэбилгэннээх тэргэн аартыктарга кубулутуоҕун диэн этэн көрбүппүн ылымматылар, ытык тылбын ыкка кээстилэр. Ээ, ол кинилэр омоҕой саҕаттан кэтэмэҕэй майгылаах ыллыктаах тылы ылымматтарынан биллибит хаарахааннар буолумналар диэбитэ Нөмүгү. Тылын этэн испит санаатын салҕаабыта. Мин ол иһин Хаҥыл Хаҥалас уустарын түмэ тардан Бүтэй Өттүк, Бороҕон Дьуотту Атыы Лөкөйдөөххө тылбын иһитинэрэ санааланным. Сибилигин малдьаҕардарга сылдьан кэллим, кинилэр ону сөрү диэн сөбүлэһэллэр сөбүлээтилэр. Дьиэлээхтэр тохтуу түспүттэрэ, эргитэ санаан ылбыттара. Ол төһөлөөх хаччылаах дьолуолаах дуу, омсолоох оһоллоох дуу сырыы буолуон тойоннообуттара. Кэмниэ кэнэҕэс Маалтааны хаҥырбыта. Бороҕон Дьуотту Лөкөйдөө били ыһыахха даҕаны киэбирбиттэрэ, киһиттэн кэдэргитик туттубуттара олуһа, оннуларын булларар гына оройго да биэрэр сөп буолуо этэ. Ол гынан баран онно төһө киһи күүс-уох сөп буолуой? Ити туһунан саныы-өйдүү сылдьыбыта сылдьыбыттыгын тута хардарбыта. Малдьаҕардартан биэс уонча боотурааттары ылыахха сөп, оттон эһигиттэн төһө киһини туруоруохха сөбүй? Ини-биилэр сирэй-сирэйдэрин көрсөн ылбыттара, онтон улахан убай Нөмүгү тойон хоруйдаабыта: «Биһиги холбоһон түөрт уонча киһини туруорар кыахтаахпыт». Илиҥҥи эҥэргэ абаҕам Одуну тахсыбыта. Кини киһи дьаҥылыйдаҕына тылын ылыннарар ини, Дьөппөн хара сирэй Дьоҕудайдаах уонна Чыппа Кэрэмэн ойуун сүүрбэччэлии киһини биэрдэхтэринэ биһиги Туймаадаҕа олохтоох улахан аҕа ууһа эптэхпитинэ, икки сүүстэн тахса сэптээх сэбиргэллээх дьону туруорар кыах толору баар. Улахан күүс диэбитэ Маалтааны. Ону утары туруулаһар ыарахан буолуо, бэлэмнэммэккэ олорон биэрдэхтэринэ өмүтүннэрэн эмискэ тиийдэххэ Нөмүгү эбэн эппитэ, оттон Тыгынтан ыйыппытах «Ханнык кэми талаҕын?» Мин сайыҥҥы кэми аһарабын, дьон от оттоотуннар, мас мастаатыннар, кыһыны сыл тахсарга бэлэмнээтиннэр. Мин өрүс туруутун саҕанааҕы күһүҥҥү кэми талыам этэ. Улуу добдурҕа саҕана айанныырга чэпчэки. Оччоҕо улуу эбэни туох даҕаны уу сэбэ, аала суох муус үрдүнэн дыбдытан туоруох этибит. Ити күтүр сөп Эргис сөбүлэспитэ. Арай Бороҕон дьуоттулар ойууннара эрдэттэн билэн оҥостуммут сурахтарын иһиттэххэ, онно даҕаны тугу эмэни тобулуохпут Тыгын эрэннэрбитэ. Ол эрээри кимиэхэ да биллибэтэҕинэ, чып кистэлэҥ буоллаҕына хатанар. Кыҥаттара элэккэйдик эйэҕэстик көрсөн кини санаатын хоту барбыттарыттан сүргэтэ көтөҕүллүбүт Тыгын Бахсыгыр оҕонньор бороҕоттору утары охсуһууга бэйэтин диэки охтороору күтүөтүн Майаҕаттаны кэһиилээн тутуулаан Байаҕантайдарга ыыппытын, Туймаадаттан тахсан Боотур уустара олохсуйбут Кээрэкээн ойууну кытта кэпсэтэр санаалааҕын биллэрбитэ. Онуоха Нөмүгү тойон өй угардыы саҥарбыта: «Кырдьык, сурах-садьык түргэнник тарҕанымтыа. Биһиги даҕаны ол Бахсыгыр оҕонньор өлөр хоолдьуга хоолдьугата Лөкөй тойоннуун кыыһырсыбыттарын, өстөспүттэрин истэн олоробут. Эн илдьиккиттэн туох эмэ тахсыан сөпкө дылы. Оттон Кээрэкээн ойуун мантан саҥардыы күрээн тахсыбыт баҕайы. Киһитэ-сүөһүтэ даҕаны аҕыйах, киһи тылыгар киирбэт киһийдэх буолуо ээ. Улуу өрүс бу эҥэригэр олохтоох намнары кытта кэпсэттиҥ дуо? Кинилэри биһиги диэки тардыахха баара, хайа хайыһан көрдөхтөрүнэ хаан уруулара буолуохтаах этибит эбээт. Намнары кытта кэпсэтэн бөҕө, диэбитэ Тыгын. Кинилэргэ Көтөгөр оҕонньор оҕото Мамык диэн өйдөөх, үтүөкэн киһи үөскээтэ. Ньуолбарынан дириҥ далай оҕуруктаах өйүнэн дьонунан баайынан даҕаны кэнэҕэһин кэнэҕэс саха урааҥхайдарга биир биллэр-көстөр баһылык буолуох чинчилээх. Мин киниэхэ санаам эриллэр. Мин эмиэ ити курдук тойоннуубун, Эргис ойуун Тыгын этиитигэр холбоспута. Түһээн таллан эриэн куоҕас буолан улуу эбэни таҥнардахпытына хоту ытык хайаны эргийэ түстэрбин эрэ туой Мамык олоҕун диэкиттэн үһүс дьон күүгүнэ аттар туйахтан тыаһа ньиргийэн иһиллэр. Итинник мээнэҕэ буолбат кэнэҕэс Мамык олоҕор туох эрэ дохсун долгун, үөрүү дуу, хомолто дуу күүтэр. Ойуун тылыттан бары ах баран чочумча тохтуу түспүттэрэ, бу кэнники кэмҥэ эҥин көрбүөччүлэр ичээттэр ойууттары удаҕаттар көрүүлэниилэрэ барыларын да санааларын аймыыра, инники дьылҕаҕа эрэли күөмчүлүүрэ. Ол гынан баран Туймаада баһылыгын модун санаатын булгурутар манан ахан буолбатах быһыылааҕа. Тойон ууһа хаҥыл хаҥаластар биһиги урааҥхай сахалары бииргэ түмтэхпитинэ, уруккулуу улуу илии тэйдэхпитинэ уу да ылыан, уот да сиэн сатаммат. Инники кэлэр ханнык даҕаны айдааннары, араллааннары сэрии, сэриини кыргыһыы тулуйуохпут, диэбитэ кини кытаанахтык уонна кынаттарын, кыҥаттарын эргиччи көрөн эрэлис гыннарбыта. Оннук-оннук кыҥаттара кинини бигэргэппиттэрэ. Сарыы тордох Былыргы сэһэн быһыытынан урааҥхай саха төрдө Омоҕой баай уола Дайбааҕы Хара аан бастаан Дьааҥы сахаларын төрүттээбит. Орто дойду олоҕун-дьаһаҕын түстүүр үрдүк айыылар киниэхэ түөрт атаҕа баһырҕастаах, моойторуктаах, кутуругун быһаҕаһа үрүҥ хоболоох ыты түһэрэн бултаан аһыыр гына эппиттэр, онон Дайбаахы хара таас Дьааҥы хайаларын, тыаларын, үрэхтэрин кэрийэ сылдьан Тыа, уу булдун, кыылы, көтөрү, балыгы бултаан аһаан иитиллэн олорбута үһү. Ол кэмҥэ Дьааҥы хайаларыгар таба сүөһүлээх тоҥ уустар олороллоро. Дайбааха Хара кэнниттэн таас Дьааҥыга тахсан ол дойду тоҥ уустарын кытта ыксаласпыт Элгэс ороото орооту этэ. Бастаан кэлбит сахалар билсии таһааран тоҥ уустар хоһууттарын ыҥыртаан ылан саха аһынан сөҥ сүөгэйинэн, араҥас арыынан, уохтаах кымыһынан күндүлээбиттэр, ону дьону олус хайҕаабыттар, уохтаах кымыстан төбөлөрө эргийбит. Аташкааннаар, үчүгэй да астаах үөллээх дьон эбиккит, эһиги бачча үтүө аһы хантан ылар буолаҕыт диэн ыйыппыттар. Онуоха сахалар Биһиэхэ сылгы, ынах диэн сүөһү баар, олортон ылан ыан ылабыт диэн хоруйдаабыттар. Оо, бэрт да эбит дэспиттэр тоҥустар. Биһиэхэ эмиэ маннык ас баара буоллар. Ол диэн кыаллар уол биһиги курдук аһыаххытын баҕарар буоллаххытына эһиэхэ табаларгыт үгүс эбит, кинилэри отунан аһатыҥ. Оту хантан ылыахпытый, биһиги сирбит-уоппут барыта тыа эбээт, тоҥустар мунаарбыттар. Ол диэн сүрдээх судургу, сүбэлээччи буолбуттар сахалар. От үүнэр мэччирэҥ таһаарыаххытын саныыр буоллаххытына, өртө ыытыҥ, оччоҕо олус киэҥ, дэлэй мэччирэҥнээх сирдэр үөскүөхтэрэ. Сахалар баралларын кытта тоҥустар тыаларын уоттаан барбыттар. Өрт уота хас да сылы быһа умуллубакка баран, таба лабыктата үүнэр түҥ тыаларын сиэн кэбиһэр, табалар отунан аһыахтара дуо, аһылыктара суох буолан дьүдэйэн, өлөн-сүтэн барбыттар. Тоҥуустар дьэ онно эрэ саһыл курдук албын сахалар кинилэри албыннаабыттарын сэрэйбиттэр. Хайыахтарай, атын сирдэргэ көһөргө эрэ тиийбиттэр. Оттон сахалар хас да сыл буолан баран, тоҥ уустар бэйэлэрэ уоттаан биэрэн оҥорбут мэччирэҥнээх ходуһаларыгар ынах, сылгы сүөһү үүрэн, үгүс ыал дьон буолан тахсыбыттар, Дьааҥы сиригэр олохсуйан барбыттар. Хаһыырар дохсун Аллан өрүһү баҕа хаал оҥостон, хаста да кырынан дьонун сүөһүтүн-аһын туоратан, Тирэх үрэҕинэн үөһээ ааһан, буо сыт аартыгынан тахсан Дьааҥы өрүһүн таҥнаран Адыаччыга, Олдьоҕо, Силээннээххэ тохтообокко Уйаандьы баһыгар тиийбитэ. Кини кэнниттэн хааннаах сирэй Хайла, Дагыын, Хаҥалас Элгэстэр тиийэн олохсуйталаабыттара. Таас Дьааҥыга кэлбит сахалартан улахан күүстээх-уохтаах Хаптаҕай Баатыр, Баатаҕай Баатыр, Саапка Хоһуун эҥин диэн бухатыыр дьон үөскээбиттэрэ-төрөөбүттэрэ. Хааннаах сирэй Хайлалаах Баатаҕай Баатыр сир былдьаһан, олохтоох Отхон Хоһууну бултуу барар суолугар айа тардан умсарбыттара. Дойдуларыгар киирэ-тахса сылдьан биирдэ ол урдустар Отхон Хоһуун мас куйаҕын Бахсыгыр оҕонньордооххо көрдөрөн ааспыттара. Иччитин өлөртөн быыһаабатах-абыраабатах даҕаны буоллар, ол олус кыһаллан оҥоһуллубут бэрт уустук тэрил эбит этэ. Икки бүлгүн бүлгүнтэн иннигэр, кэннигэр намылыччы түһэр гына түнэ таҥас иэччэхтээх түөртүү илии кэтит сэлиинэн оҕунуохтуу-оҕунуохтуу уокка хатарыллыбыт хаптаһыннары быанан тиһэн оҥорбуттара. Түөс, ис, көҕүс быһыытыгар сөп түбэһэр өҕүллэҕэс гына кыспыттар, хонноҕун анна түнэ таҥас, онно быа тимэхтээх этэ үчүгэйдик ыпсарыллыбыт уонна быанан баайыллыбыт окумалга буукка кэтэр эмиэ куйахтааҕа. Бэргэһэтэ эмиэ оннук маһы кыһан силимнэммит, ис өттө сымнаҕас сарыы этэ. Баатаҕай баатырдаах тоҥ уустар ох сааларын эмиэ көрдөрбүттэрэ, ол саалара биир киил мастан оҥоһуллубут этэ. Хоһууннарын эрэ киэнэ иэн иҥиирдээх буолар эбит. Саха киэн курдук муос курааҕа, туоһа эҥинэ суох, биллэн турар оннук саалаах-сэптээх дьон тимир куйахтаах, кураахтаах саалаах урааҥхай сахалары кытта тулуһуохтара дуо? Ол эрээри куттаҕаһа-толлугаһа суох, көҥүллэрин көмсүлэттэрээри гыннахтарына, өлөллөрүн утуйарга холуур дьоннор дииллэрэ боотурдар. Сахалар тиийэн атаскааннар быыралаһабыт дуу, уурайаҕыт дуу диэн хаһытаатахтарына, иҥоо, быыралаһабыт диэбитинэн барар харсаа дьон диэн кэпсииллэрэ. Бахсыгыр оҕонньор төһө даҕаны кэнники тахсан олохсуйбуттарга Аан Чаачыйга, Кэдэрги Кээдэйгэ уонна кини интигэр саһыл бытыкка суол аһылыннар уонна алааһын чугаһынааҕы тоҥ уустары кытта ону-маны эргиннэр тастастар Ыраах түҥ хара тыа үөһүгэр ким да суох сиригэр атын дьону көрсүөн олох баҕарбат этэ. Дэҥҥэ сылдьыылар сылдьыллар бүтэ оспут омоон суол сүтэ-сүтэ көстөрө уһуга биллибэттик систэри курдаран үрэхтэри үрдүлэринэн токулааннарынан ырааттар ыраата субуллара. Сэттэ лыыба уонна буор харах диэн ооҕуй оҕус батыллар бадарааннарын туорааннары эмис соһолоох балыктаах хайа өрүһүн кыйаннар аан хайаларга тахсыбыттара. Сыыйа үрдүүр буор хайаларга аттара дьэ сүһүөхтэрин булунан, иччилэрин мииннэрэн ындыы аттарын холбонон хаамыы былаастаах сэлиинэн айаннаабыттара. Бахсыгыр оҕонньор аргыһын сирдьитин Майаҕатта Бэрт Хараны олус астынак сөбүлүү көрбүтэ кырдьык даҕаны аатырыаҕын аатырбыт эбит этэ. Суптурхай бадарааннарга аттары түстэҕинэ саҥа төрүөбүт ньылба курдук соһуттаан ылаттыыра, хонуктарыгар өрүскэ киирдэҕинэ эмис хаһалаах соһолооҕу сотору үлүгэрдик илимнээн биитэр тыаҕа таҕыстаҕына куобаҕы мас көтөрүн ыта охсон ылан тото-хана аһаан утуйаллара. Баай Байанай киниэхэ анаан бэлэмнээн тоһуйарын курдук дьолуолаах булчут этэ. Хара тыа адьырҕа кыыллара даҕаны кинини дьулаппаттара. Биирдэ күтүр улахан хардаҥ эһэ түбэһэн хайа хапчааны сирэйинэн барар кыбычыын суолга часкыйа-часкыйа туора туран моһуктаабытын «Бар, киэр буол» диэт, икки сабырҕатыттан ылан маллаах хааһа курдук аллараа хайа хапсааҕар элиппититтэн оҕонньор ордук бэккиһээбитэ. Дуолан күүс даҕаны, булчут хаана даҕаны чахчы баар баай хара тыаҕа сылдьа үөрүйэх киһи эбит диэн эрэллээх аргыстаммытыттан күлүгэр имнэммитэ. Ол гынан баран кэпсээн-ипсээн кэрэгэй тыл-өс кэмчи этэ. Урааннаах уһун суол устатыгар тугу даҕаны бэйэтиттэн кэпсээбэккэ наар оҕонньор кэпсээнин эрэ истэрэ уонна тугу саныыра биллибэккэ мүчүк гынара. Урааҥхай сахалар өстөрүн хоһоонугар күүстээх киһи көхсө киэҥ дииллэринии бэрт холку уһумнаҕас майгынаах быһыылааҕа майгыннаах. Унньуктаах эрэйдээх эриирдээх суол устатыгар Майаҕатта биирдэ да кыыһыран, тымтан көрбөтөҕө. Тыгын Дархан күтүөтүн Майаҕатта Бэрт Хараны тоҕо киниэхэ бэлэхтээн-туһахтаан ыыппытын улаҕалаах өйдөөх кырдьаҕас атын тыла туох даҕаны илдьитэ суох тута өйдөөбүтэ. Бэлэх үтүө сыһыан бэлиэтэ этэ. Ол билиҥҥи курдук Бахсыгыр оҕонньор кыһалҕалаах кэмигэр биһиги эн диэки буолуохпут диэҥҥэ тэҥнээҕэ. Оттон оролуур уохтаах, күрүлүүр күүстээх күтүөтүн тоҕо кини ыытта? Кини илии-атах дьоно элбэх эбээт, атын кими эмэ ыытыаҕын, Бахсыгыр оҕонньор ол даҕаны тылын тылынан этиллибэт киһини киһинэн сатаан илдьиттэммэт кистэлэҥэ эмиэ таайбыта. Бороҕон ууһуттан буолан Майаҕатта Лөкөйү утары киирсигэ туох даҕаны туһата суох суоҕун онон кини дьалты буолан биэрэрэ Тыгыҥҥа табыгастаах. Уодаһыннаах санаалаах кылына өстөөхтөрүн утары охсуһуутугар кыргыһыы иирсээни сөбүлээбэт сытыары ымнаас майгылаах күтүөтүн кини бэйэтэ сэрэйбэтинэн маннык эрэ туһаныахтааҕа. Байаҕантай кырдьаҕаһа ситинник таайыытын бигэргэтээри Майаҕаттаны суон дугда халыҥ хахха буола Өймөкөөҥҥө сэттэ сирэй хайаҕа миигин сирдиэҥ этэ дуо диэбитэ. Ону биирдэстэ утары эппэккэ тута ылыммытыттан кини сабаҕалаана табата көстөн тахсыбыта. Ол эрээри оҕуруктаах санаалаах оҕонньор Тыгын Дархан туох санаалааҕын билээри үтэн-анньан, эрийэн-моһуйан кылынын туһунан ыйыта сатаан кэбиспитэ, Майаҕатта тугу даҕаны кэпсээбэтэҕэ. Тыгын Дархан кини киһи булан-булан күтүр сөптөөх киһини ыытар буолар эбээт диэн бэккиһэ анаабыта Бахсыгыр. Кини инитин саһыл бытыгы билигин өйдөөтөҕүнэ, чахчы даҕаны бардамнаан, атаҕастаан, кырбаан үрэх баһыгар үүрбүт эбит. Ол барыта эдэр уолҕамдьы эрдэҕинэ ат сүүрдүүтүттэн сылтаан этэ. Оччотооҕуга сайыҥҥы Дьөһөгөй ыһыаҕа субу баардык оҕонньор төбөтүгэр киирбитэ. Кини аакка киирбит үтүөкэн сүүрүк атын мэник тэник саҥа улаатан эрэр инитэ саһыл бытык хаһан да харахтаабатах бэрт куйа көрүҥнээх тыйынан сүүрдэн куотан тахсыбыта. Онуоха эбии бу кыайарыҥ сиртэн сэрэбийбэккэ сылдьан тумса тууһун истиэҥ этэ. Оо, убаай, мин тыйым куотта ээ, эн атыҥ диэхтээн көхсө эрэ дагдаҕар сүөһүбүт. Киниэхэ да буору уоптардым диэн ыһыахха кыһыппытын тулуйбакка кыыһыран туттаран ылан батыйа хаптаҕайынан таһыйбыта. Инитэ онтон уйулҕата көтөн куттанан күрээн тиийэн Өймөкөөҥҥө сэттэ эрэй хайаҕа олохсуйан кэргэн ылбыт, бухатыыр уолаттардаммыт сурахтааҕа. Ол онно саһыл бытыкка үҥэ-сүктэ көрдөһө баран истэҕэ. Инитэ урут кинини атаҕастаабыт убайын хайдах көрсөр, Бахсыгыр оҕонньор үгүстүк киһиттэн көрдөспөтөх буолан, муна-тэнэ санааргыы иһэрэ. Айанньыттар аан хайалара ааһаннар, тараҕай таас дьааҥыларга тахсыбыттара. Көнө хонуулаах алаас, үрэх сиргэ олохтоох Бахсыгыр оҕонньор бу түһүөтэхтээҕи дойдулары аан маҥнай көрбүтэ киһи кутун-сүрүн ыга баттыыр, суоһар көстүү иннигэр арыллыбыта. Өрө дьураадыспыт өргөстөөх таас суорбалар халлааҥҥа диэри харбаспыттар этэ. Кылаан чыпчаалларыгар хаһан даҕаны уулбат хаар кылбайара, туох да ото-маһа сыстан көрбөтөх, аттар туйахтарын анныгар хачыргыыр бүтүннүү таас дойдуну буолан биэрбитэ. Олоҥхо тойугар хоһуйуллар абааһыларын сирдэрэ-уоттара арай маннык кини эчи сүрүккэтин баҕаһын. Оо, маныаха холуйдахха күөх ньаассын сымнаҕас кырыстаах, Һир һимэҕэ чэчик отунан симэммит, бэттиэмэнэн долгуйар кырдаллардаах кини алаастара барахсаттар кэрэлэрин эрэ иэхсит. Бу адарай таас хайалары көрөн оҕонньор бэлиэр дойдутун ахтыбыта. Сымара таастар быыстарынан ньирилии устар хайа үрэҕэ эрбии курдук быһа сүүрэн киирбит дьапталҕа таас дьайыҥнаах хапчаанынан өрө дабайан таҕыстылар, турууктар синньигэс арҕастарынан үктэммит биллэ-биллибэт омоон ыллык устун аттарын аргыый хаамтардылар. Суол дьулаана ордук сүрдэннэ. Мантан мүччү туттубут киһи бүдүрүйбүт Ат түгэҕэ биллибэт таас хапчааҥҥа төбөтүн оройунан барыыһы, хата ону айаҥҥа үөрүйэх дьөһөгөй оҕолоро барахсаттар олус эрэллээхтик хааман лобуйаллар. Биирдэ сыыһа үктүөх быһыылара биллибэт. Бахсыгыр оҕонньор арыый уоскуйан тула көрүммүтэ, дьаргыл таас сүүһүнэн дьигискэн үрэхтэрин сүүрүктэрэ субу самантан саҕаланан, һубу хайалар төбөлөрүттэн ууларын ыланнар сымара таастары хайа солооннор аллараа тэбинэллэр эбит. Бахсыгыр оҕонньор атын миинэн иһэн аргыһын күн уота ардах-самыыр тордоҕурдубут айаҥҥа кэтэр арбаҕастаах кэтит көхсүн көрөн ылбыта. Майаҕатта бэйэтэ даҕаны сымара тааска холоонноох муус холку, туохтан даҕаны долгуйбат быһыыта-таһаата, үөрүйэх туттуута-хаптыыта киһини букатыннаахтык холкутаппыта, манан быһыыта урааҥхай сахалар бэрт өрдөөҕүтэ орох тэппит ыллыктара буоллаҕа дии санаабыта. Былыр бу түһүөтэхтээҕи сирдэринэн сахалар суол үктээн Өймөкөөҥҥө тиийдэхтэрэ, онтон Кулумаҕа аастахтара. Субу таас дьааҥыларга хаайтаран олордохторуна, ынахтаах эмээхсин буос ынаҕа сирдээн, тукулаан сиһин быстахтара. Бахсыгыр оҕонньор истэр буолара, ол кэлбит сахалары сэтинньи ыйга көрдөхтөрүнэ, Кулума күөллэрин үөс өттүлэрэ сиикэй турар буолара үһү. Өйүмүлээн мууһу тоҥорбото үһү. Булт ас олус дэлэй сирэ дииллэрэ. Кулуманы саһыл, кырса кутуругун уолбут күөл дэмэн диэритигэр холууллар эбит. Кыыл табаны дьахталлар мас сүгэр быаларыттан туһахтаан өлөттүүллэр үһү. Балачча уһуннук айаннааннар чачыгыр таас дьааҥы арҕас сиһин, киһи эрэ буоллаллар, син нөҥүө түһэн, уҥуордаан хойуу тирэхтээх чуруктанан саба үүммүт хонуу сирдээх үрэххэ киирбиттэрэ, аттар илистибиттэр этэ, мэччирэҥҥэ ыытан ол өл хаптара түһэн аһаары тохтообуттара, кутаа оттон хонорго тэриммиттэрэ. Аттарыттан ындыыларын түһэртээри турдахтарына арай муннуларыгар буруу сыты саба биэрбитэ. Мастар быыстарынан үрэх үрдүгэр уот көстүбүтэ. Киһи дэҥҥэ үктэнэр хара аар хара сиһигэр дьоно көрсөр дьиксиниилээх буолара. Майаҕатта кураахтаах саатын саадаҕыттан ылан сууһарыылаах сулумах оноҕоһун кэһээҕиттэн сыыйан оҕун кирсигэр ууран бэлэмнии тутан кимэ биллибэт ол киһи уотун диэки көннөҕүнэн бүрүллүбүт көһөҥө таастар быыстарынан үөмпүтүнэн барбыта. Бахсыгыр оҕонньор киһитин сымса үөрүйэх туттунуутун аттарын тэһииниттэн туппутунан астына көрөн турбута. Майаҕатта тииттэринэн хаххаланан кутааҕа ыкса чугаһаабыта. Иннигэр таас быыһыгар кистии туруоруллубут кыракый сарыы тордох эмискэ көстө түспүтэ. Кутаа да, тордох да таһыгар ким даҕаны суоҕа. Майаҕатта суон тирэх мас кэннигэр саһан турбахтыы түспүтэ. Чугастааҕы таас мас кэнниттэн туох да сэрэтиитэ суох охкуһуура түһүөн эмиэ сөптөөҕө. Арай ол турдаҕына тордох иһиттэн таба таҥастаах, соччо улахана суох киһи тахсан кэлбитэ. Майаҕатта кини илиитигэр туга даҕаны суоҕун көрөн хаххатын хаалларан киһиэхэ чугаһаабыта. Анааҥыта сүр сымсаҕайдык эргиллэ түспүтэ, урааҥхай сахалыы ыраастык дьахтар киһи саҥата лыҥкынаабыта. Нөрүөн нөргүй хоһуун бэрдэ, Майаҕатта олус соһуйан туох да диэн хардарыан булбакка дөйө таалан турбута тордохтоох киһи киниэхэ сытыы батаһы дуу, кыырыктаах үҥүүнү дуу көрдөрбүтэ буоллар кини хардата бука түргэн уонна судургу буолуох этэ, ону баара буогатын санаабатах өттүттэн тахсыбыта. Иннигэр турар кураахтаах саалаах бөдөҥ-садаҥ киһи соһуйан саҥатыттан маппытын көрөн таба таҥастаах дьахтар күлэн лыһыгыраппыта уонна «Сахаҕын дуо? Тоҕо саҥарбаккын? Тыллааххын дуо?» диэн үрүт үрдүгэр ыйыппыта. Майаҕатта дьэ өй ылбыта: «Оттон эн кимҥиний?» «Мин эмиэ бу дойду сахатабын, майталбын» дьахтара өймөкөөннөрдүү саҥарбыта. Онтон Майаҕатта эмиэ тугу даҕаны саҥарбатаҕыттан: «Бар, аргыскын манна аҕал» диэн соруйбута. «Манна тохтоон сынньаныҥ». Бу хорсун туттунуулаах, толлугаһа суох саҥалаах-иҥэлээх дьахтарга Майаҕатта бүк бэриммитин бэйэтэ да билбэккэ хаалбыт уонна киһитин ыҥыра бараары эргиллибитэ. Сэрэнэн үөмэн чугаһаан кэлэн, мас быыһынан көрөн турбут бахсыгар оҕонньор аттарын сиэтэн бэйэтэ тиийэн кэлбитэ, дьахтар соҕотоҕун уонна сарыы тордохтооҕун булан билэн айанньыттар манна кинини кытта бииргэ тохтоон отууланарга быһаарыммыттара. Ындыыларын түһэрэн, аттарын сыгынньахтаан үрэх чууруктатыгар ыыппыттара бэйэлэрэ буоллаҕына оҥостон холкутук налыччы киэһээҥҥи аһылыктарын бэлэмнэммиттэрэ. Сарыы тордохтоох дьахтар таба өлөрбүт этэ, айанньыттар эт бөҕөнү үөрэн кэбиспиттэрэ, эттэрэ буспутугар кутаа тула олорон өйүө кымыстарын иһэ-иһэ кэпсэппиттэрэ, бачча ыраах түҥ хара тыа ортотугар таас дьааҥы быыһыгар хайдах эрэ баар буолан хаалбыт дьахтар кимин-тугун билээри амаҕаччылаан ону-маны ыйыталаспыттара. Бахсыгыр оҕонньор кырдьыга кини дьиҥнээх киһи буоларын да хотон итэҕэйбэккэ тардына, дьааххана саныы олорбута. Бу улуу дойду хайдах даҕаны иччилээх буолуохтаах. Дойду сиргэ кэпсиир этилэр. Үрэх баһын иччитэ сороҕор эһэ, бөрө, сороҕор адьас абааһы буолан дьүһүн кубулуйан көстөөччү диэн. Бэдэр мэйии оҕонньор оттон биһиэхэ кини дьахтар булун кубулуннаа диэн дьиксинэрэ. Туох быатыгар эбитэй? Кини соҕотох эрэлин дугдатын хаххатын диэки көрөн ылбыта, оттон аргыһа иннигэр астардар дьахтары абааһы да айыы да буоларыгар бэрики кыһаллыбакка айантан аччыктаабыт киһи быһыытынан аһаан-сиэн, кимирийэ-хамырыйа олорбута. Ол эрээри дьахтар аан бастакы тылларыттан Бахсыгыр оҕонньор уорбалааһына балачча мөлтөөбүтэ. Мин сэттэ эрэй хайа олохтооҕо Аан Чаачай ойуун кыыһа Саһыл Мөндүкээн диэммин. Аһыы олорон дьахтар кэпсээбитэ. Саһыл Бытык диэн дойду сиртэн тахсыбыт киһи кэргэннээх этим. Майаҕатта көмүллүү олорор уҥуоҕун киэр ууран аргыһын диэки көрөн ылбыта. Бахсыгыр эмиэ туох диэҕин булбакка көхсүн этиппитэ. Уонна хайдах манна кэлэн хааллыҥ, соҕотоҕуҥ диэбитэ кини. Дьахтар оҕонньор диэки аһыннарыах курдук чап-чарааһынан чаҕылыччы көрөн ылбыта. Истибиккит эбитэ дуу, бу дойдуга таас киһитэ диэн баарын, Кини миигин өрүскэ сууна киирбиппэр түбэһиннэрэн уоран илдьэ барбыта. Бахсыгыр оҕонньор таас киһитэ биитэр дойду сиргэ ааттыыларынан хайа иччитэ диэн баарын, сороҕор кини оҕону, дьахтары уорарын истэр этэ да ол туһунан үһү тамах курдук кэпсэнэрэ. Кини туох диэҕин билбэккэ эмиэ көхсүн, көхсүн эрэ этиппитэ. Майаҕатта даҕаны туох дии саныыра биллибэккэ саҥата суох ньыгыллан олорбута. Дьахтар ытарҕата эйэҥэлээн ылбыта хараастыбыт көрүҥнэммитэ. Ол таас киһитин Киһигин дэгиэ тыҥырахтаах табаҕайыттан мүччү туттаран адыр таастарынан, аабылааннарынан айаннаан дойдум туһа диэн туһаайан иһэбин. Оҕонньор дьэ арыый итэҕэйэ быһыытыйан, соһуйан, уолуһуйан ыйыталаһан барбыта. Бэйи эрэ, оттон хайа иччитин адьас абааһы курдук кэпсииллэр эбээт, ол кини хайдах эйигин сиэбэтэ? Хайа иччитэ ханнык даҕаны абааһы буолбатах эбит, диэбитэ Саал Мөндүкээн. Син биир киһи курдук киһи кыылга маарынныыр эрэ. Кини барыта түү таҥастаах кэргэнэ суох, таҥаһын сатаан тиктиминэ, буур чубукуну өлөрөн, тириитин туйаҕын даҕаны тулбакка, бүтэйдии сүлэн ылан кэтэр идэлээх эбит. Атаҕар кыыл туйахтаах буолан чубуку курдук суоллаах, чубуку курдук ханнык даҕаны таас хайаттан иҥнибэккэ сылдьар. Эн хайдах киниттэн куоттуҥ? Хайа иччитэ ким да тиийбэт, таас хайа хаспаҕар дугуйданар эбит. Ол онно миигин уган баран тахсар хайаҕаһын көһөҥө тааһынан бүөлүүрэ, бултуу барбытын кэннэ маһынан олуйан, ол тааһа аппатан арыычча батар хайаҕас таһааран күрээтим. Эккирэппэтэ дуо, бахсыга дьиксиммиттии тула өттүн көрүнэн ылбыта. Мин бу дойдуга үөскээбитим инньэ гынан сирин билэн суолбун муннарбытым. Урут биһиги табаларбытын аһата көһөн тиийэн бу үрэх баһыгар кыстыыр этибит, онно инники Онно икки түннүктээх буор сыбахтаах балаҕаннаахпыт, дьолго кыыл барбыт табаларбыттан тутан сарыы ураһа ылан иһэбин. Биир табам атаҕын тааска олуйан тоһуппутун өлөрөн астаан манна өрөөн олоробун. Окси, киһи үрэх баһыгар эҥин эҥиҥҥэ түбэһэн эҥин эгэлгэни истэн, буолар да эбээт оҕонньор бэккиһээбиттии саҥаллайбыта. Хайа иччитэ мөөмүччэ курдук күүстээх, бөрө курдук кытыгырас, кыыл диэтэххэ кыыл, киһи диэтэххэ киһи. Кини миигин ойох гынаары уорбут быһыылаах, оттон эккирэтэн кэлиэн сөп, сэрэхтээхтик хоннохпутуна сатанар. Онон туох сөптөөҕүй сэбиргэллээҕий Майаҕатта дьэ саҥа таһаарбыта. Уһун ураҕастаах, онон охсон уонна тааһынан тамнаан чубукуну бултуур диэн хардарбыта Саһыл Мөндүкээн. Кыыл адьас кыыл киһи. Уот-күөс диэни билбэт, булдун этин сиикэйдии тырыта-хайыта тыытан сиир. Айанньыттар дьахтар кэпсээнин истэн бэрт сэргэхтик туттубуттара, аһаан бүтэн утуйалларыгар сарыы тордох иһигэр дьахтардарын ортоку ытырбыттара, бэйэлэрэ кыргыһар сэптэрин-сэбиргэллэрин хоонньоһон утуйбуттара. Сарыы тордохтоох дьахтар дьикти сэһэниттэн сээбэҥнээн айанньыттар өр утуйбакка сыппыттара. Ол да буоллар уһун айантан сылайбыт оҕонньор сарсыарда диэкинэн утуйан мунна баччыгынаабытынан барбыта. Саһыл Мөндүкээн утуйбута утуйбата биллибэккэ сытар Майаҕатта кэтит көхсүн ыксары кууһан ылаат, илибирэс уоһун киһи кулгааҕар таҕайбыта. Мин эйигин көрөөт сөбүлээтим, эн мин диэки хайыһыый диэн дьахтар итиитик истиҥник сибигинэйбитэ, эр киһини билбэтэҕим олус ыраатта. Майаҕатта уутун быыһынан туох тыллар этиллэллэрин ситэ өйдөөбөккө ыҥыран эрэ кэбиспитэ, субу ыксатыгар сытар эр киһи барахсан эрчимнээх этэ-сиинэ имэҥин Имэҥин, баҕатын уһугуннарбыт дьахтара утуйар алыптаах тыллары сипсиһэрин тохтоппотоҕо. Биир түүн эрэ миэхэ дьолло тосхой, ирчэх бэрдэ эр киһигин биллэр, кураанах тыа хонноҕор баарбын, өлөр кутталы кытта ыксалаһа сылдьарбын уохтаах уот уоттаах имэҥинэн умуннар, эн хайа иччитэ кыыл киһи мин ыраас эппин киртиппитэ, сардаҥалаах ньурбун сал... Салбаҕырбыта буолуо диэн тардыныма, хайа иччитэ тарбаҕынан таарыйан көрбөтөҕө. Миигиттэн ханна даҕаны куотуо суоҕа диэн кэнникигэ хаһааммыта дуу, биитэр дьахтарга оннук хоргус майгылааҕа дуу, наар миигин тула көтө сылдьан маанылаан, хатаҕалаан эрэ тахсыбыта. Бачча эр бэрдиттэн эйиттэн оҕолонон да хаалбыт киһи икки атах биирдэ бу күн сиригэр кэлэн барар. Ону мин дьэ үчүгэйдик биллим, олох барахсан биэрэр дьоллоох түгэнин туһанан хаалыаҕа. Мөндүкээн Майаҕаттаны моонньуттан кууһан уураан ылбыта, сып-сылаас уостар имэҥнээхтик итиитик даҕайбыттарыгар эрэ Майаҕатта нухарайбыта ааһан дьахтар диэки эргийэ биэрбитэ. Суох, кэбис дии түспүтэ кини дьахтар тугу этэрин дьэ өйдөөн. Мин кэргэннээхпин, суох-суох, эн үчүгэйгин, итинтэн атын тыллары тугу даҕаны сатаан эппэккэ кини дьахтартан тэйэ охсубута. Дьахтар төттөрү эргийбитэ. Сыҥырҕаан ытыыра иһиллибитэ, тоҥ маһы тосту тардар, хардаҥ эһэни хампы охсор күүстээх-уохтаах эр киһи ол онтон тугу гыныан билбэккэ ыгылыйа симиттэн көхсүн этиппэхтээбитэ. Халлаан сырдаан эрэрэ ол курдук утуйбакка тус-туһунан эҥин санааҕа ылларан сыттахтарына арай эмискэ саҥардыы кубарыйа сырдаан эрэр тииттэр чыпчаалларынан охсуллан, сиэри таһынан хатан иһиирэн иһиирии сарсыардааҥҥы уу чуумпуну хайа солообута. Ону кытта тэҥҥэ күүскэ быраҕыллыбыт таас тордох ураатынан тосту көтөн ааспыта, тордох дьоннор үрдүлэригэр сууллубута. Таас киһитэ, хайа иччитэ, дьахтардаах оҕонньор тэҥҥэ хаһыытаспыттара. Майаҕатта туох да саҥата суох ураһа бүрүөһүнүн силэйэ анньан ох саатын саадаҕын харбаабытын олус хапсаҕайдык таһа дьэрэкис гыммыта. Чугастааҕы тииккэ сөрүөстүбүт Майаҕаттаны таастар сиирэ-халты түһүтэлээбиттэрэ Майаҕатта сарсыардааҥҥы боруорга таастар сирилэһэн кэлэр сирдэрин туһаайан уостаах оҕунан ытан саайбыта. Дапсы тыаһа хабыллыбыта, ох тыаһа куһуурбута, уостаах ох киһи куйахатын күүрдэр илбис ырыатын ыллаан үрдүнэн ааспытыгар көһөҥө таас кэнниттэн тахсан туу курдук быһыылаах киһи күлүгэ аһары түргэни сүүрэн күлүгүлдьүйбүтэ. Майаҕатта дапсыта иккиһин тыаһаабыта, таас киһитэ мастар быыстарыгар түһэн сүппүтэ. Маҕайкаан аллаах көрдөөбүккүн ыллыҥ дуо? Майаҕатта сэтэрээн саҥаллайбыта уонна кураахтаах саатын өрө уунан туран сарсыардааҥҥы үөл-дьүөлгэ хаһыытаан бытарыппыта. Өрөгөй үрдээтэ, уруй, уруй! Сатала суох улахан хаһыы дорҕооно хайалар хаспахтарын быыстарынан охсуллан, ой дуораана буолан ырааттар ыраата сатараабыта, батыйатын сыгынньахтыы туппут бахсыгар оҕонньор тиийэн кэлбитэ. Оҕом дьэ эрбэҕин эрчимнээх ойоҕоһуҥ оһоллоох уола хаан эбиккин диэн кини хайҕаабыта. Аатырыаххын аатырбыккын, сураҕырыаххын сураҕырбыккын, ыраах сиргэ айаҥҥа холоонноох доҕор аналлаах аргыс буоллун диэн күтүр да сөпкө Тыгын Дархан ыытаахтаабыт эбит. Аны өтөрүнэн эргиллибэт барыытын барда диэбитэ олус үөрбүт-көппүт Саһыл Мөндүкээн чугаһаан кэлэн, кини кэрэ сирэйэ аанньа утуйбатаҕын букатын билиннэрбэтэх, түүҥҥү кэпсэтии буолбатаҕын курдук чэмэлкэй сарсыардалыы ыраас сырдык этэ. Айанньыттар хайа иччитин дьулатан ыытан, кыайан-хотон санаалара көтөҕүллэн уот оттон ас тардынан аһаабыттара. Сэрэх таамах муҥутаан Бахсыгыр оҕонньор Саһыл Мөндүкээҥҥэ кини кимин, тугун ханна баарын иһэрин бэҕэһээ киэһэ кэпсээбэтэҕэ, дьахтар кэпсэлин итэҕэйэ охсуон туттуммута. Бу тайылҕаннаах түҥ сис хайа аабылаанын быыһыгар чачыгыр таас дьааҥы улаҕатыгар дохсоллон сүүрүктээх 77 үрэх ыһыытыыр баһыгар били илэ абааһы дьахтар буолан да кубулунан сылдьыан сөп дии саныыра кини. Ол эрээри итии хааннаах чигиин эттээх айыы киһитигэр дылы диэн эмиэ даҕаны мунаара хоммута, хайа иччитэ таас киһитэ кэлэн барыыта дьахтар кэпсээнэ кырдьыгын кырдьыгар саарбаалааһыны хаалларбатаҕа. Саһыл Мөндүкээн дьиҥ-чахчы кини кийиитэ буоларын Бахсыгыр оҕонньор дьэ итэҕэйбитэ. Кини аймах тыыларын сэттэ иһэрэ хайаҕа ыалдьыттыы уруу тамайа күүс-көмө көрдөһө баран иһэрин кэпсээбитэ. Саһыл Мөндүкээн тойоно оҕонньор кэлэн олороруттан үөрбүтэ даҕаны, эмискэ күөрэс гынан ааспыт түүҥҥү быстах быһыытыттан сааппыта даҕаны. Эриҥ кэпсиир этэ диэбитэ кини килбигийбиттии. Дьахтар симиттибитин Бахсыгыр оҕонньор иним саһыл бытык кинини хайдах үүрбүппүн кэпсиир эбит буоллаа диэн бэйэтигэр ылынан киһи эрэ буоллар сыыһа тойоннообута. Мин бу кэһиилээх тутуулаах соруйан аат ааттаан эйэлэһэ тахсан иһэбин диэн ньалҕарыппыта оҕонньор тугу да диэбит иһин биир күн күбэй кэтит киэлитин тиирэ тэбэн тахсыбыт дьоннор буоллахпыт. Дьэ, хата олус диэн табылынныбыт, бииргэ аргыстастахпыт. Эн биһигини сирдиэҥ буоллаҕа. Кэргэним саһыл бытык ыарахан соҕус майгылаах сигилилээх киһи билигин таптыыр кэргэним миигин сүтэрэн уолаттарынаан көрдүү сатаан баран булумна Олоҕо огдолуйан, киҥэ-наара холлон олорор буолуохтаах. Онон эһиги тылгытыгар киирэр эрэ, киирбэт эрэ, дьахтар саарбаҕалаабыта. Бачча ыраах дойдуга аат ааттаан тахсыбыт кырдьаҕас убайын тылын хайа үлүгэрий ылыннаҕына табыллар. Ол өрдөөҕүтэ ааспыт былыргыны былыт саптаҕа. Киэҥ көҕүс кыараан барар сир баҕана үүтэ, кэлэр сир кэлии үүтэ буолан бэккэ эрэнэн итэҕэйэн иһэр этим. Дьэ, дьол быатыгар эһиги түбэһэ кэлэҥҥит хара дьайа халбарыттыгыт үрүҥ тыыммын өллөйдөөтүгүт, үтүөнү үтүөнүн төлөһөр өбүгэ үгэһэ, онон мин эһиэхэ көмөлөһөр санааттан сүбэ сүбэлиэхпин баҕарабын диэбитэ дьахтар тохтуу түһэн баран. Сүбэлээ даҕаны, сүгэ хоппотоҕун сүбэ хотор диир өс хоһооно. Мантан инньэ суолгут тупсуо, таас дьааҥылар аастылар. Маҥнай сылгы таптаан сиир, уойар чууруктата үүммүт кытыллардаах хойуу тирэхтээх үрэхтэр сүрүннэрин кыйа барыа, онтон таба сиир лабыктатынан саба үүммүт лаппаҕар үрүттээх сыгынньах очуостары туораан, лиҥкинэс тиит мастардаах тыа сиригэр киириэххит. Ол онно урааҥхай сахалар үтүөкэн үүнүүлээх үрэхтэр устун ынах-сылгы, таба ииттэн тарҕанан олороллор. Оччоҕо тугун сэттэ сирэ хайа диэн ааттаммытай? Бахсыгыр оҕонньор ыйыппыта. Дойду дьоно биһиги суолбутун быһыттаан сытар хайалары итинник ааттыыллар диэн быһаарбыта киниитэ. Онон суол көнөн тупсан барыа, мин дойдубар туох да эрэйэ суох тиийиэххит, эһиги үтүөкэн үрэх үрдүгэр турар буор сыбахтаах балаҕаттарга анньыллыаххыт, мин эрим саһыл бытык кэтэҕэриин орунугар кэтэх тардыстан баран уорастыйан сытара буолуо, кини таһыгар арбы-сарбы буолбут үс турбут уолу көрүөххүт, ол мин уолаттарым. Кэлбит кыһалҕаҕыттан кэпсээтэххитинэ эрим туох даҕаны иһин сөбүлэһиэ суоҕа. Бэйэм олоҕум-дьаһаҕым алдьанан киһи ыал аатыттан ааһан олорор киһибин. Ойохпун булуохпар диэри мантан ханна даҕаны харыс халбарыйыам санаа суох диэҕэ. Уолаттарбыттан улаханнара мадьыгы төрөнө эмиэ ийэбитин сор суоллаабыт киһи да абааһы да буоллар иэстэһэ, хаан өһү ситиһэ иликпитинэ ханна даҕаны барбаппыт диирэ буолуо. Оччоҕо эһиги арай ийэҕитин биһиги булан аҕаларбыт буоллар хайыа этигит диэриҥ, барыах этибит диэхтэрэ үс уол үһүөн. Мин буоллаҕына аара хаалыам, ону эн Майаҕатта кэлэн илдьээр. Саһыл Мөндүкээн этиитин сөрү диэн сөбүлээн, айанньыттар аттарын тутан ындыыларын ындан, дьахтар уучаҕын миинэн айаҥҥа турбуттара. Барыта дойдулаах сирдээх киһи дьахтар эппитин курдук буолбута. Лабыкталаах, оту-маһа суох сиргэ түүлээх муостара балачча хороччу үүммүт сүүһүнэн таба кинилэртэн үргэн чээчэннэрин тыаһа чабыгыраһан, чабыгыраан сырса турбуттара. Кинилэр быыстарыгар тугуттар чөрөкөччүлэһэллэрэ ыраатан баран, бу туохтан куттанныбыт диирдии кулгаахтарын таллатан одуулаан турбуттара, онтон эмиэ кыһамматахтыы мас лабаалаан сиэн барбыттара. Кинилэр диэки хайыһан да көрбөккө ыраах тугу эрэ тиҥсирийэр, уойбут эһэ көөһөҥнүүрэ, аан чэлбир айылҕа ийэ ханна даҕаны эгэлгэлээх дьикти эбээт дии санаабыта Бахсыыр оҕонньор атын миинэн иһэн. Бахсыыр оҕонньор Майаҕатталыын ындыы аттарын сэтиилэммитинэн киэһэлик киһи хараҕа хатанар санаата тохтуур үчүгэйкээн үрэҕин үрдүгэр икки кэккилэһэ турар буор сыбахтаах балачча улахан балаҕаттар иннилэригэр хорус гына тохтообуттара. Саһыл Мөндүкээн сүбэлэспиттэрин курдук аара биир күннүктээх сиргэ сарыы тордоҕун тардынан табатын өттөөн хоно өрүү хаалбыта. Бур-бур буруолуур буор балаҕан иннигэр туруоруллубут ачаахтаах сэргэҕэ тэһииннэрин иилэ быраҕан, ындыыларын түһэрэн баран Бахсыгыр оҕонньордоох дьиэҕэ көтөн түспүттэрэ, ыыс араҕас хааннаах куп-кугас бытыктаах, сааһыра барбыт киһи дьахтар эппитин курдук ыар санааҕа ылларан, кэтэҕириин ороҥҥо кэтэҕиттэн тардысна сытара уонна үс турбут бухатыыр көрүҥнээх уолаттар лиҥкинэһэн олороллоро, билбэт дьонноро таһыттан киирэн кэлбиттэригэр эдэр дьон ойон турбуттара, аҕалара киһи киирдэ диэн хайыһан да көрбөккө балаҕан үрдүн одуулуурун кубулуппатаҕым. Нөрүөн нөргүй, иним саһыл бытык диэбитэ кэбэл чомпойун уста-уста бахсыгыр оҕонньор. Биин кырдьаҕас төрүт дойдутуттан Танда эбэ хотунтан сүгүллэн көтөҕүллэн таҕыстым. Саһыл бытык убайын саҥатын истэн соһуйбуттуу эргиллэ түспүтэ, оронуттан туран кэлбитэ утары хаамыах курдук гынан иһэн төттөрү олорунан кэбиспитэ. Мэндэ дугуй диэн хардарбыта кини биитэ төһө уларыйбытын чинчилиирдии көрө-көрө, уолаттар эмиэ бэккэ сэҥээрэн абаҕаларын одууласпыттара. Дьээн үтүө ааккын, үрдүк сураххын этэҥҥэ байан-тайан олороргун киһи-хара буолбуккун билэн көрө-истэ ыалдьыттыы, уруу тамайа, быстыбыт урукку хаан-уруу ситиммитин хаттаан салгыы илии тутуурдаах өттүк харалаах бу дойдуга таҕыстым. Оттон бу мин аргыһым, сирдьитим Тыгын Дархан күтүөтэ, урааҥхай сахалар уон улуу уустарыгар албан аата аатырбыт, суон сураҕа сураҕырбыт Майаҕатта Бэрт Хара диэн. Бахсыгыр оҕонньор аргыһын аргыһынаан бастыҥ олоххо тиийэн олорунан кэбиһээт, саас-сааһынан саҥарбыта. Тойон ууһа хаҥаластар баһылыктарын Тыгын Дархан аата-суола урааҥхай сахаларга барыларыгар иһиллэрэ. Майаҕатта Бэрт Хара даҕаны дьоһун сураҕа эмиэ бу дойдуга тиийэ тарҕаабыт быһыылааҕа. Дьиэлээх уолаттар сахалар бастыҥ бөҕөс киһилэрин олус сонурҕаан көрбүттэрэ. Кырдьыга даҕаны өтөрүнэн-наарынан кинилэр дойдуларын өҥөйбөтөх улахан төрөл киһи уҥа ороннорун тиирэ киэптээн, хаардаах булгунньах курдук лөглөйөн олороро. Барыҥ нохойдоор, үтүө ыалдьыттарга өлгөм соҕустук аста-үөлэ тарда охсуҥ, аҕа киһи хоруйбута. Үс уол иһиттибиэт-истибэтибиэт диэбит курдук тэҥҥэ элэс гынан хаалбыттара. Саһыл бытык биитэ Бахсыгыр оҕонньор мэнээк сири кэрийбэтэҕин, бачча ыраах хоту дойдуга си-дьүгээр аттамматаҕын билэрэ. Суол айан уруккуттан даҕаны кини дьарыга буолбатах этэ. Ол гынан баран убайын кэлиитэ Саһыл бытык сүрэҕин хайа эрэ муннугар ордон хаалбыт урукку эдэр сааһын кэмнэрин уһугуннарбыта. Кини убайа туох суруктааҕын уонна үөс дойду сиргэ ханнык сонуннар баалларын истиэн билиэн баҕата сытыытык уһуктан кэлбитэ. «Сэһэргээн кэбиһиҥ, үтүө-мааны ыалдьыттар», диэбитэ дьиэлээх уонна туран симиктик сыыгыныыр оһоҕор хардаҕастары эргитэ аспыта. Оһох чачыгырыы умайбыта, балаҕан иһэ бырбааччы көрүҥнэнэн, тула бары-барыта сэргэхсийэ түспүтэ. Бахсыгыр оҕонньор Майаҕаттаҕа имнэммитэ, киһитэ таһырдьа тахсан хаахтаах малы, кэһиини көтөҕөн мадьалытан киллэрэн дьиэлээх иннигэр лис гына уурбута. «Бачча ыраах сиргэ илии кураанах сылдьыллыа дуо?» диэбитэ Бахсыгыр инитигэр. «Ити эйиэхэ мин кэһиим буолар. Итиннэ ас-үөл даҕаны, таҥас-сап даҕаны барыта баар буолуо. Уолаттарга диэн анаан эмиэ ону-маны аҕаллым, биир бэттэригэр кэтэрдиэххит» Барҕа махтал буоллун, тойон убайым, саһыл бытык хааһаҕы ылан хаҥас диэки сыҕарытаары гыммыта баара, өндөтөн да көрбөтөҕө, тардыалаан көрөн баран сааппыт хорбут курдук оннугар олорунан кэбиспитэ, Майаҕатта диэки саллыбыттыы көрүтэлээбитэ, ыалдьыта холку бэйэлээхтик киллэрбитэ эбээт, чэ бэйи уолаттарым киирдиннэр дии санаабыта кини. Уолаттар өр-өтөр гыммакка эмис тайах буутун киллэрэн тоҕута-хайыта сынньан эттээн астаан олгуйга симпиттэрэ, симиирдээх кымыһы дьалкыһытан аҕалан ыалдьыттар иннилэригэр олордон кэбиспиттэрэ, чорооннорго кутан айах туппуттара. Аҕалара саһыл бытык бу хааһаҕы ылан хаҥас диэки дьиҥ диэбитигэр кыра уол Бахчыр Баатыр ким хайа иннинэ Майаҕатта киллэрбит хааһаҕын көтөҕөн хаҥас диэки илдьээри гынан баран кыайбатаҕа. Оттоку уол күлэн атах өндөппүтэ эрэ, арай улахан уол Мадьыгы Төрөнөй арыычча көтөҕөн илдьэн хаҥас диэки уурбута. Көөнньөрүүлээх кымыһы иһэннэр сыыйа кэпсээн-ипсээн хойдон барбыта. Убайым оҕонньор мээнэҕэ бачча ыраах сиргэ түөһүллүбэтэх киһи буолуоҥ, онон туох санаалаах кэлбиккин эрдэ ыһылла кэпсээн кэбис, диэбитэ саһыл бытык быһаччы. Мин бу дойдуну буларбар эн киһи сиэриттэн таһынан бардамнык быһыыламмыккын соччо умна иликпин. Бахсыгыр оҕонньор инитэ хоһох хостоһон урукку атаҕастаммытын ахтыан эрдэттэн сэрэйэрэ, ол иһин санаабыт бэлэм хардатын саҥарбыта. Дьэ, инилээтэр иним этиэххин эттэҕиҥ, киһи күннээх, балык ыамнаах дииллэр. Күннээн сылдьар кэмҥэ олус туттар, аһары сананар сэттээх-силээннээх буолар эбит. Мин эмиэ алҕас ордук хоһу туттар киһини таһынан быһыыланар эбиппин, ол Ыар төлөбүрүгэр дьонум өлөн, баайым-дуолум халанан, ыт үрбэт, киһи кэпсэппэт киһитэ буолан бу дойдуга таҕыстым. Оҕонньор бэйэтин тылыттан бэйэтэ хараастан бүтэн ылбыта. Баай аҕа ууһа, баай-талым байаҕантайдар диэн аны уһуохтар, иин курдук иҥнэһиннибит, аан курдук алдьанныбыт. Дьиэлээхтэр соһуйан өрө көрө түспүттэрэ. Ол туох айылаах буоллугут? Хара хамсык түһэн хамыйан барда дуу, сотуун өлүү булан ньимси оһотто дуу? Уу ылла, уот сиэтэ, Кэпсээтэҕим баҕас тоҕо үһүрэй, тугум баҕас кутурҕанай, уолаттар аҕалара бэккэ бэккиһээбиттии саҥаллайбыта уолаттар аҕалара. Суох, хара хамсык да халыйбата, хамыйбата, сотуун өлүү да турбата. Биһигини Бороҕон дьуоттуур сор суоллаатылар, кинилэр тойонноро атыыр лөкөй. Тыый, ол хайдах? Үҥүү тутары дьоммутун барытын өлөттөөтө, 12 атыырын үөрүн барытын ньылбы үүрэн илдьэ барда, ыал аатыттан аһарда. Окси, доҕоор, саһыл бытык биитин кэпсээниттэн олус соһуйбута. Оттон эн кинилиин икки ардыгытынан уу тэстибэт доҕордуу этигит буолбат дуо? Ол эмиэ ханнык хара күлүктээх быһа хаамта? Бахсыгыр оҕонньор оччо улахан иирсээн охсуһуу өлүү алдьаныы дуона суох төрүөттэн саа иэнин тайах эбиэнинэн хайа суруйууттан тахсыбытын туһунан инитигэр кэпсээн кэпсиэн тардыммыта, икки улуутумсуйар аҕа уустара олус улуута суохтан даҕаны өстөспүккэ дылылара. Ол иһин кини уҕалдьытан быһаарбыта: Лөкөй тойон уруккуттан быдантан ыла биһиги байаҕантайдар бүччүмнүк байан-тайан олорорбутун ордук санаан ымсыыран хараҕын уотун хатаабыта. Ол иһин кини ол-бу быстах суолунан сылтаҕыран атаҕастаата. Байаҕантайдар олус киһи сэниэх дьоно буолуо суох суохтаахтар этэ эбээт. Буолар да эбит. Иним сөпкө этэҕин, Уордаах Дьөһөгөй маанылаах оҕото маҥан атыыр таҥаралаах баай аҕа ууһа диэн аатырарбыт. Инньэ Омоҕой баай Холохой ойуун, Түөнэ Моҕол уус саҕаттан, Баараҕай Баатылы саҕаттан, Аан Тайбыыр, Далан Умсун саҕаттан уу харахтаах утары көрбөтөх, татаар тыллаах таба эппэтэх, тарбахтаах таарыйбатах сүдү хаан уустара буоларбыт. Ону баара бороҕон дьуоттулар, сор суоллаатылар, суорума соруктаатылар, аата суох атаҕастаатылар. Туохтаах буолан тугум кинилэри көрүө-истиэ баарай, кимнээх буолан кимим иэс курдук иэстэһиэ, ситиһиэ этэй, ааный туой Най абам да баар эбит, Бахсыгыр оҕонньор улам уйадыйан, устунан хараҕыттан уу-хаар баһан, муҥатыйан кэп туолан барбыта. Кырдьаҕас киһи суланара, иэйэрэ-куойара, туойара көрөргө ыарахан этэ. Хараастыбыт эдэр уолаттар сүрэхтэригэр кинилэр хаһан даҕаны көрбөтөх киһилэригэр баттыгастаах лөкөйгө аба-сата кыыма хатаммыта, уордайан харахтара илбис уотунан сирилийбитэ. Оттон аҕалара саһыл бытык Убайын уодаһынын уруккуттан билэр буолан оҕонньор хараҕын уутун олус итэҕэйэ охсубатаҕа. «Убайым эрди кыатан» диэбитэ кини улаханнык ымыттыбакка олорон. «Сор, дьол иккиэн оту-маһы кэрийбэттэр, дьону кэрийэллэр. Хайыахпытый, соргубутун халты харбаатахпыт. Эн эмиэ миигин кулгур кулгаахтаан тараах иэннээн үүрэн ыытаргар ону-маны уһуну-киэҥи өйдөөбөтөҕүҥ чахчы. Бу былдьаһыктаах кэмҥэ дьонтон үтүө санааны, ыллыктаах быһыыны эрэйэр сыыһа. Хата, аһыаҕыҥ-сиэҕиҥ, айан дьоно ааспыккыт, суол дьону хоруйбуккут буолуоҕа. Убай, уоскуй, аһыы олорон ыллыктаах санааны саныахпыт, олохтоох кэпсэтиини кэпсэтиэхпит буоллаҕа дии. Бахсыгыр оҕонньор урут бэйэтэ атаҕастаабыт инитин түөргүлүүр, аһынар икки ардынан ааттанан истэн арыый да тардыммыта, сирэйин-хараҕын соттуммута, ол икки ардыгар уолаттар эмис эти өрөһөлүү хоторбуттара, ас-үөл бөҕөнү таппыттара. Аһыы олорон оҕонньор көхсүнэн типпэхтээн баран бэккэ долгуйан туран саһыл бытыкка кэлбит соругун эппитэ. Дьэ онон айыы дьоно аһыныгас күн дьоно көмүскэс буолуохтаах этибит иним Эн миэхэ туох диэн хардараҕын урукку буруйун аньыыгын билинэн туран көрдөһөр убайын кырдьаҕас сүҥ дьааһын тылын сиргэ-буорга быраҕаҕын дуу, биитэр миэхэ күүс-көмө, тирэх буолаҕын дуу? Онуоха саһыл бытык иҥиэттэн кэбиспитэ арыы-сыа буолбут кып-кыһыл бытыгын туора имэринэн баран аа-дьуо хардарбыта. Ол иһин бачча ыраах дойдуга эн мэнээх миэхэ кэлиэх туһуҥ суоҕа. Киирэргин кытта сэрэйбитим. Мин буолумматахпына, ыар тылгын ылымматахпына, сааһын тухары хомойон, хоргутан киириэҥ буоллаҕа, ол гынан баран билигин эйиэхэ көмөлөһөр күүскэр күүс салгыыр кыаҕым суох. Бахсыгар курус гына түспүтэ, аһыырын да тохтоппута. Ол тоҕо? Истиэҕи санааҕын ситэри этэрэ иним оҕото. Мин бэйэм эмиэ аһыы бөҕөҕө түһэн баар эрэ хотун ойохпун, иэримэ дьиэбит иччитэ ийэбитин сүтэрэн ыал аатыттан ааһан олоробут. Тыый, доҕор, ол хайдах оҕонньор соһуйуута олус итэҕэтиилээхтик тахсыбыта. Инитэ, убайа ону билэн олорон олорорун сэрэйбэтэҕэ. Саһыл Мөндүкээн диэн бу уолаттар ийэлэрэ дьахтар саҕа дьахтардааҕым, ойох саҕа ойохтооҕум. Ону алларааттан күөрэйбитин билбэтим, үөһэттэн түспүтүн көрбөтүм. Ханнык эрэ хара дьайдаах уоран илдьэ барда, таһыччы мэлитэн олоробун. Уолаттарбынаан көрдүү сатаан кэбистибит. Тааҕылаах убаһа модьууннаах торбос сүппүтэ буоллар, булар гына бу дойду туох баар быыһын хайҕаан хонноҕун быттыгын олоччу чүүччэйдибит, урааҥхай сахаларга, тоҥ уустарга барыларыгар ирдээтибит даҕаны халлааннаан да көппүтүн, сирдээн да тимирбитин билбэтибит. Окси, доҕор, дьэ кырдьык, аймалҕан ааттааҕын айманан олороохтуур эбиккит, Бахсыгыр чочумча тохтоон тугу эрэ санаабыттыы олоро түспүтэ. Арай Майаҕатта Бэрт Хараттан көрдөстөххө, бу мин аргыһым киһиттэн кэрэгэй, сахаттан салаҥ киһи арай кини эһиэхэ ийэҕитин булан биэрдин, хайыаххыт этэй, миигин кытта барсан күүс-көмө буолуоххут этэ дуо? Ийэбит көстөрө буоллар биһи үөрүнэн барсыа этибит, уолаттар үөгүлэһэ түспүттэрэ. Дьэ ити иһиттиҥ биһиги хардабытын саһыл Бытык эмиэ эгди буолбута. Бахсыкыр биир даҕаны тылы быктарбакка саҥата суох истэн олорбут аргыһын Майаҕатта диэки хайыспыта. Майаҕатта Бэрт Хара эн бу дьон үлүгэрдэрин үллэстэн, алдьархайдарын аһынан ол кинилэр ийэлэрин көрдүү барыаххар төһөлөөх хаччылаах буолуой диэн кырдьык-хордьук көрдөһөрдүк тыл кыбыппыта. Майаҕатта уоһун-тииһин соттоо тута дабдыкыс гына ойон турбута. Мин сибилигин даҕаны барарга бэлэммин диэбитэ. Икки ини-биилэр соһуйан өрө көрө түспүттэрэ. Сынньана түһэн ол өл хабан күүс киллэринэн баран барыаххын диэбитэ дьиэлээх. Саныыр курдук дэбигис көстөрө биллибэт. Оннук даҕаны диэбиттии Майаҕатта хаттаан оннугар олорбута, аһаан бүтэн сынньанан уонна атын уоскутан баран Майаҕатта киэһэлик оҥостон сэбин-сэбиргэлин ылан дьэ барбыта. Кини ааны сабан тахсарын кытта Бахсыгыр оҕонньор иннитигэр эргиллибитэ. Эккинин курдук эрэнэн кэбис ити киһини кини эрэ буллаҕына булан аҕалыаҕа. Онтон уолаттарга туһаайан саҥалаах буолбут. Чэ эрэ, сиэн уолаттарым ити хааһахтан ылан мин таһаарбыт куйахпын кэтэн көрүҥ эрэ, хайаҕытыгар сөп буолар эбит. Уолаттар тиийэн хааһахтан сабыс-саҥа оҥоһуллубут боотур кэрэ куйаҕын хостоон таһаарбыттара. Бастаан эмиэ кыра уол Бахчыр Баатыр кэлбит. Ол эрээри дьарамай этэ-сиинэ ситэ илик уолга куйах киэҥ буолан биэрбитэ. Иккис уолга күдэн атахха даҕаны сөп түбэспэтэҕэ. Кини эмиэ буутун этэ ситэ буһа, ходун, холун этэ ситэ хойдо илигэ. Үһүскэ улахан уолга мадьыгы Төрөнөйгө анаан оҥорбут курдук лып гына сөп түбэспитэ. Саҥа куйахтаммыт мадьыгы Төрөнөй үөрэн төттөрү-таары хаамыталаабыта. Уон улуус үрдүнэн аатырбыт бахсы уустара уһаммыт уһаарбыт хабыс саҥа килбэчийэр тимир куйахтара кырдьык даҕаны күн уотугар күлүмүрдээн үтүө тэрил этэ. Кыра уолаттар ымсыырыахтарын ымсыырбыттара, бүлгүнү сабар балык хатырыгын курдук дьапталҕа тимир куйах түөһүгэр улахан төгүрүк күннээх этэ. Атахха тимир баһуулаах боһуулуктааҕа, төбөҕө дуулаҕа тимир бэргэһэлээҕэ, туох да хоппот гына буур тайах тириититтэн хос-хос силимнээн оҥоһуллубут хаҥас илиитэ кэтиллэр тоһуйар төгүрүк куйаҕы кэтэн, уҥа илиитигэр сытыы болоту тутан, үөскүлэҥ таһаалаах дьэбир мадьыгы төрөнөй чахчы олоҥхо бухатыырын көрүҥэ көрүҥнэммитэ. Икки кыра инилэр олус ымсыырбыт харахтарынан көрөн, Бахсыгыр оҕонньор кинилэри алы гыммыта. Миигин кытта кииристэххитинэ эһиэхэ даҕаны куйах булуллуо, мин ындым таһаҕаһа ыарахан эбээт буолан таһаарбатым диэбитэ кини. Саһыл бытык убайын уҕалдьылаах санаатын уруккуттан билэрэ истэн эрэ кэбиспитэ. Майаҕатта кини кэргэнин Саһыл Мөндүкээни булан аҕаларын күүтэрэ. Сарсыарда эрдэ дьонун уһугуннара Саһыл Мөндүкээн соҕотоҕун киирэн кэлбитэ Майаҕатта суоҕа, таптыыр ойоҕун көрөн Саһыл Бытык төрөппүтүн эрэ кэлэн уолаттар дьиэлээхтэр бары үөрүүлэрэ үөрүүттэн оппута, Бахсыгыр оҕонньор Майаҕаттаттан суохтаабыта. Саһыл Мөндүкээн онуоха маннык хардарбыта: «Майаҕатта миигин булан бу дьиэм таһыгар аҕалан биэрдэ, ол гынан баран эһиэхэ илдьиттээтэ. Мин Бороҕон ууһуттан буолабын, кинилэри утары иирсээҥҥэ кыттыбаппын. Дойдулаатым, мин аньыым инньэ, эһиги аньыыгыт инньэ» диэтэ уонна кэлбит сирин диэки тэптэрэ турда. Бахсыыр оҕонньор туохха сыыспытын өйдүү сатаан дөйө таалан олорбохтоон баран саҥа таһаарбыта. Эмиэ да оннук кылынын Тыгын Дархан оҕуруктаах өйүгэр албыннатан кэллэҕэ, туохха кэлбитин мантан эрэ билэн кэмсиннэҕэ. Дьэ убаай, мин биэрбит тылбын толоробун диэбитэ саһылбытык. Дьон хомунан эйигин кытта киирсэбит. Бахсыгыр оҕонньор долгуйан үөрбүтүн омунугар инитин кууһан ылбыта. Ол иһин иним эн инньэ диэн диэх тустаах этиҥ, мин эрэнэн итэҕэйэн тахсыбытым. Хайа Майаҕаттан тиийэн бороҕоттору сэрэтэн алдьархайы тардаарай саһыл бытык убайын кууһуутугар босхоно-босхоно саҥарбыта. Суох, сэрэтиэ уһуоҕа, кини мас хайдыбытын курдук көнө киһи. Кыргыһыыны өлөрсүүнү сөбүлээбэт. Ким билэр киһи эриэнэ иһигэр. Кини Тыгын Дархан мааны кыыһа ойохтооҕун хаҥаластар күтүөттэр буола күтүөттэрэ буоларын умнума, Бахсыгыр оҕонньор илиитэ саарбаҕалааһынын саба саҥарбыта. Үтүөкэн киһи, миигин таас киһититтэн быыһаата, Саһыл Мөндүкээн саҥарбыта. Мин соҕотоҕун барыма, таас киһитэ олус өһүөннээх, өс ситиһиэ сатыа дии санаан кэбистим да, сатаан кэбистим да истибэтэ бара турда. Хайыахпытый бардаҕына сырҕана, өллөҕүнэ көҥсүүтэ диэн эрэ кэбиспитэ Саһыл бытык. Алтан баабыр анньыллар. Улуу өрүс үс үтүөкэн хочолоруттан биирдэстэрэ буолбут эҥсилгэннээх Эҥсиэли иччилэрэ Көдөгөр оҕонньор уонна Муоҕаан эмээхсин уоллара Муҥаат баай Мамык дьоллоох Туймаада улахан баайыгар Тыгын Дархан улахан уолугар Марҕа баайга кэргэн кэпсэтэ кэлбитэ. Былырыын сайыҥҥы Улуу Тунах ыһыаҕар кини чороон айах туппут эгэй туллугу таба көрөн олус сөбүлээбит этэ. Марҕа баай тэҥнээҕинэн ааҕынан ханыы тардыһан күтүөт буолаары кэлбит киһиттэн эмиэ астыммыта уонна Туймаада толоонун муҥур баһылыгын аҕатын Тыгын Дарханы кытта сүбэлэспитэ. Аҕата төһө даҕаны таһыгар таһаарбатаҕын иһигэр иһигэр иҥэрбитин иһин Марҕа иһитиннэрбитэ иһитиннэрбит сонуна кини тириитин иһинэн киирбитин сэрэйбитэ. Көдөгөр оҕонньор Муоҕаан эмээхсин Эҥсиэли хочотун төрүт уус баайдара Кинилэр соҕотох уолларын Мамык туһунан дьон олохтоох өйдөөх-санаалаах, бэрт мындыр киһи тахсан эрэрин курдук кэпсииллэр. Аҕата уолун саҥатын сүрдээхтик болҕойон олорон истибитэ. Эһэтин баайын былдьаһа сатыаҕынааҕар кини уола биир улуу уус баһылыга күтүөттэрэ күтүөттэнэрэ букатын атын суол этэ. Эҥсиэли барахсан хочото киэнэ, үүнүүтэ үксэ, кэнэҕэһин кэнэҕэс даҕаны үрүҥ-хара сүүрүк харыыта суох үөскүү элбии туруоҕа. Билигин даҕаны баайдара баайы таһынан курдук этэллэр. Нам кырдьаҕас хос сиэнин туһунан Мамык атыырдарын үөрүн алаастан өрүс хочотугар үүрэригэр бастакы сылгылар өрүскэ тиийиилэригэр кэнникилэрэ үс көстөөх хатырҕан алаастан хоҥно да илик буолаллар. Ол оннук үс көс тухары быстыбат үрүҥ сүүрүк буолан субуллаллар диэн кэпсииллэр. Сыл аайы учур, төмтөөн, ситим, эҥин курдук соҕуруу үрэхтэр бастарыгар сиибиктэ окко бэйэлэрэ көнньүнэн үөскээтиннэр-төрөөтүннэр диэн биирдии мөҥүрүк сылгы сүөһүнү кыйдатар дииллэр. Тыгын улахан уолун кэпсээнин сонурҕаабыт курдук туттуммута, ол кыйдаммыт сылгылар ууһаан-тэнийэн кыыл сылгылар буолан көнньүнэн үөскээн бараллар эбитэ дуу. Былыр урааҥхай сахалар манна кэлиилэригэр оннук кыыл сылдьар сылгылар баалларын курдук үһүйээнтэн иһиллэр Марҕа бэйэтин сылгыһыттарыттан истибитин эппитэ. Эмиэ оннук атыыр үөрдэн үөскэтээри кыйдааталлар ини. Ол гынан баран ситим өрүс учур төмтөөн дьадаҥы булчут сахалара тоҥ уустара бэлэми тутан, идэһэ оҥостон сиэн сүгүн үөскэппэтэхтэрэ буолуо ээ. Ол да буоллар ити уһун киэҥ өйтөн-санааттан тахсар, мамык, ол аата сытан эрэ байар сынаҕа баай буолбатах, тыгын күтүөт буолуохтаах киһитин хайҕаабыта. Онуоха эбии ыала-аймаҕа, киһитэ-сүөһүтэ эмиэ ону тэҥинэн үгүс. Эҥсиэли эбэ хотун оччолоох баайы-дуолу, киһини-сүөһүнү бэйэтин киэҥ көхсүгэр иитэр-аһатар дойду. Дьэ, оттон барыта санаа курдук табыллан аймах, уруу буолларбыт мин сириэ суох этим, алгыстан атыны тугу да эппэппин, диэн аҕа киһи кэпсэтии түмүктээбитэ. Ол эрээри сулуу энньэ кэпсэтэ кэпсэтэргитигэр ыҥыраарын истиэм этэ. Марҕа баай аҕатын тоҥуй сыһыана ууллан, киниттэн өтөрүнэн истибэтэх тылларын истэн, сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ. Уруу иннэ диэн чугастааҕы ыаллыы олорор аймах-билэ дьонун барытын сүһүөҕэ туруорбута, бэккэ кичэйэн бэлэмнэммитинэн барбыта. Улуу өрүс бастыҥ хочотун икки муҥаат баайдара кэнникиттэн кэнникитин кэнники кэлэр кэнчээри ыччат сэһэнигэр, хойутун хойут үөскүүр удьуор ыччат кэпсэлигэр киирэр дорҕоонноох урууну тэрийэргэ санаммыта. Кырдьыга даҕаны, бу Орто Аан Ийэ дойдуга олорон ааһар сахтарыгар кинилэри үрдүлэринэн сабырыйыах, кинилэри уһун, киэҥ санааларын туорайдаһыах ким баар буолуой? Уруу оҥостор буоллахха оҥостордуу оҥостуохха, урааҥхайдардыы омуннаахтык, сахалардыы саргылаахтык. Күтүөт Мамык баай аҕатынаан Көгдөгөр оҕонньордуун кэлиитигэр сыҥаах хоҥнорор кэпсэтиигэ 12 боһомо сүөһүнү манньа аҕалбыта. Икки баай байан эрэр эдэрчи дьон аҕалара иккиэн баалларына Марха баай Айдам уорук саҥа балаҕаныгар мустубуттара. Төрөл улахан истээх-үөстээх лаҥхарбыт астаах Көлөгөр оҕонньор бэйэтэ даҕаны аас маҥан кырдьаҕас саҥата суох истээччи эрэ буолбута, кэпсэтиигэ соччо кыттыбатаҕа. Бадаҕа барыта бары ыпсарыылаах, дьаһаллаах уолун эрэнэр кини этиититтэн тахсыбат көрүҥнээҕэ. Мамык отуччатын саҥа туолан эрэр этиргэн эттээх-сииннээх киһи тугу саныыра сатаан таайыллыбат ньылҕаархай сирэйигэр кыараҕас харахтара көстө-көстүбэккэ кылҕачыһа бэйэтэ кэпсэппитэ. Оттон Туймаада баһылыга Хаҥаластарга күтүөт буолуохтаах киһитэ Бороҕон Дьуотту уустарыгар сыһыана хайдаҕын хайаатар даҕаны урут түһэрэн түһэриэн иннинэ билиэҕин баҕарара. Ол иһин кэпсэтиигэ кини хара ааныттан орооспута, маҥнай кини саҕалаабыта. Эһигиттэн бэрт чугас ыаллыы Бөрөлөөх арыы олохтоохторо Бөтүҥнэр диэн баар буолуохтаахтар. Ол онно былыр Бадыам диэн дьүөгэлээх буолар этим. Кини хайдах-туох олорор, Тыгын олооһунун ырааҕынан эргиппитэ. Бөрөлөөхтөрө олоруулара үчүгэй, мамык хардарбыта. Соторутааҕыта бороҕоттору кытта уруурҕастылар. Уруккуттан даҕаны биһиги Бөтүҥнэр бороҕоттору Омоҕой баайтан төрүттээхпит диэччилэр этэ. Мин ону билэбин, билигин Сүүрдээх Дүпсүн улахан уола Амыр оҕонньор Бөтүҥ Анды Бааҕыр кыыһын ойох ылла. Онон ордук чугас эт-хаан уруулуу буоллулар. Бөтүҥ уонна Дүпсүн баай аҕа уустарын ыкса уруурҕаһыылара Тыгын санаан олорор санаатыгар утары, бөрүкүтэ суох сурах этэ. Ол эрээри кини Ону таһыгар таһаарбатаҕа ончу биллэрбэтэҕэ. Оттон Бадыам бэйэтэ хайдаҕый? Кини атын ыйыппыта. Урут хараҕынан мөлтөх этэ. Ол иһин даҕаны Бадыам диэн ааттаммыта. Бэйэтэ кыыл муоһун курдук чэп-чэгиэн оҕонньор. Көрөрүнэн сабыллыбыта ыраатта. Өйө-санаата буоллаҕына сир түннүгэ. Бөтүҥнэр хаахха хаалан сылдьан сүбэлэтэр оҕонньордоро. Икки ааттаах баайдар төһө улахан урууну түһэрэр буолар эбиттэр Тыгын ыйыппыта. Кини көдөгөр оҕонньордоох Мамык урууга ыҥырыллыбыттарын, ыҥырыллыбатахтарын билиэн баҕарар, ыҥырыллыбатахпыт, билбэппит дииллэрэ буоллар үөрүөх эбит, онтуката төттөрү буолан тахсыбыта. Өтөрүнэн-наарынан буолбатах улахан урууну тэрийдилэр, диэбитэ Көдөгөр оҕонньор. Оннооҕор мин үйэлээх сааспар оннук улахан урууга сылдьа илигим. Мин санаабар, күһүн от-мас кэхтиитэ буолбакка, үчүгэйдик оҥостон, бэлэмнэнэн баран айгыр силик айылҕа барахсан силигилээн турдаҕына чэчик от симэниитэ аны сайын уруу оҥорорго сөп этэ. Онон бу оҕо тиэтэйэр быһыылаах. Эдэр киһи тиэтэллээх буоллаҕай. Ыт тиэтэйэн-тиэтэйэн икки хараҕа суох оҕону төрөтөр. Ол гынан баран кэнники кимнээҕэр кыраҕы харахтанар Тыгын түҥүрэ буолуохтаах оҕонньору саба саҥарбыта. Кини кэпсэтии табылларыгар кыыһы сүгүннэрэн урууну уталыппакка оҥорорго баҕаран олороро. Ол кини сананан олорор инники тэринниитигэр сөп түбэһэрэ. Мамык да уталыппакка урууну оҥорорго экчи быһаарыммыт этэ. Кэбис аҕаа, бачча оҥостон кэлэн баран кураанах төннөрбүт табыгаһа суох. Сэриллэн-мэлийэн барбыттара диэн уон ууска сурах барыа, ааппыт алдьаныа. Көрөрө Мамыктыын санаабыт сөп түбэстэ эбээт диэн Тыгын күтүөт буолуохтаах киһитин этиитин биһирии истибитэ. Мамык баай бу сырыыга биһиэхэ ойох кэпсэтэ кэлиитэ, ол кини хаҥаластарга чугаһын, санаата хоннорун, хонорун көрдөрөр. Онтон атын эбитэ буоллар тыл да көтөҕүө суох этэ. Бороҕоттору кытта ыксалаһа олорор күүстээх аҕа ууһам киниэхэ кыттыстар. Былырыыҥҥы улуу тунах ыһыаҕар Мамык бэйэтин санаатын биллэрбэккэ эрэ баран хаалбыта. Ол эрээри билигин да Мамыгы таба тутан кини ис санаатын ыраас мууска уурдаран ылар уустук быһыылааҕа. Тыгын онон-манан эрийэн, кини бороҕотторго сыһыанын туһунан ыйытыыларыгар туой салыҥнаах мунду курдук таба туттарбакка мүччү түһэн, наар онон-манан бургуйан иһэрэ. Дьиҥ ис санаатын биллэрбэтэҕэ. Икки түгэх өйдөөхтөр тургутуһууларын барытын истэн олорбут, Марҕа тулуйбакка аҕатын үтэн-анньан көрөн ыйытыыларын тохтоторго соруммута кини кэпсэтии улаҕатын билбэт да, онуоха кыһаммат да этэ, ыалдьыттар кэлбит соруктарыгар иэхпитэ. Ытык-мааны ыалдьыттарым эһиги бэйэҕит даҕаны мин саҥа сүһүөхпэр туран эрэрбин, биһиэхэ киһи сүөһү тиийбэтин билэн-көрөн сылдьаргыт буолуо, онон кийиит эйгэтигэр олус нэмийбэккитигэр эрэ саныыбын, оттон биһиги даҕаны кыыс сулуутун аһары улаханнык этиэхпит суоҕа дии этэ. Күтүрүс сөптөөх этии, Мамык тута сөбүлэспитэ. Оттон мин уруубун уталыппакка оҥорбутунан барабын. Туһааннаахпын аныгы ый туолуутугар кэлэн илдьэ барыам, уруубун түһэриэм. Балачча уһун соҥноһуу, түһэрсии кэнниттэн син сөптөөх түмүккэ кэлбиттэрэ. Мамык кийиитин бэйэтэ сүгүннэрэн дойдутугар Хатырҕан алааска илдьэр гына быһаарбыттара. Ол онно кини сулуута боһомо сүөһү тоҕус тоҕуһа буоллун диэн сөбүлэспиттэрэ. Ол иһигэр курума, сыҥаах хоннорор, кыыс көрдүүр кэһии, хоонньоһор кэһии, биһирэм кэһии киирэллэрэ. Оттон кыыс энньэтигэр түөрт мөҥүрүк сүөһүнү кылына биэриэхтээҕэ. Биир мөҥүрүк 12 төбөҕө тэҥнэһэр. Итилэри таһынан иһит кэһиитэ, сыарҕа кэһиитэ, төргүү кэһиитэ, улаҕа хаалар кэһии, сэмсэ да сэмсэ диэн хардарыта ылсыахтара, бэлсиэхтэрэ, түҥүрдэргэ, хотоҕойдорго урууга мустубут дьоҥҥут түҥэтиллиэхтээх, аһатыллыахтаах этэ. Сыҥаах хоҥнубута, маҥнайгы кэпсэтии сөбүлэһиинэн түмүктэммитэ, аны урууга бэлэмнэнии саҕаламмыта. Сүктэр кыыс моҕол сарыы ураһаларын ыал-ыал аайы түҥэттэн тиктэрбиттэрэ, симэттэрбиттэрэ, эгэй туллук таптыыр бииргэ оонньуур оҕолоруттан энньэ гынан илдьэ барар нэктэл кулутун булбуттара, илдьэр сүөһүлэрэ сыл тахсалларыгар от оттонуллар алаастарыттан оттонуллар алаастарыттан үрэхтэриттэн кытары кыыс энньэ анатан сүктүөхтээх этэ. Мамык ылыммыт санаатын түргэнник олоххо киллэрэр киһи буолан биэрбитэ. Тиэтэйбэккэ аргыый аҕайдык ньылбырыйдар даҕаны кэскил тэринэн кэпсэтиини кэпсэтиитин сиэрин-туомун ситэрэ охсубута бэрт сотору кийиити сүгүннэрэр кэм тиийэн кэлбитэ эрэ баар буолбута. Марҕа баай мааны кыыһын эгэй толугу таҥас талыытынан чааҕыралаан, наҕырыччылаан киэргэппиттэрэ. Ийэтэ Унаалдьыйа хотун чугастааҕы мындыр иистэнньэҥ дьахталлары үмүрү тардан ылан кыыһын таҥара табатын курдук таҥыннарбыта, сир симэҕин курдук симэппитэ. Уп-уһун хара ньаассын суһуоҕун тараан намылытан баран үс суон сүүмэх гына өрбүттэрэ, күөгү курдук көмүс баттах анньарыныы аспыттара, үүс киис тириитэ өллүргэлээх, муостаах, көмүс туһахталаах хара нуоҕай бэргэһэтин сэрэнэн сэгэччи уурбуттара, симэхтээх дьэрэкээн таҥалайдаах киис сону намылыччы кэтэрдибиттэрэ, саарба кутуруга хобо моойторугун иилбиттэрэ, кини кыыс киэргэлэ ойуулаах-мандардаах төбөҕө кэтэр үрүҥ көмүс бастыҥа, түгэхтээх илбиргэстээх сүнньүөхтээх ытарҕа, харыга кэтэр бөҕө, кымырдаҕас ойуулаах өттүк симэҕэ, моой симэҕэ, илин кэлин кэбиһэр барыта баара. Түөрт мыаннарыктаах киһини иккитэ эргийэр уһун кыабака да симэҕин умнубатахтара, кырдьаҕастаах эдэр уус дорҕоон уонна босхо босхо олорон турбакка үлэлээбиттэрэ. Кыыс сирэйин киис аҥнахха кистээбиттэрэ, бэдэр кытыылаах киис үтүлүгү кэтэрдибиттэрэ, кини татаҕар кыһыл, хара, күөх кыбытыылаах билэлээх тумустаах, кэтит быалаах, көмүс симэхтээх саары тирбэһи дьороччу аспыттара, эгэй туллук миинэр атын тэрилэ даҕаны олус баай киэргэллээх этэ. Үүт хара Ат оройугар чопчулааҕа, сэҥийэтинэн анныгар алтан аарыктааҕа, хабарҕа симэхтээҕэ, түөрт атаҕар бөҕөхтөөҕө, алтан хоҥсуоччулаах көмүс сирэйдээх үрдүк ыҥыырдааҕа, оҕуруонан ойууламмыт кыһыл, хара, күөх кытыылаах кычымнааҕа, самыы сабыылааҕа, тимир уостуганнаах симэхтээх, үүннэҕэ Үүннээҕэ, көмүстээх, оҕуруолаах, өҥнөөх кэтит түнэ тэһииннээҕэ, кинити сүгүннэрэ сүүһүнэн аттаах түҥүр ходоҕой барсыахтаахтара. Төрөөбүт төрүт дойдутуттан сириттэн аан алаһатыттан бар дьонуттан арахсар күнүгэр сүктэр кыыс мииммит атын тэһииниттэн тутан чороонноох ытарҕалаах тойон сэргэтин күнү быһа батыһа үс төгүл эргийэ хаамтара сылдьан абаҕата Одуну Ойуун бэйэтинэн алгыс алҕаабыта: «Дьээ-буо, дьээ-буо, күндү көмүс оҕокоом, аал уоту оттор, алтан сиргэнэ анньар, алгыстаах саххар үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрүлүппүт, үрүҥ аар тойон үс бараа хара күлүгэр үҥэн-сүктэн туран дьоллоох олоххун томторго туойдаҕым буоллун, уҥа хонноҕуҥ анныгар уон ордоо дугуй уолаттарда уктаар, хаҥас хонноҕун анныгар аҕыс кындыа кылыс кыргыттарда кыбынаар, аттаах Үтэтэ буолаар, сатыы тайаҕа буолаар, ааспыты аатар, тоҥмуту ириэрэр, тутайбыты салҕатар уруй-туску буоллун. Бар дьаҕыл атын миинэн кэргэнин Унаалдьыйа хотуну кытта Марҕа баай бастаан испиттэрэ, кинилэр кэннилэриттэн күтүөт оҕо, сүктэр кыыс, онтон түҥүрдэр, ходоҕойдор икки баай уруутугар ыҥырыллыбыт дьон сүүһүнэн аттаахтар. Ойуу хатынтан тахсан хоту Ытык Хайа кэтэҕинэн Мардьай аартыгынан Хатырҕан алааһы туһаайан айаннаатын хотоппуттара. Сыарҕалаах уолаттар хайы-үйэҕэ дьон туруоҕун иннинэ эрдэ кийиит энньэтин үүрэн малын-салын илдьэ барбыттара ырааппыт этэ. Марха баай аҕата Тыгын Дархан абаҕалара Одуун, Ойуун барсыбатахтара. Туймаада эбэ хотун иччилэрэ кырдьаҕастар атахтара ыарахан. Күһүҥҥү быһыы кэлэн айанныырга чэпчэки, сэргэх этэ. Айгыр силик айылҕа барахсан эмиэ биир дьүһүн кубулуйуута оттонон ырааһырбыт алаастар киэҥ дуоллара көтөҕөтө түһэн кэҥээбит-уһаабыт лиҥкир хара тыа, үрдүк халлаан өҥүнүү килбэҥниир күөх далайдар кэтит иэннэрэ ити эмиэ бэйэтин туһугар үтүөкэн көстүү, сөрүүн сүөгэй курдук чэгиэн көй салгын урууга баран иһээччилэр сүргэлэрин көтөҕөн, күрүөх билэ дьон лыҥкыр ырыа доҕуһуолланан лаһыр айаны туппуттара. Улуу өрүс икки үтүөкэннээх толоотторун Туймаадалаах Эҥсиэлини араартыыр архасис оройо тиийэн кэлбитэ. Ол онно баай хара тыа маанылаах маһа балтархай тиит барахсан барыларын Үөһэттэн өҥөйөн турара, бу сир иччитэ илэ уйаланар ойуур иччилэрэ чахчы сөрүөстэр бэлиэ мас аннынан ааһар айанньыт хайаан да тохтоон бэлэх ыйыыра, алгыс этэрэ. Кийиит кыыс атыттан түһэн баай тиит төргүү мутугар сиэл баайбыта уонна алгыс алҕаабыта, ол ону аргыс дьоно аттарыттан түһэн тула тоҕуоруһан истэн турбуттара. Аан дойдум иччитэ Аан Алахчын хотун бэттэх көрөн мичик гын, атын алаастан туспа дойдуттан эн бэйэлээх үтүө ааккар суон сураххар хоой хостуурдаах, төргүү сүөрэрдээх, ураҕас тосторунан уһун үрбэлээх, быа быстарынан кэтит сэтиилээх кини тоҕо сүктэн кэллим, хотуттан-соҕурууттан оһолу өлүүнү хоннорума, илинтэн арҕааттан иэдээни алдьархайы киллэримэ, Аан Алахчын хотун эн албаннаах ааккар арыылаах кымыһынан айах тутан ааттаһан эрэбин. От-мас иччилэрэ, ойуу-бичик таҥастаах уот-чуоп уолаттар кыргыттар араҕас арыылаах кымыһынан айах тута ааттаһан эрэбин. Омук сиртэн кэлбит оҕо диэҥҥит ороһуйа көрүмэн. Араҕас илгэ ыһыллыбыта, арыылаах кымыс кутуллубута, сиэр-туом ситэриллибитэ эмиэ бары аттарын миинэн күтүөт киһи алааһын диэки айаннатан барбыттара. Уруу дьону айаннатан хототон балачча барбахтаабыттарын кэннэ үс муус маҥан таҥастаах үүт кэрэ аттаах дьон көрсө биэрбиттэрэ. Бу күтүөт киһи нөрүөн көрсөөччүлэрэ, күөн былдьаһааччылара этилэр. Уруу туумун бэккэ диэн билэн иһэр түҥүллэртэн, ходоҕойдортон бэлэм испит эмиэ үс маҥан аттаах, маҥан таҥастаах дьон утары тахсыбыттара. Төһө бэккэ айаннаан кэллигит диэн утары көрсүбүт аттаахтара ыйыппыттара. Этэҥҥэ диэн харда истээт аттарын төттөрү эргитэн муҥутуур ойутуунан дьиэлэрин диэки көтүппүттэрэ. Утары тахсыбыт ахсым аттаах үс эр бэттэрэ кинилэр кэннилэриттэн эккирэтэн уун аҕалаппыттара. Ити аата уруу түһэрэр улуу уустар бастакы холоһуулара нөрүөн көрсүүтэ, күөн былдьаһыыта диэн этэ. Ханнык улуу сүүрүгүн бастыҥын быһыйа эрдьигэнин үтүөтэ сымсата сытыыта биллиэхтээҕэ. Мамык баай сүгүннэрин аҕалар кэргэнин саҥа дьиэҕэ киллэрэр санаанан баһаам улахан айда муоругу туттаран хатырҕан алааһын халдьаайытыгар сандаардан кэбиспитэ, тиит мас баайын буллаттаран күндээрэн көстө турар гына кыһыйтаран, туллаҥнаабат тулааһыннары туруортаабыта, ол үрдүнэн баттаатахха маталдьыйбат, үктүөтэххэ өҕүллүбэт гына суон модун өһүө түһэттэрбитэ. Ойоҕос өттүттэн уорааннаах салгын охсуо диэн халбарыйбат халыҥ эккиннэринэн кэккэлэттэрбитэ. Өҕүөскэ тааһынан үллүк уурдарбыта, хара буорунан даҥ куттарбыта, үрүҥ буорунан сыбаппыта. Эккиннэригэр түөрт муннуктаах түмэн дьайаан түннүктэппитэ, түөрт кырыылаах модьуруун модьу холумтаннаах аҕыс кырыылаах ньирили буор оһоҕу туруортарбыта. Алтан аарыктаах халҕаны тэлэйэн саҥа балаҕаҥҥа киирдэххэ, аҕыс көхөлөөх, саргылаах сатанах мастаах, кырбыы-дьирбии сыҥаһалардаах киэҥ далбар ороннордоох, кэриэн ымыйа кэккэлэспит, чороон айах чуоҕуспут сандааран көстөр саһархай саҥа мас долбуурдардаах эбит. Дьулусханнаах тусаһа дьолуо маҥан киинигэр соноҕос сылгы баһа чопчулаах төбөлөөх, томторҕолоох моонньохтоох, үөлэр тыаллара үрдэхтэринэ үрэллиэ диэн үс сиринэн алтан туттарыылаах тойон баабыр туруору анньыллыбыт. Нөрүөн көрсөөччүлэртэн күөн былдьаһыытыгар намнар аттара бастаан кэлбитэ. Уһулу түһэн ойутан кэлбит эрдьигэн бэрдэ атын тэһиинин сэргэ ытарҕатыгар иилэ быраҕаат, мааны балаҕаҥҥа бастаан киирбитэ, аан модьоҕотугар саба быраҕыллыбыт харалаах аас тэллэххэ олорон биэрэн бэлэмнэнэн турар чороонноох ымы иһэн хантаппыта, эттээх мэһэни көмүллээн хадьырыйбыта. Күүтэн олорооччулар ойон туран уруй хаһытаабыттара, ол аата намнар быйаҥы былдьаабыттара. Эҥсилгэннээх Эҥсиэли эбэ хотун иччилэрэ буолбут Көдөгөр оҕонньор Муоҕан эмээхсин уоллаах киниктэрин көрсүһүүлэрэ даҕаны дьоллоох туймараттан атаарыллан тахсыыларыттан итэҕэһэ суох буолбута. Багдайбыт балаҕан дьиэ туналҕаннаах тусаһатыгар кийиит киһи кэлэн тохтообутугар туох да аньыыта-харата суох икки хорохой куорсун кыргыттар кийиит дьахтар атын тэһиинин туппуттара Үктэл кулут тэрбэйиин кыысчаан ат буолан биэрбититтэн үктэнэн, эгэй туллук сиргэ дугуммута уонна аҕа кылыныгар сиэттэрэн тойон сэргэттэн дьиэ айаҕар диэри тэлгэтиллибит күөх от устун хааман иһирдьэ киирбитэ. Кийиит киһи тоҕус баайы күндү түүлээҕи тоҕус чэчиргэ ыйаабыта, дьиэ аанын атыллаан киириитигэр кыабака симэҕэ модьоҕоҕо охсуллан лыҥкыр гына тыаһаабыта. Сүктэн кэлбит кийиит дьиэҕэ киирэн баран уот оттубута. Эрдэттэн бэлэмнэниллибит кыаҕа хататынан охсуллубут чокууртан уот таҥнары саккыраабыта, кураанах кыһыах сибиэ умайан кытыастыбыта, тула турар дьон үөрүүлэриттэн уруйдаан үрүөтэспиттэрэ, айхаллаан айдаарсыбыттара. Кини тоттубут аал уотун аһаппыта уонна холумтан иннигэр сөһүргэстээн туран эрэн көрдөспүтэ. Алгыстаах уотум аналлаах иччитэ, кыырык төбө, бырдьа бытык, хатан суотуйа, көмүс ураанньык, күөнэ көҕөччөр, алтан баһырҕас, аан уххан тойон эһэм. Иэримэ дьиэ иччитэ, эрбэҕэр баттах иэрэгэй бахсыылаа, хотон уорук иччитэ холбуу баттах ньаадьы ньаҥха, тиэргэн иччитэ тэриир баттах тиэргэн бахсы, атын алаас ыччата анал бэйэҕитигэр аналлаах оҕо буолан кэллим, туспа үрэх туҥуй оҕото тус бэйэҕитигэр туһааннаах кэргэн буола кэллим, тас өттүбүтүттэн таас уллуҥах киирдэ диэн таһарахсыта саныыр буолаайаҕытый, туора өттүбүтүттэн туос уллуҥах киирдэ диэн туоххаһыйа көрөр буолаайаҥҥытый, саха киһи салаллар саргытынан, урааҥхай киһи утумнуур оҥоруутунан алтан сиргин анньаа, аал уота айгыһыннара, алаһа дьиэни ахталыта, кэргэн дьиэни киһилии аттанан айгыстанан кэллим, айыы эдьиийдэрим атыҥырыы санаамаҥ да, олохсуйа кэлбит оҕоҕутун дьоллоох хоонньугутугар хорҕотуҥ, кэргэннэһэ кэлбит киһигитин кэскиллээх киэлитигэр киллэриҥ, уруй буоллун, айхал буоллун. Иэйэхситтээх илин халлаан диэки көрөн туран уоллаах кыыс чороонноох кымыһы иһэн кэбиспиттэрэ. Ити кэнниттэн саҥа кэлбит кийиит туттуутун туттуутуттан, хаптыытыттан, тылыттан-өһүттэн сүр баттаппыттыы олохтоох дьон үгүс саҥата-иҥэтэ суох дьиэттэн тахсан урууну тэрийэн барбыттара. Кийиит хаппахчытыгар тэрбэйиинниин иккиэйэҕин хаалбыттарыгар эгэй туллук уруккута уруккутунан буола түспүтэ. Киирээт ким да көрбөтүгэр дьүөгэтин кууһан ылбыта уонна имэ кэйбит, үөрбүт-көппүт бэйэтэ кулут кыыс кулгааҕар сибигинэйэн ыйыппыта: «Хайа хайдаҕый? Наһаа үчүгэйдик алҕаатыҥ, бары астыннылар». Эдьиийим тыаһааны үөрэппитэ. Уруу саҕаламмыта, ол онуоха сөптөөх ас-үөл тардыллыбыта, хоонньоһор кэһии диэн ааттаан эрдэттэн астаныллыбыт сүөһү этэ хааһахха хааланан кэлбитэ, холлоҕоһунан сулуу арыы бэлэмнэммитэ, иһит кэһиитэ диэн ааттаан, байтаһын сүөһүлэрин түөрт атахтарын түөрт күүстээх киһинэн чырбаччы таттаран үөрсээн, үөстээн өлөрөн буһарбыттара, хоонньоһор ындыы кэһиитэ оһоҕостоох хааҥҥа сыаны симэннэр оҕус баһыгар иилэн аҕалбыттара. Ол курдук эмиэ сылгы хартатыгар хаан кутан, сылгы төбөтүгэр иилэн аҕалбыттара. Дьалкыйбакка кэлбит энньэ арыыны умуһахха киллэрэн уурбуттара. Арыы үрдэ томтойо тоҥноҕуна саҥа ыалы дьол күүтүөхтээх этэ. Иһирдьэ-таһырдьа сылгы лаппайыгар арыылаах суорат, симэхтээх, оҕуруолаах улахан чабычахха ойбон арыы, ол онно эҥин улахан хахыйахтар, удьаалар кэккэлэспиттэрэ. Дьол-соргу тардыһар уруу аһа дэлэй этэ. Манна баара көйүргэ кымыс диэн, симиин кымыс диэн, саамал кымыс диэн, сөрүүн сүөгэй диэн, сөҥ сөлөгөй, үрүҥ илгэ, үүт чөллөрүүн диэн үс саха үөскүүр үөрүүтэ, түөрт саха төрүүр төлкөтө, урааҥхай барахсан ууһаан-тэнийэн барар уйгута, киһи-хара буолан кэҥээн-үксээн барар кэскилэ диэн. Киһи-хара буолаары оҕо-уруу тардыһар саҥа кэргэннии дьон бастакы түүннэрин олоҥхо тойугун омуннаах тылынан ойуулаан эттэххэ хайдах этэй? Кыыс оҕо барахсан кыбыстан кырыытынан буолбутун, халбарыччы аспытын куота көппүтүн эр киһи обургу истиэ баара дуо, ибигирэппитинэн, имигирдибитинэн, көҕүппүтүнэн, көрдүөбүтүнэн барбыта. Ол буолан өр гыммата, эмник эттээх хааннаах эдэр чэгиэн бэйэлээххэ ходьоҥ илбиһи холбоото, хайҕахтаах хара быарын хамсатта, хааннарын оонньотто. Айар илбистэнэн аас тэллэҕи арыйа баттаата, бэдэр суурҕаны бэрийэ аста, тас таҥаһын тарбаҕын төбөтүнэн тарыйа оҕуста, ис таҥаһын илиитин таһынан илгэн кэбистэ, түүлээх түһэххэ тиийэргэ түөс тимэҕэ төлөрүйдэ, өттүк симэҕэ өһүлүннэ, кыабака симэҕэ кылырҕаата, бытырыыстаах мыаннарык быстыахха айылаах буолла. Ахтара ыйыһыт күүһэ алыс да буолар эбит, ымсыырбыт барахсаттар ыксалаһа бардылар, сырбаҥ татай уотунан сыллаһан сыыбырҕастыстылар, сыстыһа оонньоотулар, уохтара харыар диэри умайа турар уотунан уураһа сыттылар. Ол кэнниттэн утаакы буолбата, уол оҕо обургу кыыс-дьахтар барахсаны тыгыл-игил тыыннарда, тылбык-илбик көрдөрдө, тыыраахылыы тэптэрдэ. Сарсыарда хойут хаппахчыны хомуйа тэрбэйиин киирбитэ, туллук хараҕын аһан кэлбитэ, күн ырааппыт этэ. Хайа эгэй, дьон турбуттара быданнаата. Онтон тэрбэйиин мас кытахха ууруллубут сүрэх сиэниллибитин, чороонноох кымыс быһаҕас түспүтүн көрбүтэ, дьүөгэлиилэр өрдөөҕүттэн көрсүбэтэх дьонну төбөлөрүн холбоон сибигинэспитинэн хобуунаспытынан барбыттара. Хайа хайдаҕай? Тэрбэйиин сонурҕаан сибигинэйэн ыйыппыта. Оттон хайдах буолуой? Эгэй туллук кыбыстан мүлү-халы буолбута. Хайдаҕын кэпсэһиэх буолбуппут дии. Оттон бастаан аһый-аһый гынна, онтон миннии-миннии гынна, эгэй тиэхэлээхтик күлбүтэ. Бэйи, эн даҕаны хаһан эрэ эмиэ оннугу билиэҥ эбээт. Кыргыттар күлсэн саһыгыраат, атын дьиэҕэ баалларын өйдөөн, уостарын саба туттубуттара. Үс атастыылар тойук, дьэллик, албан, сайын устата күн уота сиэн, хараарыы бөҕөнү хараарбыттара, буолумуна даҕаны тойук арыы улахан киһи убайдарын кытта от үлэтигэр сылдьыспыта, оттон кыралар дьэлликтээх албан күнү быһа сөтүөлээн ууттан тахсыбатахтара. Билигин кинилэр үһүөн мааны таҥастарын таҥнан, хатырҕан алааска урууга сылдьан баран дьиэлээн иһэллэрэ. Тойук убайын Быркынааны кытта мэҥэстибитэ, оттон дьэллик аҕата Сатайтан тутуспут этэ. Албан эмиэ аҕатын ыҥыырын кэннигэр сыттык уурбуттарыгар олорон, аара суолга туох ааһарын кыраҕытык одуулаһара, уолаттар үһүөн даҕаны сайылыктартан сайылыктарыттан соччо ырааппатах дьон урут көрбөтөхтөрүн көрөн, билбэтэхтэрин билэн, атын оҕолорго кэпсиирдээх, киһиргиир сонун бөҕөлөөх иһэллэрэ. Албан куолутунан бука омуннуо, тойук ону көннөрүө, оттон дьэллик туспа дойдулары атын алаастары түһээн түүлүгэр көрүө. Били сайыҥҥы Бороҕоҥҥо барсарга табыллыбатах холонуу кэнниттэн Албан эдьиийин эгэй туллук уруутугар үһүөн кэлсиилэрэ чахчы кинилэргэ от атах тэбиитэ этэ. Атастыылар сылгыны үөстээн өлөрүүнү уонна урууга буолбут илии-атах оонньуутун ордук астына көрбүттэрэ. Икки улуу уустар иккилии бөҕөстөрө даадаҥнаһан киирэннэр баҕанаҕа бааллан мөхсөн чиччигинии турар байтаһын сылгыны түөрт атаҕыттан харбаан ылаат тас иэнинэн тиэрэ быраҕаллара уонна саҥа төрөөбүт ньылба курдук атахтарын ууннары чырбаччы тардаллара быа түспэтэх кур сылдьыбыт сылгы сиргэнэн өлөр муҥунан хамсанара даҕаны ньыгыл быччыҥнаах модун даадардар кыттаҕас кытаҕас курдук ыбылы ылан хам баттаан кэбиһэллэрэ. Ол ону үөмэ-саамас туттунуулаах хатыҥыр сымса киһи үөс тардааччы харыстаах быһаҕынан сылгы иһин хайа баттаат, ньыппарыммыт илиитин ол онно батары биэрэн сиһин үөһүн быһа тардан кэбиһэрэ. Уордаах Дьөһөгөй маанылаах оҕотун сылгы барахсаны урааҥхай сахалар сирэйин кэрдэн сүүскэ биэрэн өлөрбөт этилэр, аньыыргыыллара. Эргэнэ хонуутугар олороллорун саҕанааҕылыы үгэһинэн өлөрөллөрө. Үс атастыылар сылгы атаҕын тутан тыҥаан, тыыллан чиччигинэһэр бөҕөстөр суон харыларын мотун быччыҥнарын ымсыырбыттыы көрөллөрө, оо, ити даадардар курдук күүстээх буолбут киһи. Уруу кэмигэр эмиэ бэйэлэрин саҕа күн уотугар харааччы сиэппит Нам олохтоох уолчаанын кытта хабырыйсан ылбыттара. Тойуктаах сылгы үөстээһинин көрөннөр күүстээхтэр тустарынан күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ тустуу буолар түһүлгэни түһүлгэтигэр тиийбиттэрэ, хайыы-үйэҕэ дьон төгүрүччү олорбуттар тустуу саҕаламмыт этэ. Үс атастыылар оҕолор быстарыга киирэн инники олорбуттара. Кыҥыр-хаҥыр саҥарсыы тустууга ким кыайыай диэнтэн сылтаммыта. Пахай, биһиги күһэҥэйбит хаҥаластара адьас тулуппаат, Бочот диэн сытыы-хотуу көрүҥнээх Нам уола эндэппэккэ билэр киһилии чабыгыраабыта. Эн баҕас тугу билэҥҥин, күүстээхтэр тустарынан кимтэн да итэҕэс билэргэ холуммут холуммат албан уолу айахха аспыта. Биһиги бөдьөкөбүт эһиги киһигитин баҕа, баҕа курдук илдьи быраҕыа. Хата бэйэтин ат гынан мииниэ. Биһиэнэ тулуппат, суох биһиэнэ кыайа. Уолаттар ордук кыынньан мөккүһэн айдаассан бараары гыммыттарын тустууну көрөөччү улахан дьон буойан тохтоппуттара тустууга бастаан намнар бөҕөстөрө күүстээх саалаах күһэҥэй бөдьөкө бөҕөнү атахха тэбэн бүдүрүтэн ылбыта, мочот үөрэн үөгүлээт ойон турбутун албан бүөргэ аспыта, киһитэ соһуйан «Өһө!» диэн өлөрө олоро түспүтэ. Онтон дьэ өйдөнөн Албаны сэнии көрөн мордьос гыммыта. «Чооруос саҕа буолан баран тугу киэптиигин?» диэн буолбута. «Тоҕо абааһы торбоһун курдук орулуугун?» Туораттан дьэллик Албан оннугар тыл бырахпыта. «Мин торбоспун дуо?» Уол буугуначчы кыыран аны дьэлликкэ эргиллибитэ. «Аргыый буол!» Тойук уолу саҕатыттан ылан антаҕаспыта. Күрүлүүр күн ортотугар толоостуга таҕыстаммыт уол сутуругун көрдөрбүтэ, «Дьэ бэйиккэй, мин убайдарбын ыҥырыам» диэн саанаат, дьон быыһынан элэс гыммыта. Ол эрээри даадардар тустууларыгар Хаҥалас бөҕөһө кыайбыта, Күһэҥэйи Бөдьөкө өттүктээн ылан ньиччи бырахпыта. Мас тардыһыытыгар хаҥаластар мадьыналара эмиэ намнар күүстээхтэрин олоппотоҕо, туох-ханнык үһүстээх диэн атах оонньуутун тэрийбиттэрэ. Хаҥалас кылыыта быраҕылла уонна Нам кылыыта Куонньай киирсибиттэрэ, үс тоҕус түһүү туоһу түһэҕин тиһэҕин сыҕарытыллан тардыллыбыта, быһаарыылаах барыы хаалбыта. Хаҥалас кылыыта күүстээх көрүҥнээх быһыта баайбыт курдук быччыҥнардаах төрөл киһи кунан оҕуһу тамнаабыт курдук туостан туоска түһэн кылыйан ыстаҥалаан куобахтаан лиһиргэппитэ. Ол тиийэн үс уллуҥах устата аһара түспүтэ, хаҥаластар уруйдаан хаһыытаспыттара. Үс атастыылар эмиэ үөрсэн күө-дьаа буолан ньамалаһа түспүттэрэ. Уҥуох сула уһун, сарыы сыалдьалаах нам киһитэ Куонньай кылыыһыт ньилбэктэрэ кылбаҥалаан сүүрэн кэлэн кылыйан кыыралдьыппыта, куобахтаан чөкөмнөппүтэ, ыстаҥалаан кыыраҥнаппыта адьас тыаһа суох холку бэйэлээхтик туостан туоһу аһаран куоһаран Тиһэх туостан үктээн баран чугуулаан кыыраппыта, көрөн турар дьон «Оо!» диэн соһуйан саҥа аллайбыттара, намнар «Айхал!» диэн айдаара түспүттэрэ. Хаҥалас кылыыта ону көрөн туран сапсыйа эрэнэрэ кэбиспитэ, кыайтарбытын билэн бара да сорумматаҕа. Намнар аатырбыт кылыыһыттарын кыайар киһи уруулга суох буолбута, олохтоохтор үһүс оонньуу мүһэтин ылбыттара. Үс атастыылар аны кылыыһыты ордук санаабыттара. Оо, ити куонньай кылыыһыт курдук буолбут киһи даа! Уолаттар үһүөн түһүлгэттэн тахсыыларыгар кинилэри Мочот уол улахан убайдара күүтэн тураллара. Тоҕо олус чорбоҥнооҕут, хааннаах хаҥаластар диэн булбута да, кыраларын Албаны убайдартан биир улаханнара саҕатыттан ыйаан таһаарбыта. «Ыыт!» Тойук уолу илиигэ охсубута, иккис субай тойукка түһэн эрдэҕинэ дьэллик урутаан төбөтүнэн искэ саайбыта, оннуга эрэ күүппэтэх уол олоро түспүтэ. Хааннаах хаҥаластар биһиги уолаттарбытын кырбаан эрэллэр, ким эрэ хаһыытаан чаҥкынаабыта, онтон-мантан өрөҥкөлөспүт бэдиктэр сырсан кэлэн үс атастыылары төгүрүйэн кэбиспиттэрэ. Тосторун биэриэҕин, олус киэбирэллэр. Манна баҕас биһиги сирбит, киэптээмэҥ. Сирэйгитин түнэлээн биэриллиэ. Атастыылар үһүөн бөрө хаайбыт табаларын курдук көҕүс-көҕүстэринэн анньыһан утарсарга бэлэм турбуттара. Тугу көрөн тураҕыт, кинилэр үһүөлэр эрэ, тутта түһэн биэриҥ, угунньуларын таһаарыахха. Нам уолаттара саба түһээри үрүөтэспиттэрэ, арай ол кэмҥэ эмискэ сүҥ хаан сүҥкэн эрэли хомпоруун хотой чаҥыргыырыныы саҥараат, тойук хоонньуттан тостубут батаһы сулбу тардан ылан төбөтүн үрдүнэн эргичиппитэ, кэлэ баҕалааҥ эрэ, баскытын быһыта сынньам. Хаҥалас харсаах хаана уолга оргуйбута, өрө туппут батаһа дьулааннык килбэҥнээбитэ. Араллаан маннык эргийэн тахсыан сэрэйбэтэх нам уолаттарыттан ким даҕаны үөрүүлээх уруу ортотугар баһа быстыан баҕарбатаҕа, бастаан кэннилэринэн чугуруҥнаспыттар, оттон суостаах хааннаах хаҥаластартан куотан тилэхтэрэ хараарбыта. Үс атастыылар кырбаныы кутталыттан дьэ быыһанан өрө тыыммыттара. Кинилэри абыраабыт былыргы батас тымныы биитин туппахтаан көрбүттэрэ. Икки муҥаат баайдар сэттэ хонуктаах уруулара бүппүтэ. Урууттан төннөн иһэр хаҥаластар Эҥсиэли толоонуттан тахсар аартыкка тиийэн кэлбиттэрэ. Эмискэ аттар туйахтара тибигэр испиттэрэ эмиэ үс үрүҥ таҥастаах дьон хаҥаластары ситэн кэлэн ойоҕолоон эрэллэрэ көстүбүтэ. Дьол былдьаһааччылар, дьол былдьаһааччылар Марҕа ыгылыйбыттыы ыһыытаабыта. Кытаатан иннигитин күөйтэримэҥ, дьолбутун былдьатымаҥ. Хаҥаластартан оҥостон испит үс киһи уһулу ойутан тахсаннар күөгэ көтөн эрэр дьоҥҥо иннилэрин биэримээри аттарын быһа кыһыйбыт кыбыйбыттара, намнар эмиэ аттарын кымньыылаабыттара икки улуу уустар уруу тиһэх түгэ күрэҕэр дьол былдьаһыытыгар харса суох хатыстыы ууннарбыттара. Мырааҥҥа тахсар аартык субу тиийэн кэлбитэ хаҥаластар сүүрүктэрэ иннилэрин биэрбэккэ быһа күөйтэрбэккэ сиэллэрэ, кутуруктара субуллан тахсар аартыгынан тыаҕа түһэн ньимис гынан сүппүттэрэ. Хаҥаластар дьоллорун ыһыктыбатахтара, уруу дьоно ыҥыырдарыгар тура-тура уруй-айхал бөҕөнү түһэрбиттэрэ. Ол онно үс атастыылар хатан хаһыылара эмиэ холбоспута. Чахчы үгүс кэпсээн кэһиилээх, олус элбэх сонун төргүүлээх уолаттар хайыы-үйэҕэ ахтыбыт дьиэлэригэр дьонноругар тиийэ охсуохтарын баҕараллара. Көтөҕөтө түһэн сэндэнэрбит тыанан аргыый хааман Хатас Хаҥаластар сирдэрин кэтэҕинэн курдаан Улуу өрүскэ түһэр Кэҥкэмэ үрэххэ тиийэн кэлбитэ. Уута таппыт күһүҥҥү үрэх тус-туспа чүөмпэлэргэ бысталаммыт этэ. Ол онно кус-хаас хара тордох курдук мустубут. Уруккута эбитэ буоллар, Хатас оччону көрөөт, көтөрү ытарга аналлаах уостаах сэлэмэ кустугун ылан бэлэмнии тутан үөмпүтүнэн барыах эбит. Оттон билигин булт бултуурга сүрэҕэ тэппэтэҕэ, атаҕын анныгар кэриэтэ аһыы сылдьар уойбут нэс кустары аахайбаттык көрөн кэбиспитэ. Уу чуумпуга саһарбыт күһүҥҥү сэбирдэх үөттэртэн тэлээрэн ыллык суолу тэлгии түһэрэ, хата сүрэҕи үрдүнэн орҕочуйар ол ыллыгынан аат эрэ харата саллаҥнаабыта. Онтон чугас чугус гынан тохтуу түспүтэ. Иннигэр мэччийэ сылдьыбыт икки туртас чөрөс гына бастарын көтөхпүттэрэ, тыаһа-ууһа суох эмискэ баар буолбут булчуттан соһуйан куоппакка хаалбыттара. Хатас саадаҕын харбаммытынан бэйэтэ да билбэтэҕэ, кунньалыгыттан түүлээх тойон оҕун сыыйан ылан кураахтаах саатыгар туора уурбута. Туртастар хап-хара бүлтэркэй таас оҕуруо харахтарынан булчут тугу гынан одуулаан хамсаабакка турбуттара, баай хара тыа маанылаахтара барахсаттар кынтаһан эчи быһыылара-туттуулара муостан чочуйан оҥорбукка дылы буолан тупсаҕайдарын, сэгэлдьиспит үргүүк уурбут-туппут курдук нарын, чоруун бэйэлэрэ хатас өйүгэр субу баардык туллугу санаппыттара. Уол оҕо уол өрө көтөҕөн испит ох саатын. санньытан аллараа түһэрбитэ. Туртастар ону эрэ күүппүт курдук туора ыстанан аҕыйахта ойон тыаҕа элэс гыммыттара. Хатас сүрэҕин хам туттарбыттыы байааттаҥнаан тиийэн, ыллык кытыытыгар сытар охтубут маска олоро түспүтэ. Эгэй туллук сүктүөн иннинээҕи күн Хатас кыыһы кэтэһэн-манаһан дьон быыһыгар син соҕотохтуу көрсүбүтэ. Эгэй, мин эйигин олус таптыыбын, ону мин билэбин. Эгэй, кэргэн тахсыма, уол көрдөспүтэ. Тыый, хайыамый, тылбын хайы-үйэҕэ ылбыттара. Буоллун, батан кэбис. Кыыс саҥарбакка умса көрбүтэ, тумустааҕа этэрбэһин төбөтүн төбөтүнэн сири суруйбахтаабыта. Хатас эр ылан ыкса чугаһаан түҥ-таҥ сибигинэйбитэ. Мин көрдөһөбүн тылгын төттөрү ыл, мин эйигинэ суох атаммаппын, мин эйигинэ суох киһи аатыттан ааһыам. Арай эн этин курдук гыныым? Күрүөхпүт иккиэн, ким да булбат сиригэр ырыы-ыраах дьоллоох буолуохпут. Кыыс сити куоппут туртастар курдук кынтас гына түспүтэ, саастаах дьахтардыы холкутук саҥарбыта: «Кэбис, хатас, тылбын төттөрү ыллахпына, дьон туох диэхтэрэй?» Онтон уолу кыра сурдьун аҕас сыллыырыны төбөтүттэн сыллаан ылбыта: «Миигин уҥун, хатас, атын кыргыттар үгүстэр». Ол кэнниттэн эгэй туллук аттанарыгар мааны таҥаһын таҥнан, үүт кэрэ биэ үрдүгэр олороро хатас хараҕар ордук тупсан, ордук кэрэтийэн көстүбүтэ. Уруу дьонун иннигэр иһэр хороҕор муостаах бэргэһэ сүтүөр диэри хатас тыа саҕатынааҕы хатыҥ быыһыттан өөр да өр батыһа, сайыһа көрөн хаалбыта. Кыыс кини икки санныттан туппут нарын илиилэрин сылааһа уолга билигин да ааспакка баарга дылыта. Хатас маҥнайгы тапталыттан күҥҥэ көрбүт дьолуттан маттаҕа. Туора улуус тиэрэ байбыт урдуһа былдьаатаҕа. Нам улуу ууһун көлүгэр оҕонньор уола Мамык баай күндү бэйэлээх көмүс биэбэйин көрдөрбүтүнэн көтүттэҕэ кыһыытын-абатын эбитин, Оокси, бу орто аан ийэ дойдуга киһи киһиттэн ордуга, киһи киһиэхэ тэҥэ суоҕа баар буолар эбит дии, хара сор диэн. Бу кэриэтин биир кус сымыыта ханна сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна өлбөтөҕөй, хатас саатын кирсин сүөрэн барбыта, хаппыт кытаанах кэрис уол сыгынньах моонньун тымныынан дьар гына хаарыйбыта. Санаатыгар киһи өлөрүгэр кэлэн тыын салҕааччы, үөс үөстээччи кэлтэйэ хаймыыр кэккэлэһэ субу баар буолара буоларга дылы гыммыта. Хатас дьэ өйдөммүтэ. Туох эрэ киһи кэмэлдьитин таһынан куһаҕан аныылаах быһыыны оҥостон эрэр дуу, тыый да, сатала суох санааны санаммыппын. Кэбиис, кэбис, дии саҥа аллайаат, быатын киэр илгибитэ, уҥуохтара халыр босхо баран сүһүөхтэрэ уйбакка олоро түспүтэ. Суох, суох, өлөр сатаммат. Бэйэтигэр тиийинэн өлөр киһи буор кутун буор сирийэ туппат, ол иһин үйэ-саас тухары кини үөр буолан үс дойдуну кэрийэр. Ити буоллаҕына кини эмиэ Мамык баай курдук байыах тустаах. Ынахсыт тардыытыгар эдьиийэ Тыаһааны удаҕан кинини байар, баай буолар гына түстээбитэ буолбат дуо? Муостаах кутуруктаах киһи байбат, дьон курдук дьон байаллар. Хатас ити эмис эт бэргэ мамыктан тугунан итэҕэһий? Аны кини мантан инньэ байар иһин, мамыктан итэҕэс баай буолбат иһин охсуһуо. Итинник бигэ санаалаах Хатас ойон турбута. Илбис кыыһа этэ дьиэһийэр. Көҕөн көттөҕүнэ көппө оргуйар урааҥхай сахалар киин улуу уустарын иирсээннэрин содула эбитэ дуу, кыыс кэрэ Амма эбэ хотуҥҥа өрдөөҕүттэн киирэн олохсуйбут икки бөлөх аҕа уустарын Хаҥаластартан хайдыбыт наахаралар, Бороҕоннортон ойдубут бөтүҥнэр икки ардыларын хааннаах айахтаах хара маҥаас суор хайа көппүтэ. Ол төрүтэ былырыын күһүҥҥү муҥхаттан сылтаммыта. Саргылаах сай аастаҕына күһүн Амма эбэҕэ эмиэ туспа үтүө кэмнэр кэлэллэрэ, ыаллар сайын оттоммут хочо отун сүөһүлэригэр сиэтээри отордоон, алаастар мэччирэҥнэриттэн өрүс кытылларыгар көһөн киирэллэрэ, Амма устатын былаһын тухары кини кэрэ тумулларыгар, тоҕойдоругар утуу-субуу ыалтан ыал мустара, күһүнүн кини көнө кытылын, кыдьымаҕа суох кылбаа маҥан иэнин сыыйан, Аттаах, сатыы, төттөрү-таары ааллаһар хардарыта ыалдьыттаһаллара. Күһүҥҥү кэмҥэ Амма эбэ чуумпу кытылларыгар дьон-сэргэ мустуутун саҕана эмиэ биир ыһыахтан итэҕэһэ суох үөрүү-көтүү, сүпсүк айдаан өрө көтөҕүллүү буолан ааһара. Ол муҥха этэ. Сир-дойду саҥа хаар чараас суорҕанын сабыллара, туох барыта сып-сырдык, адьас атын, букатын сонун көрүҥү ылара, ылынара. Көр-нар аргыстаах көҥүл көтөрдөр бараннар, тула уу чуумпу сатыылыыра, лыҥкынас ыраас сөрүүн салгын олус да чэбдик буолара. Күндү түүлээх киэргэллээх кыһыҥҥы итии, истээх таҥаһы таҥныбыт дьон бэйэлэрин эмиэ атыннык, сонуннук сананаллара, кыраһа хаарга хаалбыт саары этэрбэстэрин суолунуу тула өттүлэрин саҥалыы хараҕынан өҥөнөн көрүнэллэрэ. Алтыс ый бүтүүтүн саҕана күөллэттэргэ муус киһини уйар гына тоҥуута, хаар килэҥ мууһу көстүбэт гына сабыыта, аҕа ууһун баһылыктара муҥханы бас билээччилэр мустан сүбэлэһэн балыктаах диэбит улахан эбэлэрин тардаллара. Ол онно чугастааҕы дьон кыралыын-кыамматтыын, оччугуйдуун-улаханныын, оҕолуун-уруулуун бары кэлэллэрэ көх-нэм, күүс-көмө буолаллара. Эдэр ыччат өттө уйгутунах ыһыаҕын курдук эмиэ көрсүһэн мустан оонньоон-көрүлээн хаалаллара. Амма эбэ үрдүгэр өҥөйө сытар Муоһааны эбэҕэ алта аҕа ууһун алта ийэ муҥхатын түһэрэргэ санаммыттара. Бөтүҥнэр үс муҥхаларын уонна Наахаралар үс муҥхаларын. Муҥхалары бас билээччи аҕа уустарын баһылыктара муҥхалара хаамар иэннэрин үктээн маталдьыппыттарын кэннэ кырдьаҕас ойуун бэкирдээн күөл кытыытыгар кулуһун уота оттубуттарыгар сиэл быраҕан баран сөһүргэстии олорон эбэ иччититтэн көрдөһөн кылгастык алҕаабыта. Бойоко, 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 хотун эбэбит иччитэ дириҥ дьуоҕа олбохтоох устар луоҕа сыттыктаах, ньында муус тэллэхтээх, күөх ньамах суорҕаннаах күөх боллох тойон. Сытыы тимир анньыынан сырдырҕаччы анньан киэҥ кэтит көхсүгэр алыс элбэх ойбону алларар күммүт үүннэ, алта төгүрүк чардааты тэһэн дэбилитэн дьол-соргу көрдөһөн тунаарар ньуурун устун тоҕус хаамыылаах үтүмэх субуйар күммүт күөрэйдэ. Салыҥнааххыттан санаа, хатырыктааххыттан харай, дьолло туһаай, соргута тосхой, үс бараа хара күлүккэр үҥэн-сүктэн эрэбит. Алгыс салҕанан бүтэрин кытта муҥха дьоно алта аҥы арахсаннар түһүү чардааттарын аллара охсубуттара. Ол икки ардыгар сорохтор оҕустарга тиэллэн кэлбит алта аҕа уһун кыл муҥхаларын сыарҕаттан түһэрэн ыраас хаарга тэниччи бырахпыттара, кынаттарын ийэлэрин тэлгэтэ таппыттара, өтүүлэйин өтүүлэрин бэрийэн бэлэмнээбиттэрэ, үтүмэхтэрин ылан тэһиллибит чардааттарга үппүтүнэн барбыттара. Үлэ үлүмнэһиитэ, хамсаныы халаана халыана манна буолбута. Үгүс муҥхаларга үөрүйэх дьон үтүмэх ыыппыттара, оҕо өттө көхө тоһуйбута, эдэр эрчимнээх өттө быа таппыта, кыралыын улаханныын, дьахтардыын кырдьаҕастыын балык күрэтэн, нырыы хатыҥ маһын тутан, кэккэлээн туран нырыылаабытынан барбыттара. Алта муҥха бары тэҥҥэ муоһааны эбэ киэҥ кэтит иэнин бүтүннүүтүн хабан, икки өттүлэринэн нырыыһыттарынан сэлэлэнэн, илин диэки сыҕарыйда сыҕарыйан испиттэрэ. Нырыы ойбонун анньан бүппүттэр, күөл илин атаҕар муҥха тахсар сиригэр алта киэҥ чардааты алларан дэбилитээт, сүүрдэн, сүүрдээн ыраастыы охсон кэбиспиттэрэ, муҥха тахсарын күүтэн турбуттара. Өр-өтөр буолбатаҕа, үтүмэхтэр төбөлөрө чардаат ыраас уутугар субу туора-маары чолос гына түспүттэрин, эдэр уолаттар элэстэнэн кэлэн эһитэ тардан ылан ыраах мууска субуйа охсуһан кэбиспиттэрэ. Быатын арааран, тоҥо илигинэ сөрүү охсон, илдьэн сыарҕаларга уурбуттара, сотору кыл кынаттар кылбаһа устан кэлбиттэрин кырыатын, мууһун тэбии-тэбии бөһүтэ тэниччи быраҕан испиттэрэ. Баҕадьылар үүрэн иһэр балыктара куотуо диэн тахсар чардааттар көхсүлэригэр кыл сүүрүүнэн биһиэйэхтээн биллэргэппиттэрэ. Аҕа уустарын аҕам саастаахтарыттан күүстээхтэрэ талыллан киирэн самах тардан барбыттара бэрт сотору балык баара биллибитэ, кынакка хөрүөстэн собо мунду таҕыстар тахсан испитэ. Балык кэлэрин көрөөрү муҥха дьоно чардааттар тула чуоҕуспуттара, самах тардааччылар сэрэниин-сэрэнэн муҥха сэҥийэтин булаат, күүскэ ньылбы соһон таһаарбыттара. Элбэх балыктан үөрүү-көтүү үксээбитэ. Алта муҥханы матарбакка кэлбит буолан биэрбитэ. Үлэһит дьон өттө мууһу ыраастаан, балыгы биир сиргэ кутан үллэстэргэ бэлэмнээбиттэрэ. Оҕо дьон өттө омуннура охсойон оонньоон барбыта, оноолоох оно сонноохтору одууласпыта. Кыргыттар мустан саҥа хаары хаһыйаннар халтарыйа оонньуур сир оҥорбуттара. Уолаттар обургулар кыргыттар иннилэригэр кытыгырастарын көрдөрө ып-ыраас күөл хаарыгар кылыйсан кыыдамнаппыттара, ыстаҥалаан ыллаҥнаппыттара, куобахтаан чөкөмнөппүттэрэ, буурдаан бурҕаппыттара. Ол кэнниттэн тустан да тулахачыспыттара, мас да тардыспытылар, тоҥмут өттө атах тэпсибиттэрэ, кыыртаах кус буола оонньообуттара. Оонньуу үгэнин саҕана бөтүҥнэр олус атаах сэттис инилэрэ Сэгэттэй наахаралар кыргыттарын өрө, өрө көрөн туран туойан чугдааран кэбиспитэ. Ханаҕархаан ини быһыылаах, харсардаах ини хаастардаах, харалыырык ини харахтаах хаҥаластар ини кыыстарын хайҕахтыы ини көрөммүн хараҕым ини хараҥарда, хара бараан ини түүннэргэ ханаһактыыр ини өттүбэр ханыылаахтаан ини сытаммын хаҥылыктыыр ини бэйэҕин хам баттаан ини көрдөрбүөн, талбалыырым ини оҕото таптаһыах ини диэтэхпинэ таһырдьа ини анньымаар. Ойуурга ини көрүстэххэ оройго ини охсумаар, хоонньоһуох ини диэтэхпинэ хоолдьоҕон ини ыытымаар. Тэбэр сүрэхтээх оонньуур хааннаах уолан дьон муһуннаҕына туойсуу куруутун даҕаны баар буолар этэ. Ол гынан баран бу сырыыга хайдах эрэ сатамньыта суох суол тахсыбыта. Туойуллубут оҕо чэчик диэн көстөр тас дьүһүнэ кэрэтинэн ис майгыта-сигилитэ үтүөтүнэн наахара аймах барыта олус маанылыыр, харыстыыр кыыстара этэ. Сэгэттэй Баҕар кыыстан мэлийэн кыһыйан дьон ортотугар соруйан саакка ыытаары кэлэрэ суох эбитэ буолуо, муҥхаҕа мустубут дьон кулгааҕар туойуу туоратык киирбитэ, наахаралар уолаттара кыыстарын туһугар өһүргэммиттэрэ, мэнээк тыллаах-өстөөх атаах уолтан ситиһэргэ санаммыттара. Муҥха балыгын үллэстиитэ буолбута, ким кыл иһиттээх, ким тымтайдаах, матаҕалаах, хааһахтаах бары ыраас мууска бугул курдук өрөһөлүү кутуллубут балык тула үмүөрүспүттэрэ. Чөмөх-чөмөх аайы түҥэтээччи кыл сүүрүүнэн сөбүлээн кутан дэгэҥнэтэн испитэ бастаан биллэн турар муҥхалары бас билэр, көрөр-истэр аҕа ууһун баһылыктарын өлүүлэрин көбүччү соҕус кутуталаабыттара. Онтон сыарҕалаахтар, быа тардааччылар нырыы бэлэмнээбиттэр ылбыттара. Кинилэр кэннилэриттэн муҥхаҕа мустубут дьоҥҥо барыларыгар түҥэппиттэрэ. Ити ыккардыгар күһүҥҥү күн хараҥаран, борук-сорук буолан барбыта. Өлүүлэрин ылбыт дьон күөлтэн тахсан оҕус, ат сыарҕатыгар олоро-олоро дьиэлээн испиттэрэ. Муҥха дьоно балык үллэстэр мучумааннарыгар иллэҥэ суох сырыттахтарына наахара уолаттара киксэн баран, бөтүҥнэр кыра инилэрин сэгэттэйи тутан ылан, ким да көрбөт сиригэр хомус быыһыгар киллэрэн хам баттаан сытыар нохоо, соноҕоһуҥ олус чолоҥнообут кыргыттары сүгүн сырытынараргыттан ааспыт кыратык сойо түстүн дэһэ-дэһэ сыалдьатын сулбурутан иһигэр тобус толору хаар симпиттэр. Ону улахан дьонтон ким даҕаны билбэккэ хаалбыт. Балыктаммыт дьон бөтүҥнэр арыылаахтарыгар, наахаралар сыҥаһа алаастарыгар бары үөрэ-көтө дьиэлээбиттэрэ. Киэһээҥҥи дьыбарга сэгэттэй сытыйбыт түнэ сыалдьата муус ытаччалыы хам ылбыта уол дьиэтигэр сыккырыы тыына эрэ тиийбитэ сарсыныгар ыарыыланан кыайан турбакка саатан дьонугар тугу да эппэккэ саҥата суох ытаан сыҥыргыы сыппыта. Сарсыарда Боллох куолутунан кыра инитин сэгэттэйэн үөннэнэн уһугуннарыах буолта табыллыбатаҕа, уола утуйбакка суорҕанын бүрүнэн ытыы сытара. Эрдэ туран үлэлии-хамсыы тахсаары сылдьар убайдара туруора ыйыталаһа ытаан баран кинилэри инилэрин куобах суорҕанын күүстэринэн арыйа баттаан көрбүттэрэ уолларын иһин түгэҕэ кып-кыһыл буола иһэлийэн хаалбыт этэ. Соһуйбут уолаттар өрөҥкөлөһө тахсан ыалдьар өлөр быстар күннэригэр отоһуллааччы ыалларын абаҕа ойууну ыҥыран киллэрэ охсубуттара. Ойуун тутан бигээн көрбүтэ инилэрин сымыыта кунан оҕус киэнин саҕа тэри тээһэччи кытаччы үллэн тахсыбыт этэ. Хайа бу туох айылаах буоллуҥ? Абаҕа ойуун ыйыппыта. Үлүтэн кэбиспиккин дуу? Уол кыбыстан саатан тугу да хардарбакка эмиэ ытаан сыҥсыйбыта. Чохолой дохсун инитин мөҕөн барбыта. Бачча улахан 17-лээх бэдик хайдах сатаан бэйэҕин көрүммэккин? Кыбыыгын кыаммат буоллуҥ дуо? Аныаха диэри биһиэхэ атаахтыырын бараммат аат үсүрүн, хайдах таҥнан барбыт бэйэҕиний? Обургутук өлүппүт дуо? Мас өлүгү ыйыппыта. Сатаан эмтэнииһи дуо? Улаханнык өлүппүт. Ойуун бигээн баттыалаан көрө-көрө хардарбыта. Эмтээн үтүөрдүөм ол эрээри эрэйдэнэр киһи буолбуккун, эр буолар суолгун сарбыммыккын. Ойуун тылын истэн сэгэттэй ыксаабыта, ытыы-ытыы туох буолтун убайдарыгар кэпсээн биэрбитэ. Арай наахаралар баар-суох кыыстарын кыбыһыннарар, өһүргэтэр гына туойбутун эрэ кистээбитэ. Бөтүҥнэр обургулар саастарын күнүгэр сылдьар эдэр уолҕамчы дьон инилэрин кэпсээнин истээт оргуйа түспүттэрэ, уохтаах санаалара уолуктарыгар оонньообута, күүстээх анаалара көхсүлэригэр буспута. Көр эрэ, бу маҕайга аналлаахтары булан-булан биһиги диэтэр дьону бөрө саҕа соргулаах бөрө бөтүҥнэри атаҕастаабыттара абатын, баттаатахтара бардамын. Дьэ ити буоллаҕына биһиги даҕаны кинилэртэн ситистэхпитинэ сатанар, диэн чиччигинэһэн турбуттара сибилигин даҕаны баран сэймэктэһиэх, өлөрсүөх, өһөрсүөх курдук туттуммуттара ол эрээри ону абаҕа ойуун буойан тохтоппута. Бэйэ, оргууйуҥ, эн чохоной дохсун ону-маны оҥоро сылдьаайаҕын убайга таах үрэхтэн киирдиннэр, оччоҕо кинилэри кытта сүбэлэһэн баран тугу эмэни тобулаарыҥ, туохха эмэ сананаарыҥ. Онуоха диэри бу уолу эмтээн-томтоон үтүөрдэн көрүөҕүм. Тохтоон күүтэн да эриэххэ, мас өнүкүй саҥарбыта. Ол эрээри убайдарбыт даҕаны итинник сэттээх силээннээх атаҕастабылы мээнэ хаалларыахтара суоҕа. Абаҕа ойуун тылын ылынан бөтүҥнэр арыый намыраабыттара, урааҥхай сахалар өһүөннээх өй-санаа өс-саас букатыннаахтык олохсуйдаҕына илэ-бодо сүүрэр киһи хараҕар көстөр иччи буолар диэччилэр. Бөрө бөтүҥнэр аатырбыт арыылаах алаастарын ортотунан кыргыһыыга миинэр кыһыл буураттаах сирэйэ-хараҕа аанньа көстүбэт бэкир хара киһи муус маҥан ураҕаһы уунаҕалыы-уунаҕалыы төттөрү-таары көтүппүтүн дьон көрбүөччүлэрэ көрбүттэрэ. Оттон наахаралар түмсэн олорор сыҥаһа алаастарыгар сарыы таҥастаах ынах быата курдаах Эргэлээх харахтаах күөхтүҥү хара сирэйдээх дьэргэлгэн курдук дьахтар атаҕын өрө тэбэ-тэбэ сэттэ дьэгээх омук үҥкүүтүн үҥкүүлээбитин, илбис ырыатын ыллаабытын ичээн эттээхтэр истибиттэрэ. Бөтүҥнэр уонна сыҥаһалар бэрт чугас ыаллыы олорбут икки аҕа уустарын икки ардыларыгар ол курдук иирсээн айатын кылыыта лыҥкыначчы тардыллыбыта, аны ону төлө үктүүр эрэ хаалбыта. Бөтүҥнэр убайдара Маһары, Өргөлөй Бэргэн тиэтэйбит букатын сааһыары сырыылара олус табыллан, уҥуоргу үрэхтэн эргиллибиттэрэ. Кинилэр булт бөҕөнү бултаан аттара махчайа тардыанан, сыарҕаларын ылаҕа уйарынан тиэйэн, тиэнэн, эт, балык киллэрбиттэрэ. Инилэрэ кэһии гынан кэтэспит сонуннарын күһүҥҥү муҥха кэмигэр наахаралар кинилэри хайдах кудуга таҕыстаабыттарын, инилэрин сэгэттэйи эр киһи аатыттан аһарбыттарын икки аҕа уустарын икки ардыгар өһүллүбэт өс-саас олохсуйбутун кэпсии тоһуйбуттара. Улахан убай Маһары Наахарала күтүөттэрэ иннилэрин курдук оттомо харса-хабыра суох киһи буолбатах этэ. Кини бэрт дириҥ өйдөөх-санаалаах сытыары сымнаҕас киһинэн ааҕыллара. Уол мэник уолаттар оҥоһуулара улаатан, оонньообуттар оҕус буолан иирсээн-айдаан кэҥээтэҕинэ туох содулланыан, ханна-ханна тириэрдиэн тута өйдүү охсубута. Инилэрин этиититтэн өс ситиһэн Бөтүҥнэр аймаҕа аҕа уустарын кэннилэри, дьоҥкулары, балгыйдары, бооттолору, ураанайдары мунньан, сыҥаһа алааска олорор кинилэри атаҕастаабыт наахаралары кыайбыттарын даҕаны иһин Маралаах тоҕойунан Таҥха, Тамма, Хомпо үрэхтэринэн тарҕанан олорор Ньырҕа, Бүгүйэх, Ыйылас, Орогдооччу, Таҥыр, Хаҥалас, Алтан Аахара аҕаларын ууһун төрүтүннэрэр кыаллыбат суол этэ. Бөтүҥнэр урууларыттан, аймахтарыттан бороҕоннортон көмө көрдүөхтэрин сөп. Лөкөй тойон Тыгын Дарханныын тапсыбат сурахтар иһиллэрэ, көмөлөһүөн сөп этэ. Оччоҕуна даҕаны наахаралары баһыйар саарбах, кинилэри хаҥаластар соҕотохтуу хаалларбаттара эрэбил. Иирсээн-айдаан, кэҥээн-уһаан, бүтүн саха урааҥхай олоҕун огдолутуон сөпкө дылы. Сороҕор кыра даҕаны суол быаланан туһахтанан ыраатан улаатан барар буоллаҕа эбээт. Ол эрээри кыра инитин киһи буолар кэскилин быһыыларын мээнэ хаалларар эмиэ да сатаммакка дылы. Эр, эр ылбыт дьон. Наахара урдустара инники да өттүгэр эмиэ туох эмэ куһаҕаны оҥороллорун кэрэйиэхтэрэ суоҕа турдаҕа. Итини барытын эргитэ санаан баран, Бөтүҥнэр баһылык көһөлүк киһилэрэ улахан убайдара Маһары, ыалларын Наахаралары кытта киһилии кэпсэтэргэ эйэ дэмнээхтик быһаарса санаммыта. Өргөлөй Бэргэн өрө көрөөрү гыммытын, Чохунай Дохсун омуннуран турбутун буойталаан баран, атын ыҥыырдаан ыалларыгар сыҥаһаларга аттаммыта. Маһары ол иһэн ыар санаа ылларбыта. Инилэрэ уолаттар өрүкүнэһэн түһэн тугу даҕаны ситэ өйдөөбөттөр, муҥхаҕа тахсыбыт айдаан сылтах эрэ буолан сиэллэнэн кутуруктанан барыан сөптөөҕө. Наахарала кини кэргэнэ Нарын Куоҕа биэрбит энньэ сирдэрин Амма эбэ толоонун бэккэ аһыйалларын кини сэрэйэрэ. Ол энньэ сирдэрин оннугар наахаралар сөп буолар баайы-дуолу сүөһүнэн аһынан ылбыттара эбээт. Сылгы ынах ас-үөл аһынан сиэнэн бүтэр, оттон сир саас үйэ тухары мэлдьитин хаалар диэн эрдэхтэрэ. Ол да иһин аны эһиги биһигиттэн дьахтар ылыаххыт суоҕа диэн итинник сааттаахтык дьаабыланнахтара. Маһары тиийэн тыл тылга киирсиэ дуо? Наахаралар туохха даҕаны санаалара туолбат иҥсэлээх дьон Бөтүҥнэр арыылаахтарыгар ымсыырбыттара ыраатта, халыҥ үгүс хаҥаластартан хааннаахтарынан суоланан Амма эбэ хочотун үөһэттэн мундуруччу үрэхтэн саҕалаан халаан уутунуу аллараа халыйан барытын баһылыыр санаалаахтар. Хайдах гынан ону тохтотуохха сөп эбитэй? Маһары санаатыгар аймахтыы уруулуу буолуу бэйэтэ эмиэ үтүө сыһыаннаһыыны олохтуур суол. Ону умнуу улахан аньыы, өбүгэлэр үгэстэрин кэһии быстах кэскилэ суох ылбычча санаа. Маһары бэтэрээ наахаралары, сыҥаһалары кытары биир тылы булбатаҕына, арай наахаралар кырдьаҕастарыгар орогдооччуларга тиийэ барара дуу. Итикки ардыгар сыҥаһа алааһа тиийэн кэлбитэ, алаас ыаллара көһөн хаалбытыныы чуумпура иһийбит, бэл ыттар үрбэттэр этэ, Маһары тыа саҕатыттан тахсаат туох эрэ буолбутун этинэн-хаанынан сэрэйэн, сээбэҥнээн, атын хантаччы тардан туран иһиллээбитэ. Арай иччитэх алаас хоту култугун диэки дьүүлэ-дьаабыта биллибэт айдаан иһиллибитэ. Маһары ол диэки атын салайбыта. Хаамтарарын аҕай кытта иннигэр ураты быһыы арылла биэрбитэ. Оттуллубут кутаа таһыгар бэкирдээн ойуун хааннаах дапсы тойугун туойан, дьаҥхалаах түһүлгэ кутуруутун кутуран, дьүһүлэнэ сылдьара. Кутааны тула мустубут дьон кэһэхтэрин кэтэн, үҥүүлэрин, батастарын сыгынньахтыы тутан, адаарыттан былыргы хааннаах илбис үҥкүүтүн үҥкүүлээн, оһол өлүү ырыатын ыллаан ахан эрэллэрэ. Маһары маны көрөн, эйиэнэ кэдэҥнээбитэ, куйахата күүрбүтэ, бу оҥостууну туохха туоһуланарын кимнээххэ тириирин сэрэйбитэ. Ол икки ардыгар сыыр үрдүгэр кэлбит аттаах киһини наахаралар көрө охсубуттара, өргөс уоланнар дьөрбө оҕунан талбааты-талбааты хаһыытаспыттара. Бөрө бөтүҥнэр, туора тоттугут, кэлэрги байдыгыт, алыс сананныгыт. Халыҥ хаҥаластартан төрүттээх наахаралары аанньа ахтыбат буоллугут, топпукутун торутаргыт торутарбыт буолуо, байбыккытын бахтатарбыт буолуо. Күлэ-күлэ күлгүтүн таптайыахпыт, оонньуу-оонньуу уоккутун умуруоруохпут. Маһары маннык күлүгэрдээх тылы-өһү истэн били кэпсэтиэх буолбута, кэхтибитэ, үөҕүүттэн, сааныттан өйө көппүтэ, атын эргиннэрэ баттаат кэлбит суолун устун муҥунан көтүппүтэ. Дьиэтигэр тиийээт дьонун мунньан абаҕа ойууну кыырдыбыта ойуун кыыран, иэдээн буолаары гыммыт оһол төрүөт төрдө обот соллоҥ уот солуонньай обургу оонньохолообут иирээн аараан төрдө иирэр илбис кыыһа тиил тилинньэх лаба тохтулҕан торҕо түүрэй куо кустуктай обургу кэлэн баран сыбыытаабыт диэн кутуран көрүү көрүүлэммитэ. Сарсын сарсыарда үрүҥ күн күөгэйэ тахсыыта бэрт үгүс аттаах кыргыз дьоно үҥүүлэрин батастарын өрө туппутунан, Арыылаах эбэҕэ киирииһилэр сүүһүгэр туһахталаах хаан тураҕас аты мииммит үҥүүтүн өрө тутан иһэр тумус киһи атын дьолуолаах оноҕоһунан туһахтанан, ортотугар таба тайаннаран ытан түһэрдэргит соргулаах кэнтиккитинигэр туора охтордоргут өрөгөй талаан үрдүөх эбит. Наахаралар сэриигэ соргуларын кута-сүрэ тумус киһи ол атын туһахтатыгар буолуоҕа. Итини истээт Маһары инилэрин дьаһайбытынан барбыта. Сарсыҥҥа диэри Кэнньэ, Дьоҥку, Балгый, Боото уонна Ураанай боотурдарын мунньар кыахпыт суох. Кинилэргэ киһитэ ыытыаҕын уонна дьиэбитин ким даҕаны киирбэт гына бөҕөргөтөн, иһиттэн ытарга чуолҕаннардаан оҥостон олоруоҕун наахаралар курдук өһөс хааннаах дьон суохтар, барыбытын имнэрэ иһэ кырга иликтэринэ арахсыахтара суоҕа. Ол иһин дьиэ иһинээҕи ииммитин оҥкучахпытын кэҥэтэн онно аспытын-үөлбүтүн уурунан күүтэн көрүөҕүҥ. Таһыттан күүс-көмө кэлиэр диэри баҕар тулуктаһыахпыт. Убайдара Маһары эппитин курдук бөтүҥнэр оҥостон барбыттара. Боллох диэн инилэрин сүүрүк ат мииннэрэн чугастааҕы аймахтарыгар күүс-көмө ыҥыттара ыыппыттара. Харсыныгар күн кылбайа тахсыыта абаҕа ойуун эппитин курдук Арыылаах эбэ хочотугар сүүрбэччэ аттаах киһи сэрии сэбин адаарыччы өрө туппутунан киирэн иһэллэрэ көстүбүтэ. Сүүһүгэр туһахталаах хаан, тураҕас аты мииммит тимир куйахтаах толуу көрүҥнээх күөн киһилэрэ бастаабыт этэ. Маһары инилэриттэн хайаларыттан даҕаны ордук ытааччы Өргөлөй Бэргэҥҥэ имнэммитэ. Дьэ эрэ, иним хайдах курдук туттуулаах этигиний, күн туллар күһэҥэ быстар саҕа буолла, табаҕайыҥ дьолуотун көрдөр. Өргөлөй Бэргэн суоһарыылаах тойон оҕун ылан, төбөтүгэр үстэ силлээбитэ, чуолҕанынан анаабыллаан баран ытан саайбыта. Дьиэ таһа им-дьимин иһин сылбай ууларыттан уһуктан, тура илик туох да бэлэмэ суох дьоҥҥо кэллэхпит диэн сэрэҕэ суох киирэн иһэр ааттаах дьоҥҥо бэргэн илиинэн сытыы хараҕынан туһаайыллыбыт ох тиийэн бастакы ат туһахтатын ортотугар сааллыбыта. Ат сүүһүттэн иҥниэ баара дуо, сулумах ох аты кэтэҕин Уолаҕаһынан сулбу көтөн тахсан ыҥыыр бүргэтин тобулу сүүрэн наахаралат тумус боотурдарын хабаҕын хайа көппүтэ. Киһи аттыын бэйэлин биирдэ охтон таралыйа түспүтэ. Наахаралар ох хантан да кэлбитин көрбөккө соһуйан киһилэрэ эмискэ өлөн бокулла тохтуу түспүттэрэ. Буккулла тохтуу түспүттэрэ дьиэттэн чугуйан тэйэ түһэн сүбэлэһэн ылбыттара. Бөҕөргөтүнүүлээх дьиэҕэ олорор бөтүҥнэри атынан сүүрдэн киирэн тугу даҕаны гымматтарын оттон дьиэҕэ олорор дьон кинилэри куһу дугдаттан ытыалыыр курдук тэһитэ ытыалаан кэбиһиэхтэрин билэн, сыҥаһа наахаралара аттарыттан түһэн илдьэн тыаҕа баайталаабыттара, сүгэлэрин төргүүлэриттэн сүөрэн ылан титиригинэн халҕан куйах оҥостубуттара, онтон ол халҕан куйаҕынан хаххаланан дьиэ диэки кимэн киирэн барбыттара, бөтүҥнэр дьиэлэрин чуолҕаннарын оҕунан харса суох ытыалаабыттара. Ол эрээри кинилэр охторо хоппокко, халҕан куйахха адаар курдук хатаммыта, наахаралар бөтүҥнэр дьиэлэригэр саба сүүрэн кэлэн чуолҕаннарын таһыттан бүлээт тула өттүттэн уот анньыбыттара. Куурбу хаппыт мастаах аҕыс кырыылаах дьиэни уот сиэн күүгүнэтэн барбыта, дьиэ иһинээҕилэр хайыыр да кыахтара суох буолан ыксаан эрдэттэн бэлэмнээбит ииннэрин иһигэр киирэн хорҕойбуттара. Ииннэрин аанын уот сиэн бардаҕына сири иһиттээх кымыстарынан ыһыахтаан умуллараллара. Буруо умуһахха киирэн тумнасына өлө сыспыттара, сиргэ умса түһэн сытан биэ Хаһатын бысталаан, сирэйдэригэр саба туттан аргыый арыы кэҥээбиттэрэ. Бөтүҥнэр өлөр хаалар түгэннэрэ ыган тиийэн кэлбитэ. Уолаттартан ордук тиэтэйбит ыксаабыта. Наахара урдустартан тугун куттанан кутуйах иилин кэҥэтэ сытабыт, тахсыаҕыҥ, кыргыталаан кэбиһиэҕин диэн өрүтэ туллайталаан тураары гыммытын убайа Маһары албыннаан ааттаан тохтоппута. Ол кэмҥэ бөтүҥнэр быыһанар быаларыгар наахаралар саҥа санаа булуммуттара. Бөтүҥнэр дьиэлэрэ умайан бүттэ, бэйэлэрэ күл-көмөр буоллулар. Онон өстөөхтөрбүт өлбүт-сүппүт бэлиэлэрин оҥоруон дэһиспиттэрэ. Инньэ гынан умайан бүтэн эрэр дьиэҕэ таһынааҕы тииттэри охтортоон туора-маары түһэрэ, түһэртээн кэбиспиттэрэ. Уот суоһуттан, буруттан сыккырыы тыыннар эрэ ордон тахсан биэрэллэрэ субу эрэ хаалбытын кэннэ охтубут тииттэр дьиэ үрдүн тоҕо түһэннэр уот суоһа буруо өрүкүс гына үөһэ көтөн бөтүҥнэр умуһахтарын салгына соҕотохто дьэгдьис гына түспүтэ. Саһан сытааччылар тыын ылбыттара. Ыалларын арыылаах бөтүҥнэрин кыайбы-хоппу күл гынан көтүппүт имнэри эспит дьон быһыытынан наахаралар тардылла барбакка аттарын миинэн үөрэ-көтө дьиэлээбиттэрэ. Хайа бардылар дуу, күтүрдэр аата араҕыстахтара. Алдьархайтан арыычча оппут дьон өҥдөннөспүттэрэ. Тахсыаҕыҥ, суох-суох чугас буолуохтара, убайдара Маһары сэрэх муҥутаан буойбута. Көрдөхтөрүнэ эргиллэн кэлиэхтэрэ, бардыннар, ырааттыннар. Арай ол курдук сыттахтарына дьиэ оннун таһыгар умуһах үрдүгэр аттар туйахтарын тыаһа тибигирээбитэ, дьон кэпсэтэр саҥата иһиллибитэ. Хайа доҕоттоор, хойутаабыппыт дии. Сиэх ситтэр хайа үйэҕэ сиэн барбыттар буолбаат, буобаккабытын сибилигин аҕай кыайбыттар. Хаарыан дьоммун, Боллох ытыыр саҥата иһиллибитэ. Ол турдахтарына умайан бүтэн эрэр дьиэ умуһаҕын иһиттэн уһаты-туора охтубут тииттэр буруо-тараа быһыыттан сирэй-харах, таҥас-сап хара хоруо буолбут, ол эрээри тириилэрэ даҕаны дьуккуруйбатах, муус өлүөр били аһыйбыт аймахтар аллараа дойдуттан күөрэйбиттии субу оронон тахсан кэлбиттэрэ. Кэлбит дьон аттарыттан түһэ охсон үөрүү-көтүү, кууспаҕалаһыы бөҕө буолбута, оттон онтон бөтүҥнэр наахаралары хайдах албыннаабыттарын кэпсээбиттэрэ. Сотору Бөтүҥ аймах аҕаларын уустара Батыйдар, Бооттолор, Кэнньэлэр, Ураанайдар, Дьоҥкулар, аттаах боотурдар бары мустубуттара, ини-бии Бөтүҥнэр өлөр өлүү тыҥыраҕыттан мүччү түһэннэр, тыыннаах ордон хаан уруулара аймахтара мустан, Лампа Боотуру Логлу Бөҕө, Табылы Бэргэн курдук боотурдар күүс-көмө кэлэн санаалара күүһүрбүтэ. Биһиги даҕаны дьон курдук дьонтон төрүөбүппүт, киһи курдук киһиттэн айыллыбыппыт. Туох иһин бөрө саҕа соргулаах бөрө бөтүҥ обургулар дэммиппитий? Наахаралар хара ыттар халыҥ үгүс хаҥаластартан хааннаахпыт, Тыгын Дархан аймахтарабыт диэн атаҕастаан баттан бардахтара абаккатын көрөрө диэн кэп туоммуттара, өс-саас этиммиттэрэ, саталаахха саҥарбыттара, дьыбардаахха тыыммыттара. Бөтүҥнэр бастаахтара сүбэлэһэн баран наахаралар маннык аан курдук алдьатан, иин курдук иҥнэрэн барбыттарын иэстэһэргэ сөп диэбиттэрэ эккирэтиһэн тиийэн итиитинэ буһуутунай имнэрин эһэргэ быһаарбыттара. Бөтүҥ аймах наахаралары кытта хааннаах сэриигэ туруммута. Кыргыһыыга киирэргэ киниэхэ илбис иҥэрэн тумус туттары кэпсэппиттэрэ. Лампа Боотур сааһым ыраатта, онон ойуун иҥэрэр илбиһи кыайыа, тулуйуом суоҕа диэн сөбүлэммэтэҕэ. Логлу Бөҕө илбис да иҥэттэрбэккэ мин илэ бэйэбинэн наахараларга додо курдук сөп буолуом диэбитэ. Кырдьык даҕаны көмпөх көмнөхтөөх муҥур харыйа саҕа онуоха сөптөөх уһун илиилээх-атахтаах иҥиир ситии киһини утары көрөн турдахха уон тарбахтаах улаҕатынан куду харбатыа диэ суох курдуга. Табылы Бэргэн эмиэ сөбүлэммэтэҕэ. Кини сылгы сүөһүгэ олус убаммыт ат үрдүттэн түспэт киһи этэ. Илбис иҥэттэрин абааһы аҥардаммыт киһини айыы көлөтө дьөһөгөй оҕото үрдүгэр көрүө, аттыгар чугаһатыа суоҕа диэбитэ. Инньэ гынан күүһүнэн кыаҕынан барыларыттан ордук ол гынан баран өйүнэн-санаатынан хайаларыттан даҕаны кылгас, уһуну-киэҥи соччо өйдөөбөт быһата мэник мэнигийээн курдук киһиэхэ тиэтэйбиккэ ойуун илбис иҥэриэхтээх диэн сүбэлэспиттэрэ. Бэт төлүү буолар эбит. Ол былыргы курдук киирэр илбис иҥэрдэхтэринэ иним киһи аатыттан ааһар, Маһарый энтин тиэтэйбитэ аһаммыта. Ол хааны бүрүнэн аньыыны-хараны кини ыллаҕына эчи оҕо киһиэхэ сүрэ да бэрт буолсу. Иһиттиҥ дии, киниттэн атын тоҕоостоох киһибит суох эбит. Бары киэр этиннилэр дии, ааһаастаах Балгый Маһараны утарбыта. Илбис иҥэрии диэн улахан аньыы-хара буоларын буолар да, онно биһигини наахаралар тириэттилэр. Үрүҥ Айыы тойоҥҥо тиийэн үҥсэр күммүтүгэр даҕаны ону кини сөбүн булан дьүүллүүр ини. Маһары, Маһары сөбүлэһэригэр эрэ тиийбитэ. Тиэтэйбити суон чаллах тииккэ кыыс бэрбээкэйиттэн муос хабарҕатыгар диэри доҕуур хамса умнаһын курдук үс үөстээх хатыыс өтүүнэн кэлгийэн кэбиспиттэрэ. Тууспан кутааны оттон ол таһыгар чоккуруос харахтаах түөрт атаҕа Баһырҕастаах балай маҥаас сылгыны баайбыттара, Абаҕа ойуун дүҥүрүн охсон кыыран дүҥкүнэтэн барбыта. Кыаһааны кыаһаана кыыгынаабыта, хобото хоҥкунаабыта, күһэҥэтэ күүгүнээбитэ. Үөһээҥҥи үс өлүү төрдүн иччилэрэ өһөх хаан ытырыылаах уоп чупчурукулар обургулар анаммыккытын анаара миҥэлээххитин биэрээри туһааннааххытын туттараары Абаҕа диэн ааттаах арбах бастаах атыыр ойун айдааран алҕаан эрэбин үөрүүлээх хамыйах үөрүүтүгэр үмүөрүйэн көрүҥ алгыстаах хамыйах алгыһыгар аараан көрүҥ кыырык ойуун түөрэх бырахпыта дьон туску буолла дэспиттэрэ ойуун түөрэҕин кэбиһэн баран бааллан турар сылгыга хуу-хаа диэн Хоруотуу-хоруотуу үстэ чороонтон баһан ылан хоҥоруутугар үрдүгэр ойоҕосторугар кымыс ыһыахтаабыта. Аа, мин обургу эйиэхэ аа, субай хааҥҥа аа, суунааҕылата суунааҕылатыам диэн, аа, өһөх хааҥҥа аа, сөтүөлээтиэм диэн, аа, кырбас эти ыскайдыам диэн, аа, хара хары харбатыам диэн, аа, сото туттарыам диэн бу кэлэн турабын кыырык, кыырык, кыырык. Маҥаас сылгыны тула турбут дьон харысхала суох өтөрүтэ түһэн быһыта сынньан өлөрөн ый-күн ыһыаҕа оҥорбуттара, сэптэрин-сэбиргэллэрин хааннаабыттара. Буор булаҕай санаа сананылынна, дьаҥхалаах түһүлгэ тардылына, алдьархайдаах аартык аһылынна, киҥкиниир киэҥ халлаан кэтит иэнинэн кэй табык охсулунна. Иирээн төрдө иирэр илбис кыыһа тиил тилиинньэх лабаа тохтулҕан торҕо түүрэй Куо кустуктай обургу кыа хааны үктэллэнэн, хара хаан моойторуктанан бэттэх көрөн мичиҥнээ эрэ, оһол төрүөт төрдө оһол уола обот соллоҥ, иҥсэ мэнэгэй уот солуонньай ыраах да буолларгын чугаһаа эрэ, хааннаах айгы охсор күммүт үүннэ, хааннаах ньилбэктэ ньилбэктээн кулу. Онтон тииккэ кэлгилин турар тиэтэйбиккэ илбис иҥэрэн тула өттүттэн дуомнаабыта бохсоруйбута чупчуруйбута. Сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, сүллүүрбүн, ини сүллүүрбүн, уҥа өттүгэр оһол уола обот соллоҥ ойоҕостоотун, илин өттүгэр илбис кыыһа иҥсэ мэнэгэй эҥэрдэстиҥ, кыа хааны тобуккар диэри тоҕо кэһээр, иэдьэгэй эти иэчэххэр диэри илдьэ илдьи тэпсээр, өстөөххүн өһөр, саастааххын самнар. Ол кэнниттэн хааннаах хамыйаҕынан киһини саба ыспыта кыырык, кыырык, кыырык. Абаҕа ойуун былаайаҕынан Далбаатыырын кытта тиэтэйбит айыыттан да абаһыттан да атыннык эһэлии часкыйбыта, бөрөлүү улуйбута, өрө чиччигинээбитинэн ахсым аттыы өрө мөҕөн битийбэхтээбитэ. Былыргы сахалар кыргыһыыга киирэргэ бэлэмнээн халыҥ тириигэ тириитэ хайдыбыт хатан уҥуоҕа тостубат, хара хаанаа тохтубат, өргөстөөх үҥүүттэн өлбөт, соллоҥноох ох хоппот, кылааннаах бии сынтарыйар, хараҥа аньыы диэн санаабат, халыҥ буруй диэн өйдөөбөт гына күүстээх-уохтаах күөн киһилэригэр хомуһуннаах ойуунунан илбис иҥэттэрэллэрэ. Бөрө бөтүҥнэр баламаттык баттанан атаҕастанан ыксаан, өлөр-хаалар күннэригэр ол былыргы өбүгэлэрин үгэһин туттубуттара. Көннөрү киһи быһыытыттан майгытыттан арахпыт, иирбит дуу, итирбит дуу курдук буолбут илбис иҥэриллэн абааһы тириитин бүрүммүт киһилэригэр тиэтэйбиккэ икки атахтан ураты атын күүс-уох биэрбитэ, быыппаста-быыппаста тыыллыбыта, үөгүлүү-үөгүлүү өрүтэ мөхпүтэ, үс үөстээх өтүү айа кирсин курдук тардыллан лыҥкынаабыта баайбыт тииттэрин кыһыл этигэр диэри хатырыгынан суллары түспүтэ. Ол гынан баран ол гынан быа тулуйбакка быһа ыстаммыта босхо барбыт тиэтэйбит бухатыыр хараҕын өҥүргэһинэн көрөн хабараан хаһыы ыар сааныы доҕуһуолланан суос сатыы кыһыл сутуругунан наахаралар барбыт сирдэрин диэки түһүнэн кэбиспитэ. Бөтүҥнэргэ ыксал буолбута. Улахан убайдара Маһары уолаттарын бардьыгынатаабыта. Бу көлөөктөр туттунууларын көрүҥ эрэ, үрүҥ тыыммытын өллөйдөөтөҕүнэ суос-соҕотох кини эрэ өллөйдүө, өлүүттэн алдьархайтан быыһаатаҕына кини эрэ быыһыа диэн илбис иҥэрбит киһибитин көрөн туран мүччү туттахпыт. Кыргыс сэбэ-сэбиргэлээх куйаҕа таҥаһа суох Наахаралга тиийэн үҥүү-бата сир аһылыга буолара буоллай. Чэйиҥ, туруоххут дуо кытаатыҥ, аттар үрдүлэригэр түһэн эккирэтэ тардыҥ. Бөрө бөтүҥнэр оччону истэн баран туруох бэйэлээхтэр буолуо дуо, төрүт да кыргыһыыга охсуһууга бэлэмнэнэн кэлбит бөтөстөр аттарын үрдүгэр түһэн тиэтэйбит кэнниттэн өрө харбаппыттара. Наахаралар өстөөхтөрүн өлөрөн, саастаахтарын самнаран күлэ-күлэ күллэрин таптайан оонньуу-оонньуу уоттарын умуруоран баран бэл бэрт холкутук айаннаан хототон алаастарыгар сыҥһалаан испиттэрэ. Аны мантан инньэ Амма эбэ барахсан былдьаһыктаах хочотун арыылааҕа кинилэр бас билбэтэхтэринэ ким бас билиэй? Харахаан, Бүгүйэх курдук үчүгэй аҕай сирдэри-уоттара суох. Үрүйэ-харыйа дойдулаах дьон санаалара итинник этэ. Оттон бөҕүл бөҕө кыргыһыы манан бүппэтин Бөтүҥ аймах аҕа уустара сирдэрин-уоттарын охсуһуута суох туран биэрбэттэрин сэрэйэрэ. Кини холку, киэҥ көҕүстээх киһи санаата букатын атын этэ. Ааранан эмиэ иирсээҥҥэ кыттыһан үрэҕин быкытыгар бултаан сии сытымына. Ол гынан баран кыргыһыы охсуһуу аана аһылыннаҕына, этиэнэххэ өр барарын курдук бэйэтэ бэйэтиттэн тэптэн иһэрэ аймахтарын хааннарын көмүскэспэтэҕинэ табыллыбат этэ. Көмүскэспэккэ тыыннаах оппоккун хаан өс тоҕус үйэ тухары барар. Күн киэһэрэн барбыта. Хотуйа үрэххэ киирбиттэрэ, күн уота былыкка саһыыта кыараҕас үрэх үрдэ, тыа баһа өл хаан курдук кытарымтыйа түспүтэ. Хотун булгунньахха элбэлээн оҥостон хонон ааһыахпыт дуу, бастаан иһэр Харахан тыл ыһыктыбыта. Хойутаатыбыт. Бэкирдээн кини тылын сөбүлээбэтэҕэ. Мин бу дойдуттан хайда эрэ этим тардар. Былыр биирдэ түһээн сотом оттотунан кыа хааны кэһэн бу үрэҕи туораабыттаахпын. Манна тохтообокко барбахтыы түһэн баран бу үрэхпит үрэхтэн туораан хонуоҕун мин билигин даҕаны куһаҕан битим тардар. Сылайбыт дьон ойууннарын тылын истэ барбатахтара. Бачча хойутаан бачча илистэн баран ханна ыраатабыт? Ол өлөн хаалбыт буруо буолан көппүт бөтүҥнэртэн куттанан дуо? Аймахтара биллэхтэринэ даҕаны хаһан түмүллэн оҥостон эккирэтиэхтэрэй, тыл буолбат тылы тыллаһыма. Чэ, суох, миэнэ хайда эрэ сүрэҕим-быарым тулуппат биһиги мин дьонум атын сиргэ баран хонуохпут. Аата куттаҕаскыт, Хаҥалас аймахтан тыллыбатах курдуккут, бардаххытына барыаххыт буоллаҕа дии, диэбитэ Бүгүйэх, оттон биһиги хаалабыт. Бэкирдээн ойуун мөккүһэ барбатаҕа, сыҥаһа наахаралары кытта бөҕөл бөҕө таҥыр Бүгүйэх аймахтарыттан аҕыйах эрэ боотурдар бааллара, бөтүҥнэр оҥостон ситэр күннэригэр туруулаһан киирсэр кыахтара суоҕа. Кинилэр ону ол диэбэккэ хоно хаалбыттара, оттон Бэкирдээн бэйэтин дьоннорунаан Хотуйа үрэх хотун булгунньаҕар тохтообокко, сыҥаһалартан арахсан үрэҕэ батан үөһэ тахсан сис аппатыгар элбэлээн туруоран хоммута. Ол кинилэри өлөр өлүү дэгиэ тыҥыраҕыттан быыһаабыта. Бөтүҥнэр илбис иҥэрбит киһилэрин тиэтэйбити мүччү тутан кэбиһэн баран кэнниттэн ахсым аттар үрдүлэригэр түһэн эккирэппиттэрэ, өлөрүү-өһөрүү илбиһин иҥэриммит иирбит тэҥэ буолбут киһилэрин сытыы сатыытын даҕаны иһин эрэйинэн Хотуйа үрэх төрдүттэн чугас Сэргэлээх диэн сиргэ ситэ баттаан ылбыттара. Киһилэрэ икки хараҕын өҥүргэһинин көрөн икки дьабалдьытыттан күүгэн аллан наахаралары өһүөннүүр өлөрөр тыгын тылын-өһүн өрүү ыһыктыбакка үөхсэр иһэрэ. Логлу Бөҕө Лампа Боотур Табылы Бэргэн Чохунай Дохсун аттарыттан ойон түһэ охсоннор оҕуур быраҕан тииккэ сөрүү тардан арыычча тиэтэйбиттэрин тохтоппуттара. Оттон онтон айаас соноҕос курдук мөхтөрбүтүнэн умса баттаан буур тайах тириитэ силимнээх түөһүгэр күннээх килиэ куйаҕа төбөтүгэр тимир чомпой бэргэһэтин кэтэппиттэрэ хаҥас харатыгар халҕан куйаҕа иилбиттэрэ сытыы кылыһы уҥа илиитигэр туттарбыттара. Ол кэнниттэн хайдаҕын-тугун билээри үс-түөрт өттүттэн балтааны оҕунан ытан кууһурҕаппыттара. Илбис иҥмит киһитэ онуоха биирдэ даҕаны этигэр тириэрпэккэ охторун барытын хары куйаҕынан хаһыйа охсуталаан кэбиспитэ. Ону көрөн убайа Маһары үөрбүтэ. Күөн көрсөргө хаан харсарга дьэ силигэ ситтэ, дьэ сөп буолла, бэйэҕитин былдьатаайаҕыт сэрэнэн ыытан кэбиһиҥ диэн дьаһайбыта. Түөрт өттүттэн эрийэ охсон тутан турар өркөннөрүн батыйанан быһыта сынньалларын кытта тиэтэйбит уруккутунааҕар уонунан ордук быыппастан илбиһирэн кылана-кылана наахаралар диэки сүүрэн илгистибитэ. Бөтүҥнэр хаан таһаарар бөлүөх уобар тумус киһилэрин кэнниттэн тилэх баттаспыттара. Иэдээн алдьархай быалаах өлүү үлүгэр түбэлтэлээх наахаралар кыайдыбыт-хоттубут оҥостон туох даҕаны сэрэҕэ суох утуйан налыһа сыталларыгар тиэтэйбит кэриллэ түспүтэ. Өһөгөйдөөх дуолан хаһыыны түһэрбитинэн ууларыгар аҥаарыйа аҥаарыйан булумахтанан сылдьар дьону киирэн аан кырыытыттан кырган сиртэн барбыта. Наахаралар соһуччута бэрдиттэн туох да утарсыыта суох куотар аатыгар эрэ барбыттара. Аҕыйах боотурдар утарылыһыах курдук буолбуттарын бөтүҥнэр обургулар үөрбэ батас алыга оҥорбуттара. Бөҕүл бөҕө күүһэ бэт буолан тутаары гыммыт бөтүҥнэри кыһыл сутугунан түҥнэритэ сынньан мүччү көтөн сыбыдах ат үрдүгэр түһэн куоппута. Такымын иҥэрин быһа оҕустарбыт таҥар от быыһыгар киирэн саспыта. Бөгүйэх бөтүҥнэр букатын өйдөөбөтөх-санаабатах өттүлэринэн бугуйан ордубута тыынын тэскилэппитэ. Кинилэртэн ураты тыыннаах хаалбыт киһи диэн суох буолбута. Тиэтэйбит илбиһэ ордук ситэрэн аны наахаралар оҕолоро, дьахталлара хаалбыт сыҥаһа алаастарыгар таласпыта эмиэ дьон бөҕөтө эрдэттэн оҥостон Өтүүлэринэн өргөн быаларынан тиэтэйбити оҕурдаан тутан тохтоппуттара. Абаҕа ойуун эмиэ дьалбыйан барбыта, кэргиллэн олорор киһиэхэ тиийэн кымыс иһэппитэ, тула өттүттэн дуомнаабыта, онтон эмискэ уу дьулайыгар үрэн сирилэппитэ. Эмньик кулуннуу өрө мөҥө олорор киһи эмискэ сытыйбыт түнэ таҥастыы налыс гына түспүтэ. Киирбит илбиһэ тахсыбыта. Хара сурах тэҥсигэ. Былыыр-былыргыттан уруу-аймах уустук, ииччэх-бааччах сыһыаннара урааҥхай сахалар улуу уустарыгар улахан суолтаны ылара. Дэлэҕэ даҕаны үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт Эллэй Боотур икки, Омоҕой Баай икки, ыкса чугас уруулуу, кылынныы күтүөттүү аатырыахтара дуо? 44 түллэр түбэлэрин ууһан ууһаан тэнийэн олорор урааҥхай сахалар уон улуу уустара ол иһин биир удьуор харалы этилэр. Ол гынан баран сыллар-хонуктар, үйэлэр-сахтар уу сүүрүгүнүү суккуллан ааһан истэхтэрин аайы аймахтыы сыһыаннар үүдээһиннэрэ үрэллэн, улуу уустар улам тэйсэн, Тыгын Дархан саҕана букатын тус-туһунан баран кинилэри эмиэ биир сомоҕо улуу илгэ түмэр кыһалҕа тирээбитэ. Туймаада баһылыга ол онуоха уруу-аймах буолуу урукку умнуллан эрэр удумаҕатын хатылаан сөргүтүөн баҕарбыта. Кини бастаан Эллэй Боотур тымырдарын сыдьааннарын бииргэ түмэргэ санаммыта. Тойон ууһа хаҥаластарга кырдьык ол кыаллыбыта. Кини аҕата Мунньан Дархан муспутунуу кини тылыттан тахсан уһаты-туора хаамар кыахтара да, баҕалара да суох этэ. Халыҥ үгүс хаҥаластартан атын улуу уустар оннук буолбатахтара. Бэрт дьон мэҥэлэр Тыгын Дархан диэки буолуохтарын баһылыыр-көһүлүүр киһилэрэ Нөндөл ойуун уола Быйаҥ Төҥүлгү өлөн улаханнык атарахсыйбыттара. Билигин Мэҥэбил сиэннэригэр Орулан Орулаа Талгый уола Буох Диэхсин ойуун, Мэҥнээх Мэлдьэхси уолаттара Босхоҥ Боруохал, Бодойох Дьааҥы, Үрэх Баһа олохтоох Баатара оҕонньор курдуктар баһылыыр аҕаларын уустара эрэ тус-туһунан чороһон хаалбыттара. Төҥүлгү уола Мэҥэ Дьаарын кинилэри кыайан түмэ тардар кыаҕа суоҕа, ол иһин Тыгыҥҥа мэҥэлэри тирэх гынар санаа киирбэтэҕэ. Тус-туспа бэйэлэрин муннуларын аннын эрэ көрөн олорор аҕа уустарын кэнники даҕаны биир-биир тутуталаан тылыгар киллэрэргэ уустуга суоҕар саарбахтаабат этэ, хойукку күҥҥэ-дьылга хаһааммыта. Күүстээх-уохтаах хорсун-хоодуот боотур уустарын Болугур Буххаат уола Боло Күүлэкээҥҥэ Боруку Омоллоон диэн төбөт төрөөн-үөскээн атыйахтаах уу курдук аймаабыта. Ол киһийдэххэ быйыл быйаҥ төҥүлгү ойуун кырыыһа тиийэн, отуора алдьанан, олоҕо огдолуйан киһи сиэриттэн-майгытыттан ааһан абааһы тириитин бүрүнэн үс Бүлүү түгэҕэр түспүт сурахтааҕа. Онно эмиэ батымына дуола элэк тутан эрэр дииллэр. Онон оттон Чакы Боотур уолаттара ат күөһэҥэй атыыр өндөк сарыла дьаадьай киһиэхэ сатаан көмөлөспөт күөл балыктара. Хоту олохтоох Боотур уустара аҕаларын ууһун баһылыгын Аан Өрүөчэй уолун батаһы кини манна Туймаадаҕа илдьэ сылдьар. Ол иһин аҕата бука обургутук өстөнөн олорор буолуохтаах, төһө даҕаны өстөннөр уола манна Тыгын илиитин иһигэр баарын тухары тугу да гынар кыаҕа суох. Ол эрээри киниттэн туһаны күүппэккин, куһаҕан киһи төрөөһүнэ хара дьай соттуктаах, урукку үүт тураан олохтоох, эйэ дэмнээх боотур уустар уонна мэҥэлэр икки ардыларыгар Боруку Омоллоон баҕайы быйаҥ түҥүлгүнү өлөрөн ас өс-саас кирсэ тардылынна. Онон ити улуу уустар кылыы-кылыыларын кэтэсиһиилэриттэн ордон кини улуу или тэрийэр кэскиллээх дьайыытыгар холбоһор кыахтара билигин суох. Ол гынан баран улуу ил тэрилиннэҕинэ, Боотур уус ыччаттара былыр-былыргыттан уһун-киэҥ өйдөрүнэн аатырбыт дьон холбоһоллоро эрэбил. Тыгын Дархан Эллэй Боотуртан төрүттээх Нам оҕонньор сыдьаана Көдөгөр оҕонньор буолунаан Мамык баайы кытта уруурҕаспытыттан улаханнык санаата астынан олороро. Намнар эмиэ өрүс бэтэрээ эҥээригэр Эркээни хочотугар хаҥаластары кытта ыкса ыаллыы олороллоро, үгүс киһилээх сүөһүлээх, баай-талым олохтоох этилэр. Өлөр-хаалар күҥҥэ үс сүүстэриттэн сүүс сүүстэриттэн өйүөхтэрэ турдаҕа. Аны Бахсыгыр оҕонньор туһунан санаабыта. Бука, кинилэр Өймөкөөнтөн киирэллэрэ чугаһаатаҕа, киһи ыытан билсэргэ уолдьаста. Уолдьастаҕа. Байаҕантайдар бороҕоннору кытары киирсэр түгэннэригэр хаҥаластар даҕаны баар буолуохтара. Икки улуу уста тэҥник кимиилэрин Лөкөй тойон бэрт киһи хайдах тулуйар эбитин көрүөхпүт. Тыгын эмиэ улуу тунах ыһыаҕын онно кинини Лөкөй аанньахтабатахтык туттан соруйан хассаахтаспытын өйдөөн кэллэ. Дьэ, билигин кини Туймаада баһылыгын уодаһыннаах угаайытын далыттан хайдах төлө туттарар эбит көрүллүө. Иккитэ куотта, үсүһүн дьэ хайыыр. Таһыттан Ньырбачаан киирэн кэлбитэ. Ураһалаах киһи туран налыгар олоҕор олорбута. Тыгын бу аргыый сыыйан саҥарар, үөмэн үктүүр, аҕамсыйан эрэр долодуу көрүҥнээх дьахтары бэйэтэ даҕаны билбэтинэн ытыктыы көрөрө. Баҕар ол кини аҕам аҥардастыйбыт кэргэнэ диир санаатыттан эбитэ буолуо. Ол эрээри хаһааҥҥыта эрэ кыргыстан тыыннаах ордон хаалбыт тулаайах кыысчааны кини бэйэтэ булан, тутан аҕалбыт эбээт. Ньырбачаан Туймаада буорун булуоҕуттан туох да иҥэ-дьаҥа суох сырыттар даҕаны Тыгын Ньырбачаан иккигэ таска таһаарыллыбат бэйэлэрэ эрэ сэрэй биир улахан ыар кыттыгас кистэлэҥнэрэ баарга дылыта. Тыгын ону саныан даҕаны куттанар санаатыттан киэрүүрэ. Нөрүөн нөргүй аҕа баһылыкпыт дьахтар үрдүк бэргэһэлээх төбөтүн хоҥкутан ылбыта уонна симиттибиттии кумуччу туттунан ураһа дьох олоҕор олорбута. Мэндэ дугуй, Тыгын хардарбыта. Тоҕо аан таһыгар олордуҥ? Итинтэн кыайан истиэм суоҕа, манна кэлэн олор, ураһалаах тойон бастыҥ көҕүл олоҕо ыйбыта. Туохха киирдин, омолуй? Аҕа баһылык, бука диэн мин улахан оҕобун ырыа быркынааны кыргыска өлөрсүүгэ илдьимэ диэн көрдөһөөрү киирдим, диэбитэ Ньырбачаан көҥүл олоххо кэлэн олоро-олоро, Тыгыны кытта кэпсэтэр үгэһинэн симиктик, ытыктабыллаахтык. Ааспыт сырыыга мин кинини иппэтэҕим, Тыгын дьиппиэнник саҥарбыта. Оттон бу сырыыга хайаатар даҕаны барыстаҕына сатанар. Баар эрэ дьиэбин көрөр улахан оҕом баран хааллаҕына биһиги ыал буруолуун сабыллыахпыт дии. Суох-суох, мин эттим да бүттэ, Тыгын кэпсэтии бүппүтүн биллэрэн дьахтартан киэр хайыспыта. Быркынаа кыргыһыыга өлөрсүүгэ анала суох. Кини Айыы Тойон таҥараттан анала атын кэрэ чуор ырыатынан, дьэрэкээн ойуу тылынан дьону саататыы Хаҥалас үрдүк аатын арбааһын буолуохтаах этэ. Ол туһунан хайа бэйэҥ эппитиҥ дии. Эппитим гынан баран, бу охсуһуулаах хонуктарга былдьаһыктаах сылларга ким даҕаны быар кустан олороро сатаммат. Уолум биһигини кытта барсан күүрүүлээх тылынан дьон санаатын көтөҕүө, уйулҕаннаах тойугунан боотурдар хааннарын уолуктарыгар оргутуо Хаҥалас үтүө аатын ол курдук көмүскээтин. Ийэ сүрэҕэр кини оҕото төһө күндүтүн билэриҥ буоллар ньии, оҕом эҥин-дьүһүн буолан хаалар түбэлтэтигэр мин хайдах буолуохпун сатаан санаабаппын. Кыргыска илдьэ барыма даа, Ньырбачаан Тыгын иннигэр тобуктуу түспүтэ. Көрдөһөбүн ааттаабын, сүрэҕим ытарҕатын өлүүтү, өлүүгэ-сүтүүгэ умса анньыма. Тыгын соһуйбуттуу сүр чэпчэкитик ойон туран, дьахтары туруору таппыта, кини даҕаны буоллар аҕатын кэргэнэ, кини ийэтин тэҥэ бу суолталаах көрсүө сэмэй дьахтар иннигэр сыылла сылдьан үҥэрин сүктэрин толуйбатаҕа. Кэбис, кэбис, туох буоллуҥ? Тыгын Ньырбачааны көҕүл олоххо илдьэн төттөрү олордо-олордо уоскутардыы саҥарбыта. Мин Быркынааны бэйэм көрө-истэ сылдьыам, төһөтүн даҕаны иһин иним буоллаҕа. Барсан дойдуну сири көрдүн, дьон быһыытын-майгытын биллин. Уол оҕо киһи хара буолар буолуор диэри саадаҕын үстэ курданар диэн өбүгэлэр дэлэҕэ эппэтэхтэрэ. Ийэ киһи сүрэҕин кыланыыта иэйэхсит айыы хотуҥҥа тиийиэҕэ. Сорох түгэннэргэ оҕотооҕор буолуоҕу толук уурарга тиийэҕин буол. Ол дьонуҥ-сэргэҥ туһа диэн. Ол дойдуҥ туһа диэн. Ол омугун туһа диэн. Урааҥхай саха айыыларын уруйдуу эҕэрдэлии көрсүбүт Иэйэхсит хотун да ону өйдүөҕэ. Иэйэхсит хотун хаан тохтоторуттан кини айбыт олоҕо саҕаланыан иннинэ кэхтэриттэн киэр хайыһа. Дьахтар киһи эн билбэккин. Биир олох сүтэр даҕаны буоллаҕына, сүүһүнэн атын олох сириэдийэрин туһугар сүтүө. Биһиги урааҥхай сахалар дьолбут, соргубут онтон тутулуктанарын кини өйдүө өйдөөн сөбүлүө. Оттон урааҥхай саха ууһуура тэнийэрэ, одун хаан оҥоруута дьылҕа хаан ыйааҕа. Окси, сүрүн баҕаһынньыы букатын дьилэй таас сүрэхтэнэр диэн, ол эрээри буолумуна даҕаны эн хантан билиэҥий ийэ сүрэх ытыырын. Ньырбачаан ордук хоһу саҥарыма эрэ, Тыгын саҥата дуорааннаммыта, саба күргүйдүөх курдук туттубута. Синигэр түспүт дьахтар ону истибэтэҕэ, онтон тохтооботоҕо. Оннооҕор буолуохтан тардыммат киһиэхэ этэн да диэн, тугу-тугу тыллаһаҕын Тыгын суостаахтык ыган таһаарбыта. Муҥур уһукка тиийдэххэ, тиһэх ыксал тирээтэҕинэ хааһах буора тэбэнэр. Ийэ тыһы бөрө оҕотун иһин хахайга киирэн биэрэр. Миигин аҕа баһылыгынан куттаары гыннын гынаҕын дуо? Куттаабаппын, куттуу оонньуур санаа миэхэ суох. Мин ис сүрэхпиттэн эттим. Тыгын уордайан бабдьыгыраабытынан ойон туруох курдук гынан иһэн оннугар төттөрү олорбута. Ураһа иһигэр балачча уһуннук тыҥааһыннаах уу чуумпу хатыылаабыта, икки саас үйэ тухары эйэлэспит утарсааччылар, ийэ уонна сэрии тыынын илдьэ сылдьааччы саҥата-иҥэтэ суох бэйэ-бэйэлэрин көрсө көрсө олорбохтообуттара. Кинилэр эйэ-дэмнээхтик тылына этиллэр быһаарсыы бүтэр уһуга субу кэлбитин, мантан инньэ ол кыһамы мүччүктээтэххэ алдьархайга тиийиэхтээҕин өйдүүллэрэ. Туймаада баһылыга саҥата суох буугунуу олорбохтоон баран уорун кылынан иһигэр саба баттаабыта холкутуйбуттуу саҥарбыта: «Эн, Ньырбачаан, олус ыгылыйыма, мин хаан уруу буоларбын умнубаппын». Ньырбачаан ураһаттан арыый чэпчээн тахсыбыта. Ити аата Туймаада баһылыгар кини тылын ылынара дуу, суох дуу? Сай ортото ааһан эрэр эт. Тыаларга, кырдарга эҥин сир аһа буспутара ырааппыта, сугунтан уойбут эһэлэр кыһын арҕахха киирэн сытар сыаларын тарҕатымаары аргыый аҕай ыадаҥнаһаллара. Тайах күлүмүн күлүмэннээн ууга киирэрэ тохтообута, куртуйахтар хара улардар бочугурастар оҕолорун көтүппүттэрэ, куобах икки иккиһин төрөөбүтэ. Алаастар уонна өрүс эҥэр элгээн күөллэргэ үрэхтэр көҥүстэригэр тыымпыларга, дүөдэлэргэ кус аймах оҕотун киллэрэн хара луоҕалыы анньан устубута, көтүппүт өттө үөрдүһэн күнү-ыйы бүөлүүрдүк үксээн тура көтөрө. Тымныыттан кыһынтан кыйдаран соҕуруу бараары хотоҕойдорун куурдаллара. Хаҥалас улуу ууһун араҥаччылыыр таҥаралара буолбут бар дьаҕыл сүҥкэҥ эрили хомпоруун хотой кыыл кэлэн сыл аайы төрүүр-ууһуур тойон тумулугар икки атахтаах куттанан ытыгылаан кини бэйэлээҕи уйгуурдуом диэн чугаһаабат буолара. Хайы-үйэҕэ отум-маһым үлэтин бүтэрдим дии санаабыт тугунан да суолталааҕынан бу күннэргэ дьарыктаммакка сылдьар Сатай тойон тумул аннынан ааһан иһэн тоҕо эрэ хотой уйатын көрүөх санаата санааҕа тэһэ астарбыта. Хаҥаластар биһиги таҥарабыт хомпоруун хотой миигин ытыктаабатаҕына кими ытыктыай? Икки кырдьаҕастар биһиги көрсүһүөхпүтүн сөп этэ дии санаат, экин абаҕын удьуора иҥнэн-толлон туруо дуо? Санаан баран саарыы барыы дуу дьон ытыктаан ырааҕынан тумнан ааһар тумулугар ыттыбытынан барбыта. Ол эрээри Сатай санаабытын курдук буолбатаҕа. Киһи төбөтө туруору баҕайы тумулга аллараттан быган тахсан кытта турук таас төбөтүгэр тула күөдэл курдук ыһыллыбыт уҥуох түү быыһыгар баар уйатыттан хотой тойон дабдакыс гына ойон тахсыбыта, суос бэринэн икки дайбыыр дьаҕыы кынаттарын саратан түүтүн туруоран хаардаах бугул курдук сарайа үллүбүтэ. Харалаабыт аньыы курдук долуо хара тумсун аппаҥнатан киһи куйахатыгар хатанар хатаннык чаҥырҕаабыта. Ким даҕаны кэлэн көй бараан чуумпу ордуутун уйгуурдубатах кыыла ыҥырыллыбатах ыалдьытын ыалдьыттан уйатын көҥүрдүү туттубута, көппүтэ өр буолбут оҕолоро чаллах тиит мутугар тахсан таҥнары көрөн эрилиҥнэтэ олороллоро. Киһи эрэ буоллар Сатай чахчы аһаллыбыта. Кини улахан төрүттээх-уустаах киһи быһыытынан хорсуннук туттан тахсан чугаһаан, көрүҥ бу биһигини диэх курдук бастакы санаата мэлийэн кута ыстана куттаммыта. Бэйэ-бэйэ хайдах буоллуҥ, миигин билбэккин дуо дии-дии кэннинэн сыылан хайдаабыта, тойон кыыл сытыы дэгиэ тыҥыраҕынан субу батарда батарыта харбыахча долуо хара тумсунан субу тобулута сынньыахча чугаһаан кыҥатан кынатын даллатан үллэн-баллан дьүгэлийэ тардаҕын дуу суох дуу диирдии субу ыган кэлбитэ сатай саҥа таһаарар кыаҕа суох тумултан аллараа сууллан күккүрээбитэ хаста да үҥкүрүйэн күөлэһийэн тумул аллараа тэллэҕэр биирдэ баар буолбута Харах сирэй көстүбэт буор сыыс буолан доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу дьиэтин диэки содьороҥнообута. Сатой оннугар атын киһи эбитэ буоллар күрүлүүр күнүс итинник сааттаахтык холдьоҕуллууттан санаата түһүө, хараастыа этэ. Ол эрээри атыттар санаалара түстүннэр, харааһыннаннар. Сатай киэнэ санаата хаһан даҕаны түспэт этэ. Кини олох осхордорун буолуохтааҕын курдук ылынан, букатын кыһаммакка тута аһаран иһэрэ. Бу да сырыыга бэрикиэ санаата алдьамматаҕа. Хомпоруун хотой кыыһыран олорор кэмигэр түбэстим, кини миигин үчүгэйдик көрсүөхтээх этэ диэн уоһун иһигэр ботугураан ботугураабыта эрэ. Сатай иннигэр тэйиччи аттаах киһи көстүбүтэ. Чугастааҕы буолбатах айан киһитэ быһыылааҕа көлөһүн-балаһын аллыбыт, миҥэ хоннохтоох аҕайдык түргэн сэлиинэн айаннаан кудулутара. Айанньыт таҥаһа-саба үрүҥ куоппаҕынан бүрүллүбүтэ, көп түспүт сэбэрэлээх сылаарҕаабыт көрүҥэ уһун айаны туппутун туоһулуура. Сатай тэбэнэн сахсынан суолга тахсыбыта кини аны биллибэт айанньыт кимин-тугун ханна баран иһэрин хайаан даҕаны туоһулаһан хаалар баҕа санааны күүрбүтэ. Уруй буоллун эр бэрдэ диэн хаһытаабыта Сатай. Бу хайа дьуоттугунуй, хантан иһэҕин, ханна бардыҥ? Аттаах киһи соһуйбуттуу суол ойоҕоһугар тахсан кэлбит Сатайга хайыһа түспүтэ. Нөрүөн нөргүй, айанньыт атын хантаччы тардан тохтото-тохто хардарбыта. Амма наахараларыттан иһэбин, Туймаада баһылыга Тыгын Дархан аатын ааттаан. Ол туох сурукка бачча тиэтэйдиҥ? Иллэҥ баҕайы сата айан киһитин тохтотон, тылын ыстыыр санааламмыта. Аттаах киһи суолга көрсүбүт билбэт киһитигэр туох диэҕин билбэтэхтии атын тула холоруктаппыта, Сатай ону сэрэйбитэ. Мин Сатай диэммин, бу Туймаада эбэ хотун биир туллар тутааҕа буолабын, мин төрдүм ааҕыстахха Тыгын Дархантан биир мутугунан эрэ арыый үрдүк буолуохтаах этэ. Экин абаҕантан ыла саҕаланар. Айымньы тута сыһыйан атыттан ыстанан түспүтэ, кыыс кэрэ Амма хотуҥҥа илбис кыыһа ыллаата, оһол уола оонньоото, алдьархай ааҥнаата, ол ону Туймаада баһылыгар Тыгын Дархаҥҥа тыллыы баран иһэбин, диэбитэ кини суол кытыытыгар охтубут тииккэ Сатайы кытта сэргэстэһэ олороллоро. Арыылаах эбэҕэ олохтоох сэттэ бөрө бөтүҥнэр сыҥаһа алааска олорбут наахаралар биир аҕаларын ууһун кырган кэбистилэр. Тыгын Дархан хайыһан көрдөҕүнэ хаан уруулара эргиллэн көрдөҕүнэ эт уруулара этибиттии хайдах эмэ көмөлөһөөрөй тугу эмэни тобуларай диэн бу иһэбин. Хара сурах тэҥсигэ сатай иһин айан киһитин дьулайбыттыы одуулаабыт Окси хара сордоох туохха баран иһэргин билэҕин дуо дьэ өлбүт дьон өллөхтөрө кинилэри аны тириэрбэккин Бөрүкүтэ суох таҥастаах ол эрээри бэйэтин мах-тах сананардыы туттар улаханнык саҥарар кэккэлэһэ олорор аҕамсыйбыт киһитэ кини кэпсээнин сэргэҕэлээн буолбакка бэйэтин аһынардыы одуулаһарыттан айанын хайдах эрэ сибиэккээбитэ. Хайдах диэн ыйыттаҥай Тыгын Дархаҥҥа алдьархай тахсыбытын тыллыы баран иһэбин диэтим ээ диэбитэ кини сэрэхэдийбиттии. Доҕоор, бу хара сурах тэҥсигин хайдах гыналларын билэҕин дуо? Суох, билбэппин. Эдэриҥ бэт эбит, билбэтиҥ да сөп. Урааҥхай сахалар былыр-былыргыттан хаалбыт үгэс быһыытынан куһаҕан сураҕы аҕалбыт киһини хара сурах тэҥсигин өлөрөн кэбиһээччилэр. Тыгын Дархан улуу дьон удьуордара былыргы өбүгэлэрин үгэһин кытаанахтык тутуһааччы удьуор удьуор харалы. Билэҕин дуу, сордоох бэйэҕинэн алдьархай айаҕар киирэн биэрбиккин, өлөр өлүүнү өҥөйөн тураҕын. Айан киһитэ хатай тылыттан кубарыс гына түспүтэ олоҕуттан ойон турбута. Бу иэдээни бэйэтэ бэйэтигэр ботугураабыта. Ол иһин кэм даҕаны кэлиэн баҕарбатах эбит дии. Ол иһин тугу да билбэт мин сордооҕу өлүү айаҕар умса анньан биэрбиттэр. Хайыыбыт, дьэ хайдах буолабын? Аҕам кэриэтэ киһи эбиккин, быыһанар сүбэбин сүбэлээ күн-ый буол, күн буол, ый буол. Тэҥсик киһи көрдөһөн барбыта. Сатай киһини хаһан даҕаны ааттаһыннарбатах эристиин дьоһумсуйан олбуо диэки олох-чолох көрбүтэ кэтэҕин чыхаппыта. Көрдөспүтүм бэрдиттэн сүбэлээн да көрүүм, эн ити гынан баран дьоллоох-соргулаах эр бэрдэ эбиккин. Таҥараҕар махтал, кини мин курдук киһиэхэ эйигин түбэһиннэрбитигэр диэбитэ Хатай киэбирэн хантаарыҥныы-хантаарыҥныы. Бачча эдэр киһи эрдэ кэмиҥ иннинэ өлөрүҥ, сүтэриҥ аньыыта бэрт буолуо дьэ маннык эн мантан биир да хардыыны салгыы барбакка кэлбит суолгунан төнүн. Ол иннинэ туох баарынан миэхэ кэпсээ. Тыгын Дархаҥҥа да, миэхэ да кэпсиириҥ син биир, биһиги иккиэн сүбэлэһэн сүбэтин тобулуохпут. Барҕа махтал тойон убайым, киһи сатай тырыттыбыт сонун тэллэҕин тутан туран ымманыйбыта. Ол эрээри дьоммор тиийэн Тыгын Дархан туох диэтэ диэн ыйыттахтарына туох диибин, ону дуо, ону сатай сүүһүн мыччыһыннаран турбахтыы түспүтэ, ону эн ити мин эппитим курдук Тыгын Дархан сүбэтин тобулуохпут, аймахтарбытын көмөтө-амата суох хаалларыахпыт суоҕа диэтэ диир. Ото хайдах тыыннаах оттуҥ диэтэхтэринэ, миигин итэҕэйбэт буоллаххытына бэйэҕит баран Тыгыҥҥа тыллааҥ диэ. Ким даҕаны ончу үрэх үрүҥ сүнньэ быста илигинэ сөбүлэһэн кэлиэ эрэ суоҕа. Оттон миигин экин абаҕан сиэнин, сата буурай санаалаах сатайы эккирин курдук эрэн. Аттаах киһи Сатайга эмиэ эбэ хотуҥҥа туох алдьархай тахсыбытын сиһилии кэпсээт, алдьархай айаҕыттан мүччү көтөрдүү кэлбит суолун устун төттөрү ойуппута, онтон оттон Сатай бүтүн хаҥаластары аймыыр олус улахан солуннаах киһи, бэйэтин суолтатын билинэрдии аа-дьуо Сайсары диэки тоспоҥнообута. Хара тэҥсик аҕалбыт ынырык сураҕа Тыгын Дархан санаан олорбут санаатын барытын кэспитэ, дьулуһар дьулуурун алдьаппыта. Кини Сатай бэйэтиттэн оҥорон сымыйалаабатаҕар экчи эрэнэрэ, итинник алдьархай туһунан өйүттэн таһааран кэпсиэҕин Онно кини өйө тиийбэтигэр итэҕэйэрэ. Туймаада эбэ хотуҥҥа мин биир эмэ улахан төрүттээхпин, онон ытыктаныах тустаахпын диэн торооһуна суох чабыланарын сөбүлүүр үс тиит олохтооҕо көннөрү киһиргэс эрэ киһи этэ. Ымыйаччы буолбатах, киһиргэһинэн чабынан баҕас сатайы бүтүн Туймаада үрдүнэн баайар көстүбэтэ буолуо. Хаҥаластар тойон улуу ууһа буолалларын лаппа билинэрин үһэр ыарахан хааннаах дьон этилэр эбээт. Кими батан төрөөбүт баҕайы эбитэй? Тыгын ураһатын налыгар олоҕор кэтэх тардыстан сытан сатай кэпсээнин сыта тура ырыҥалаабыта. Букатын да түптээх өй сыстыбатах киһитин сэмэлээн даҕаны туһа суох. Хара сурах тэҥсигин бэйэтэ истибитэ буоллар, былыргы өбүгэлэрин үгэстэринэн хара сураҕы аҕалбыт киһини өлөрөллөрүттэн куттаннаҕа. Чэ, тыыннаах бардын даҕаны, ол кини өлбүтүттэн сыҥаһа наахаралара тиллэн кэлэллэрэ биллибэт. Ити Тыгын букатын, букатын үөйбэтэх-санаабатах өттүттэн алдьархай ааҥнаабыт. Тыгын Дархан ол иидээн тахсыбыт дойдутун сирин-уотун олохтоохторун туһунан оронугар сытан эргитэ санаан эрэҥнэппитэ, «Кыыс кэрэ Амма эбэ дуо?» диэн урааҥхай саха уоһун номоҕор өрдөөҕүттэн киирбитэ. «Алаахай Амма эбэ буол» диэн сүүрүк оҕустаах Улуу Хоро оҕонньор уутун быһа кэстэрэн туораан иһэн ааттаан кэбиспит Амматын эҥэрэ саха урааҥхайдар сөбүлээн, таптаан олохсуйан сириэдийбит сирдэриттэн биир бастыҥнара этэ. Дэлэҕэ даҕаны Амма барахсаны уостан түспэт ыллам ырыаҕа ыпсарыахтара, хобо хоһооҥҥо хоһуйуохтара дуо? Аммакайдыыр эбэбит аҕыс улуу ууска аатырыан аатырар эбит. Ааҕан кэпсээн истэххэ, арҕаа диэки өттүнэн Аны араахтаан көрдөххө 88 арҕам үрэх аргыстардаах эбит, айгырастаах саҕата араҕас чэчир чараҥнардаах эбит, аан хара тыалардаах эбит, аабылаан ойуулардаах эбит, аҥаат муҥаат алаастардаах эбит, аакка киирбит хочолордоох эбит, арыыс аһыл алаастарга алтан от барахсан арылыйан тахсыбытын ачаҕар Аччаҕар муостаах аһаатаҕына, ала эриэн ынах атаҕын аннынааҕы адаар көмүс эмиийиттэн араҕас илгэ аллар аналлаах эбит. Аатырбыт хочотугар Арбаанай боруу аһыы бас диэн от аҥаарыйан тахсыбытын алтан араҕас биэ аһаан мэччийэн таҕыстаҕына, аҕырыа көмүс эмиийиттэн аарах кымыс айыллар аналлаах эбит. Ол курдук үрдүттэн үүт сүөгэй үллэ турар, анныттан арыы кымыс аллаһытар, аан дойду иччитэ Аан Алахчын маҥан маҥхалыын маанылаан айбыт Айыы Далбар дойдутугар иҥэ-дьаҥа суох иирээни-айдааны билбэккэ эргиччи байа-тайа, төрүүр оҕону төлкөлүү, иитэр сүөһүнү күрүөлүү олоруохха баар этэ. Ол ону Дьылҕа Хаан ыйааҕа тыйыс, Одун Хаан оҥорута олус Таҥха хаан таҥхата таҥнары буоллаҕа эбээт, Амма эбэҕэ Туолума, Хомпу, Хотуйа, Хонору, Түүйэ, Күлүпчүкү, Таҥха, Халаала, Биэримэ курдук холбороҥ маҥан хочолоох үрэхтэр киирэн холбоһон сир киэнин симэхтээҕин, дойду киэнин тупсаҕайын, ходуһа киэнин хотуурда хоторуулааҕын үөскэппит эбиттэр, мэччирэҥ киэнин бэрдин дэлэппиттэр эбит. Былыыр-былыргыттан олоҥхоҕо этэллэринэн уонунан аҕа уус уонунан аҕа уустара. Кини холбороҥ маҥан ходуһатын кини киэҥ кэтит ньуурун үтүрүһэ-үтүрүһэ үллэстибиттэр. Ол онно ымсыыра-ымсыыра ыалласпыттар. Кыыс кэрэ Амма эбэ Алларааҥҥы ходуһаларын боотур уустар ылбыттар, үөһээ өттүн хаҥаластар харбаабыттар, оттоку хочолоругар бороҕоннору төрүттээн уустаан бөтүҥнэр олохсуйбуттар. Амма эбэ хотун сүнньүгэр сытар аатырбыт арыылаах хочотугар маһары, мас өнүкү тиэтэйбит Өрөгөлөй Бэргэн, Чокунай, Дохсун Боллох, Сигэттэй диэн сэттэ ини-бии Ини бөтүҥнэр киэптээн олороллор. Иннигэһэ-толлугаһа суохтарын, сорсуннаах булчуттарын, булугастарын-талыгастарын суллуруһан сулукуччуһан сытыыларын-хотууларын иһин Бөтүҥ аймах аҥар үҥэр-сүктэр кыылыгар бөрөҕө майгыннатан ыаллара Бөрө Бөтүҥнэр диэн ааттаабыттара. Кинилэри кытта сөрү-сөпкө аахсар, кыахтаах, ыар хааннаах нүһэр майгылаах Хаҥаластан төрүттээх Алтан Наахаралар аҕаларын ууһа Ньырҕа, Таҥыр, Бүгүйэх, Ыйылас, Орогдооччу, Хаҥалас, Сыҥаһа алааһынан, Хотуйу Хомпо Тамма үрэхтэринэн, Маралаах Тоҕойунан, Толоон күрүөннэн ууһаан тэнийэн испиттэрэ. Оттон хоту боотур уустартан төрүттээх эмиэ бэрт үгүс аймах билэ дьон Боло Күүлэкээн уоттара уолаттара Борукуо Омоллоон, Ырыа Такабыл, Тимир Кутурук, Хомуос Боотур уолаттара Ат Күһэҥэй, Атыыр Өндөк, Сарыла Дьаадьай диэннэр олорбуттара. Ат сүүрдэҕинэ ыт хаалбат, ол эмиэ улуу уустар хаҥаластар уонна бороҕоттор күрсүүлэрин сабыдыала буолара эбитэ дуу, ырыаларын дьэ, ханныгын даҕаны иһин чугас аймахтыы хаан урууларын наахаралары көмүскэлэ харыстабыла суох хаалларбаттаҕына сатанар. Эмиэ ыҥыыр үрдүгэр. Бөрө Бөтүҥнэр сыҥаһа алааска олохтоох наахаралар аҕаларын уустарын боҕотуннурбуттарын даҕаны кэнниттэн кыыс кэрэ Амма эбэҕэ Илбис кыыһа иирэ мэнэрийэрэ, оһол уола онолуйа улуйара тохтооботоҕо. Хааны көрбүт бөрө бөтүҥнэр эбии илбиһирэн испиттэрэ, сыҥаһалары, таҥырдары, бүгүйэхтэри үлтүктээн, ол кыайыыларынан астыммакка ааһа харбаһан тиэтэйбит боотур баһылыктаах урдустар оҥостон тахсан, Наахара бииһин ууһун түөлбэ хаан түгэҕэ буолбут Орогдооччу баһылыгын Най Хара ордуутугар алта атахтаах тоҕус тумуллаах, икки хос эргимтэлээх улахан күөлгэ тиийэн, кини ытык тумулуттан күөл халдьаайытыгар олорор дьону оҕунан ытыалаан куһуйбуттара. Ол ытыалаабыт элиэ чупчурҕан охторо күөл нөҥүө тииттэргэ батарыта сааллыбыттара наахаралар киһи эрэ буоллаллар, уйаларыгар уу киирбитэ, олохторо огдолуйар үлүгэрэ үөскээбитэ. Орогдооччулар аҕаларын ууһун муҥур баһылыга Най Хара хайа астаха хаан тахсыа, сиирэ оҕустаха симэһин сүүрүө суох, хамсаабат хара баҕанаҕа маарынныыр ыар дьиппиэн көрүҥнээх киһи соҕотох уола Хардьаҥ Боотуру ыҥыттаран ылбыта. Бөрө Бөтүҥнэр соргулара улаатта, сыҥаһалары кырган баран Амма эбэ хотуҥҥа сүүл атыыр оҕуһа буолан аҥардастыы айаатаары гыннылар. Саҥардыы тэнийэн олохсуйан эрэр наахаралары кырган, күн сириттэн сүтэрэн, Амма эбэ үүнүүлээх хочолоруттан холдьоҕор санааны сананнылар. Наахара аймах булгуруйбат сиһэ модун өһүөтэ буолбут бу орогдооччу аҕатын ууһугар анысханнара билиннэ. Дьэ, хайдах-туох этиҥиний, ыксаллаах сахтар ыган кэллилэр. Наахара хааннаннара сөп буолла, кэмэ кэллиитэ иһиттэ. Хардьаҥ аатын курдук уҥуоҕунан адьас кыра куйа кырдьык хардьаҥ, хатыҥыр буолан баран көстөр дьүһүнүттэн быдан таһыччы билбэт киһи киирэн биэрэн бэйэтин былдьатар боотура эрбэх үрдүгэр сэттэтэ эргийбит сытыы сымса хорсун хоотуот онуоха эбии булугас-талыгас өйдөөх эр бэрдэ этэ. Кини сүүрдэҕинэ сэттэ күлүк буолан дьэргэһийэн көстөр быһый дииллэрэ. Оҕонон эмиэ сыыспакка ытара. Хардьаҥ Боотур аҕатын ыар нүһэр тылларын истэн саҥата суох сөҥөдүйэн олорбохтообута, аҕата тугу эбии этэрин кэтэспитэ. Най Хара салгыы саҥарбыта: «Бөтүҥнэр ити курдук тыыммытын хаайан, тымырбытын баттаан, ыга үктээн, үүрэн үтүрүйэн истэхтэринэ чэчирээбэппит, аны мин уолум Хардьаҥ Боотур соҕотоҕун даҕаны хаалан уһун оккун оттуоҥ суоҕа, киһи-сүөһү төрдө буолуоҥ суоҕа, чороҥ соҕотох хаалбыт киһини өр гыммакка туруук тааһыттан тэйбит чубукуну тутар үөр бөрөлөрдүү ситэн сиэхтэрэ, ол иһин дьонун-сэргэм бараны күүстэрин ыһыкта иликтэринэ бөрө бөтүҥнэри уодьуганнаатаххына эн уодьуганныаҥ диэн ыҥыттардым. Истэбин аҕаа диэбитэ Хардьаҥ Боотур. Тугу гынабын? Сыҥаһа аҕатын ууһа кыргыска үөрэхтээх үчүгэй аҕай боотурдара суох буолан хоттордулар. Кыргыһыыга охсуһууга үөрүйэх киһи ама өстөөхтөрүн муннуларын анныгар кэлэн утуйан онторо сыппат. Онуоха эбии бөтүҥнэр кус, быһый, ат бөҕө ол гынан баран аҥалатыҥы инилэрин тиэтэйбити ойуунунан ыалдьар ыалдьар эт диэн ырыҥалаабат, өлөр-өһөр диэни өйдөөбөт гына иирэр илбис иҥэрэн кыайдылар. Билигин ол мэник-мэнигийээн тэҥэ буолбут инилэрин түөкэйдээн, күөн туттан сыҥаһа алааска аҕалан өлбүт-сүппүт наахаралар оннуларыгар олохтоотулар. Эн онно тиийэҥҥин тиэтэйбит боотуру тыыннаахтыы тутан манна аҕалыахтааххын. Дьэ, оччоҕо биһиги наахаралар аны даҕаны табаҕайбыт дьолуолааҕын бөрө бөтүҥнэргэ көрдөрүө этибит. Дьэ, оччоҕо кинилэр кими кытта аахсалларын, кимнээххэ кэнтик бырахпыттарыттан билиэх этилэр бырахпыттарын. Хардьаҥ Боотур аҕата саҕана бүппүтүгэр ойон турбута. Тойон аҕам эн эппит тылгын кэй чуор кулгаахпынан иһиттим, билигин мин ону сыта-тура сыымайдыым, сарсыарда үрүҥ күн кылбайа тахсыыта эн ити этиигэр хардата күүт диэт Балаҕантан таһырдьа тэп гынан хаалбыта. Сарсыҥҥытыгар эппит кэмигэр Хардьаҥ Боотур айан таҥаһын толору таҥнан, ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан, кураахтаах саатын туппутунан аҕатын балаҕаныгар көтөн түспүтэ. Тойон аҕам эн этиигин ылынан Наахара хаанын хааннанан, ыар дьаҥха санааны сананан өстөөхтөрбүн өһөөтөрбүн, саастаахтарбын дьаныйдарбын диэн аттанан эрэбин. Хардьаҥ Боотур дьэбир хаанын киллэрэн үс өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран саҥарбыта. Бөтүҥ тиэтэйбит киибэс үрдүк аатыгар суон сураҕар барабын. Ол кэнниттэн Хардьаҥ Боотур ох саатын ылаат, кустук сулумах оҕун бас бастыҥ өһүө баһыгар батары ыта кэбиспитэ. Бу мин кустук оҕом өллөхпүнэ-сүттэхпинэ хаанынан тыа, кыайдахпына-хоттохпуна арыы сыа таммалыа, тойон аҕам ону көрө сырыт. Сытыы уһук сынтарыйар, хатан бии халтарыйар, кыргыстан охсуһууттан кыһаммат өлөрөртөн-өһөрөртөн тардыммат гына иирэр илбис иҥэриллибит орулуур уохтаах, көрүлүүр күүстээх, өй аҥардаах тиэтэйбит боотуру хардьаҥ сирэй сирэйгэ киирсэн кыайыам дии санаабат этэ. Кини тура күүскэ буолбакка бэйэтин булугас-талыгас сытыы өйүгэр эрэнэрэ. Сытыы өй уонна хара күүс утарыта турдахтарына төһөҕө даҕаны өй барахсан баһыйарын кини билэрэ. Ол иһин тиэтэйбит дьилэй күүһүгэр-уоҕар бэйэтин сымса, сытыы өйүн утары туруорарга санаммыта. Өстөөхтөрүн саастаахтарын ыраах кыайдаан наахаралар сирдэрин сыҥаһаны бас билэн тутум чорбойбут харыс үрдээбит киһиэхэ тиэтэйбиккэ Хардьаҥ Боотур күнүс тиийэн кэлбитэ кини санаабытын курдук киһитэ бултуу баран дьиэтэ кураанах бэйэтэ суох буолан биэрбитэ. Хардьан ыраахтан кэлбит ыалдьыт киһи курдук даххаһыйан дьиэлээх киһини күүтэн сыппакка бэйэтин балаҕаныгар киирбит киһини тута оҥостуммутан барбыта Оттотугар туруору холлоҕос оһохтоох кыараҕас балаҕан дьиэ хаҥас өттүнэн оһоҕун кэннинэн дэбигис киһи хараҕар быраҕылла охсубат гына таһырдьа тахсар холлороон хаспыта. Хардьаҥ курдук хатыҥыр кыра эрэ киһи иҥнибэккэ курдат сылдьар хайаҕаһа оҥоһуллубута. Оттон улахан үскэл киһи эрэйинэн кыбылла-кыбылла тахсарыгар анаан хардьаҥ соруйан холлороонун кыараҕас гыммыта. Хаспыт хайаҕаһын иһиттэн-таһыттан ынах хаппыт кур тириитинэн саппыта уонна оҥостунуутун бүтэрбит киһи быһыытынан ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буолан балаҕан бастыҥ оронугар тиэрэ түһэн дьиэлээх киһини кытта күүтэ сыппыта. Киэһэ үөл-дьүөл буолуута тиэтэйбит боотур лиһир-лаһыр үктэнэн балаҕаныгар киирэн кэлбитэ балаҕан борук-сорук сырдыгар уҥа оронугар ыалдьыт сытарын көрбөккө киирэн бултаабыт булдун хаҥас диэки түҥтэн быраҕаттаат хататын чокуурун хаппарыттан ылан оһоҕун иннигэр саба аччаан баадаллан туран уот уматаары хататын саҕан барбыта. Хардьаҥ Боотур тайахха түһээри гыммыт бэлэр курдук туох да тыаһа-ууһа суох сыбдыйан оронтон туран кэлбитэ, бэлэмнии туппут сытыы болотунан хастыы даҕаны тугу да билбэккэ оһоҕор төҥкөйөн уотун күөдьүтэ турар киһини ис-искэ биэрэн санаталаан баран урааҥхай сахалар өбүгэлэрин үгэһин сэрэппэккэ эрэ сэби туттар сатамматын өйдөөн арыычча туттуммута. Тиэтэйбит Боотур обургу, айыы киһитин быһыытынан умнан, бөрө кыыл кэбин кэбилэнэн туора дьон дьиэтин-уотун баайын-дуолун халаан күннээн-хааннаан олороҕун дуу, охсуһа өлөрсө кэлбит киһи тыла-өһө харса хара бастакыттан хадаар хатыылаах буолбута. Тиэтэйбит Боотур үөскүлэҥ улахан көрүҥэр холооно суох сымсатык саҥа хоту эргиллэ түспүтэ. Хантан да ылбыта биллибэккэ уҥа илиитигэр уһун сытыы кылыс баар буолбута. Дорҕоонноох саҥаттан балаҕан буора бытарыйбыта. Бабат татат хайа дьуотту хантан кэлэн чооруос саҕа буолан баран чобуоххайа турарый үгүстүк саҥарда оонньуом суоҕа кэпкин туона тат. Хардьаҥ Боотур тиэтэйбит уһун сытыы кылыһын көрөн ылбыта ити кылыс бука наахаралар сөлөгөй хааннарыгар сөтүөлээбэхтээбит сэп буоллаҕа диэн санаа өйүгэр охсуллан кыһыы-аба уотун сүрэҕэр-быарыгар ордук күөттээбитэ. Хардьаҥ Боотур диэн наахара биир ааттааҕа өс ситиһэ, өһөх да харбаһа кэлэн турабын. Дьэ, оттон эн даҕаны бэйэ бодоҕун тардын эрбии биитин курдук эриһэр түүммүт үүннэҕэ буолуо. Утуйа сытар дьону аҥардастыы сэймэктээбиккинэн киэн туттума. Быыкайкаан кинини быһаҕынан эрэ буолан баран эҥин баҕайытык чорбоҥнуур киһини тиэтэйбит боотур чахчы сэнии санаабыта. Бу наахаралар боотурдара баранан аны киһи олоҕун охсуһуннара ыытар буолбуттар дуу дии санаат, саҕатыттан ылан дьэллик ыт оҕотун курдук таһырдьа элитиэн баҕарбыта. Күөл эрэ кутуйах саҕа буолан баран тумса тууһун, ол эн миигин кытта тэҥнэһиэҥ үһү дуо? Оттон эн сарайа үллүбүккүнэн киэбиримэ, хол дойдуттан холооннооҕун тэгил дойдуттан тэҥнээҕин кэллэҕим буолуо. Сэрэппэккэ сиэтэ диэйэҕин, сөп барда, сэрэн. Икки өс саас иҥмит боотурдара кыараҕас балаҕан иһигэр туруору мас оһоҕу тула көтө сылдьан, дуолан хаан охсуһууну охсуһан, өлөрсүү киэнин өһүөннээҕин өлөрсөн киирэн барбыттара. Манна буолбуту өлүү дүбдүргэнэ, сах быһылаана диэн сандалы хампы үктэммитэ, диэрдэлэр тиэритэ тэбиллибиттэрэ, чороон айахтар тоҕута сынньыллыбыттара, илбис кыыһа эрэ дьиэһийбитэ. Оһол олордоотуу дугуйбута, сытыы сымса кыра быһый Хардьаҥ Боотур сылбырҕа баҕайытык куота көтө сылдьан улахан көлөттүгэс тиэтэйбити тиритэ сиритэ-хайыта сынньан баас-үүт оҥоро-оҥоро кыһытара. Мэ, бу баар эйиэхэ торҕон бөрөҕө, бу баар эйиэхэ хааннаах ыкка, бу баар киһи сиргэнэр киибэскэ. Ол аайы тиэтэйбит киэбиттэн тахса үллэ кыыһыран уһун сытыы кылыһынан үгүрүөлүү-үгүрүөлүү охсон кулуура. Ол аайы өһүөттэн дьиэ үрдүттэн иҥиннэрин сыыһа дайбаан оһоҕун оронун үлтү сынньара биирдэ да Хардьаҥ Боотуру таба далайбатаҕа. Онтон ордук ииригирэ кыыһыран, ойуун иҥэрбит илбиһэ эмиэ тиллэн айыы киһитин аатыттан ааһан абааһы саҥнанан испитэ. Оттон Хардьаҥ Боотур тиэтэйбиттэн атына муус холку этэ эрдэттэн ити курдук кини санаабытыныы тахсыбыта. Бэйэтэ таптарбакка кылгас сытыы болотунан күүстээх улахан көлөттүгэс утарсааччытын тырыта-хайыта анньара оһоҕу тула көтө сылдьан тылынан кыынньыыра. Киэҥ сиргэ, сиргэ сырдыкка улахан уһун илиилээх-атахтаах дуолан күүстээх тиэтэйбит Боотуру кыайар уустугун билэрэ. Утарсааччыта урут даҕаны кыараҕас көҕүстээҕин кылгас өйдөөҕүн онуоха эбии ойуун илбис иҥэрэн майгыта эһигиритэ эбии алдьаммытын туһанан, дэлби кыынньаан бэйэтин киэбиттэн таһааран эрэ кыайыахха сөп диэн эрдэттэн оҥостон кэлбитэ. Ол иһин кини уһун уктаах батыйа оннугар кылгас сытыы болот ылбыта, куйах оннугар сылбырҕа түнэ таҥас таҥныбыта. Оттон тиэтэйбит уһун кылыһа намыһах балаҕаҥҥа итинтэн-мантан иҥнэн тургуллуу сылдьара, бэйэтин хамсаныыта эмиэ көлөттүгэс этэ. Хардьаҥ Боотур куота көтө сылдьан тиэтэйбит сонун ойуун кыаһаанын курдук тырыта сыспыта, этигэр тириэрдэн онон-манан бааһырдан хаан оҕуолаппыта. Ол аайы киһитэ ордук имэҥирэн, илбиһирэн туран эккирэтэрэ. Дьэ сөптөөҕүн киҥэ-наара холуннаҕа буолуо дии санаат, Хардьаҥ Боотур оһох кэмин кэннинэн оҥорбут куолларааһынан саба уурбут тириитин саҕарытаат таһырдьа сылыпыс гынан хаалбыта. Тиэтэйбит оһоҕу эргийэн көтөн, киһитэ ханна барбытын көрбөккө хаалан, балаҕан иһигэр көрдөөн булумахтаммыта, булбакка гынан баран «Ханна баран хааллыҥ, хара ыт» диэн хаһыытаабыта. «Манна баарбын!» Хардьаҥ Боотур таһыттан хардарбыта. «Таҕыс манна, таһырдьа киэҥ сиргэ киирсиэх». Кыһыытыттан-абатыттан хараҕын үүтэ көстүбэт буолбут тиэтэйбит иһиттиэм истибэтиэм диэбиттии таһырдьа тахсаат, аанын умнан, Хардьаҥ Боотур тахсыбыт куоллараанынан кыбылла-кыбылла сыыллыбытынан барбыта. Хардьаҥ Боотур санаабытын курдук тахсыбыта. Кини күүтэн туран кыараҕас куоллараанынан ат булан баатыйалаан тахсан иһэр тиэтэйбити сытыы болотунан балык этин икки сиринэн быһыта дэгэйэн ылаттаабыта тиэтэйбит кыайан турбат буола баҕалыы сыыллан хаалбыта. Хардьаҥ Боотур кыайбыт-хоппут, күөн көрсөөччүтүн боотуннарбыт киһи быһыытынан турар кыаҕа суох тиэтэйбити кытта чугастааҕы тиит төҥүргэһигэр олорон кэпсэппитэ. Тиэтэйбит ордук санаммытын олус туттубутун сэттээх-элээннээх буоллаҕа ити дии, хаһан даҕаны үрдүк үрдүгү үрдүгэр үрдүк, күүстээх үрдүгэр күүстээх баар буолааччы. Эн күүскүнэн кыайбатыҥ, үөн өйгүнэн кыайдыҥ. Хайдах да кыайыы ол билигин суолтата суох. Кыайдыҥ, өлөр сиэ. Мин эйигин өлөрөөрү-өлөрөөрү кэлбэтэҕим, өлөрүөхпүн баҕарбытым буоллар өлөрбүтүм өр буолуо этэ. Мин соругум атын, Хаҥалас ууһун баһылыктарын үтүө дьүүллэригэр эйигин илдьиэхтээхпин, ыар буруйдаах, халыҥ аньыылаах урдуһу онно хайдах быһааралларын бэйэлэрэ билиэхтэрэ. Сэпкин-сэбиргэлгин бырах, мин ити эчэтиим, туох да куттала суох, ол гынан баран утарылаһар кыаххыттан таҕыстыҥ, айан уһун, сир ыраах, сибилигин бардыбыт. Тиэтэйбит истибэтэҕин истэн өсөһөн, утарылаһан көрүөн санаммыта уордаахтык ордоотоо тойон туруон баҕарбыта ол эрээри ыарыытыттан, кыламмытынан сууллан көр гына түспүтэ. Кыайан хамсаабат дүлүҥ курдук буолбут киһини хардьаҥ таҥнары татылҕалаан, кини үөхсүүтүн кырыытын аахсыбакка, кырыыһын аахсыбакка акка биллэҕиннэрэ быраҕан дойдулаабыта. Сэттэ ини-бии бөтүҥнэр бары даҕаны кэлбиттээх сиртэн кэлбит майгылаах-сигилилээх, тосту-туора кэмэлдьилээх, ахсым-дохсун дьон этилэр. Дэлэҕэ даҕаны ыкса ыаллара, чугас доҕотторо бөрө бөтүҥнэр диэн ааттыахтара дуо? Кинилэри бииргэ түмэн, биир сүбэнэн биир сиргэ олордор манан ахан суол буолбатах этэ. Бөтүҥнэр убайдарыгар Маһарыга эрэ ол бэрт эрэйинэн кыаллара, кырдьыга даҕаны кини баар буолан ыллыктаах өйүнэн, кэскиллээх сүбэтинэн, ыпсарыылаах тылынан, өһүнэн күөйэн-хаайан бачча аҕалтаабыта. Ол гынан баран билигин дьэ кини да өйүгэр-санаатыгар бас бэриммэккэ бас баттах барар сахтарга сахтара кэлэн кэллэ быһыылаах дии саныы испитэ, атын үрдүгэр уһун айантан утуктуу быһыытыйбыт Маһары. Бөтүҥнэр улахан убайдара куһаҕан битэ тардан олоруох-туруох сирин булбатаҕа, иним тиэтэйбит хайдах эрэ буоллаҕа диэн сүрэҕэ ыттаран абаҕа ойуунтан ыйыппыта. Бүгүн бөөлүүн тиэтэйбит үөрэ ытаан ааста, алдьархай таҕыста, баран билэн кэл диэбитэ. Ол иһин бу истэҕэ. Алта атын ини-бии бөтүҥнэргэ холоотоххо, барыларын холбуу ылбыттааҕар даҕаны Маһары өйүнэн-санаатынан, ордук уһуну-киэҥи ырааҕы-быданы эргитэ өйдүүрэ. Бачча ас-таҥас тиийэр үтүө дойдутугар өлөрсүбэккэ-охсуспакка ыһыта-байа олоруох баар этэ, ол ону били этэргэ аччык эрэйдээх, тоҥ муҥнаах топпуту тобук уйбата диэн баар буолар эбит. Тот киһи тордурҕас бэрт кыраттан даҕаны сылтанан иирсэн-баайсан эсиһэр гына өстөһөн эрдэхтэрэ. Кэдэрги байар туора тотор эмиэ омсолоох өрүттээх эбит. Маһары саастарын тухары эйэлээхтик олорбут бөтүҥнэр уонна наахаралар өстөһүүлэрин туһунан инньэ диэн санаабыта. Икки аҕа ууһа иккиэн кындыа хаҥыл майгылаах буолаллар даҕаны син бачча тухары тапсан ыаллыы олорон кэлбиттэрэ. Маһары наахаралар кыыстарын Нарын Куону ойох ылбыта. Ылан, ол эйэ бөҕөргөөн аймах уруу сыһыаныгар кубулуйан испитэ. Ону соҕотохто тоҕо тэбээн кэбистилэр. Өр сыллаах өһүөн өс саас үтүөҕэ тириэппэтэ чахчы. Бөтүҥнэр билигин кыайбыт-хоппут курдук санаммыттарын даҕаны иһин, харба санаалаах хаҥаластартан наахараларга күүс-көмө кэллэҕинэ, өлөрсүү-өһөрсүү эбии күүһүрүө, салҕанан бара туруо. Оччоҕо эһэттэн эбии бөтүҥнэртэн хастара кэмин иннинэ сор суол анара биллибэт. Маһары аҥардастыы атаҕастаныы абата ааһа илигинэ кэнньэ уонна балгый тылларыгар кииринэн инитигэр абаҕа ойуунун ойуунунан илбис иҥэттэнэн алдьархайы оҥотторбутуттан кэмсинэ испитэ. Төрүт да ааргытыҥы, ол гынан баран күүстээх-уохтаах, туох даҕаны үлэтин тулуппат инитин киһи аатыттан аһардаҕа, абааһы икки айыы икки ардынан оҥордоҕо. Өлбүт киһи хаана ыстаммыт киһитэ кыыл кэмэлдьилэнэр, киһилии быһыыта-майгыта сүтэр дииллэрэ былыргылар. Аны тиэтэйбит отуора алдьаннаҕа, иһэ иирдэҕэ, таһа дьалкыйдаҕа. Ол да иһин атын инилэриттэн соҕотохтуу илдьэн кыргыбыт сыҥаһаларын алаастарыгар олохтообуттара. Онно сатаан киһи буолан олорор дуу, суох дуу. Маары санаата эмиэ кэнники кэмҥэ төбөтүгэр киирэн баран тахсыбат суолугар эргиллибитэ. Бадаҕа киһи байдаҕына бардамсыйар, быһыыта кини айылҕаттан айыллыыта оннук эбит. Киһи аччык эрдэҕинэ туох да иҥэ-дьаҥа суох оҥойор айаҕын эрэ иннигэр сылдьар. Оттон байан тотон бардаҕына, санаата тосту уларыйар, эҥин кырдьыкка кыыбаҕаҕа дьаллыкка ылларар буолар эбит. Кини инилэрэ алта ситэн лиһигирэспит оту-маһы тардан көрө сылдьар дьон аны ыаһахтара дьахтар. Ол иһин сэгэттэй дьахтары туойан өһүргэтэн, ол онтон иирсээн быата төлө тардылыннаҕа. Ол аны өлөссүүтэ өлөссүүгэ тириэртэҕэ. Дьэ, тугу да диэбит иһин инилэригэр кэргэн булаттаан биэрдэҕинэ сатаныыһы. Кини итини эрдэ өйдөөбөтөҕөр улахан буруйдаах эбит. Баҕар, ойохтоохторо эбитэ буоллар туох даҕаны иирсээн-айдаан тахсыа суох этэ, бары барыта сиэр-майгы быһыытынан барыа этэ. Кэргэннэммит киһиэхэ атын санаа, атын кыһалҕа кэлэрин кини бэккэ диэн билэрэ, оччоҕо ордуос дохсун инилэрэ оттомуруо этилэр. Амма барахсан үтүөкэн дойду. Чугаһынан киниэхэ тэҥнэһэр сир суох. Ол гынан баран кини дьоллоох күөнүгэр өлөрсүү үксээри алдьархай аана аһыллаары гынна. Кыргыһыы, өлөрсүү боотур уустартан саҕаланна. Боло Күүлэкээн уола Борокуом Оллоон куһаҕан киҥнээх, өһүөмньү өйдөөх оҕо буолан, Мэҥэ кырдьаҕаһа Быйаҥ Төҥүлгүнү тылыттан өһүргэммит аатыран, өлөрөн кэбиһэн алдьархайы аҕалла. Мэҥэлэр түөрт уонча аттаах боотурдары кэлэн Омоллоону көрдөөн чүүччэйэн баран булбакка барбыттара. Арай Быйаҥ Төҥүлгү таптаан миинэр кыталык элэмэс атын Омоллоон күрэтэн аҕалбытын билбэккэ миинэ сылдьар туох да буруйа суох кини инитин көрсөн кырдьаҕастара эппитин курдук тыыннаахтыы үөһүн тардан сүнньүлээн сүрэҕин хостоон илдьэн ойуун айаҕар уоптаран үөһэ араҥастаабыт сурахтаахтара. Омоллоон буоллаҕына ол улахан ойуун кырыыһа тиийэн киһи аатыттан ааста, саҥаһыгар иирэн убайын тыыныгар турда. Онтон кэмсинэн аны саҥаһын өлөрөн баран үс Бүлүү түгэҕэр түстэ. Биир сыптарыҥ ынах бүтүн хотону утуйар. Итини барытын истэ-билэ сылдьар кини инилэрэ Омоллоону туох эрэ уһулуччу сырыылаах уол оҕоһуктааҕын, киһи киэнэ хорсунун, эрик киэнэ бэрдин курдук көрөн үтүктүөхтэрин баҕаран эрдэхтэрэ. Маһары тиийэн кэлбит кыракый балаҕанын таһа тоҕо эрэ имдьим этэ үөлэһиттэн буруо даҕаны сыккыраабат киһи баар сибикитэ биллибэт. Кини тиэтэйбит бачча хойукка диэри ама бултуу сылдьыа дуо дии санаан ылбыта уонна атын тэһиинин кыргыс сэргэтин курааҕар иилэ быраҕан баран балаҕан иһигэр көтөн түспүтэ. Маһары бастаан балаҕан иһигэр киирээт үөл-дьүөлгэ туох буолбутун өйдөөн-дьүүллээн көрбөтөҕө. Киниэхэ хайдах эрэ киһи олорор сиригэр маарыннаабат үөдэн-таһаан буолбут балаҕан иһэ адаар-быдаар буолан көстүбүтэ. Туох алдьархайай, араллаана таҕыста. Хайдах-хайдах буолбутуй оҕолоор? диэн санаа төбөтүн иһигэр киирэн тахсыбыта. Онтон сыныйан көрөн истэҕин аайы субу манна дуолан охсуһуу буолбутун буолбута сыыйа арыллыбыта, дьиэ иһэ ол ону тыла суох кэпсээбитэ. Түннүктэр тиэритэ кэйиллибиттэр, орон сэриилэрэ адаарыһан тахсыбыттар, суорба сууллубут, сэҕил сиҥнибит түөлбэ түҥнэри көтүллүбүт диэрдэлэр үлтү кумаламмыттар, иһит-хомуос ыһыллыбыт, балаҕан иһигэр икки сүүнэ бухатыырдар өлөр-тиллэр охсуһууну охсуспуттарын Маһары тута сэрэйбитэ. Ол даҕаны иһин итинник буолуохтааҕа. Наахара хаҥаластар иэстэһэллэрэ эрэбилэ. Ким бэйэлээх кэлэн тиэтэйбити кытта эрбии биитин курдук тэҥҥэ эристэҕэй. Ээ, арба алтан наахараларын үкэн үөдэн түгэхтэрэ буолбут Орогдооччу баһылыга Най Хара диэн баар дииллэрэ. Ол киниэхэ икки илиилээҕи иннигэр түһэрбэтэх уон тарбахтааҕы куду харбаппатах элбэх үрдүгэр сэттэтэ эргийбит Хардьаҥ Боотур диэн уол үөскээбитэ дииллэрэ. Ол кини кэлэн бардаҕа. Охсуһуу улахана буолбутун Маһары билбитэ. Ол гынан баран хаан соччо тохтубатахха дылы оччоҕо тиэтэйбит ханна барда туох буолла. Балаҕан иһин сыныйан чинчилээбитэ. Оһох кэннигэр киһи эрэ батан тахсар холлорооно хаһыллыбытын таба көрбүтэ. Тоҕо туохха ананан хаһылынна, холлороон таһыгар тиэтэйбит сытыы кылыһа быһаҕаһыгар диэри буорга батары анньыллан хараҕаланан турара. Маһары туох буолбутун сэрэйбитэ. Хардьаҥ Боотур хайа эрэ албаһынан тиэтэйбити тыыннаахтыы тутан илдьэ барбыт. Кырдьык, иҥнэри барбыт сатанахтан хоҥнон икки көлө көтөл холбоһуулаах ат соҕуруу диэки түспүт. Ити быһылаан адьас соторутааҕыта буолуон сөп эбит. Маһары атын сэбин-сэбиргэлин көрүммүтэ, бототун уларытан ууран, ыҥыырын хаттаан ыҥыырдаабыта, холумун халбарыйбат гына ыга тардыбыта уонна атын мииммитэ. Дорҕоонноох суол төрдүн тутуон иннинэ тохтоон, ардахтаабыт модьугу курдук атын үрдүгэр нүксүлүнэн олорон эргитэ санаталаан ылбыта. Соҕотоҕун барара дуу, биитэр аргыс сэрии дьонун илдьэрэ дуу. Ол гынан баран инилэрин дуу, сэрии дьонун боотурдары дуу илдьэн, инитин тиэтэйбити син биир өрүһүйбэт, хата эбии хаан тохтуо, өлөрсүү үксүө суох, соҕотоҕун баран икки аҕа уустарын инники дьылҕалара хайдах буолалларын туһунан кэпсэтин көрдөҕүнэ сатаныыһы. Куруутун сытыы батас сотуурдаах, өргөстөөх үҥүү таайахтаах сатаан ыаллыы олоруллубат, онон харахта сим симнэ соҕотоҕун тиийэрэ ордук буолсу. Собус-соҕотох киһини тугун былдьасыһан өлөрө охсубаттар ини. Тиэтэйбитии тыыннаахтыы туппут буоллахтарына кэпсэтиигэ киирсэр, ыллыктаах санааны ырытыһар баҕалаах буолуохтаахтар. Сэттэ ини-биир бөтүҥнэр улахан убайдара инньэ дии санаабыта уонна атын най харалаах олохторун диэки салайбыта. Инитин тиэтэйбити өлөрбүттэрэ буоллар бачча сиргэ ыраах илдьэн испэттэр. Кини сыҥаһалара кэбилээбитин курдук кэбилиэ этилэр сыҥаһалары. Биитэр Боруку Омоллоон курдук гыныа этилэр. Боруку Омоллоон түбэ баһын быспыт аатырбыт түөкүнү Маача үрэҕин баһыгар аат ааттаан тиийэн сэттэ хонук устата чуҥнаан өлөрөн баран төбөтүн быһан атыгар төргүүлээн киирбитэ. Онтон ыла хааннаах киһи баһа төргүүлээх Омоллоон обургу диэн ааттаммыта. Тиэтэйбити Хардьаҥ Боотур инньэ гымматах. Сэттэ ини-бии бөтүҥнэр олус көмүскэс харыс дьоннор диэн эмиэ билэллэр. Инилэрин мэнээк бырахпаттар, ирдээн кэлиэхтэрэ диэн күүтэн олорор буолуохтарын сөп. Бу тиийэн кини ити тахсыбыт алдьархайы алдьаныыны хайдах гынан абырахтаан тупсарыах бэйэтэй? Най Хара диэн аатын курдук Хара ньүкэн санаалаах этэн баран төлөрүппэт өһөс киһи буолуохтаах. Уруккуну-хойуккуну көрдөһөн, уруубун эҥин ахтыһан сүөһүнэн, киһинэн төлөһөн көрөрүм дуу, буолунуохтара дуо? Ол гынан баран өлөрсүү, охсуһуу олбохтоох олох киһилии олох буолбатах. Ону Маһары үчүгэйдик өйдүүр, Нам хара даҕаны өйдүүр ини, ити курдук уһун суолу быһа муна-тэнэ испитэ. Алта атахтаах, тоҕус тумуллаах, икки хос эргимтэлээх улахан күөл диэн Наахара хааннаахтар ньүкэн үөдэн түгэхтэригэр орогдооччулар оҕолорун ууһун баһылыга буолбут Най Хара олоҕор Маһары киэһэлик тиийэн кэлбитэ. Ол онно Орогдооччулар ордууларыгар уонтан тахса балаҕаттар тастарыгар көлөһүн-балаһын аллыбыт уһун айантан сибилигин аҕай кэлбит бадахтаах түөрт уонча кыргыз дьоннорун аттара бааллан тураллара. Оттон кинилэр иччилэрин саалара-саадахтара дьиэ таһынааҕы сатанахтарга адаарыччы ыйаммыт этэ. Маһары холбонуулаах аты суоллаан кэлбитэ баара, онтон манна субу аҕай хантан кэлбит кыргыз дьоно муһунна, ыалдьыт таайа сатаан кыайан таайбатаҕа, сылайан кэлбит сырдык тураҕас атыттан ыараханнык ыстанан түспүтэ, чугастааҕы икки муостаах сэргэҕэ тэһиинин иилэ бырахпыта, бастаахтар көстөөхтөр мустубут сирдэрэ субу буоллаҕа диэн багдайбыт улахан балаҕан дьиэҕэ көтөн түспүтэ. Дьиэ ортотугар тардыллыбыт алаас быһаҕаһын саҕа түөлбэн тула дүлүҥ талах диэрдэлэргэ олорон дьиэлээхтэр ыраах сиртэн кэлбит ыалдьыттарын күндүлээн ахан эрэллэр эбит. Мэндэ дугуй, Маһары бары истэллэрин курдук улаханнык саҥарбыта, сэбэ-сэбиргэлэ суох кэлбитин биллэрэн ытыстарын нэлэс гыннарбыта. Саҥа аһаан ампаалыктаһан эрэ дьон таһыттан киирбит киһини өрө көрө түспүттэрэ. Маһары, бөтүҥнэр, бөрөлөр дэспитинэн дьиэлээхтэр эдэр өттүлэрэ суоһурҕаммыттыы ойон туруталаабыттара, ыҥырыллыбатах ыалдьыттара хаһыаларын билээри киирбиттэрэ-тахсыбыттара соҕотоҕун билэн эрэ баран дьэ уоскуйа быһыытыйбыттара. Кырдьыга эттэххэ, эн кэлэргин биһиги күүппэтэхпит. Дьэбиннээх буор хара киһи түөлбэ уһугуттан ыйыллаҕастык тыллыһыктыбыта. Бар нокоо туран ыалдьыкка олохто бэлэмнээх астатат. Маһары кинини дьиэлээх тойоннорун най харалара буоллаҕа диэн эндэппэккэ билбитэ, эмиэ сааһылаһан олохторун булбуттарыгар кэпсэтии саҕаламмыта. Ыалдьыт киһи туох санаалаах соруктаах кэлбиккин тоҕо тэбээн аман өскүн амалый. Урааҥхай саха тыллаах бастаахтара бары бэрт үчүгэйдик билэр бэлиэ дорҕоонноох ыар-нүһэр саҥалара түөлбэм баһыттан иһиллибитэ. Маһары дьиппиэннэригэр кыараҕас дьайаннардаах балаҕан үтүк-бадык сырдыгар Туймаада тойоно Тыгын Дархан кэлэн олорорун арыыччы көрбүтэ. Бачча ыраах сиргэ кини киһи мээнэҕэ көтөҕүллүбэтэҕэ эрэбил, кэпсэтии дириҥээри гыммытын билбитэ. Маһары бастаан оҥостон кэлбит тыллара өйүттэн көппүттэрэ, ол да буоллар ыллыктаах санаа ылыннарыылаах тыл буолаарай диэн саҥарбыта. Туймаада эбэ хотун дьоһун баһылыга Тыгын кырдьаҕас эн киһи кэлэн олорор эбиккин дуу, дьылҕа хаан дьылҕата одун хаан оҥоруута буоллаҕа, күтүр тоҕоостоох кэмҥэ түбэһиннэрэн Амма эбэни таба тайаммыккын. Сааспыт тухары биир кэргэн курдук сүрдээх иллээхтик ыаллыы олорбут дьон биһиги бөтүҥнэр уонна наахаралар эмискэ алдьархай аанын тэлэйэ астыбыт аны Ону икки аҕа уустарын кыраттан сылтаммыт иирсээннэрин үрдүк тойон үтүө дьүүлүнэн дьүүллээн, дириҥ чүөмпэ өйүнэн тобулан эйэни-или олохтоорой диэн эрэнэбин. Мин кэлбит соругум быһаччы эттэххэ ол эрэ. Тыгын Дархан тугу даҕаны саҥарбакка дьиппиэрэн олорбута, кини олохтоох икки аҕа уустарын баһылыктарын этиилэрин истэн баран тыл быктарар санаалаах быһыылааҕа. Сул тиит хамсаабатах хара баҕанатын курдук киһи найхара суҥхара туттан саҥарбыта, кини саҥата чиҥ-чаҥ өһүллэ охсубат өһөс этэ. Бөрө бөтүҥнэр ат таппат аньыытын оҥостон олороллор. Сыҥаһа олохтоох наахаралар иин курдук иҥнэрдилэр, аан курдук алдьаттылар, туох буруйдаах дьону өлөрдүлэр-өһөрдүлэр, суорума суоллаатылар. Мин наахара алта аҕаларын ууһун мунньан, иэс курдук иэстэһэ, эбэтэр кинилэр эбэтэр биһиги буолабыт диэн наахара хаанын хааннанан кыргыһа бараары олорор этим. Кэбиис, инньэ диэмэ убайым кырдьаҕас оннук оҥостор адьаһын сыыһа дии түспүтэ Маһары. Оччоҕо өс-саас уостан быстыбат уһуннук, өрт уотун курдук көрдүгэннээн оҕолорбут үйэтигэр, онтон салгыы кэнчээри ыччаттарбытыгар тиийэ бара туруо. Оччоҕо урааҥхай ааттаах имниин эстиэхпит, кырыстыын быстыахпыт. Ис дьиҥин түөрэн көрдөххө, кыралыйан турар кырдьыгын ыллахха буруйу бастаан оҥорбут, саанан-саадаҕынан суудайан алдьархайы таппыт, сэриинэн киирбит өлбүт сыҥаһалар төбөттөрө этилэр, бэрт кыра сылтахтан өлөрсүүнү тэрийбиттэрэ. Бөтүннэр да хаалсыбатахтара биһигини сэнээн кыргыттарбытын атаҕастаабыттара, күрүөлэк гыммыттара. Кыыһы туойбут иһин киһи-киһи хара буолар төрдүн сарбыйыы олус ыарахан төлөбүр. Ол гынан баран, чэ, кэбис ити хааллын, итинник Ааҕыстахха муҥура суох бара туруохха сөп. Мин инилэрбин адьас көмүскэспэппин, кинилэр эмиэ өргөстөөх үҥүүнү өрө тутан, кылааннаах батаһы таҥнары тайахтанан сылдьар бэдиктэр. Ону бэрт эрэйинэн саба баттаан үктээн сылдьабын. Ол сороҕор кыалла охсубат. Кинилэртэн биир чолоҕору тутан аҕалбыккыт. Ол кини баар. Тыыннаах дуо? Тыыннаах, тыыннаах, охсуһар, өлөрсөр санаатын тохтоппокко үөхсэ сытар. Суолга кэлэн иһэн хаста даҕаны тыынын салҕаан кэбиһэр гынан баран бу аҕам этиитэ кытаанаҕа сүрдээх буолан тохтотолообутум. Харахха быраҕыллыбыт көрүҥнээх кыра хатыҥыр киһи тииһин быыһынан сыыбырҕаабыта. Аатырбыт Хадьаҥ Боотурдар диэн ити буоллаҕа, киһи билбэккэ киирэн биэриэх курдук эбит дии санаан аһарбытым аһары. Бэйэ бодотун тыыннаах көрүҥүн көрөн санаам лус буолуон, инибин таһааран көрдөөн эрэ кини наахаралартан көрдөспүтэ. Наахаралар көттөрө өрө өтөҥкөлөһөн туран Маһараны чугас таһынааҕы дьиэҕэ таһаарбыттара, тиэтэйбит уҥа ороҥҥо түүтэ соролообут убаһа тэллэх үрдүгэр умса түһэн баран улаҕа диэки киэр хайыһан сытара. Хара ыттар эмиэ киирдигит дуу, халыҥ тириибин хайытан хара хааммын тоҕуҥ, кыһыл эппиҥ сиэҥ, син биир ээхпин этитиэххит суоҕа, соллоҥноох удьуордар. Тиэтэйбит ыыс-бу тылынан көрбөккө да сытан үөхсэ тоһуйбута. Тиэтэйбит, бу мин, убайыҥ кэллим. Маһары орон сыҥаһатыгар тиийэн олорбут. Тохтоо, болҕой. Дүлүҥ курдук ороҥҥо үҥкүрүйэн сытар киһи эргиллэ түһэн убайын илиитин харбаан ылбыта, онно умса түһэ сытан ытаабыт. Убайым оҕотоо көрбөккүн дуу, убайылаах буолан сытарбын. Лаҕырбыт түнэ сонун арыйа тардан көхсүн көрдөрбүтэ. Сытыы болотунан балык этин быһа анньыллыбыта, хаан тахсыбакка, быччыҥнара ырбаччы хатан сылдьаллара Маһары эрдэттэн сэрэнэн илдьэ сылдьыбыт эһэтин сыатынан оҕунуохтаабыта уонна чараас сарыһынан халбарыйбат гына баайан биэрбитэ. Хамсанан бэргэппэтэхпинэ өр буолуо суоҕа, бэргэппэтэххинэ өр буолуо суоҕа, сотору үтүөрүө, мин эн тускар тыл этэн саҥа саҥаран көрдөһөн көрүөм. Уоскуй, үөхсүмэ, киһи тылын истибэт этиҥ. Эйигиттэн күүстээх, эйигиттэн хорсун, эйигиттэн ордук киһи суоҕун курдук сананарыҥ. Дьэ ити баар, күүстээх үрдүгэр күүстээх түбэһэр, ордук үрдүгэр ордук буолар баар буолар. Суох убаай, мин албыҥҥа киирэн биэрэн бу айылаах буоллум. Ити токуруйа хаппыт хардьаҥ төһө күүстээх-уохтаах буолуой, мин кинини киэҥ, ыраас сиргэ көрсүбүтүм буолла сиэтэрбин да тотуом сиэтэрбин да тотуом суох этэ, ону баара албынынан, албаһынан хотто, кыһыыта ол баар. Оо, аны биирдэ Хардьаҥ Боотуру кытта күөн көрсүһэрим буоллар. Ити тылгын олох бырах, Маһары инитин буойбута, бааскын хамсанан бэргэппэккэ ыһыт уонна аны төрүт үөхсүмэ. Икки ини-биилэр кэпсэтиилэрин балаҕан дьиэҕэ тоҕо сууллан киирэн наахаралар истэн турбуттара, Маһары тула турар наахараларга туһаайан Бу инибин миэхэ биэрэн ыытыҥ акаары түҥ-таҥ тылын аахсыман киниэхэ ойуун илбис иҥэрэн айыы киһитин аатыттан ааһан сытар, ол да иһин саҥата-иҥэтэ итинник. Уруккута сытар ынаҕа туруорбат дьиэ таһынааҕы от-мас үлэһитэ уол этэ. Ойуун иҥэрбит илбиһин ойуун ойуунунан дьалбыттардахха эмиэ уруккута уруккутунан киһи киһинэн буолуо. Маары ити тылын Наахаралар дьиппиэрэн туран истибиттэрэ, биһиги хааммытын олус үксү тохпута, киниттэн аны киһи тахсыа суоҕа, Наахаралартан бүтүйэх саҥа таһаарбыта. Оннук-оннук, хара хаан киниэхэ аллараа сыҥаах буолбута. Киһи хаана ыстаммыт киһитэ чэчирээбэт, киһили, киһилии киэбигэр киирбэт. Бэйэ тохтооҥ, Най Хара дьонун буойбута. Ытык ыалдьыппытыгар, тойоммутугар Дыгын Дархаҥҥа тахсыаҕыҥ, кинини кытта сүбэлэһиэҕиҥ, кини ыллыктаах санаатын, ылыннарыылаах тылын-өһүн истиэҕин. Тиэтэйбити кураанах балаҕаҥҥа соҕотохтуу хаалларан Най Хара балаҕаныгар төттөрү суулла киирбиттэрэ. Туймаадаттан кэлбит ыалдьыт хаҥаластар түөлбэнэн турбакка наҕылыйан аһыы-сии олороллоро түөлбэн, түөлбэнтэн турбакка наҕылыйан аһыы-сии олороллоро. Хаҥаластар баһылыктара Тыгын Дархан Маһарыга эргиллибитэ. Дьэ онон Маһары Бөрөлөөх арыыттан төрүттээх бөтүҥнэр бөрө саҕа соргуламмыт урдустар бас-көс убай киһилэрэ инигин көрөн санаан уоскуйдаҕа. Эбии туох тыллаах-өстөөх буолан истэҥ үөрүөҕү омолуй. Маһары чочумча тохтоон ылбыта, маннык түгэннэргэ алҕас сыыһа-халты айахтатар олус улахан охсуулаах буолуон сэрэйбитэ. Туймаада тойоно, Хаҥаластар ытык киһилэрэ Тыгын Дархан мин манна алдьархай тахсыбытын аанын саптарбын диэн кэлбитим. Ол гынан баран кинини ситэ саҥарда барбатахтара тута хабарҕаласпыттара. Биһиги инньэ дии санаабакка олоробут. Таҥыр түнэ сутуруотун сулбу баттаан атаҕын баһан көрдөрбүтэ. Маны умна иликпит. Арай биһиги эйигин Инигин кытары эмиэ сыҥаһалар кэптэрин кэтэрдэн баран Арыылаахха барар санаалаах олорор буолуох диэбитэ Харахаан бу сырыыга инилэри арбаҕастаан да абырыа суоҕа кинилэри. Оннук оҥостууну кэскилэ суох быһыы буолуо этэ дии саныыбын көрдүгэн уота олус күөдьүйэ илигинэ саба үктүүр барыбытыгар ордук. Туохха эрэнэн чуубургу олорор чугуччу буоллуҥ Харахаан үөхсэ үөхсэн бараары гыммытын тыгын утары этиппэт нүһэр саҥата тохтоппута. Бэйэ оргуйуҥ, эһиги киһи этиэх буолбут санаатын ситэри этиттэриэн этиттэриэххитин диэбитэ кини. Ол кэнниттэн туох эмэ этэрдээх буоллаххытына ол туһа туспа. Саҥар Маһары. Мин бастатан туран инибин тиэтэйбити бэйэбин кытта илдьэ барыам этэ, эмтээн-томтоон, үтүөрдэн. Аны биирдэ биһиги кыа хааммытын тохтороору чэгиэн эппитин сэймэктэтээри дуо? Таҥыр тыл бырахпытын тыгын самнары көрөн кэбиспитэ. Киһи гынаары, ойуун илбис иҥэриэн иннинэ киһи тылын истиминэ көннөрү кэнэн үлэһит уол этэ, оннук урукку бодотугар түһэрээри. Сөп-сөп, дьэ, баҕар буоллун даҕаны, Тыгын Дархан иҥиэттэн кэбиспитэ уонна уонна туох этэрдээххин Өлбүт сыҥаһаларынан хайдах даҕаны тириэрбэккин, ол эрээри урааҥхай сахаларга былыр-былыргыттан өлбүтү кытта өлбүт суох диэн өс хоһооно баар. Биһиги кинилэр оннуларыгар дьон биэрэбит, сүөһүлэрин оннугар сүөһү төлүүбүт, төһөнү сөбүлүүргүтүнэн. Кэскиллээх санаа Тыгын хайҕаабыта. Киһи, дьон, сүөһү ас туһунан баҕар итинник буолла, оттон сир, былдьаһыктаах бытта ыһыата буолбут сир туһунан туох дии саныыгытый? Саныыгын. Маһары айанын былаһын тухары баһын үлтү сынньан кэлбит ыйытыыгын Туймаада тойоно биэрбитэ. Киһи-сүөһү үөскүө уҥуох бүтүн буоллаҕына эт үүнэрин курдук, оттон ол үөскүүр-төрүүр киһи сүөһү төрдө сиргэ, сиргэ, үүнүүлээх хочолорго, быйаҥнаах алаастарга этэ. Оттон сир тиийбэт буоллаҕына киһи-сүөһү өнүйбэт кэхтэргэ барар. Бөтүҥнэр наахаралар ис-исээннэрэ сиртэн тахсыбыта, сир төрүөт буолбута, оттон уолаттар иирээннэрэ сылтаҕар этэ. Тыгын ону өйдүүр чахчы, өйдүүрэ чахчы. Маһары өйүн-санаатын түмэн ыпсарыылаах тыл буолаарай диэн саҥараары гыммытын орогдооччулар аҕаларын ууһун баһылыга Най Хара быһа түспүтэ. Алтан аахыралар Амма үөһэ оттоку хочотунан олохсуйбуттара, онтон кинилэри ким даҕаны сатаан үүрбэт, ол биир кыракый алаас, биир кыракый үрэх диэхтээн. Бастаан биһиги ыалдьыт тылын-өһүн истиэҕиҥ, кини туох эмэ дии санаан кэлбитэ буолуо диэбитэ Тыгын Дархан дьиппиэрэн олорон. Сири биир сүбэнэн санаанан эйэлээхтик үллэстэн олорор биллэн турар дьиэлээх, дэлэлээх үчүгэй буолуо этэ дуо диэбитэ Маһары. Оччоҕо ханнык даҕаны иирсээн-айдаан тахсыа суоҕа этэ. Ону баара боотур уустар кэлэн үтүрүйдүлэр, Амма эбэ ордук киэҥ, үрдүк үүнүүлээх отто өттө хочолорун Кинилэргэ туохха да кыайтарбат сүүнэ бухатыыр дьон үөскээн былдьаатылар. Боло Күүлэкээн уолаттара Борокуо Омоллоон, Ырыа Такабыл, Тимир Кутурук диэннэр. Чакы Боотур уолаттара Ат Күһэҥэй, Сабыда Сарыла Дьаадьай, Атыыр Өндөк диэннэр. Ону биһи бэккэ диэн билэн олоробут диэбитэ Бэкирдээн ойуун уонна биттэнэн көнчүө бырахпыта. Ол Борокуо Омоллоон уһун отун оттообот чинчилэннэ. Бүлүү Омоллооннуун өлөрөн баран ойоҕун ойох гыныа, тоҥ биистэр хатырҕаннарын алдьатан кинилэри иин курдук эһиэ, онтон бары аньыыта барыта таайан бэйэтэ даҕаны кинилэр кэннилэриттэн аттаныа. Амма эбэ кытылыгар күтүр улахан өкөгөр тииккэ аттыын бэйэлиин ох саатын кирсигэр моҥнон өлөн турарын булуоххут. Боотур уустар атын даҕаны аймахтара Чакы, Боотур уолаттарын умнумаҥ. Тумус киһилэрэ Умустаҕына кинилэр да күүстэрэ сарбыллыа, мөлтөөн-ахсаан барыахтара Най Хара саба саҥарбыта, Туймаада тойону истэн олорон икки күөнтээр аҕа уустарын баһылыктара туох даҕаны быһаарыылаах түмүккэ сатаан кэлиэ суохтарын билэн бэйэтэ кэпсэтиини саһыл суһалсытар санааламмыта. Урааҥхай сахалар ону-маны тумурдатар дьоннорун өйө-санаата биир буолуохтаах этэ. Күһүҥҥү хатыҥ сэбирдэҕин курдук ыһыллан хаалбакка Маһары эн этиигин өйдөөтүм, Эбии сир былдьаһар туһунан санааҥ суох эбит. Миэхэ саҥа сир былдьаһар туһунан санаам уруккуттан да суоҕа. Туора дьон киэнигэр ымсыырыы диэн куһаҕан кэмэлдьи. Сиргэ ымсыы, харба буолуу куруутун даҕаны кыргыһыынан, иирсээнинэн содулланар. Арай Амма эбэ быйаҥнаах ходуһаларын былдьасыһан бөтүҥнэр уонна наахаралар тохтообокко иирсэ-баасса олордуннар. Арай бөтүҥнэр кэнньэлэр биэс аҕаларын ууһун утары наахаралар алта аҕаларын ууһун утары туруордуннар, төһөлөөх хаан тохтуо этэй? Үрүҥ Аар Тойон олох бар олох барахсан чэчирии сайыннын, үрүҥ илгэ үрэх курдук сүүрүгүрдүн диэбит алгыстаах айылгылаах Амма эбэ хотун курдук үтүөкэн дойдуга баастаах салгын сылгыны суор тоҥсуйар. Эһиги бөтүҥнэр да, наахаралар да атын уустар күөмчүлэригэр киирэн биэриэ этигит. Эһиги иирсибиккит түмүгэр атын үрэх дьоно боотур уустар аны сиргэ түтүөтүгэр олохсуйдахтара ити. Дьэ, онон бу дьоллоох үтүө дойдуга кыыс кэрэ Амма, эбэ хотуҥҥа киһи хаана тохторо дьоҥҥо-сэргэҕэ саат, таҥараҕа аньыы, инникитин туох даҕаны иирсээн айдаана, кыргыһыыта өлөрсүүтэ суох эйэ дэмнээхтик олоруҥ. Ол мин урааҥхай сахалар тойон уустара буолбут халыҥ үгүс хаҥаластар баһылыктара Туймаада тойоно Тыгын Дархан дьүүлүм буоллун. Бөтүҥнэр олорон кэлбит арыылааххытыгар олоруҥ, Сыллар хонуктар ааһан бардахтарына аньыырҕаабатаххытына сыҥаһа алааһы хотуйу үрэҕи да ылыҥ. Амма эбэ үөһээ өттүн Таҥха үрэҕи, Өнньүөһү, Маралаах, Маралаах тоҕойу, Лээгини наахаралар ыллыннар. Оттон эһиги икки иирсээннээх уустар икки ардыларыгар Боотур уус дьоно, Чакы Боотур уолаттара, Болугур буккаат сиэннэрэ олохсуйдуннар, эһиэхэ быыс буоллуннар. Маһары эн эппит тылгын толорон өлбүт дьоннор ахсааннарынан сүөһүнэн аһынан өлүүнү, алдьатыыны көрсүбүт наахаралары ситэрэригэр ситэрэргэр төлүүргэр тиийэҕин, сөбүлэһэҕин дуо? Маһары үөрэн, ойон туран тыгыҥҥа сүгүрүйбүтэ. Кини кырдьыга кэпсэтии маннык чэпчэкитик түмүктэниэ дии санаабатаҕа. Сөбүлэһэн бөҕө, ытык киһи ыйыыта үтүө тойон дьүүлэ да астык. Мин олус үөрдүм, олус астынным. Тыгын Дархан олоҕуттан туран Маһараны санныттан тайанан таҥнары өҥөйөн туран эбэн эппитэ: «Инилэргин өйдөт, ону-маны ыйдаҥардар бэдиктэр буоллахтарына өлөрсөрдөөҕөр эйэ, ил ордугун өйдүөхтэрэ. Оттон ити биир инигин тиэтэйбити Бэкирдээн ойуунунан илбиһин чупчуруттаран, ыллаттаран баран илдьэ бар. Тиийэҥин от оттуур, мас мастыыр үлэһит уол оҥоһун». Туймаада тойонун кэнники тыллара итинник этэ. Хамаан хайын барахсан номнуо ааһан хойукку күһүҥҥү кэмнэр кэлэн эрэллэрэ. Аан чэлбэр айылҕа өрөгөйүн эҕэрдэлээччи хотоҕой куорсуннаах аймаҕа иэйэхситтээх итии дойдуларга кыстыы баран чуумпурбут дуоллар сынньаммыттыы, уоскуйбуттуу дөйө таалан сыталлара. Улуу добдурҕа иннинээҕи бүөрэм сөрүүн кэмнэр Саха сирин үрдүнэн хатыылаабыттара. Сайыҥҥы үөн-көйүүр хаптайбыт кэмэ буолан сөрүүҥҥэ айаннаан иһэргэ чэпчэки, сэргэх этэ, күөх сах өлгөм мэччирэҥиттэн кус, куҥ-хаас тутан уоҕурбут күүһүрбүт аттара биир кэм кудуххайдык айанныыллара. Хаҥаластар боотурдара Кыыс Кэрэ Амма эбэ хотун эҥэринээҕи үтүөкэн сирдэри туйахтарын анныгар дибдитэн хааллартаабыттара үс үөстээх үлүскэннээх сүүрүктээх улуу эбэни уонна кини мааны кыыһын Амма эбэни араартыыр сиһи быһа түспүттэрэ, илиҥҥи эҥэр харалҕан аартыга буолбут Суола үрэххэ киирбиттэригэр киирбиттэрэ, мантан инньэ суол хаан ийэ дьэ көнөн бэрт дьон мэҥэлэр аҥааттара алаастара арыллыахтаахтара. Туймаада баһылыга Тыгын Дархан тойон кыыл куорсуна нуоҕайдаах үрдүк бэргэһэтин кэтэн үүс кыыл тириитэ өллүргэлээх киис саарба киэргэллээх ыыстаммыт түнэ сонун ойуулаах киэргэллээх көмүс курунан ыга тардынан курданан көмүс сирэйдээх сымнаҕас ыҥыырыгар олорон боотурдарын ортотугар иһэрэ. Сырыы айан бөҕөҕө үөрэммит суо-дьаҕыл сукуу маҥан барахсан көнө хонуулаах үрэх халдьаайылыгынан тыргыллан оноо омоон суол устун иччитин санаатын чуо билэн уу дьоруонан дайара. Кини иннигэр сырыыны, айаны саҥа тэлэйэн эрэр эдэр бөҕөстөр кэнники айан аартыгын тобулбахтаабыт аҕам саастаах боотурдар соччо-бачча сылыппат, мөлтөөбүт күн уотугар тымныытык килбэҥнэһэр сэриилэрин сэбин-сэбиргэлин, куйахтарын, таҥастарын кылырҕатан, түргэн сэриинэн астараллара. Аҕа баһылык таһыгар кини түрбүөннээх сырыыларыгар барытыгар арыалдьыт буолбут, кырыарбыт чанчыктаах тут Тутук Баатыр ыар санааҕа баттаппыттыы нүксүччү туттан иһэрэ. Кини кэнниттэн сааһыран баараҕадыйбыт бухатыыр киэбин туппут хотоҕой чампарыктаах көмүскэлин анныттан тула туох ханнык буоларын кыраҕытык кэтэһэрэ, киэҥ нэлэмэн саҥа Саха урааҥхайдар ууһаан-тэнийэн олорор сирдэрин алаастара, үрэхтэрэ, систэрэ тыалара, тойон ууһа хаҥаластар бу арахсыспат үс тумус дьоннорун күлүктэрин үгүстүк көрдөхтөрө, кинилэр кыргыһыыга миинэр кыһыл буулуур миҥэлэрэ уонна улуу уустар алаастарын үгүстүк тэбистэхтэрэ. Тыгын Дархан тиэтэйэрэ, кини Амма эбэ хотуҥҥа киирэ сылдьыыта үөйбэтэх-ахтыбатах өттүнэн күүтүллүбэтэх айан этэ. Хата бөтүҥнэр аҕа баһылыктара ыллыктаах, санаалаах, өйдөөх үтүө киһи буолан ити айдааны намырыйдаҕа. Кини Бороҕон Дьуотту сиригэр аат ааттаан аны күһүн өрүс мууһа туруутун Улуу Добдурҕа саҕана тахсыахтааҕын улаханнык харгыстыахтаах этэ. Өс-саас уота умулларга дылы гынна. Маһары тугунан эрэ кинилэргэ саҥа күтүөт буолбут Мамыгы санаппыта тас көрүҥүнэн эбитэ дуу, эмис тала бэйэтинэн иҥнэҥнээн, маадьалдьыйан хаамарынан дуу, биитэр номоҕон көссүө көрүҥүнэн эбитэ дуу. Өйдөөх дьон ханныгын даҕаны иһин санаалара биирдэр. Ити Маһары инилэрин курдук ньүдьү балайдык өлөрсөр-охсуһар туһунан кэлиилии кэбэ турбакка иирсээн-айдаан тириэрдэр содулун тобулу көрө охсон тупса эйэлэһэ кэлбитин көр. Тыгын эмиэ ол туһугар бачча ыраах сиргэ айан айаннаан кэллэҕэ, үчүгэй уонна куһаҕан кырдьык уонна сымыйа сырдык уонна хараҥа олох уонна өлүү, үрүҥ тыын уонна хара дьай курдук утарыта турар өйдөбүллэр бадаҕа ону-маны эргитэн тириэрдэ саныыр дьоҥҥо биирдэр быһыылаах. Оннук даҕаны буолуохтаах, тоҕо оччоҕо кини Бороҕон Дьуотту үтүөлэрин-мааныларын бастаахтарын кытта сатаан биир тылы булбатый. Урааҥхай сахалары бииргэ түмэр, кинилэри үтүөҕэ дьулуһууларын биир хайысханан ыытар биир өйүнэн-санаанан, биир сүбэнэн-аманан, биир сомоҕо улуу или тэрийэрин тоҕо кинилэр утараллар. Кинилэр бастаахтарын өйдөбүллэрэ хаҥас бастаахтарын өйдөрүттэн, санааларыттан атын дуо? Улуу ил тэрилиннэҕинэ кинилэргэ да ордугун, табыгастааҕын өйдөөбөттөрө тугун сүрүкэтэй? Урааҥхай сахалар сирдэрин үрдүнэн биир улуу ил тэрилиннэҕинэ, хайдах буолуохтааҕын Тыгын санаабыта. Оччоҕо саха тыллаах тарҕанан олорор аҕаларын, ийэлэрин уустарын 44 түллэр түөлбэлэрин түбэлэрин икки ардыгар, сибилигин бу кинилэр курдук уонунан сэптээх сэбиргэллээх боотур дьон харабыллаах эрэ сылдьар оҥойо оспут ыллыктар оннуларыгар хараҕан харалҕан айан суоллара айда маартыктар арыллыахтара этэ. Ким даҕаны куттаммакка, тардыммакка улуу уустар икки ардыларыгар тиэстийэтэ, хардарыта ыалдьыттаһыы, ылсыы-бэрсии, атастаһыы, эргинсии сайдыа этэ. Сайыҥҥы күөх сахтарга үгүс дьон мустан долгудьуйар уйгу-тунах ыһыахтара куруутун ыһыллыахтара этэ. Ол онно бөҕө даадардар тустуохтара, сул быһыйдар сыссыахтара, хаҥыл аттар сүүрүөхтэрэ, дорҕоон дьаҥсал олоҥхоһуттар олоҥхолуохтара, кэрэ чуораан ырыаһыттар ыллыахтара, кэкэ чуораан үҥкүүһүттэр үҥкүүлүөхтэрэ этэ. Бу миэнэ, бу эйиэнэ, бу мин сирим, бу эн сириҥ диэн мөккүөрү кыырыктаах үҥүүнэн түсүһэн сытыы батаһынан дайбаһан быһаарса сатаабакка сүбэ-ама быһыытынан эйэлээхтик быһаарсыахтара этэ. Оччоҕо Боруку Омоллоон курдук ким нэҥэйинэн, ньоҥойунан харса суоҕунан кэрээниттэн тахсыбытынан өттөйүү суох буолуо. Оччоҕо Бахсыгырдаах Лөкөй курдук ох саа иэнин эбиэннээх ырбанан хайа суруйуу курдук бэрт кыракый суолтан охсуһуу, өлөрсүү суох буолуо. Оччоҕо кини даҕаны сааһын, олоҕун ат ыҥыырын үрдүгэр аһарбакка түптээх уутун утуйан дойдутугар Туймаадаҕа нус-хас олоруо этэ. Амма бөтүҥнэрэ Нам бөрөлөөх арыы бөтүҥнэригэр тэҥсик ыытан көмө көрдөспөтөхтөрө буолуо дуо? Тутук Баатыр бүтэҥи саҥа Тутук Баатыр бүтэҥи саҥата иһиллибитэ. Кини саас сырыы аайы баттаан нүксүйэн эрэр көхсүгэр бадаҕа инники турар аттаныы түбүгэ киирэн иһэр быһыылааҕа. Тыгын түрбүөннээх сырыыларын арахсыбат аргыһын кытары ханнык даҕаны ордук хоһу туттунуута суох, тэҥнээх киһилии кэпсэтэрэ. Буолумна даҕаны Тутук Баатыр сааһын тухары кини охсор илиитэ, тэбэр туйах этэ. Маһарыттан ыйыппатым. Син биир этиэ суоҕа диэн, мин санаабар киһи ыыппатахтарыгар сөп айдааны уһата-кэҥэтэ барбакка дойдуларын иһинэн умулуннарар санааҕа киирбиттэр. Амма бөтүҥнэрэ уонна Нам бөрөлөөх арыы бөтүҥнэрэ тугунан урууларый? Хотоҕой ыйыппыта. Хаһааҥҥыта эрэ эмиэ биһигиттэн Хаҥаластартан тыллан хайдан тахсыбыт наахаралар курдук бөрөлөөхтөртөн киирэн Аммаҕа олохсуйбуттар. Ол эрээри ардылара атан, адьас ыксаллаах эрэ түгэннэргэ аймах-билэ күүс-көмө тардыһарга күһэллэр буолуохтаахтар. Мин ити айдаан уһаан тэнийэн барбатын диэн соруйан Нам Харалаах, Най Харалаах сөбүлээбэтэхтэрин үрдүнэн кинилэри бүк баттатан тупсуһуннарбытым. Мин истэн олорон ону күтүр сөп дии санаабытым. Тутук Баатыр атын кэлэһиннэрэ салайбыта. Нам бөрөлөөхтөрө сиэллэрэ кутуруктара уһун, торҕо сыалдьалаах чороху, күндүл дьөдөкө, ньохчоруйа дабанча топпот тымырдай уонна сабар диэн сэттэ ини-бии көбөкөөннөр түбэҕэ баар аймахтара хаста баай аны лөкөй истиэхтээх өй киирдэҕинэ көмөлөстөҕүнэ ити курдук сиэттиһэн өс-саас муҥура суох бара туруохтаах. Тэбэр кыыртары ымыытар мохсоҕоллорун күһүн Бороҕоҥҥо сырыы туһунан туох санаалаах-оноолоох буолаҕытый Тыгын атын тардан бытаардыбыта. Лүҥ-лүҥ гына көхсүн этитэн күөмэйин оҥостон баран бастаан кырдьаҕас боотур тыл таһаарбыта. Бороҕотторго тахсарга улуу добдурҕа эн кэлбит санааҥ ханнык да кэмтэн быдан табыгастаах мин кыргыс миҥэтин ыҥырдахпытыттан отучча сылаас ыҥырдыахпыттан отучча сыл ааста. Ол тухары өстөөхтөр саастааххар сэрэппэккэ соһуччу тиийэртэн ордук тоҕоостооҕу билэ иликпин. Биһиги эмиэ бороҕотторго эмискэ күүтүллүбэтэх ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буолан ааҥнаатахпытына кинилэр кутуйах ороҕун кэҥэтиэхтэрэ дии саныыбын. Биһиги хомунарбыт Биһиги хомунарбытын хаптаайы кулгаахтаах, көрбүөччү харахтаах, билиэ-истиэ уһуохтаах. Сөпкө этэҕин, Тыгын Мутук Баатыр этиитигэр сөбүлэспитэ. Хаҥаластар бары хомуллан таҕыстахпытына хайыахпытый дии саныыгыт? Саалаах айаны айаннаары түрбүөннээх сырыыны сылдьаары олорон саарбаҕалыы саныыр буоллаххына, болоккун кыыныгар төттөрү ук уонна кыргыһыы уонна кыргыһыҥ миҥэтин ыытан кэбис диир буолара миигин кыргыс сэрии албаннаах даҕаны эндирдээх даҕаны аартыгар утуйбут угуйбут улуһуйбут уһуйбут анньыһар баатыр Бороҕон дьуоттулар олохторун тордуйалаах уу курдук тоҕо кэһиэхпит дии саныыбын саха урааҥхайдар уон улуу уустарыгар тойон ууһа халыҥ хаҥаластарга утары көрөн мөккүһүөх ким даҕаны уһуох. Мин эмиэ инньэ дии саныыбын, эрэ диэбитэ хотоҕой. Тыгын Дархан боотурдарын салайан илдьэ сылдьааччылар саҥаларын истэн сөрү диэн сөбүлээбитэ, көхсүн этитэн кэбиспитэ. Тутук Баатыр этэн испитин салҕаабыта. Бороҕоттор дүпсүннэри кытта бииргэ түмсэ иликтэринэ хайаттан сууллар хаардыы эмискэ баар буоллахпытына, кус оҕотун курдук биир-биир тутуталыахпыт. Түмүстэхтэринэ, күүстээхтэр олус үгүс хаан тохтуо. Дүпсүн, өспөх баай истибитин да иһин Лөкөйдөөххө көмөлөһө кэлэ охсуо суоҕа, диэбитэ хотоҕой. Тоҕо? Тутук ыйыппыта. Кинилэр икки улахан баайдар, уруккуттан илин былдьаһааччылар. Биһиги тахсан Лөкөйдөөҕө аҕыйахтык уу курдук аймаабыппытын иһиттэҕинэ, өспөх хата үөрүөҕэ. Хотоҕой этиитэ эмиэ оруннаах, Тыгын сэҥээрбитэ. Өссө баай оспох баай икки хас дьиппиэннээх ол икки ардыгар таас кумах кутуллубут бөҕөргөтүүнү оҥостубута ыраатта. Куттал буоллаҕына дьонун илдьэ киирэн саһаары, Лөкөйгө көмөлөһө кэлиэ Лөкөйгө көмөлөһө кэлиэ суоҕа. Тутук буоллаҕына хотоҕойго сөбүлэспэтэҕэ. Ханнык даҕаны сырыыга куһаҕан өттүн чорботон саныыр баҕайыта. Арай өспөх кэлиэ суоҕа диэбитиҥ санаатын уларытан Лөкөйгө көмөлөһө тиийэн кэллиҥ. Эрдиитэ суох тыыга олорон олорор куһаҕан тугун барытын эрдэттэн көрөн, бары түбэлтэҕэ бэлэм тиийэр куолу. Үгүһү көрбүт, билбит, тэриллибит мускуллубут кырдьаҕас боотур этиитин икки аргыстара утары барбатахтара. Лөкөйү соҕотохтуу соһутан далбыт кутутар гына Тэриниэххэ оччоҕо хаан тохтуо суоҕа этэ уонна өтөрүнэн өрүттүбэттик баайдарын-дуолларын, сүөһүлэрин-астарын, дьоннорун чаҕардарын Туймаада эбэ хотуҥҥа ньылбы үүрэн киллэрэн киһи-сүөһү оҥостуохха. Хаҥаластар аҕаларын ууһун баһылыга ити этиитин икки боотур Бороҕоҥҥо баралларыгар сүрүн сорук курдук ылыммыттара. Айанньыттар аттарын соруйан соруйан айаннарын хонноҕун эбэн биэрбиттэрэ. Дьаҥхалаах дьолуо Бахсыгыр оҕонньордоох Өймөкөөнтөн сэттэ эрэй хайаттан киирэн иһэн Аллан өрүс уҥуор аата-суола суох кыракый үрэх үрдүгэр өлө сытар Майаҕаттаҕа кэтиллэ түспүттэрэ. Күһүҥҥү тымныылар түһэннэр өлүк туох даҕаны буолбатах, саҥа хаар саба түспүт эрэ этэ. Суолу-ииһи сыныйан хайан көрбүттэрэ охсуһуу, утарсыы ончу уһуоҕа, өлөрүөхсүт утуйа сытар киһини уһугуннарбакка кыайбыт этэ. Төбөтүн быһа охсон киэр уурбут. Бу айыы киһититтэн атын кэмэлдьилээх ханнык адьарай хантан күөрэйэн урааҥхай сахалар уон улуу уустарыгар күүһүнэн-күдэҕинэн аатырбыт сураҕырбыт модун бухатыыры умсардаай диэн бахсыгырдаах тохтоон киһилэрин харайа таарыйа наҕылыйан хонон-өрөөн сытан өлөрүөхсүт суолун-ииһин хайбыттара уонна туох буолбутун сиһилии билбиттэрэ. Майаҕатта Бэт Хара Аан Чаачай ойуун кыырыытын да көрбөтөҕө, ким да тылын истэ барбатаҕа, үтүө аат биир кымньыылаах, үчүгэй киһи биир санаалаах быһаччы быһаарынан туох даҕаны сэрэтиитэ, үгүс аҕыйах кэпсэтиитэ суох соҕотоҕун дойдутугар төннүбүтэ. Буос ынах аартыгынан киирэн Алдан өрүһү өҥөйбүтэ, Оруктаах тиит анныгар саҥа туруоруллубут ураты быһыылаах тутуулаах чуораах чуорааҕа кэтиллэ түспүтэ. Кинилэр Өймөкөөҥҥө тахсалларыгар суох этэ. Түҥкэтэх сиргэ соҕотох киһиэхэ туох барыта сэрэхтээх, туох дьон хаантан кэлэн Дьааҥы аартыгын дьайдара буолан быһыттаан олороллорун билээри Майаҕатта чуорааны ырааҕынан сэрэнэн тумнаан Аллан хочотугар киирбитэ уонна онно олохтоох саха ыалыгар хоно тиийбитэ. Бэккэ дьааххаммыт, дьиксиммит, аҕамсыйбыт дьиэлээх киһи хоноһотугар кэпсии хоммута. Ити дьон аҕыйах хонуктаах бэттээх баар буоллулар. Мин ылсан-бэссэн атастаһыы, атыылаһан тоҥ биистэри бэрт үчүгэйдик билэттиибин. Кинилэртэн чыҥха атыттар. Таҥастара аптара дьахтар тигиитэ буолбатах уратылар. Тайах, таба тириитин бүтэйдии сүлэн ылан кэтэн кэбиспиттэр. Көннөрү киһи тылын өйдөөбөттөр быһыылаах. Наар хайа, чочумаас үрдүгэр тахсан туран иһиирэн бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр. Ураҕас тутуурдаахтара атын сэп-сэбиргэл көстүбэккэ дылы. Чуорааларыттан буруо эмиэ тахсыбат, ыалга киһиэхэ чугаһаабаттар, ырааҕынан тумналлар. Сарсыардааҥҥы кыраһа хаарга тэйиччи сылдьан киһи суолун чуҥнаан көрбүт буолаллар. Туора куһаҕаны саныыр хара саҥнаах дьоннор буоллулар. Урут эдэр эрдэхпинэ мин Чачыгыр таас дьааҥыга тахса сылдьан ыраах киһитэ суох туруктарга итиниэхэ майгылыыр суоллаах-иистээх дьоннору көрүтэлиир буоларым. Ол таас дьоно туох быатыгар туһаҕар хайаларыттан киирэн бу дойдуга дугуйданнылар буолла. Майаҕатта дьиэлээх кэпсээнин истэн тоҕо таас дьоно бу дойдуну буулаабыттарын сэрэйбитэ. Ол кинини ир суолун ирдээн, тор суолун тордоон киирэн аартык дьайа буолан тоһуйан олороллорун билбитэ. Ол эрээри дьиэлээх киһини куттаамаары ону кэпсэ кэпсии барбатаҕа. Хайа иччиттэн иччититтэн дьахтары былдьаан баран өлөрбүтүн дуу, быһаардыбытын дуу иһин иэстэһээри сойуоластахтара. Ол аата тайылҕаннаах түҥ хара тыа Майаҕаттаҕа уонна таас дьонугар кыараатаҕа. Майаҕатта даҕаны булдунан иитиллэн бачча буолбут киһи кинилэртэн куттанан баай хара тыатын кини булдун аһын хара дьайдарга туран биэрбэт киһи буолуо эбээт. Туруулаһар буоллахтарына туруулаһан да көрүө, үгүстэн үгүс охтуо, аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Бачча тухары күүс өттүнэн күөмчүлээн кинини туора хаамтарбыт ким да суоҕа. Майаҕатта сарсыарда оһох курдук оҥостон кустук курдук куоһанан эр санаатын эр хаанын киллэрэн биллибэт дьон чуорааларын диэки барбыта. Ол эрээри тааһынан эрэ быраҕаттанар аҥардас мас ураҕас тутуурдаах, онтон ураты сэбэ-сэбиргэлэ суох дьону кылааннаах биилээҕинэн кэйгэллиэн санаата буолбатаҕа. Наай гыннар сырҕан эһэ саҕа күүстээхтэрэ буолуо. Далбы тутан биэрдэххэ, дьулаттахха, атахха да биллэрэллэр ини диэх курдук санаабыта уонна кыргыс сэбин ылбатаҕа. Майаҕатта чуораа аанын тэлэйэн киирэрин кытта били киниттэн куоппут киһиэхэ майгынныыр туу сүрэҕинии суптугур биэс алта хап-хара сирэйдээх эрбэттэрэ боруоран олороннор чубуку этин сиикэйдии тырыта-хайыта тыытан аһыылларын тохтотон сулбу ойон турбуттара. Таас дьоно кинилэр көрдүүр, кэтэһэр өстөөхтөрө сыттыын-сымардыын субу аҥылыйбытынан илэ бэйэтинэн киирэн кэлбитигэр туох даҕаны кэпсэтиитэ суох сонно тута кини үрдүгэр саба түспүттэрэ, буур табаны хайа чубукутун атахтарынан ситэн бастарын булгу эрийэн өлөрөр сытыы сымса күүстээх-уохтаах кыыл дьоннор уонна урааҥхай чулуутун икки ардыларыгар чуораа иһинэн-таһынан өлөр-тиллэр тутуһуу мадьыктаһыы кытаанаҕа буолбута. Майаҕатта Бэрт Хара ол мүччүргэннээх киирсиигэ күүһүнэн баһыйан үрдүгэр сүктэрбит илиитигэр-атаҕар хатаммыт таас дьонун тоҕута силэйтэлээн түҥнэритэ садьыйталаан биир ньымньаларын кыыс бэрбээкэйиттэн хабан ылан сүллүгэс гынан үлтү сыбаан кыыл дьолу дьону барыларын хаптаталаан өлөртөөн өһөртөөн кыайталаабыта. Арай ол мучумаан ортотугар күһүҥҥү халлаан борук-сорук сырдыгар хараҕын кырыытынан киһи атаҕа чуораа ураатын хайҕаһынан чорос гынан хаалла дуу дии санаан ааспыттааҕа. Чуораа дьиэ имириир тыыннааҕа истибитэ. Майаҕатта санаабытын курдук таас дьоно куттанан куота барбатахтара. Дьиэ иһигэр таһыгар чубуку тириитин хастыы тардан ылан бүтэйдии кэппит биэс киһи өлөн тыыллаһаталлара. Кинилэр салгын харааччы эрэ сиэбит син дьон-дьон курдук сирэйдээх харахтаах этилэр. Майаҕатта сааһын тухары иирсээнэ айдааны сөбүлээбэтэх киһи хомойбуттуу тула көрөн ылбыта, таһырдьа тахсан эргиччи көрүөлээбитэ, ыраас хаарга үөһэттэн ыстанан түспүт киһи суола суоҕа, алҕас көрбүт эбит буоллаҕым дии санаат Майаҕатта иҥнэйбит чуорааҕа эргиллибитэ уонна үөһэ тыынаат киэр хаампыта. Оттон кини кэнниттэн орук тиит мутугун быыһыттан өс-саас уотунан сирэлийбит сытыы харах үүс кыыллыы өстөөҕүн хас хамсаныытын кыраҕытык кэтээ сыппыта. Туймаада баһылыга Тыгын Дархан күтүөтүн мээнэҕэ өр да өр күүппүтэ, урааҥхай сахаларга төрөөн-үөскээн сылдьыбыт аатырбыт-сураҕырбыт күүстээх Майаҕатта Бэрт Хара ол курдук дойдутугар, төрөөбүт-үөскээбит алааһыгар, Кыыс Хаҥаҕа, кэргэнигэр Айталы Куоҕа сабыс-саҥа күнү көрбүт кыракый уолчааныгар хаһан даҕаны эргиллибэтэҕэ. Бахсыгыр оҕонньордоох кутурҕан хомолто төргүүлээх айаннаан Алланы туораан дойду сиригэр үктэммиттэрэ. Түҥ хара тыа халыҥ систэрэ ааһаннар тукулаан үрүйэлэри туорааннар эһэ, бөрө дойдутун дойдута бүтэн айылгылаах алаастар, үүнүүлээх үрэхтэр айанньыттар иннилэригэр тэлгэммиттэрэ. Ыал уһугар киириилэригэр биир бэртээхэй алааска балаҕан таһыгар бэрт үтүө сүүрүк киэп киэптээх сылгы сэргэҕэ өрө тустан холоруктуу турарын Бахсыгырдаах көрбүттэрэ ок-сиэ үтүгэн даҕаны ат турар, Өймөкөөн дьоно бары харахтара хатана түспүтэ. Ити төҥүргэс бөҕө ата, диэбитэ кэдэрги кээдэй. Сыл ахсын Тааттаттан манна тахсаат тахсан от оттуур идэлээх бар нохоо Бахчыр Баатыр атым суох диэн ытыыгын тиийэн миинэн кэбис. Кэбиис, атаас туох тыл буолбат тылын тылластаҥай бахсыгыр утарбыта. Дойду сиргэ киирээт даҕаны уоран-талаан бардахпытына табыллыа дуо? Кэдэрги кээтэй оҕонньору истибэтэҕэ. Сирэйбитин буорга анньаары атын кэмэлдьилээхтэри оннооҕор буолуоҕу оҥороору бачча ыраах сиргэ адаҕайдахпыт бар нохоо, тиэтэй. Иирсээҥҥэ-айдааҥҥа кытыараары ыҥырбыт дьоно өймөкөөннөр кэдэрги кээдэй этиитин сөбүлээбиттии сирэй-харах буолбуттара Бахсыгыр оҕонньор тылын быһа ыстыырыгар эрэ тиийбитэ. Бахчыгыр Баатыр үөрүүнү кытта тиийэн сэргэҕэ бааллан турар аты миинэн кэбиһээт киэр көтүппүтэ. Алаас куулатыгар чугаһаан эрдэхтэринэ балаҕан иһиттэн дьиэлээх киһи ойон тахсан хаһыытыы хаалбыта: «Бу хайа кэрэдэктэр кэлэн халаан бардыгыт?» Онуоха кэдэрги кээдэй кэнники хаалан атын эргилиннэрэн туран Өймөкөөҥҥө сэттэ сирэ хайаҕа олохтоох кэдэрги кээдэй аппын илдьэ барда диэр тутум атах төҥүргэс бөҕө эккирэтэн сиппэтэххитинэ саатыаҥ диэн кыһыта атын тиҥилэхтээн кэбиспитэ. Адьас көһүппэтэх өттүттэн көрүлүүр күнүс соҕотох миинэр миҥэтин талаппыт киһи абарбыт-саҥарбыт хаһыыта Бахсыгыр оҕонньордооҕу эккирэтэ сатыраабыта. Маҕайка аналлаахтар бу атаҕастаа атаххыт абаккатын оттон бэйэккэй мин өйдүүрүм эһиги умнаргыт саҕана буоллун. Төҥүргэс бөҕө кырдьык аатын курдук чалах тиит баараҕай төҥүргэһигэр маарынныыр намыһах, кэтит, лахса киһи этэ. Ол эрээри атахтара олус кылгас этилэр. Аттаах Байаҕантайдары хайдах даҕаны гынан ситэр кыаҕа суоҕа, абаккаран хаһыытыы эрэ хаалбыта. Бахсыгыр оҕонньор дьонун туттунуутун адьас иһигэр киллэрбэтэҕэ. Ол гынан баран туох да диэн тардыммыта эһэ бөрө тириитин кэтэн кыргыһа баран иһэр дьон майгылара-быһыылара итинтэн ордуо дуо эрэ дии санаабыта. Оннук даҕаны буолан испитэ. Дойдуларыгар чугаһаабыттарын кэннэ мууһа турбут кыракый үрэххэ суол эргииригэр тайахтыы сылдьар аттаах дьону көрсө түспүттэрэ. Булчуттар үҥүүлэрин өргөстүн өрө туппут кыргыс дьонуттан сэрэнэн эрдэттэн суолтан туораан аһары көтүппүттэрэ. Бастаан иһэр мадьыгы төрөнөй бытааран биэрбит кэнники тый аттаах эдэр киһини түнэ онон тэллэҕиттэн харбаан ылбыта уонна уҥа илиитин таһынан охсон саайбыта. Онуоха анараа киһи аһаран биэрбитэ төлө туттаран мүччү түһүүтүгэр түнэ сон эҥэрэ мадьыгы төрөнөй илиитигэр хаалбыта. Эдэр киһи муҥунан көтүтэн тый атынан үрэх көҥүһүн үрдүнэн ыстаннаран элэс гыннарбыта, мадьыгы төрөнөй ата көмүһү үрдүнэн кыайан көппөк көҥүһү үрдүнэн кыайан көппөккө чугуруҥнаабытыгар кылана түспүтэ. Бу бэдиги манна умстаран түһэҕи хааннаан барыахха диэн кураахтаах саатын сулбу тардан ылан куоппут киһини анаабыллаабытынан барбыта. Бахсыгыр оҕонньор онуоха өрүһүйэн хаһыытаабыта: «Нохоо, үрүҥ күнтэн сүтэриҥ буолла, кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын кэпкин туона оҕус!» диэн ох саадалыттан тахса илик уол ытыы сыһа-сыһа атын төттөрү эргилиннэрэн туран кэбин туоммута. Мин даҕаны киһи курдук киһиттэн дьон курдук онтон айыллыбытым баараҕай баатылы удьуора баай аҕа ууһун ыччата Игидэй уола Дэлгэһэ диэммин. Бай доҕоттор, бэйэбит уолбут эбит дии. Хайыһан көрдөхпүтүнэ, хаан аймахпыт, эргиллэн көрдөхпүтүнэ ээ туруубут эбит. Ол иһин даҕаны мадьыгы төрөнөй куорай далаан табаҕайыттан мүччү туттардаа диэн сибилигин аҕай сиэх-аһыах айылаах хаан өһөхтөөхтөрүн көрбүт дьон сирэйдэрэ-харахтара тыллара-өстөрө атыннык уларыйбыта. Мадьыгы, тохтоо, сааҕыҥ киэр гын, кэл нохоо, бэттэх кэпсэтиэҕиҥ, Бахсыгыр тый аттаах уолу ыҥырбыта. Бу мин, Байаҕантайдар аҕа баһылыктара Бахсыгыр оҕонньор диэммин. Хайыы, бэйэлээх бэйэм дьонум илиититтэн өлө сыспыппын буолбаат, диэн уол билсэн, кэпсэтэн киирэн барбыта. Кини бэрт курус сонуну кэпсээбитэ. Бороҕон Дьуотту Лөкөй тойон манна Тандаҕа киирэн эһигини кэтэһэн буулаан сытар. Танда ыалларын сүөһүлэрин-астарын талбытынан сиэн-аһаан баран бараан эрэр. Бу дьиккэрдэри көрөрө, буор маалайы, оттон бэйэкэй сөбүн көрүөхпүт, иччитэ суох астаах умуһахха киирбитин биллэриэхпит, тула айдаарса түспүттэрэ. Арай Бахсыгыр оҕонньор холку этэ. Ойуурдаах куобах охтубат диэн итини этэллэр. Аймах билэ дьон абырала диэн ити буоллаҕа. Кини уолга махтаммыта уонна алҕаан атаарбыта. Оҕом үтүө киһи тахсыыһыгын дэлэй былас барбыт дэлгэһэ ууһа диэн буол, үөскээ, тэний. Бахсыгыр оҕонньордоох букатын өрдөөҕүтэ туруоруллубут сүдү хара кэрэх мастаах улахан алаас баарыгар тохтоон, хонон-өрөөн ааһарга оҥостубуттара. Биһиги даҕаны төрүт ыал төрүөхтэрэ ытык ыал ыччаттара орто дойдуну булларбыт омоҕой баайтан төрүттээх этибит маҕан атыыры тутаммыт соргу олуо тардыһан илбис кыыһа хаан салынньайы оһол төрүөт төрдүн обот соллоҥу ыҥыртаан ойуунуу кыырдарыаҕыҥ тумус киһибитигэр мадьыгы Төрөнөйгө илбистэ иҥэриэҕиҥ диэн Бахсыгыр оҕонньор дьаһайбыта. Дойдулаах сирдээх оҕонньор этиитигэр бары сөбүлэһэннэр уот оттон сэттэ сирэй хайаттан киирбит сэттэ сиргэ биирдэ кыырын абааһыта этэ дьэгиһийбит аатырбыт Аан Чаачай ойуун ойууну уһун түүнү быһа кыырдыбыттара, сэптэрин-сэбиргэллэрин хааннаабыттара. Ол онуоха Аан Чааҥый ойуун ортолуу кутуран иһэн тойон оҕо сулбу тардан ылан оһол уолун илбис кыыһын ыҥыран алҕаабытыгар кутаа уот үрдүгэр өрө уунан турар оҕотун төбөтүгэр торбос киэнин саҕа хааннаах сүрэх толугураабытынан кэлэн кэтиллэ түспүтэ. Уруй буолла, айхал буолла, соргу-дьаалы үрдээтэ диэн баран Аан Чаачай ойуун эккирии-эккирии ону уокка сыбаабыта. Сабаабыта. Дьорҕоот уол аан бастаан кыргыһыыга өлөрсүүгэ киириэхтээҕэ. Кини дьонун сыҥаах аҕатын ууһун Хаҥалас урдустара өлөрөн-өһөрөн барбыттарыттан синигэр түһэн сылдьара. Санаата барыта өстөөхтөрүн өһү-сааһы ситиһии эрэ туһунан этэ. Лөкөй тойонтон кини эдэр ойоҕун көрсүүлэһиэҕиттэн төһө даҕаны толуннар Байаҕантайдары кытта кыргыһыыга илдьэ бар диэн көрдөспүтэ, балаҕан дьиэтин кэтэҕэриин орунугар тоҕустаах атыыр тайах курдук лөкөллөн олорон тойон саҥа чороччу улаатан эрэр уолу баһыттан атаҕар диэри таҥнары көрөн түһэрбитэ. Атаас бэрт сытыы, хотуу сирэйдээх харахтаабыккын ээ. Ол гынан баран сиһим этэ. Ситтэ буутум этэ буста өр эр киһи эрэйдээх оруйдаах сырыылаан кыайан сылдьыам диэн көрдөһөҕүн дуо? Тойон ыйыппыта. Уол Лөкөй хараҕын таба көрбөккө умса туттан туран хоруйдаабыта: «Тойон убайым, сылдьыам». Дьорҕоот ордук кыбыстыан, ыксыан быатыгар Боттоко хаппахчыгытыттан тахсан икки сүүмэх гына өрүммүт хап-хара баттахтаах кэрэчээн төбөтүн иһигэр туох диэн саныыра биллибэккэ эр дьон кэпсэтиилэрин саҥата суох иһиллээн мотоллон турара. Чэ сөп, көссүө тыл бэлиэ Боттоко, тахсаҥҥын хатырҕантан сэп-сэбиргэл, таҥас-сап талан ылан биэр диэн дьахтарыгар соруйбута. Уоллаах эдэр дьахтар иккиэйэҕин хатырҕан иһигэр киирэн туттуу-хаптыы, хамсаныы-имсэнии букатын атын буолан түспүтэ күөх оту тосту үктүү эбэт көссүөтүк туттубут дьахтар уолу моонньуттан ыксары кууһан ылбыта, ороҥҥо кыстаммыт кыһыҥҥы түүлээх таҥастар быыстарыгар тиэтэллик ууруу-сыллыы сытан быста-быстахтыы сибигинэйбитэ. Алыс даҕаныым, биэбэйим, тоҕо барсаҕын, барсыма, хаал, күннүөхпүт этэ. Дьорҕоо дьоно кыргыллыаҕыттан дьахтар таптал туһунан таһы умнан сылдьар имэҥнээх сылаас уостар умнуллубут кэрэ иэйиини тута уһугуннарбыттара кини иҥсэлээхтик уураспытынан барбыта тиэтэлтэн баҕарыыттан салҕалаабыт илиитинэн сүрэҕи-быары эппэтэр алыптаах умсугутуулаах сирдэри эдэр дьахтар этигэр-сиинигэр үөрүйэхтик көрдөөбүтэ эдэр дьон баҕаларын ханнара таалалаамахтаат киһи киириэ диэн тута ойон турбуттара Барыба манна хаал дьахтар эмиэ көрдөспүтэ. Ол эрээри уол утары ууммут сылаас, сымнаҕас, намчы илиилэрэ булгуччулаахтык киэр аспыта. Кэбис хаалбаппын диэбитэ кини кытаанахтык. Мин өлбүт-сүппүт дьонум күл-көмөр буолбут алаһам миигин утуппат да олоппот да буолла. Боттоку уол тылларыгар эр киһи чиҥ-чиҥ, чиҥ-чаҥ саҥатын истэн курус гыммыта уонна тыл көтөхпөтөҕө. Дьорҕоокко бэйэтин курдук хаалыан, эдэр соноҕос аты биэрбиттэрэ халыан. Илиитигэр батыйа туттарбыттара уол чахчы улааппыттыы сиппит-хоппут боотурдуу санаммыта. Лөкөй дьонун дьэ Байаҕантайдары тоһуйа аттаммыта. Бороҕоттор Байаҕантайдар Өймөкөөнтөн киирэллэрин күүтэ сатан кыргыһыы иннинээҕи кэми мэнээк аһарбатахтара. Бугуһуйбут боотурдар мустубуттара сүгүн буолуохтара дуо, күүстэрэ-уохтара, сымсалара хапсаҕайдарын көрдөрө таарыйа эрчиллэр оонньуулар оонньообуттара. Кинилэр ахсын бэйэлээх аттарынан сүүрдэн кэлэн титирик түөлбэннэргэ тардыллыбыт эти үҥүүлэрин төбөтүнэн үөлэн ылан сии оонньообуттара, төҥүргэстэр төбөлөрүн байаҕантайдар бастара мантан ордук бөҕө үһүө дэһэ-дэһэ батыйанан кэрдибиттэрэ. Дьорҕоот ол көргө кыттыбакка көрөөччү эрэ буолбута. Кини Бороҕон Дьуотту дьонун күөн киһилэрэ Чыҥаада Бэргэн куйах таҥаһын устан ылан, муҥур тииккэ кэтэрдэн баран ох саатынан ытыалаан хайа таптаабыт сиригэр түһэрэрин бэккиһии даҕаны, сөҕө даҕаны көрбүтэ. Онтон Өркөн Быраайы иччилээх тылларыттан иэнэ кэдэҥнээбитэ. Бороҕон ойууну иччилээх түүлү түһээри, былыргы улуу ойуун туруорбут кэрэх маһын анныгар бэрт өр утуйан турбут. Оо, уксуй доҕоттоор, истэҕит, истибэккит, көрөҕүт, көрбөккүт, байаҕантайдар обургулар бу дойдуга хааннаах атахтарын үктэн атахтарынан үктэннилэр. Эн Чыҥаада Бэргэн, куйах таҥаскын дуулаҕа бэргэһэҕин оҕунан ытыалааҥҥын улахан айыыны оҥоһуннуҥ, куккун-сүргүн үргүттүн, соргугун дьолуоҕун тохтун, дуулаҕа бэргэһэ, куйах таҥаһыҥ хоргуттулар, хаанынан ытаатылар. Түксү! Аньыыны айахтатыма, Лөкөй тойон ойууну үлтү күргүйдээн тохтоппута. Сотору Байаҕантайдар тоҕо анньан кэлэн аттынааҕы алааска тоҕуоруйбуттарын туһунан харах-көс дьон биллэрбиттэрэ. Лөкөй тойон хомуллан утары барарга дьаһайбыта. Кыргыһыы хааннаах миҥэтэ сиэрдээх үтүө санааны киэр кыйдаан, киэҥ көхсү кыаратан, уһун санааны кылгатан, тыыны-быары ыга үктээн күнү-ыйы бүөлүү күлүгүрэн, мүччүрүйбэттик субу тиийэн кэлбитэ. Уордаах Дьөһөгөй маанылаах ото сылгы барахсан, урааҥхайы ууһаппыттан иппит эн бааргын, өйдөнөр-өйдөммөт соҕурууну айылгылаах дойдуларга хаалбыт киэҥ ордууттан үтүөн үтүөкэн систэн эргэнэ хонууттан, баргы өрүстэн, дьэҥкир далайтан, араан байҕалтан иччилэргин, урааҥхай сахалары эрэллээх мэҥэ сискэр олордон, үс үөстээх үлүскэннээх сүүрүктээх улуу эбэ умнаһын сыыйтаран муус кудулу далайга диэри аҕалбыт өрүс уҥа хаҥас салааларынан уон улуу уустары Хаҥалаһы, Мэҥэни, Боотур ууһу, Бороҕону, Дүпсүнү, Намы, Баатылыны, Байаҕантайы, Үс Бүлүүнү, Олоохунаны олохтообут эн буолаҕын. Дьөһөгөй оҕото эн түөрт түөрэм чугдаарыйар туйахтарыҥ иччилэриҥ, урааҥхай сахалары Дьааҥыга, Кулумаҕа, Өймөкөөҥҥө, Турухааҥҥа, Нүүйэҕэ, Учурга Төмтөөҥҥө, Амырга, Лаамы байҕалын кытылларыгар Богдо сиригэр тириэрпитэ. Олоҥхо улуу бухатыырдара эйигинэн кынаттанан өстөөхтөрүн өһөрөллөрө, саастаахтарын самнараллара, кыайыы-хотуу аргыстанан ийэ сирдэринэн эргиллэн кэлэллэрэ, дэлэҕэ даҕаны эн аатыҥ иччиҥ улахан бухатыырын аатын-суолун кытта сэргэ туттуллан арбанара. Тоҕус халлаан улаҕатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк, Дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн. Былыргы хохолҕолорго кэпсэннэринэн саха киһитэ кырыы бырах сирдэргэ сылгы сүөһүнэн далаһаланан тиийэн баран өлөр-хаалар күнэ тирээтэҕинэ түөрт мүһэтэ, түөрт баҕана, ойоҕосторо холлоҕос, тириитэ сабыы, этэ ас-үөл буолан кини үрүҥ тыынын өллөйдүүрэ. Быста былыр Богдо ыраахтааҕыта улуу өрүс орто сүүрүгүн олохтоохторо урааҥхай сахалар биэс муҥҥа тиийэ аттаах сэриини туруорар кыахтаахтар диэн быһа барыллаан сабаҕалыыра. Кинилэр сэриигэ улахан үөрүйэх этилэр, кыргыһыыга киирэллэригэр аттан бэрбээкэйи өрө көстөр гына сабар бүрүһүөн куйахтыыллара, ол туһунан улуу эбэ очуостарыгар ойууламмыт соһо суруктар кэпсииллэрэ. Уордаах Дьөһөгөй маанылаах оҕото. Эн эмиэ тойон иччигэр урааҥхай сахаҕа суон дугдаа, халыҥ хахха, күн-ый буолар күнүҥ хааныҥ үүммүтэ. Ол гынан баран бу сырыыга эн өстөөхтөрүҥ, буур таба көлөлөөх туора урдустар омук өһүк хоһууттара, туматтар даҕаны, муос төбөлөөх оноҕостоохтон устар даҕаны буолбатах этилэр. Урааҥхай сахалар бэйэ-бэйэлэрин утарыта киирсэн сэймэктэһэр кыһалҕалаах сахтара тиийэн кэлбитэ. Иирэр илбис эккирии мэҥийбит идэмэрдээх күнүгэр киэҥ алаас сыһыы уҥа халдьаайытын үрдүгэр атыыр лөкөй баһылыктаах Бороҕон дьуоттулар аттаах сэриилэрэ чуоһуспута. Кинилэр тумус киһилэрэ Лөкөй уола Таас Батас Чыҥаада бэргэн этэ. Сыһыы анараа өттүгэр Одур булгунньах улаҕатыгар Бахсыгыр оҕонньор дьонун Байаҕантайдары муспута. Кинилэр Өймөкөөнтөн киирбит саһыл бытык уолун Мадьыгы Төрөнөйү күөн туттан киириэхтээхтэр. Мадьыгы Төрөнтөйгө ол иннинэ чаллах тииккэ кэлгийэн тураннар ойуун илбис иҥэрбитэ, куйах таҥас кэтэппиттэрэ, өлөрсүүгэ-кыргыһыыга киирэргэ сиэри силиги ситэрбиттэрэ. Туохха барытыгар төтөлө суох лөкөй тойон урутаан кыргыһыыны аҕалаабыта. Саба сүүрдэн киирэн байаҕантайдарга баҕайылары баҕа үөннэр курдук илдьи тэбистэриэҕиҥ диэн дорҕоонноох саҥа алаас хоту халдьаайы үрдүттэн сатараабыта. Сонно тута түөрт уонча аттаах киһи Бороҕон боотурдара одур булгунньах диэки үҥүүлэрин батастан өрө тутан ойуппуттара. Дьорҕоот соноҕоһо соруттарыыта суох аттар кэннилэриттэн түһүспүтэ. Уол бастаан утаа халдьаайы таҥнары ата ыстаныытыгар ыҥыырым эрэ холборуйбатар диэн куттаммыта. Аҥар илиитинэн ыҥыыр бүргэтиттэн кытаахтаан испитэ. Онтон соноҕоһо халдьаайыттан хонууга түһэн биир тэҥ ойуунан уунаҕалаабытыгар дьэ холкутуйан тула өттүн көрүммүтэ. Кэтиттик сэлэлээн көтүтэн иһэр аттаахтар иннилэригэр уһулуу түһэн, тимир дуулаҕа бэргэһэтэ тахсан эрэр күн уотугар кылбайбытынан чаппа куйаҕы кылырҕаан кинилэри күөн киһилэрэ Чыҥаада Бэргэн ойуппута. Кини кэнниттэн эҥин-эҥинник сэбилэммит, куйах таҥас кэппит Бороҕон боотурдара өлөрсөр-өһөрсөр дьиппиэн хааннарын ылан ылынан иһэллэрэ. Кудумньулаах айаннаах кыргыс миҥэлэр атахтарыттан алаас сир ынчыктыырга дылы гынара өр буолбатаҕа, одур булгунньах субу үллэн чугаһаан тиийэн кэлбитэ. Дьорҕоот көрөн истэҕинэ арай эмискэ сарсыардааҥы дьыбарга өрө хабыллан одур булгунньаҕы үрдүттэн табык тыаһа дарбыйбыта. Ону кытта сыыр кэнниттэн Байаҕантай аттаах боотурдара көстө түспүттэрэ. Кинилэр аттарын сүүстэригэр кып-кыһыл хаптаһыннары, хаҥыллаллары баайбыт этилэр. Үөһэттэн табык дьалыҥнаах дарбаана, аллара хаҥыллаах хабырҕас тыаһа бороҕоттор боотурдарын аттарын сиргэтэн, кыылларын туруоран, уйулҕаларын көтүппүттэрэ. Сиргэммит күһүҥҥү ахсым аттар боотурдар биир дьулуурунан кимиилэрин тэҥ кэккэтин үрэйэн иччилэрин истибэккэ үрүө-тараа ыстаммыттара. Дьорҕоот соноҕоһо эмиэ эмискэ баар буолбут сүүстэригэр кып-кыһыл хап-хабырҕас хаҥыллалаах аттартан сиргэнэн таныытын тардырҕатаат үүнүн хам ытырбыта уонна толоон устун быһа хайа диэки салалларынан ыстаммыта. Дьорҕоот атын үрдүгэр хайдах эмэ гынан иҥнэр эрэ санаалаах батыйатын быраҕан ыҥыырыгар бэдэр оҕотунуу хатаммыта. Ол икки ардыгар күөн киһибит Чыҥаада Бэргэн өллө, алдьархай буолла, Куотуоҥ! диэн хаһыы толооҥҥо дуораһыйбыта. Утары көттөн иһэн хатыллалаах аттардаах Байаҕантай боотурдарыгар олох да утарылаһа соруммакка Бороҕон сэрииһиттэрэ куотар аатыгар барбыттара. Дьорҕоот соноҕоһун кинилэр кэннилэригэр кэннилэриттэн салайбыта. Сылык өйдөөх Байаҕантай Бахсыыр оҕонньор эрдэттэн өтө көрөн оҥостуута табыллыбыта. Бардам Дохсун Лөкөй Тойон бастаан атынан саба сүүрдэн киирэн үлтү тэбистэрэ сатыахтааҕа, оттон күһүҥҥү аттар ахсым буолуохтаахтара. Онон хаҥаластар албастарын тутан аттарын сиргэттэххэ, бороҕоттор сатаан кыргыһыахтара суоҕа диэн сүбэлээбитэ. Кырдьык даҕаны оннук буолбута. Бастакы көтүтэн кэлбит бороҕоттор күөн киһилэрэ Чылаада Бэргэни ата сиргэнэн туора ойуутугар түбэһиннэрэн мадьыгы Төрөнөй ойоҕоһуттан үҥүүнэн биирдэ тайыылаах үрүҥ тыынын быспыта, күөн киһилэрэ суох арҕам-тарҕам куоппут боотурдары байаҕантайдар эккирэтэ сылдьан биирдии-биирдии ньыһыйбыттара. Ол үлүгэрдээх кыайтарыыны көрөн турбут Лөкөй тойон киһи эрэ буоллар ахсым санаата айгыраабыта, киэҥ көхсө кыараабыта булгунньахха сүүрдэн кэлэн нуоҕайдаах бэргэһэтин моонньохтонон сөһүргэстии туран бахсыгыр оҕонньортон үгэн сүктэн көрдөспүтэ. Маҥан атыыр таҥаралаах баай талым байаҕантайдар дьэ эһиги албан ааккыт албанна суон сураххыт үрдээтэ кыайдыгыт-хоттугут эр сулуутун куттарын арыт ылбыппытын төннөрөн уоххутун харатын уҕарыйаҥ тохтооҥ уолум өлүгүн аҕалыҥ үтүөтэ оҥоруҥ диэн Бахсыгыр оҕонньор үөлээннэҕэ урукку дьүөгэтэ киһи эппит тылын уйадыйа истэн эмиэ киһи быһыытынан киллэринэн абатын-сататын киэр кыйдаан кыргыһыыны тохтоторго дьаһайбыта. Ол кэнниттэн соругуга самныбыт Лөкөй тойону сирэйгэ-харахха аспыта, ытык тылын ылан андаҕаппыта. Төрүт даҕаны кырдьаҕас үтүө уус төрүөҕэ буолан баран, кыраттан сылтаан кэп дьэбэрдик быһыаныа суоҕа этэ. Байаҕантайдар диэн киниттэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын олус үчүгэйдик билэр буолуохтааххын. Урукку үүрэн ылбыт баайгыт дуолгун төннөр, өлөрбүт, өһөрбүт дьоҥҥуттан уонна атахпын соболоҥун төлөө, аны хаһан даҕаны байаҕантайдары уу хараххынан утары көрүө суох буолан андаҕара андаҕай Лөкөй тойон кутаа уот иннигэр бэргэһэтин моонньохтонон, кур сылгы баһын уҥуоҕун миинэн олорон былыргы сэттээх ыар андаҕарынан андаҕайарыгар тиийбитэ. Маҥан атыыр таҥаралаах баай-талым байаҕантайдары утары көрөн туран уон тарбахпынан уунар буоллахпына, суор таҥарам суорума суоллаатын, күнүм быата туура ыстанан, аҕыс мүһэм араҕыстын, тылым кэтэхпэр чороччу таттын, икки харах хараҕым уута эдэрбэһим тумсугар ууллан тоҕуннун, уотум-күөһүм умулуннун, үөлэһим аанын чоҥкуйдун, иитэр сүөһүм иҥнэһиннин, төрөтөр оҕом төнүннүн, күллүүм-көтүүм, имниин быстыым, ааттыын сүтүүм. Ити кэнниттэн икки аҕа ууһун баһылыктара дуона суох иирсибиттэрин дьэ өйдөөн кэмниэ кэнэҕэс ыллыктаах анааны дьэ санаан өстөрүн өһүлэн, эйэлэһэн дойду дойдуларыгар икки аҥы арахсыбыттара. Ол кэмҥэ атын талатан суос сатыы хаалбыт төҥүргэс бөҕөс кыргыс буолбут сиригэр бахсыгырдаах кыайан-хотон дьиэлээн эрдэхтэринэ арыычча баттаһа тиийэн кэлбитэ. Кини алааһы туораан эрэр аттаах дьону көрөн кэдирги кээдэй көхсүгэр ыаллаатаҕым буолуо диэн анаабыллаан баран оҕун кирсин ыһыктан кэбиспитэ. Сар түүлээх тойон ох биһилэх курдук төгүрүйэн иһэрин кэдирги кээдэй көрө охсон ыҥыырыгар тиэрэ түһэн биэрбитэ. Элиэ чопчурҕан ох сарыы сон тимэҕин быһа көтөн халдьаайыны тахсан иһэр бастакы киһи Бахсыгыр оҕонньор миинэн иһэр мааны атын, суонда тураҕаһын кэннинэн түһэн баран күөнүнэн былтас гыммыта. Ат барахсан турбутунан атаҕын баҕаналыы тэппитинэн өлөн хаалбыта. Иэспин иһитистим, ат акка диэн хаһыытаабыта төҥүргэс бөҕө. Мадьыгы Төрөнөй ону истэн төннөөрү гыммытын Бахсыгыр буойбута: «Кэбис тохтоо, иэһин ыллаҕа, санаата нус буоллун» диэбитэ кини. «Иккистээн өлөрсүүнү-өһөрсүүнү тэрийимэ». Онуоха ойуун иҥэрбит илбиһэ тахса илик Мадьыгы Төрөнөй кыыһыран бабыгырыы түһээт били Чаҥыада бэргэн тыынын быспыт, илбистээх үҥүүтүнэн оҕонньору дугдуруйбута, Бахсыгыр охтон түспүтэ, ону тиийэн дьону туруора тардан көрбүттэригэр хайы-үйэҕэ үҥүү аҥар хайыыта киирэн оҕонньор самыытын уҥуоҕар хатана охсубут этэ. Боотурдар эмиэ илбиһэ уһуктан эрэр мадьыгы төрөнөйү оҕуурдаан тутан тииккэ кэлгийэн Аан Чаачай ойуунунан бохсоруйтаран илбиһин ыллаттарбыттара. Аан Чаачай ойуун кыыран бүтэн баран, Бахсыгыр самыытыттан бастаан айдааны таһаарбыт эбиэннээх ырбанан хайытан, ол үҥүү хаһыытын ол үҥүү хаһыытын хостоон ылбыта уонна силлээн-домноон саба баайан кэбиспитэ. Оттон ол иччилээх тимирдэри, эбиэннээх ырбаны уонна үҥүү хайыытын Аан Чаачай ойуун бэйэтин кумутун тимирдэригэр өлүү мундута гынан эбии тиктибитэ. Атыыр Лөкөй күөн туттар уолун таас батас Чыҥаада Бэргэни Байаҕантайдар күнүн туура охсон күҥэһэтин көтүрү дайбаан өлөрөн-өһөрөн бороҕоттор албан ааттарын алдьаппыттара, суон сурахтарын солбонуппуттара, харыс хаалларбыттара, тутум намтаппыттара. Тыгын Дархан өстөөҕүн күүһэ өһүллүбүтүн, саастааҕын санаата сарбыллыбытын истэн, айаҥҥа илдьэ сылдьар сарыы ураһатыгар санаата көнөн сытара. Кини таппыт айата, ииппит сохсото дьэ эһиннэҕэ. Былыргылар итини этэр эбит буоллахтара. Күүһүлээҥҥин күүдэх даҕаны күүһүн кыайыаҥ суоҕа, албыннааҥҥын аалы даҕаны алдьатыаҥ суоҕа. Ордук астынара ону барытын кини бэйэтин илиитинэн буолбакка, оҕуруктаах өйүнэн оҥордо. Атыыр Лөкөй ааспыт ыһыахха кинини Туймаада тойонун аатын алдьатарга санаммыта абата бэрдэ. Дьэ билигин киниэхэ Туймаада бастыҥ ыалыгар Тыгын Дархаҥҥа мааны күтүөт буолуохтаах уолун өлүгүн көтөҕөн иһэн Атыыр Лөкөй тугу саныыра эбитэ буолла, тоҕоостоох сахтар тосхойон эрэллэр, аны Атыыр Лөкөйү бэйэтин эмиэ тыа кыылын буур тайах курдук тоҥуутугар киллэрэн айатын кылыытын үктэтэр кэптигир охтороро эрэ хаалла. Хаҥаластар сүүһүнэн боотур дьонноох тоҕо анньан тахсан илиҥҥи эҥэр улуустарын иҥнэри кэһэн бу дойдуга ким тойонун биллэриилэрэ уолдьастаҕа. уолдьастаҕа. Улуу добдурҕаны аһарар адьас сатаммат күүтүүлээх Күннэр күөрэйдилэр, саргылаах сахтар салалыннылар, биитэр киһи буолар, биитэр кии буолар кэмнэр. Ити курдук Туймаада тойоно өргөстөөх өйү өйдөнөн, сатаа, саталаах санааны сананан олороро. Тыгын Дархан санаатын арай биир суол саппаҕырдара. Ол кини күтүөтүн Майаҕатта Бэрт Хара дьылҕата этэ. Кини ити араллааннаах кыргыһыыларга кыттыбатах, ол өйдөнөр даҕаны. Буор балыксыт хара тыа булчута Саҥнаах өлөрсүүнү абааһы көрөн күрэнэрэ күтүр сөп, ким эмэ диэки буолан кыттара даҕаны хайда эрэ табыллыбакка дылы. Төрөөбүт-үөскээбит Бороҕонун дьонун кини хайдах утарыай? Ол эрээри кылыныгар таптыыр кэргэнин аҕатыгар хайдах илиитин көтөҕүөй, икки уот икки ардыгар кыбыллыыһы. Ол онтон тэптэрэн Майаҕатта Бэрт Хара кэрэгэй дьылҕаланнаҕа, улуу уустар көрсүһүүлэригэр быстах оҥоруулаах кыра-хара киһи толук буоллаҕа. Илиҥҥи эҥэргэ тахсар сахха кини эрэттэрэ, инники эрэллэрэ мохсоҕоллоро, уолаттара Чаллаайылаах Бөдьөкө киниэхэ кынат буолуохтаахтара. Билигин кинилэр уҥуохтара кытаата, эр киһи сырыыларын сылдьым Кытаатта, эр киһи сырыыларын сылдьымахтаатылар. Чаллаайы туохтан да куттаммат, харса суох хотой оҕото буола үүннэ. Тыгын эдэригэр эмиэ кини курдук уһуйбут боотурдарын охсуһуу хонуутуттан ытыллыбыт охтуу ыстаннаран киирэртэн ордук уол оҕону, ат кулуну инники үтэр умсулҕаннаах күүс ама бу орто аан ийэ дойдуга туох баар үһүө. Ол боотур киһи охсуһууга имэҥэ, илбиһэ Чаллаайыга толору баар. Киниэхэ тугум Тутук Баатыр сэрэх мындыр өйө холбостоҕуна үтүө үүтү ааны суолу-ииһи тобулан сылдьыахтара. Оттон Бөчөкө Чаллаайы курдук омуннаах буолбатах бытаан өйдөөх чөмчөкөтүгэр чахчы таба түстэҕинэ эрэ быһаарыллар. Ол онтон хаһан даҕаны төлөрүппэт идэлээх кини өһөс, түргэн туттунуулаах, уолҕамдьы Чаллаайы курдук охсуһууга ыһыытаан-хаһыытаан ыһылыннаран киирбэтэҕин даҕаны иһин сытыы кылыһын кылбаҥнатан, өргөстөөх үҥүүтүн утары тоһуйан, дьиппиэн бэйэтэ дьэбин уоһайан өлөрсө охсуһа киирэн истэҕинэ ханнык даҕаны өстөөххө суоһар киһи буолан улаатта. Кини хотоҕойдуун тапсааччылар, иккиэн сүбэлэһэн ситэ санаабатахтарын ситэрсэн бииргэ сылдьалларын сөбүлүүллэр. Бөдьөкөлөөх хотоҕой даҕаны ириэнэхтэн этибит иҥнибит ириэнэхтэн иҥнибэт, онтон толлубат эр бэртэрэ дии саныыра Тыгын Дархан. Уолаттары сылгы кутуруга нуоҕайдаах күн уотугар күлүмүрдүүр тимир дуулаҕаларын түөһүгэр килэкир күннээх халыҥ буур тайах тириитэ куйахтарын кэтэн кыргыһыыга миининилэр кыһыл буулуур аттарын миинэн саннылара дарайан истэхтэринэ аҕа киһи астына көрөрө. Ол эрээри урааҥхай саха үгэһинэн аньыырҕаан киһи истэригэр оҕолорун хайҕаабат этэ, бүтэйдии иһигэр бүөмчү эрэ санаан кэбиһэрэ. Далан өксөкү кыыл буоламмын көтөн дүпсүйэн улуу эбэни уҥуордаан сүүрдээх дүпсүн сирин үөһэттэн өҥөйөн көрдөхпүнэ, өспөх баай киһитэ сүөһүтэ тигинээн үксэ сүр. Чугас аймахтарын барытын тула мустаҕына киниэхэ даҕаны бэринэ Киниэхэ даҕаны бэриниэ охсуо суох чинчилээх, ол эрээри оҕус күүстээх уонна өһөс диэн өһөс да оһох кэннигэр сытааччы, хара ньүкэн хара ньүкэн сыҥаҕа баайы оҕуруктаах өйүнэн, ыпсарыылаах тылынан кыайар, кини кэпсэтэн кинини кэпсэтэн көрүөххэ, оттон атыыр лөкөй ыллыктаах кэпсэтиигэ киириниэ суоҕа, ол иһин эмиэ бэйэтин курдук күүс өттүнэн өттөйөн киирэн ыга үктүөххэ диэн Тыгыҥҥа сир кулгааҕа, хараҕа Одуну ойуун сүбэлиирэ. Тутуу былдьас, оҕолааным, арҕааттан ааҥныыр улуу күүс уу ылбытын уот сиэбитин курдук туох даҕаны тохтоло суох саба халыйан иһэр. Хоруол тумуска олорооччулар өрүс үөһэ өттүттэн устан кэлэр бэрт сытыы, ситэ илигин сүгэ олугун туталлар, тыаҕа бултуу сылдьааччылар тоҥ уустартан саарбаларын хаһан даҕаны харахтаабатах дьонноро хомуйалларын истэллэр. Улаҕа Инуйугиным, Орлааным тиэтэй түрбүөннээх сырыыларын түмүктэнэр суо хаан сүдү дьылларга үүннүлэр. Тыгын Дархан Амматтан тахсан иһэн маҕан кэрэххэ тохтоон Ходору оҕонньору ыҥыттарбыта. Ходоролор дьон диэн дьоҕус, быстах аймах дьон көбүөдэ күөлгэ олороллор оҕонньор икки уолунаан кэлбиттэрэ. Сымнаҕас сарыы сабыылаах тыгын ураһатыгар ичигэс этэ, чаан олгуйа сибилигин аҕай астаммыт эмис сылгы этэ буһан ыргыйара. Тыгыннаах уонна ходоролор ходоролор чэпчэки туос сандалы икки өттүгэр талах биэрдэлэргэ утары олорбуттара, кэпсэтии судургу буолбута. Ходоро кырдьаҕас мин мантан иһэрбин бука билэн олордоҕун диэбитэ Тыгын. Истибитим, бэлэр билэлээх, кыбыас түүлээх сонноох, мааны таҥастаах, арыы саһыл хааннаах, эрилкэй харахтаах, толуу үтүө көстүүлээх уруһалаахха холто туолбут кирдээх түнэ онун, бүппүт-оспут сирэйин-хараҕын бэйэтин дьүдэх көрүҥүн тэҥнии туттан Ходоро оҕонньор кумутунан олорон симиктик хоруйдаабыта: «Истибит буоллаххытына бэрт, түбүктээх сырыылар манан эрэ бүппэттэр, мин куйах кэтэр дьон көрдүүбүн, эн бу икки бэртээхэй турбут уолаттардаах эбиккин, кинилэри миэхэ аҕал, мин Туймаада эбэ хотуҥҥа илдьэн үөрэтэн, киһи хараҕа оҥоруом». Кэпсэтии итинник эрэ эргийэн тахсыа дии санаабыта оҕонньор уолаттарын уонна Тыгын диэки көрбөхтөөтө, быһа лэкээриҥнии түспүтэ. Дьэ тойонуом, этиэххин эттэҕин буолуо гынан баран биһиги эмиэ күөн дьоно суох күөн дьоно суох түөс сыгынньах хааларбыт табыллыбакка дылы эбээт. Мин уолаттарым биһиги аймахха суон дугдабыт, халыҥ хаххабыт. Онон мин ытык тылбын ылыммат сиэрдээх этиибин сиргэ тэпсэр буоллаҕым, тыҥын ходоро оҕонньору ситэ истэ барбакка күөмэйин хоноппута. Биэрэргин биэрбэккин биллэр, быһаччы эт, айан дьонун аралдьытыма. Ол мин тылым диэхтээн оҕонньор арыычча ыган таһаарбыта, оҕолорбутун бэйэлэриттэн ыйыт, ыйытан көр, субу бааллар туох дииллэр. Иҥнигэһэ толлугаһа суох көрүҥнээх икки сиппит эдэр дьон кырдьаҕастар кэпсэтиилэрин чөрбөһөн иһиллии иһиллии олороллоро. Уҥуох иҥиэх быһыы тутуу үтүөкэн эрэттэр этилэр, ураһалаах тойон ымсыыра көрбүтэ, саманнык сүүсчэкэ бөтүстэрдээх киһи. Ол икки ардыгар илии-атах дьон сандалыга өрөһөлүү буспут сылгы этин таппыттарын, симиирдэрин чорооннорго, кэриэн ымыйаларга кымыһы куппуттара. Ыалдьыттар аһаабытынан барбыттара. Хайа эрэттэр, эһиги туох дииргититтэн тутулуктаах быһыылаах диэбитэ Тутук Баатыр. Омолойуҥ, биһиги туора дьон иннинэ диэн хааммытын тохторор санаабыт суох улахан уол Хоной судургутук хоруйдаабыта. Биһиги бу боотур үөрэҕэр үөрэммит эр дьону кытта кэпсэтэбит дуу, атахтарын тумсугар ииктиир дьахталлары кытта дуу, Чаллаайы өрөһөлөнөн турбута. Хатыыкалаһыаххын баҕардаргын биһиги да бэлэммит, Чоҕой хадаардык хардарсыбыта. Оччону истибит Чаллаайы сандалыны тоҕо көтө сыһан ойон турбута. Көр эрэ чугуччу, охсуһууттан, өлөрсүүттэн куттанан кутуйах кинини кутуйах иннин кэҥэтэ туран бу тылын ыга кыыһырбыт Чаллаайы тутулук тутуктаах Бодьоко арыычча тохтоппуттара, Ходоро оҕонньор ааттаспыта: «Уордайбыккын уҕарыт, кыыһырбыккын кыйдаа» диэбитэ кини. Дьэ мин уолаттарым киһи тылын истибэт идэлээхтэр, ол иһин мин бэйэлэрин кытта кэпсэт, кэпсэтиҥ диэбитим. Уолаттар кинини истэ барбатахтара, эппиттэрин этэ олорбуттара. Биһиги кус бэйэбитигэр туох да куһаҕаны оҥорботох дьону кытта үҥсэр-бассар санаабыт суох, хотой быһаарбыта. Тайахха ыытыллар үрүгэн ыттар буолбатахпыт, ким эмэ туг диэтэр эрэ бара санаабыт суох, Чоҕой эмиэ өһүргэтиллиэх тиэрэ өттүн түөспүтэ. Хайдах итинник саҥараҕытый бэдик? Киниэхэ Тугук Баатыр өйдөтөрдүү саҥарбыта. Ким эрэ буолбатах, эһиги Туймаада баһылыга Тыгын Дархан илиэ бэйэтин олорорун көрбөккүт дуо? Ким да буоллун, Чоҕой бэриммэтэҕэ. Эһиги хамнастаргыт дуу, суох дуу? Хаҥаластаргыт дуу, суох дуу? Бу үнүгэстэри үөрэтэ түһэн биэриэҕин, сиртэн көстүбэккэ сылдьан бу тумсуллара тууһун, тыллара кыһыытын, онтон-мантан боотурдар ойон туран тураталаабыттара Тыгын Дархан дьонун уҕарытардыы илиитин күрүөлүү далайбыта, тута ураһа иһэ чуумпура түспүтэ. «Бэйи тохтооҥ, болҕойуҥ истиҥ, мин эйигиттэн, аҕа ууһун кырдьаҕаһыттан, Ходоро оҕонньортон ыйытабын, тиһэх төгүл. Мин киһи, үүннээх-тэһиннээх тылбын ылынан, икки дуулаҕа көтөр, үҥүү-батас тутар бөтөстөрө бөтөстөргө биэриэҕин дуу, суох дуу? Суох, биһиги барсыбаппыт, аҕатын иннинэ Чааҕай хардарбыта. Суох, Хоной кинини хатылаабыта: «Аҕа тойонуом, ити иһиттиҥ уолаттарым тылларын, мин тылбын истибэт буолбуттара ырааппыт дьон, ону мин хайыыр да кыаҕым суох, бэйэҥ көрөн олороҕун» оҕонньор тоххоҥнообута. Тыгын Дархан чахчы эрэнэн таарыйбыта бу дойдуга уонна эрэнэн көрдөөбүтэ даҕаны биирдии аҕа ууһуттан иккилии куйах кэтэр киһи диэн улахан үһү дуо? Уонна бу бачча эдэр дьон добдурҕа саҕана оонньуу-көрүлүү таарыйа баран сир-дойду сири-дойдуну көрөн кэлиэхтэрэ этэ буоллаҕа дии санаабыта баара, онтуга атыннык эргийэн тахсыбыта. Онуоха эбии итиккэ урдустар кырдьаҕас дьону ытыктаабат туттунуулара, ити буоллаҕына бэйэҕиттэн бэйэҕит хоргутуоххут. Үтүө тылынан этэри истибэт чолоҕордору дьарыйан бэриллииһи. Этиҥнээх ардах иннинээҕи курдук иһийбит чуумпуга аһаан-сиэн бүппүттэрэ, Тыгын Дархан ити кэннэ аймахтара ааттаах дьоҥҥо биир даҕаны тылы быктарбатаҕа. Кинини урутаан ким саҥарыай? Күһүҥҥү тот аттар мөлтөөн көрбөккө сүүрэн уунаҕалаһаллара, Хатастаах Батас кинилэри эбии тиэтэтэн биэрэллэрэ, ынырыктаах дьүһүлгэнтэн ииримтийэ куттаммыт уолаттары тохтотор ханнык даҕаны күүс суоҕа. Батас аны Туймаадаҕа тохтообот санаалаах иһэрэ, үрүҥ үйэни ылла даҕаны куотар, бу дойдуттан тэскилээн, тыатаны Тааттаны быһар санаалааҕа, онтон Хатаска буоллаҕына туох даҕаны быһаарыылаах санаа-оноо диэн суоҕа. Эгэй Туллук эргэ тахсан Намҥа илдьэ барыахтарыттан ыла аат эрэ харата саллаҥныыра. Хайдах эмэ бара баран саатыыр, таптыыр кыыһын кистээн көрүөн баҕарара. Киниэхэ кыыс барыаҕыттан тулата барыта өлбөөдүйбүтэ. Арай кыыс элэктиир: «Мин кэргэн тахсарбын тахсарбар үөрдүҥ дуо?» диэн ыйытыыга кыһытардык хаадьылыыр сирэйэ-хараҕа субу баар. Хайдах Хатас онтон үөрүөй, ону билэ-билэ соруйан хаадьылыыр буоллаҕа. Бу кэнники ааспытын кэннэ санаан көрдөҕүнэ эр киһилии сорунуулаахтык быһаарынан кыыска эрдийэн кэбиспитэ буоллар, баҕар оччоҕо итинник күлүү эрэ оҥостуу оҥостуо суоҕа этэ. Батаска үйэн сыһыанын курдук сыһыаннаһыа этэ диэн кэмсинэ саныыра. Саҥа туран эрэр улуу эбэ үс үөһэ сотору үлүгэр аллаах аттар туйахтарын анныгар хаалбыттара. Батастаах Хатас икки күөлгэ ынырык сонуннаах ыһылыннаран киирбиттэрэ. Туймаада тойоно Ходоро диэн уонча ыаллаах хаан-уруу Хаҥалас аймах дьону икки куйах кэтэр уолаттарын көрдүөбүтүн уолаттар буолбатахтарын иһин кыыһыран барыларын кырган кэбиспитэ уонна Көбүөдэ алаас халдьаайытыгар биир ииҥҥэ симтэ диэн, ол онтон икки уол куттара ыстанан куттанан куотан киирбиттэр. Ытык Күөл олохтоохторо бары чугастааҕы кыстыктар ыаллар, ыаллара тойоннорун кырыгыттан кырыгыттан саллыбыттара, ол аата Туймаада тойоно кими даҕаны утары көрдөрбөт санааламмыт, өксөкү үөһүн үөстэммит, хахай хаанын хааннаммыт, хамсык хараҕы харахтаммыт буоллаҕа дьаҥхалаах түһүлгэ тардыллар сахтара сатыылаатахтара дии санаан, кутуйах ороҕун кэҥэтэ олорбута. Батас тиийээт, үрүҥ үйэни күрүү охсуох диэбитин адьаһым буолбатаҕа. Уоруйахтар курдук хайда иккиэйэҕин эрэ күрүөхпүтүй, туох эмэ аньыылаах сэтиилээх дьонноох баран ыал-ыал курдук олохсуйуох этибит буолла. Суох-суох аҕам бара кэлэрин күүтэн кини кэс тылын истэн барыах диэбитэ Батас иһигэр улаханнык дьиксинэр дьиксиннэр даҕаны кыыс тылын истэригэр эрэ тиийбитэ.